זייענדיג אן אייניקל פון קריגס איבערלעבער פון ביידע זייטן, בין איך זייער אנטציקט געווארן צו הערן זייערע געשיכטעס. איך האב געליינט א בוק דעמאלטס האט געשריבן א חשוב'ע איד אין אנטווערפן, איך וועל זיי איבערלעבן. ס'איז פאר מיר געווען, זיי זענען אין מיינע אויגן געווען heroes, וואזוי זיי האבן אויפגעבויט נאך די שרעקליכע מלחמה, האבן זיי אויפגעבויט אלעס פון פריש. און איך פלעג גיין שמועסן מיט אזעלכע אידן, עלטער פעטערס, און סתם אידן וועם כ'האב געקענט פון איבערלעבער פון קריג. איז געווען איינמאל, כ'האב געשמועסט מיט א עלטערע איד, ער איז שוין דעמאלטס געווען א זקן מופלג, איך רעד דא פון עטליכע צוואנציג יאר צוריק, און די סדר וויאזוי איך הייב אן, איך זאג, זאגט נאר, דערציילט עפעס פון אינדערהיים וואס איר געדענקט פארן קריג. און דער איד הייבט אן, איך קען דיך נישט קיין סאך פארציילן, איך בין געווען א אינגל פון זיבן אכט יאר, און ער הייבט אן דערציילן פון פארן קריג, און איך טראכט צו מיר, זיבן אכט יאר? להבדיל, מיין זיידע זאל זיין געזונט, איז שוין דעמאלטס געווען א בחור, און ער איז יונגער פון די איד. וויאזוי קען זיין ער נאר געווען זיבן אכט יאר? זאג איך אים, זאג נאר זיידעניו, פון וועלכע קריג רעדסטו? זאגט ער, וואס הייסט? די גרויסע קריג. דעמאלטס ווען מ'האט נאכנישט געוואוסט אז ס'גייט זיין א צווייטע קריג האט מען עס גערופן די גרויסע קריג. דער איד, אזוי ווי דער הייליגער בעלזער רב האט געזאגט, א יעדער וואס האט איבערגעלעבט די מלחמה האט געדארפט האבן צוויי מלאכים זאלן אים באגלייטן, איינס איז נישט געווען גענוג. ער האט זיכער געהאט אדער פיר אדער צוויי גאר גוטע מלאכים זאלן אים באגלייטן ביידע וועלטס מלחמות. וואס וויל איך ארויסברענגען? די אלע אידן זענען האבן זענען געשאנקן געווארן פון באשעפער געוואלדיגע כוחות און געוואלדיגע זכותים צו קענען אריבערטראגן דאס וואס זיי זענען אריבער. מען זאגט נאך פון הייליגן חתם סופר אז פארוואס שרה אמנו ווען זי האט געהערט די בשורה וואס דער מלאך האט איר געזאגט די פאלשע בשורה אז אברהם האט גע'שחט'ן יצחק, זי האט עס נישט פארטראגן. איז דער חתם סופר מסביר אז ווען דער באשעפער גיבט א נסיון פאר א איד גיבט ער אים די כוחות דאס צו בייוואוינען, ער זאל עס קענען ביישטיין. שרה אמנו האט נישט געהאט די כוחות ווייל ס'איז איר נישט באשערט געווען די נסיון, זי האט עס נישט געדארפט אריבערלעבן, פארדעם האט זי עס נישט אויסגעהאלטן. די אידן וואס האבן אריבערגעלעבט די שרעקליכע מלחמות, זיי האבן פארלוירן זייער באליבטע, טאטע מאמע, געשוויסטער, די שול, די קהילה, די שטוב, זייער יוגנט, זיי האבן אלעס פארלוירן און זיי האבן געארבעט שווער און זיי האבן געהונגערט און זענען אריבער אזויפיל צרות, זיי זענען געגעבן געווארן עקסטערע כוחות דאס אריבערצוטראגן, מיט די צוויי מלאכים, מען האנדלט דא פון פון ערליכע אידן, אזוי ווי דער הייליגער סאטמאר רב האט געזאגט אז מיט זיי וועט מען קענען פועל'ן ישועות. דאס ביסעלע וואס זענען נאך דא, קיין סאך זענען שוין נישט דא, זענען ס'איז פוחת והולך, זענען געגאנגען זיך פאראייניגן מיט זייער משפחות, מיט זייער טאטע מאמע. להבדיל לחיים די וואס זענען נאך יא דא, ס'איז א געוואלדיגע זכות פאר אונז צו גיין און פארברענגען מיט זיי. ס'האט מיר מער ווי איינמאל געזאגט איבערלעבער אז זיי לעבן פון די נחת ווען די קינדער און אייניקלעך קומען ארויף, מ'רופט זיי, דאס איז וואס זיי האבן, this is what they're living for. so אויב איך קען אין די געלעגנהייט דערמאנען און ארויסברענגען פארן ציבור ווי וויכטיג ס'איז צו געבן פאר די אידן וואס זענען אזוי סאך אריבער, און אלעס וואס אונז האמיר היינט איז א דאנק זיי, לאמיר זיי call ן ערב שבת זאגן א גוט שבת, לאמיר זאגן, לאמיר זיי call ן איך בין דא אין די גראסערי וואס קען איך דיר ברענגען, לאמיר ברענגען אונזערע קינדער, ווייזן, קוק דאס איז א איד פון אמאל, נעמען א ברכה ביי זיי. ס'איז א געוואלדיגע זכות, און ס'איז חוץ פון די גמילות חסד וואס ס'ליגט אונטער דעם, אסאך מאל איז אויך כיבוד אב, עט עס פאר אונזער קינדער ארויסברענגען און שטארק קלאר מאכן די value וואס אזעלכע עלטערע אידן האבן פאר אונז, און די זכות זאל מען זוכה זיין צו זען אסאך נחת ביי אונזערע קינדער און אייניקלעך געזונטערהייט. קומט איר קיין לעיקוואוד? א שבת מיט די פאמיליע אדער א קליינע וואקאציע? לעיקוואד האוסטס איז דא פאר אייך, מיר שטייען גרייט מיט אן אויסוואל פון הערליכע ווילעס, mansions און suites, הערליך און זויבער, געשמאק און לופטיג, פון איין bedroom apartment ביז גרויסע רחבות'דיגע הייזער וועלכע אקאמאדירן גרעסערע פאמיליעס. לעיקוואד האוסטס איז נישט נאר אין לעיקוואד, לעיקוואד האוסטס פארמאגט אויך דירות אין פיל אנדערע געגנטער, אריינגערעכנט מאנסי, קרית יואל, און איבער upstate ניו יארק, סאוט קאראליינע, און נאך. צוגעשטעלט אויפן העכסטן סטאנדארט, הערליכע צימערן און א כשר'ע קאך, און זאכן וואס איר דארפט האבן פאר שבת קודש, אלעס וואס איר דארפט צו מאכן אייער וואקאציע באקוועם. אלע הייזער געפינט זיך נאנט צו שולן און היימישע געשעפטן, צו אייער באקוועמליכקייט. LakewoodHosts.com. טייערע אידן! Latest Talks שטעלט אייך פאר די תשעה באב, א פראגראם וואס האט גענומען איבער 20 יאר צאמצושטעלן. אונז האבן מיר עס נישט צאמגעשטעלט, but ס'קומט פון א ארכיוו פון די יזכה Foundation, וואס די יזכה Foundation האט געפילמט די לעצטע 20 יאר איבער 650 אינטערוויוס וואס איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען לאור עולם. אונז האמיר היינט די זכיה ארויסצוגעבן די ערשטע מאל די films, און וועגן דעם האבן זיי ארויפגעברענגט הערשי רובינשטיין וואס ער איז ארומגעגאנגען די גאנצע וועלט פילמען די אינטערוויוס און זיך אוועקגעגעבן די גאנצע די גאנצע כוחות אלץ אבי מענטשן זאלן קענען זען וואס איז איבערגעבליבן פון די מלחמה. כ'גיי בעטן הערשי רובינשטיין זאל זאגן אפאר ווערטער ווי אזוי די films זענען צוזאמגענומען געווארן, און ענק גייען קענען פארשטיין וואסערע ארבעט ס'איז אריין אין דעם. הערשי. יא. דו האסט געזאגט אז איך זאל זאגן אין אפאר ווערטער וואס מען האט געטון אין 20 יאר. ס'איז אפשר דארף מען האבן אפאר וואכן דערפאר, ווייל דאס האבן מיר געטון און א דאנק מיין זון יאסי וואס וואוינט אין ירושלים, ער האט אנגעהויבן דעם פראגראם ווען ער איז געווען א יונגע בחור. און חוץ וואס מען דארף באדאנקען מיין זון יאסי, וויל איך באדאנקען דיך פנחס רב פאר דו האסט אונטערגענומען דעם פראגראם, דו האסט אונטערגענומען דעם ארבעט דאס ארויסצולייגן. יעצט, איך בין זייער enthusiastic אז ס'איז דא איינער וואס האט, אזוי ווי דו, וואס האט זיך גענומען און גייט גייט עס ארויסגעבן. דאס גייט זיין די ערשטע מאל אין history וואס מ'גייט דאס קענען זען. שוין אפאר פון די אינטערוויוס זענען געווען, צען אדער צוואנציג צו דרייסיג פון די אינטערוויוס זענען שוין געווען באשריבן, ס'איז געווען באשריבן אין די וואך magazine, ס'איז געווען באשריבן אין פארשידענע אנדערע צייטונגען ארום די וועלט. אבער צו אראפלייגן די ארבעט וואס אין דעם ליגט איז אין לשער. כ'קען אייך זאגן, מ'פארט ארום די וועלט, מ'פארט ארום די וועלט צו טרעפן survivors. וואס מיינט survivors? צו טרעפן מלחמה איבערלעבערס. ס'איז זייער שווער צוצוקומען צו survivors, ס'איז זייער שווער סאך מאל צו convince ן א survivor זאל עס טון, און נאכדעם איז דא survivors וואס ווילן עס טון, זיי ווילן עס גערן טון ווייל זייער זאך איז אז למען תספר און מ'זאל קיינמאל נישט פארגעסן, און די יונגע דור זאל דאס וויסן. וויפיל מאל כ'האב געפרעגט פארוואס מ'האט נישט געלערנט אין די מוסדות, גראד נאך די מלחמה יארן צוריק, אין די מוסדות, אין די היימישע חסידישע מוסדות, כ'האב באקומען פארשידענע תירוצים אויף דעם פארוואס מ'האט דאס נישט געלערנט, אבער דא וועט איר זען, איר קענען זען דא live לעבעדיגע עדות פון חורבן אייראפע וואס אידן האבן מיטגעמאכט, די צרות, די ליידן, די הונגער וואס די אידן האבן מיטגעמאכט, און מיט דעם אלעם יעדע מינוט, איר קענט עס הערן אויף פון יעדע מיינונג כמעט, אז ווי שטארק זיי האבן זיך געהאלטן ביי די אמונה, ווי שטארק זיי האבן זיך געהאלטן, און נאך די מלחמה זענען זיי ווייטער געווען ווייטער ערליך און פרום, און אפילו חסידיש, און אפילו די וואס זענען נישט געווען חסידיש, ווייטער ערליך און פרום, און אויפגעשטעלט אזא beautiful דור וואס אונז האמיר היינט ארום די גאנצע וועלט. אונז זעמיר יעצט דא אין בארא פארק, 95% פון בארא פארק זענען זענען קינדער, אייניקלעך און איר אייניקלעך פון איבערלעבערס? אוודאי. וויליאמסבורג, צו ס'איז מאנסי, צו מאנרא, צו פלעטבוש, אפילו אין אוסטראליע, I mean דאס גייט מען זיך זען איבער די וועלט. דאס איז א זאך, ספעציעל אין די אידישע שפראך, וואס דו האסט דא באוויזן איז שכרך הרבה מאוד. שכוח. But וואס האט גענומען 20 יאר אזא פראיעקט ארויסקומען די ערשטע מאל? איינס אז כ'האב נישט געטראפן פנחס רב פארדעם, און צווייטנס כ'האב געפרעגט נאך איינעם וואס טוט אין די ענין, איך זאג נו לאמיר עפעס טון מיט דעם, מ'דארף מ'דארף זיך אפשר עפעס טון, זאגט ער יעצט איז די צייט אריינצוכאפן ווי מער, אונז דארפן יעצט כאפן ווי מער survivors פאר ס'איז שפעט, אונז האמיר צייט נאכדעם וועלן מיר זיך נעמען, ס'איז געקומען א גוטע געלעגנהייט, מ'האמיר שוין גערעדט יעדעס יאר פאר תשעה באב מ'גייט מאכן, ס'איז דא איבעראל פאר אום תשעה באב איז דא אזא פראגראם, ס'קומט אראפ א survivor אין א ישיבה, אין א קעמפ, אין א בית מדרש, איבעראל, אין יעדע געגנט וואס רעדט דערפון, און ס'קומט זיך צאם אן עולם. מיין טאטע אליינס האט נאך, וואס איך געדענק, האט ער נאך יעדעס יאר גערעדט, אמאל אין פאפא קעמפ אין די country. אמאל אין פאפא בית מדרש אין וויליאמסבורג, פאריאר האט ער גערעדט אין מאנרא, ער איז געווען אין מאנרא פאר vacation, so אלעמאל קומט אויס אין די תשעה באב, און יעצט אז ס'איז אונז אויסגעקומען צו מאכן אזא, איך זאל עס אנרופן אזא grand program, וואס מ'וועט קענען זיצן און זעהן שעות און שעות און שעות פון אונזערע טאטעס צו זיידעס צו פעטערס צו עלטער פעטערס, יעדער איינער גייט איינעם טרעפן דא וואס איז באקאנט פאר אים, אדער גייט ער טרעפן וואס איז נישט באקאנט פאר אים, אבער ס'איז א היימישע איד, ס'איז א פרומע איד, ס'איז אן ערליכער איד, everybody is gonna feel connected. איין קליינע משל, איך בין נעכטן געווען, ווייל איך גיב דאך אויך ארויס אזא פראגראם אין ענגליש, אויף א different level, ס'איז נאר איין survivor, א different level, און איך האב געהאט איין רעדנער וואס האט געגעבן דעם פארווארט, ס'איז געווען ראביי שיע העכט פון קראון הייטס, ער האט אנגעהויבן זיין פארווארט אזוי, זאגט ער, אין די אידישע calendar איז דא א טאג פון וואס מען celebrate וואס מען וועגן די תורה, א טאג וואס מען celebrate וועגן שמחה, א טאג וואס מען רעדט וועגן אלע פארשידענע זאכן, איז אויך דא אין די אידישע calendar א טאג וואס מען רעדט וועגן טרויער, א טאג וואס האנדלט זיך וועגן טרויער, אזא תשעה באב וואס מען טרויערט אויף חורבן הבית. און ער האט אויך צוגעלייגט אז פון אסאך פלעצער איז דא וואס מען האט געהערט און ס'איז באשריבן אז די חורבן אייראפע האט זיך אנגעהויבן אין תשעה באב, און מיין זון יאסי האט נאך צוגעלייגט א ווארט אז דאס וואס אונז געבן מיר ארויס יעצט די project, plus וואס זעסט דאך אז איבעראל איז דא אין בתי מדרשים און ישיבות און camps איז אויך דא אין תשעה באב אזא אז ס'קומט א מלחמה איבערלעבער און ער רעדט איז וועגן דעם דאס גיבט אביסל מען מוז זיך טרויערן אויפן חורבן הבית אבער ס'איז געווען אזוי לאנג צוריק און ס'איז נישט געווען בימינו הגם חורבן אייראפע ווי מען רופט עס די האלאקאוסט איז אויך נישט געווען בימינו אבער ס'איז געווען אזוי נאנט צו אונז מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק ביז 120 ער איז אן איבערלעבער. מיין מאמע עליה השלום, להבדיל לחיים לחיים, איז אן אוישוויץ survivor געווען. so it is close to home, ס'איז ממש און מ'פילט דאס, דאס גייט מאכן, אזוי האט מיין זון ארויסגעברענגט זייער אינטערעסאנט, דאס גייט מאכן א connection, א מענטש גייט פילן די טרויער פון תשעה באב, און ער גייט פילן אז מ'דארף טאקע מתפלל זיין אז משיח זאל שוין קומען און זאל נישט מער זיין קיין תשעה באב. אונז לעבן אין אמעריקע אין זייער א comfortable לעבן. די אידן קיין ערגעץ ארום די וועלט אלע יארן האט מען קיינמאל נישט געלעבט אזוי comfortable ווי מען לעבט היינט. מען האט נישט קיין מען האט נישט קיין קיינער וואס זאגט אונז אז אונז קען מען נישט עסן, אונז קען מיר עסן וואס מען וויל, אונז קען מיר טון וואס מען וויל. און אמאל ווערט מען אזוי אריינגעטון אין די וועלט אז מען פארגעסט די איין זאך וואס אונז דארפן בעטן אויף אויף משיח בכל יום אחכה לו בכל יום שיבוא. תשעה באב איז א טאג וואס דערמאנט אונז וואס ס'איז געווען, די אידן האבן געהאט א בית המקדש, די אידן האבן געהאט אלע זאכן וואס מ'איז געווען connected צו די אייבערשטער, מ'האט געברענגט קרבנות, די אלע זאכן, די אלע זאכן וואס איז געווען האט מען פארלוירן. און תשעה באב איז די טאג וואס דערמאנט אונז צוריק וואס אונז האבן פארלוירן. ס'געט אונז א רגע, האלא האלא, ס'איז א טאג, בארואיג דיך, פאסט, נעם דיך אוועק פון אלע אנדערע זאכן וואס דו טוסט, גיי פאסט, טראכט אריין פאר א רגע וואס איז געווען אמאל, און אזוי עסטו וויסן וואס פעלט דיך. היינט לעבן מיר אין סאך א שווערערע וועלט צו געדענקן. און דאס איז די סיבה פארוואס איך האב געוואלט אזוי שטארק האבן די מלחמה איבערלעבער project. ווייל די מלחמה איבערלעבער איז א זאך וואס ס'איז נאנט צו אונז, אזוי ווי דו האסט געזאגט ס'איז אונזער טאטעס, ס'איז אונזער זיידעס, אונזער עלטער זיידעס, און ווען אונז קוקן און זעהן וואס מ'איז דורך אין גלות, דערמאנט אונז צוריק אז די גלות איז נישט געווען אזוי זיס, ס'איז געווען שווערע צייטן פאר אידן, און יעצט אז מיר שטייען מיר דא און מ'איז comfortable, דארף מען געדענקן איין זאך, מען דארף געדענקן אז ס'איז אמאל געווען א חורבן בית המקדש און אונז וויל מיר צוריק אויפבויען די בית המקדש השלישי. און דאס האפן מיר וועט זיין די outcome פון דעם אז מענטשן גייען עכט פילן אז יא מיר זענען אין גלות, ווייל מיט קנאפע 75 יאר צוריק איז געווען אזא מין חורבן, מען זאגט אז ס'איז געווען די Spanish Inquisition, ס'איז געווען תח ותט, ס'איז געווען צרות, אידן האבן פאגראמען, אידן האבן געליטן צרות דורכאויס די אלע יארן, מען האט געליטן צרות, אבער וואס איז יעצט געווען מיט א קנאפע 75 יאר צוריק, וואס דער ימח שמו. האט געוואלט אויסראטן גאנץ אידנטום, אזאנס איז נאך קיינמאל נישט געווען אין history, דאס איז נאך קיינמאל נישט געווען אין history, און דאס וואס איר גייט יעצט זען, מען וועט קענען הערן לעבעדיגע עדות פון די איבערלעבער, דאס איז נאך אויך קיינמאל נישט געווען אין history, דאס איז די ערשטע מאל וואס אונז גיימיר דאס אלעס זען, איך בין זיכער מענטשן האבן געהערט פון די טאטע, פון די מאמע, פון די באבעס, פון די זיידעס, מען האט געהערט, but דא גייט איר זען פון אידן, גייט זען, איך זאג אייך נאכאמאל, איך בין excited אויף דעם אז מען געט עס יעצט ארויס, און ס'גייט זיין available פאר יעדעם, און נאכאמאל א דאנק דיר. האסט געזאגט פריער וויאזוי די ארבעט קומט קומט צושטאנד, איך האב געזאגט מיין זון יאסי האט עס אנגעהויבן, און נאכדעם וואס איך האב געזען אז ס'איז אזוי מורא'דיג וואס ער טוט, ער איז געווען א curious boy, ער האט זיין ערשטע book איז געווען, ער האט געליינט פון הרב פרידמאן האט ער געליינט איך וועל זיי איבערלעבן. ער איז דערמאנט פריער. יא, און דאס אין דעם אין דעם האט ער אנגעהויבן, און דאס האט אים געגעבן די push, אזוי האט ער אנגעהויבן צו טון די ארבעט, און איך האב געזען די מורא'דיגע זאך וואס ער טוט, בין איך אריינגעשפרינגען צוזאמען מיט אים, און מ'האט עס אנגעהויבן צוזאמען, ס'איז זייער זייער אסאך ארבעט, אזוי ווי אונז רעד מיר יעצט, נעכטן האט ער געמאכט צוויי interviews אין ארץ ישראל, פאריגע וואך האב איך געמאכט צוויי interviews locally אין בארא פארק, איך פאר כסדר, צו מ'פארט קיין קווינס, צו מ'פארט צו די five towns, צו מ'פארט אויף ניו דזשערסי אסאך, ווי אימער ס'איז דא survivors, אין פלארידע איז דא אסאך survivors, מ'פארט אסאך ארום, אויכעט איבער די וועלט, דאס הייסט אין אונגארן, אין פוילן, אין טשעכיי, און איך דארף דאך נישט אויסרעכענען אלע לענדער, but איבעראל ווי ס'איז דא survivors פרובירן מיר אנצוקומען און צו הערן זייער testimony. דו האסט אויסגעהערט צענדליגע צו הונדערטער survivors, זיי האבן פארציילט זייער געשיכטע פון די מלחמה. וועלכע זאכן פון די אלע interviews האט דיך די מערסטע inspired? האסט פריער דערמאנט אז אונז האלט מיר שוין בערך ביי 650 interviews וואס אונז האמיר געמאכט. פון די 650 איז דא פארשידענע זאכן, א דוגמא, די וואס זענען געווען אין רומעניע, האט זיך אפגעטיילט געווען איז דא טיילן פון רומעניע וואס מען האט נישט דעפארטירט טייל פון רומעניע יא, so ווען מען אינטערוויוט איינעם פון רומעניע פון די טייל אדער אינטערוויוט איינעם פון רומעניע פון די טייל, די מעשות זענען אביסל similar, צו פון א פוילישע איד, צו פון אן אונגערישע איד, צו פון די וואס זענען געווען ביי די מלחמה אין בודאפעסט, די מעשות זענען ענליך but different, יעדער איינער האט זיין unique story, יעדער איינער האט א unique זאך, איך קען נישט יעצט דורכגיין אין מיין קאפ די קאמפיוטער פון 650 interviews, וואס יעדע interview איז א מינימום פון א שעה א האלב צוויי, עס ווענדט זיך ווי לאנג דער איד האט צייט און כח צו רעדן, but מ'קען ס'קען נישט דורך גיין, איך קען נישט דורך scan ען אין די שנעלקייט אזויפיל interviews, but אסאך מעשות זענען similar און ענליך, אבער אז פון יעדעם איינעם הערט מען עפעס א נקודה, צו מ'הערט פון איינעם א מסירות נפש, ער האט קיינמאל נישט געגעסן קיין טרייפה, מ'הערט פון איינעם א מסירות נפש, ער האט יעדן טאג אפילו אין אוישוויץ אנגעטון תפילין, וואס דאס איז דאך אלעס געווען ממש מסירות נפש אז פאר דעם האט מען געקענט שיסן. אזוי ווי איין survivor האט געזאגט, ער האט געשטאנען און געקוקט נעבעך ווי א קליין יונגעלע ביים אראפקומען פון די באן אין אוישוויץ, איז געווען דארשטיג, געווען דריי טעג און דריי נעכט אין א פארמאכטע וואגאן מיט אכציג ניינציג מענטשן אין א אין א cattle car, דאס מיינט א א וואגאן ווי מען פלעגט פירן בהמות, איז ער צוגעלאפן צו א קראן צו כאפן א טרינק, די ווייטאג וואס ער האט צוגעזען אז די רשע ימח שמו האט געשאסן דאס קינד ווייל ער האט פאר זיין חטא איז געווען ער איז געלאפן נעמען אביסל וואסער אין מויל. so מעשות זענען similar און מעשות זענען different און יעדע מעשה קען מען ארויס נעמען איין זאך וואס איז מורא'דיג ס'געבט א חיזוק אין השקפה ס'געבט א חיזוק אין אמונה און בטחון. די אינטערעסאנטע חלק פון די גאנצע זאך איז אז יעדע survivor, איך האב דאך געעדיטעט די ווידיאוס, יעדע survivor קומט נאכדעם צו אזוי האט די אייבערשטער געוואלט, אונז האבן געהאט איין זאך, אונז האבן געבעטן די באשעפער לאמיך איבערלעבן, לאמיך אויפשטעלן א פרישע דור, לאמיך לאמיך ארויסקומען פון די זאך, ס'איז נישט געווען אה, ס'איז דא די אלע זאכן, ס'איז נישט דא קיין באשעפער, ס'איז נישט געווען דאס, זיי האבן קיינמאל נישט פארלאזט די באשעפער, זיי האבן אייביג געבעטן, אייביג געהאט עפעס א תפילה אין די זייט וואס זיי האבן געבעטן, איינער האט די מאמע געבעטן, איינער האט די טאטע געבעטן ער זאל איבערלאזן א קדיש, ער זאל איבערלאזן דאס. איבערלאזן א קדיש, און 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 דא איז אוועק א איד יעצט לעצטנס אין בארא פארק, דאכט זיך מיר פאריגע וואך איז אוועק א איד, האט ארויסגעגעבן א ביכל, עס הייסט אין ענגליש You will outlive them, פון ווי האט ער גענומען דעם title? דער טאטע איז אים געקומען אין חלום און דער טאטע האט אים געזאגט. יו וויל אוטליוו דעם, דו וועסט זיי איבערלעבן, האט ער ארויסגעגעבן א ביכל אויף דעם, דאס איז געווען א חלום וואס ער האט באקומען און ער האט עס איבערגעלעבט און ער האט אויפגעשטעלט שיינע הערליכע אידישע דורות. יא. שוין, לאמיר אנהייבן אריינגיין אין די אינטערוויוס, און. איך מוז אבער באדאנקען דא, אזוי ווי אסאך מענטשן גייען עס בקי, איך מוז באדאנקען דא דעם ברייטן עולם אויך, ווייל אזוי ווי ס'איז באקאנט געווארן פון דא און דארט אז איך טו די זאכן, איז דא אסאך מענטשן וואס רופן מיך אן, דא דא, איך קען עפעס א איבערלעבער דארט, איך קען א איבערלעבער דארט, איך באקום די קאנטעקטס, איך קען דאך נישט יעדעם איינעם. איך גיי אויף די גאס און איך טרעף אן עלטערע איד, מיט די גרעסטע רעספעקט און דרך ארץ שטעל איך אים אפ צו איך קען האבן אן אינטערוויו, צו איך קען שמועסן, איך האב ליב צו גיין באזוכן זקנים וואס זענען האלאקאוסט איבערלעבער, אבער איך בין זיכער די וואס קוקן און וואס גייען דאס זען, איז דא אסאך מענטשן וואס האבן מיר געזאגט, די, קודם כל מיין באבע, מיין זיידע, מיין טאטע, קענסטו קומען מאכן אן אינטערוויו, און ס'זאל זיין. אז מען זאל עס געדענקען. אויך צו באדאנקען, ספעציעל וויל איך באדאנקען אהרעלע גערבער, ער וואוינט אין ארץ ישראל, ער איז אסאך אין אמעריקא, צענדליגע צענדליגער האלאקאוסט survivor האט ער מיר פארשאפט אין ארץ ישראל, קומט זיך אים אויך א גרויסע שכוח. און אויכעט, אונז גיימיר האבן צוויי אינטערוויוס, צוויי לאנגע אינטערוויוס, איינס גייט זיין מיט יששכר דוב קרן, וואס ארל איז אויך דארט געווען און ער האט פארשאפט די נאמבער. ער איז נישט דארט געווען but ער האט מיר פארשאפט דעם. ער איז נישט דארט געווען, ער האט פארשאפט די נאמבער פון. דאס איז א מעשה פאר זיך, איך קען אייך זאגן איך בין געווען אין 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 אונגארן אויף מקומות הקדושים, די לעצטע נאכט פאר איך בין אוועק געפארן בין איך געווען אין בודאפעסט, און איך האב געהאט זיין נאמבער, און בודאפעסט איז נישט זייער ווייט פון ווין, האב איך אנגערופן, ס'איז זייער שווער געווען צוצוקומען, איז א משפחה מיטגליד מיט דאס מיט, איך בין צוגעקומען צו אים, כ'האב גערעדט צו אים, זאגט ער מיר זייער גערן קום אריבער, נעמען זיך אריבער, כ'בין געווען מיט מיין זון יאסי, אונז זעמיר אריבערגעפארן פון בודאפעסט קיין ווין, ס'האט געגאסן, ס'האט געשנייט, ס'האט געהאגלט, ס'האט געשטורעמט, but אונז זעמיר געווען, אונז זעמיר געווען, וויאזוי זאגט מען עס, what's the word I'm looking for, אונז זעמיר געווען שטארק ביי זיך אז אונז וויל מיר דאס האבן, איך האב געזאגט פאר ר' יששכר דוב קרן סגייט דויערן אביסל צייט ביז איך קום אן אהין, זאגט ער איך גיי ווארטן אויף ענק, זאג איך סגייט זיין נאך מנחה מעריב, איך גיי ווארטן אויף ענק, איך זאג אייך איר וועט דא הערן, ס'איז געווען ווערט יעדע מינוט, וויאזוי ער האט גערעדט, און נאך איין זאך וואס איך פיל מיך זייער גליקליך דערביי, מען זאגט דאך נאך פון סאטמאר רב אז יעדע מלחמה איבערלעבער, מען קען גיין צו אים מיט א קוויטל, ער קען ער קען ער קען דיך בענטשן ער קען דיר אנווינטשן, ביי יעדע האלאקאוסט survivor בעט איך א ברכה, און דאס האלט איך אז האב איך הונדערטער און הונדערטער ברכות, באשעפער זאל ווייטער העלפן. שוין, so לאמיר קודם באדאנקן יעדער איינער וואס איז געווען דא involved אין די פראדזשעקט דאס זאל מאכן געשען. קודם כל די פלאץ איז געווארן ארלעדיגט ביי חמיה ערפס, ער האט אונז ארלעדיגט די פלאץ צו קענען פילמען. נאכדעם וויל איך באדאנקן איינער וואס האט מיך געשטאנען ביי די רעכטע האנט א גאנצע צייט, ווען כ'האב דיך געזאגט אז איך גיי אנהייבן ארבעטן אויף די פראדזשעקט איז ער געווען פונקט אזוי ווי מיך, אינגאנצן אריינגעלייגט אין דעם, און ער האט עס געוואלט זען succeed ן און ער האט עס געוואלט זען געשען, ווייל ווי לאנג ארבעטן אונז אויף די פראדזשעקט? נישט מער ווי אפאר וואכן. צוויי וואכן? ס'אזוי. און אין צוויי וואכן האבן אונז ארלעדיגט אזוי סאך שעות אריינגעלייגט, נישט געשלאפן קיין נעכט, איך בין נישט געשלאפן, ער נישט געשלאפן, אונז אלע האבן געוואלט זיכער מאכן אז דאס גייט succeed ן, דאס גייט אנקומען, וויל איך באדאנקן מיין טייערע חבר שלומי קרויס, אן אים וואלט עס נישט געשען. נאכדעם וויל איך באדאנקן הערשי רובינשטיין און דיין זון יאסי וואס האבן גענומען אויף זיך צו טון די אלע אינטערוויוס די לעצטע צוואנציג יאר. און איך וויל דיך נאכאמאל באדאנקען. די מתנה וואס דו געבסט פארן ציבור איז א גרויסע זכות, ס'איז א גרויסע זכות קודם כל אז אין תשעה באב וועט מען זיך דערמאנען אביסל און מ'וועט טרויערן, מ'וועט זיך דערמאנען דורך דעם אביסל צו טרויערן אויפן חורבן הבית, אלעס אויף דיין זכות. און נאכדעם וויל איך באדאנקן שלומי קליין פון לערער שמחות וואס ער האט גענומען אויף זיך א גאנץ יאר פאר די אלע פאדקעסטס וואס אונז געבן ארויס די אלע ווידיאוס יעדע וואך האט ער גענומען אויף זיך ארויסצוגעבן לאור עולם און ער run ט די לערער שמחות platform וואס לערערס טאלקס איז hosted אויף דארף איך אים געבן א ספעציעלע דאנק און און נאכדעם דארף איך באדאנקן חילי פאזען מיט משה מילשטיין וואס זיי האבן אויפגעגעבן די לעצטע צוויי וואכן פון מאכן א פאדקעסט ספעציעל אז די פראדזשעקט זאל ארויסקומען, זיי האבן געוואוסט אדער געבן זיי ארויס פאדקעסט יעדע וואך אדער קומט די פראדזשעקט. אין די לעצטע צוויי וואכן האבן זיי געזאגט ניין, ענדערש ארבעט אויף דעם און לאמיר ארויסקומען מיט דעם ווי האבן יענע צוויי וואכן. און דאס איז א גרויסע פראדזשעקט. יא. די ערשטע וואס מיר גייען דא זעהן איז הרב החסיד רבי אברהם צבי אדלער עליו השלום. ער האט נישט געוואוינט אין ניו יארק אלע זיינע יארן, but די לעצטע יארן האט ער געוואוינט אין ניו יארק אין די געגנט, און איך בין געוואר געווארן פון אים, און איך בין אהין געגאנגען צו אים, איך האב אים באזוכט זייער גערן, ער האט מיר געגעבן דעם אינטערוויו, ער איז געווען נאנט צו די הונדערט יאר. איך האב געמאכט א שיינע אינטערוויו מיט אים, ער האט געזאגט אפאר זאכן, איר וועט הערן דא, מען האט געשלאגן און געהאקט און געשלאגן און געהאקט פאר גארנישט. אינמיטן די אינטערוויו האט ער זיך צוזינגען הבט משמים וראה. ס'איז געווען זייער emotional, ספעציעל פאר מיר אים צו הערן. ער איז באפרייט געווארן אין גונסקירכן, להבדיל בין חיים לחיים מיין טאטע איז אויך באפרייט געווארן אין גונסקירכן, so דאס איז געווען it was pretty you know close to home as you say, און ס'איז געקומען פאר א יאר צוריק האט מיר איינער געקומען זאגן אז דעם אדלער וואס דו האסט אינטערוויוט ער גייט זיין הונדרעט יאר, כ'האב גענומען אויף מיר איך גיי אהין גיין צו אים צו איך גיי אים טראגן א בלומען צו א שטיקל מזונות צו עפעס לכבוד זיין הונדערטסטע געבורטסטאג, ליידער ליידער ער איז אנגעקומען אפאר טעג ער איז אוועק אפאר טעג פאר זיין הונדערטסטע געבורטסטאג. און דא זעט מען אז די לעצטע צוואנציג יאר ביסטו געגאנגען געפילמט אן ארויסגעבן גארנישט ווייל דו האסט געוואלט טון איין זאך, אויפכאפן פאר זיי גייען אוועק פון די וועלט. דאס געלט אויפכאפן זאל זיין זאל איבערבלייבן אזוי ווי איך האב פריער דערמאנט, דער האט מיר געזאגט, א אינגערמאן וואס איז אויך עוסק אין דעם, יעצט דארף מען כאפן, זען וויפיל מען קען כאפן, מארגן ווייסט נישט וואס די וועט זיין. אידן זאלן אוודאי דערלעבן משיח'ן, און זאלן לעבן געזונט און שטארק געזונטערהייט ביז 120 און דערלעבן משיח'ן, אבער מען מוז אויפטון וואס מען וויל, פארוואס וויל מען עס אויפטון? פאר די קומענדיגע דורות זאלן וויסן און קיינמאל נישט פארגעסן. א גוטן טאג. א גוט יאר. וויאזוי הייסט איר? איך הייס אברהם צבי אדלער. אונז האבן מיר מיטגעמאכט, מיר האפן ס'זאל קיינמאל נישט פאסירן וואס אונז האבן געמאכט, מ'האט געשלאגן געפערליך. פארוואס האט מען געשלאגן? פאר יעדן נארישקייט. איינער האט געדארפט מאכן א right turn, האט ער געמאכט, האט ער געמאכט, ער האט נישט געוואוסט א left turn. האט מען נישט צושלאגן ביי דער ארבעט, נישט יעדער נעבעך האט געקענט ארבעטן, נישט געקענט פלעגן זיי שלאגן נעבעך געפערליך, אוי האט מען געשלאגן, אונז זאגן מיר זיך הבט מן השמים וראה, און מיר בעטן דיך אלעמאל, און העלף אונז שוין שומר ישראל, גיב א קוק אויף דיינע קינדער, ווי מען שעכט זיי ווי די רינדער. און פלעגט שעכטן, שיסן, פרעגט נישט קיין שאלות. דאס וויל איך איר זאלט מיר דערציילן ווי מען האט געהארגעט אדער געשאסן אדער געשלאגן. יא, ס'האט מיר געמארטשט, האט מען, ווער ס'האט נישט געקענט וואקן האט מען אוועק געשאסן, דאס האט שוין די דייטשן גענטיג געשאסן, נישט די אונגארן. אה, so דאס דאס דארפט איר מיר דערציילן, דאס איז געווען די death march. די death, איך בין נישט געווען death, אונז זעמיר געגאנגען פון אונגארן אויף מאטהאוזן גונסקירכן. ווער ס'האט נישט געקענט נעבעך פארן איז אוועקגעפארן, באלד געשאסן, מ'האט נישט, מ'האט זיך נישט געשפילט, גוט אוועקגעשאסן, און דארט האט מען נישט געגעבן קיין עסן, ניי, גונסקירכן איז געווען אפאר טאג, ווען די מלחמה האלט נאך דריי חדשים בלייבט נישט קיין איין איד נישט. און ווי זענט איר באפרייט געווארן? אין גונסקירכן. מיין טאטע אויך. ווי הייסט דער טאטע? ר' לייביש רובינשטיין. רובינשטיין, פון וואנעט קומט דער טאטע? פון מאקעווע. אוי יא מאקעווע האסט געזאגט, איך בין געווען מיט מאקעווער אויף נישט רובינשטיין נאר געווען מיט מאקעווער די אונגארישע אידן דעברעצין נעבעך, ס'איז געווען נעבעך זיי האבן נישט געוויסט ווי צו ארבעטן אפילו, דער טאטע געווען אין מאטהאוזן אין גונסקי אויכעט, גונסקירכן. ער איז באפרייט געווארן אין גונסקירכן. איך אויכעט, אוי דארט איז געווען דארט האט מען נישט געגעבן קיין עסן איבערהויפט נישט, ווען ס'האלט נאך דריי פיר טאג קיינער בלייבט נישט לעבן. סיי מאדעל פון נעבעך א לאסט אויטא, נישט א לאסט אויטא, און ס'איז ארויסגעפאלן אפאר potatoes, און דריי צוויי האבן געכאפט האט מען זיך געשאסן, געפערליך געווען, און מ'האט נישט געגעבן קיין עסן איבערהויפט נישט אפאר טאג. אין מאטערסדארף האט איינער געווארפן א דייטש א שטיק ראל. איך האב איך האב עס געכאפט ארום דעם מויל האט ער אריינגעשטופט דעם פינגער האט עס געוואלט ארויסנעמען האב איך נאך היינט א לאך דא פון א איד האט עס געטון נעבעך הונגעריג געווען מ'האט געווארפן צוויי באמבעס אין מאטהאוזן און זענען ביי דעם טאג אוועק קיין גונסקירכן גונסקירכן איז געווען גארנישט נאר א פוסטע place גארנישט געווען דארט דארט איז געהאט ארויף וואלד. נו עסט גארנישט, די זון האט געברענט פערליך, יא מער מער זענען מיר באפרייט געווארן אויך יא, פרייטאג פרייטאג צונאכטס יא יא, שבת אונז האבן נישט גענומען שבת אינדערפרי האבן גענומען די אמעריקאנער סאלדאטן האבן זיי געווארפן ברויט גענומען חייניש. ברויט, זיי האבן געווארפן אלע זאכן, ווייס איך וואס נאך, איך האב געגעסן אפשר זיבן אכט מאל, נאך האט מען געדארפט לויפן, אוי פרעגט נישט קיין שאלה, אסאך מענטשן אויסגעשטארבן, מען האט געגעסן צופיל, און מען האט אוועק גענומען די גאנצע עסן, און מען האט געגעבן cereal, ווארעמע cereal, דאס האלט נישט די צייט דאס, געבן cereal, אז מען זאל נישט, די מאגן איז געווען געוואוינט צו עסן, ווי, מען האט געסטרעטשט די מאגן. אפשר געהינדערט פונט אפשר I don't think so. עס איז אויסגעפאלן א געוואלד מענטשן געשטארבן דארט האט מען שוין נישט אויסגעהארגעט אין וואלדהויז אין גוטסקירכע ס'איז שוין נישט געווען קיין צייט אין מאטהאוזן האט מען אריינגעווארפן צוויי באמבעס ווער ס'איז געווען קלוג איז געבליבן אין מאטהאוזן. נעבעך א דייטש דארט לעבן מאטהאוזן איז געוועזן דייטשן האבן געוואוינט האבן זיי געווארפן ווען מ'איז אנגעקומען ברויט איז געגאנגען דער דייטשער האט פארשריבן די נעמען זיי האבן אזוי מורא געהאט אז ווייסעך וואס געווען אזוי אנטי נישט אנטיסעמיט אנטי מענטשהייט גארנישט אז אונז האט עס אויסגעזעהן ווי א גארנישט unbelievable. דערציילט דאס פאר קינדער אזא מעשה? כ'מיין איך האב קיינמאל נישט דערציילט די קינדער די זעלבע מעשה, נאר איך האב דערציילט איך בין הונגעריג געוועזן אבער דערציילן אזא מעשה א שטיקל, מ'האט אמאל געטראפן ווינטער אמאל א לעבער פון א פערד, האבן זיך די חברה געריסן, די וועטערנעריען איז געקומען אז דאס פערד איז שוין געווען טויט צוויי חדשים, און עס האט קיינער נישט קראנק געווארן, איך האב נישט געקענט איך האב נישט געקענט עסן קיין לעבער, קיינער נישט קראנק געווארן. פלעגן נעבעך נעמען גראז קאכן וואסער ס'זאל נישט זיין plain וואסער, גראז האט עפעס אביסל א color, דאס געטרינקען. נו, דערציילט אזא מעשה פאר any נארמאלן מענטש, it's unbelievable. ווער קען דאס גלייבן אז מ'לאזט מענטשן אזוי הונגעריג זיין? און דארט איז שוין נישט געארבעט, אין מאטעל האט ער שוין נישט געארבעט, אין גוטזיק אויך נישט, אבער אונז האמיר געארבעט ארויס אווי די חמורים. נאר כאטש ביסט כאטש געווען א פרייער מענטש מ'האט געגעבן צו עסן. אסאך מאל מ'האט נישט געקענט געווינען דאס עסן האט מען נישט געקענט געשאסן צופיל, אבער ווען מ'האט נישט געשאסן האט מען געגעבן צו עסן. זאלט איר זיין געזונט און שטארק ביז 120. אמן, גם אתם איר אויכעט, האטס נחת פון די קינדער. אמן. גלויבט צו גאט, אידישן נחת. אמן. יענער האט געזאגט נחת הייסט נאר אידישן נחת. גלויבט צו גאט אלעס גוטס. יעצט גייען מיר צו די אינטערוויו פון הרב החסיד רבי אברהם בארבער עליו השלום. ער איז א פעטער פון די גרויסע עסקן ער רופט זיך בנימין בארבער אין בארא פארק. כ'בין אמאל געווען אויף א שמחה און כ'האב געזען דעם איד אריינקומען, כ'האב גראד געזען ס'איז אן עלטערע איד, כ'האב אים געזען אריינקומען, איך קען נישט דעם איד, איך וואוין דאך אין בארא פארק, איך קען ספעציעל אלע עלטערע אידן, און כ'האב גראד זיך נאכגעפרעגט טאקע ביי בנימין בארבער, יא דאס איז זיין פעטער, א מלחמה איבערלעבער, ער האט נישט געוואוינט אין ניו יארק אלע יארן אבער יעצט לעצטנס וואוינט ער אין ניו יארק, האב איך גראד גענומען זיין information, זיין טעלעפאן number און כ'האב גערעדט צו אים, זאגט ער יא קום אריבער זייער גערן, איך בין געווען ביי אים מאכן א אינטערוויו. ער דערציילט איר וועט הערן ווי די סעלעקציע, ווער ס'גייט אויף רעכטס און ווער ס'גייט אויף לינקס. ער דערציילט נעבעך דער וואס האט יא איבערגעלעבט די אלע צרות, דער וואס האט איבערגעלעבט די הונגער, און איבערגעלעבט די אלע פיינונגען און די אלע conditions וואס מ'האט געלעבט, זענען נעבעך אידן וואס זענען קראנק געווארן פון טייפוס און זענען נעבעך געשטארבן פון דעם. ער האט מיר געזאגט א גוט ווארט, זאגט ער, ער האפט אז די אינטערוויו וועט גענוצט ווערן ריכטיג. רבותי, יעצט ווערט עס גענוצט ריכטיג, אז יעדער איינער קען עס זען. א גוטן טאג אייך, שלום עליכם. א גוט יאר. וויאזוי הייסט איר? אברהם בארבא לאנגער. ווען האט מען גענומען די טאטן אין לאגער? יא, אין צוויי און פערצן יאר האט מען אנגעהויבן אויסצוזידלען, הייסט עס, ארויסנעמען אידן, און מען האט זיי געזאגט מען פארט אויף א טראנספארט, די אלטע אידן און די מיטלע אידן האט מען גענומען אין וואגאנען, מען האט זיי געפירט קיין אוישוויץ, נעבעך דעמאלטס אוישוויץ איז שוין געווען אויפגעשטעלט, די אוישוויץ איז געוועזן א צוואנציג מייל פון אונז. אין א אידישע שטאט, מען האט פריער ארויסגעווארפן דארט אלע אידן אז מען זאל נישט זען וואס מען ארבעט דארט, און מען האט געכאפט אידן, מען האט געכאפט איינער, האבן זיי אים דארט אריינגעזעצט מיט טויזנטער אידן, אפאר טויזנט אידן וואס האבן געהאלפן אויפבויען באראקן, ביז מען האט פארברענען די אידן, האט מען האבן זיי נאך געארבעט פארשידענע ארבעט אין דעם אוישוויץ. אין צוויי און פערציגסטן יאר האט מען אנגעהויבן מאכן טראנספארטן, מען האט זיי געזאגט מען אויסזידלונג האט עס געהייסן, מען טוט זיי פירן פון איין ארט צום אנדערן אויף א בעסערע ארט, די עלטערע אידן האט מען באלד פריערט באלד אריין אויבן אריין, די מיטלע אידן האבן געהאט א דייטש וואס ער האט אויסגעוועלט ווער עס זאל גיין אין א לאגער ווער עס זאל גיין צו טויט. דאס האסט מיך געפרעגט? ווער ס'האט וואס? די פאטער, ווען מ'האט אוועקגענומען די פאטער. יא, מיין פאטער האט מען גענומען ווען מ'האט געמאכט די אויסזידלונגען, האט מען, מיין טאטע איז געווען אינגאנצן א אינגערמאן פון עטליכע פופציג יאר, א שווארצע בארד האט ער געהאט, אזוי ווי איך האב היינט, באלד ביי הונדערט יאר, און ער האט געהאט א שווארצע בארד, זיך געהאלטן יונג, און. און אים האט מען גענומען צו די ארבעט, איז ער געווען א צוויי ביזן דריי און פערציגסטן יאר, ביזן פיר און פערציגסטן יאר איז ער געווען אין לאגער, און האט האט געארבעט ווי אלע יונגע לייט האבן געארבעט, ביז עס האט אויסגעבראכן א טייפוס, טויזנט אפאר הונדערטער אידן זענען דארט אויסגעשטארבן פון דעם טייפוס. ער געשלאפן איין בעטל מיטן צווייטן מיט מיין עלטערן ברודער מיט בן באבא'ס פאטער בן באבא'ס זיידע איז געווען אין דעם לאגער און ווען ווען מיין טאטע איז געשטארבן צוויי ברודערס זענען געווען דארט און צוזאמען מיט מיין טאטן דער יונגסטער ברודער און א מיטל ברודער, און זיי האבן נישט געוואוסט אז דער טאטע איז געשטארבן, ער איז אויסגעגאנגען אזוי ווי א הינדל, זיי האבן געהאט פיבער, קיין דאקטוירים האט מען נישט געהאט, קיין מעדיצינען האט מען נישט געהאט, איז ער דעמאלטס געשטארבן. זאל מען זיין געזונט און שטארק און זיך טרעפן נאכאמאל. אמן, א גרויסן שכוח. און א גרויסן שכוח פאר אייך. ס'גוט אז ס'האט אמאל אנגעקומען צו א ארט וואס. צייט זיך צו נוצן. הרב החסיד ר' אשר בלומענפעלד זכרונו לברכה. ווי האב איך אים געטראפן? אויף דרייצנטע avenue. גייענדיג אויף דרייצנטע avenue, מיינע אויגן זענען אפן. פיר און צוואנציג שעה א טאג, איך טראכט פון דעם, און איך ארבעט אויף דעם, און איך, מיין concentration איז אויף דעם צו טרעפן Holocaust survivors איך זאל זיך קענען רעדן, איך שטעל אים אפ אויף די גאס, ער האט מיך אויפגענומען אזוי פריינטליך אויף די גאס, אן עלטערע איד, ער איז שוין געווען אויב איך געדענק גוט איז ער געווען אין א wheelchair, יא sure קום אריבער צו מיר, האט ער דערציילט, עטס וועטס ווייטער הערן איך דארף נישט איבערזאגן וואס ער האט געזאגט ווייל עטס וועטס אלעס הערן, דריי טעג און דריי נעכט זענען זיי געווען אין די וואגאן, איינגעשפארט אין די וואגאן און מ'איז געפארן מיט דעם קיין אוישוויץ. ער דרוקט זיך אויס די ווארט נמשל כבהמות נדמו, ער זאגט אז א מענטש איז געווען ווייניגער ווי א בהמה, א בהמה איז געווען מער ווערט אין יענע טעג ביי די רשעים ימח שמם וזכרם. ער דרוקט אויס זיין ווייטאג ווען מ'האט אים אוועקגענומען זיין טלית און תפילין, ווען מ'איז זיך אנגעקומען קיין אוישוויץ, מ'איז אראפ פון די וואגאן האט מען געדארפט אלעס איבערלאזן, מ'וועט אים נאכברענגען די פעקלעך. די טלית און תפילין האט מען אים אוועק גענומען, דאס איז געווען זיין ווייטאג, דאס האט ער אויסגעדריקט ווייטאג, וואסער עסן מען האט דארט געגעבן, ער זאגט אז די זופ איז געווען געמאכט פון sawdust, איך ווייס נישט ווי מען זאגט sawdust אין אידיש, וואס מען זעגט, שטויב, זעג שטויב. זעג שטויב, דאס איז געווען וואס מען האט געמאכט די עסן. ער רעדט פון זיין משפחה מיטגלידער, פון באקאנטע, פון חברים וואס האבן שוין נישט געקענט אויסהאלטן די צרות און עטצען האב איך געזען שטארבן. האב איך אים געפרעגט ווען. נאך די מלחמה ביי reunion, ער האט שוין נישט געהאט קיין emotions, זאגט ער, נארמאל וואלט מען געדארפט נאך א reunion, נאך אזאך א איבער, וואלט איך געדארפט זיין מורא'דיג, זאגט ער, אה, מיר זענען שוין נישט געווען קיין מענטשן, מען האט אונז אזוי אויסגעפייניגט, אונז האמיר אזויפיל געליטן, there was no emotions left אז מען זאל קענען ווייזן emotions ביי reunion. זעהטס און האט הנאה. א גוטן טאג אייך. א גוט האר. וויאזוי הייסט איר? איך הייס אשר בלומענפעלד. פון וואו זענט איר פון די היים? איך בין פון מאגענדארף, דאס הייסט די אויבערע געגנט, אויבערלאנד הייסט עס, אין סלאוואקיי, צווישן פרעסבורג און סערדעהעל. דאס האט געהייסן מ'גייט מ'גייט ארבעטן. מען האט אים געפירט אין וואגאנען, אריינגעלייגט איך ווייס אכציג ניינציג פערסאן אין וואגאנען וואס וואס מען פירט די בהמות, איר פארשטייט? און אין דריי טאג און דריי נעכט איז מען געפארן אן א אן א עסן אן א וואסער אן א גארנישט, קענסט זיך פארשטעלן ווי זענען מיר שוין אנגעקומען אין אוישוויץ קוים קוים האלב לעבעדיג, פארשטייט? די זייער זייער שיטה פון די דייטשן זענען געוועזן מען זאגט צו פארמינערן די מענטשליכקייט פון פון די אידן, אחוץ דעם אחוץ דעם באטראכט באטראכט א ראסע וואס דארף נישט בלייבן לעבן, איר פארשטייט? וואס דארף נישט בלייבן לעבן, א ראסע און וואס מען דארף אויסראטן, און דאס איז געווען זייער פראגראם, דאס האט ער דאך פארשריבן אין זיין בוך מיין קאמף, דאס איז געווען זיין פראגראם, but אחוץ דעם. מ'האט אונז שטייט נמשל כבהמות נדמו אפילו כבהמות זענען מיר אויך שוין נישט געווען, אז די בהמות זענען געוועזן מער מיוחסים ווי די מענטשן, איר פארשטייט? דאס אזוי אזוי האט זיך עס דארט געפירט. שוין, נאך דריי טאג איז מען אנגעקומען אין אוישוויץ. און שוין, די train האט געסטאפט, און דארט איז באלד געווען מענגעלע, אזוי הייסט ער, דער דאקטער מענגעלע, וואס האט סארטירט די מענטשן, ווי מען האט געזען וואס ער רירט צו די ארבעט, האט ער די זייט געשטעלט, די וואס איז נישט רירט די זייט, און פרויען און אלטן מענטשן און אלעס, און דאס איז געווען די לעצטע וואס מען האט זיך געזען מיט די family, פארשטייט? so איך איך און נאך א אינגערע ברודער פון מיר האט מען געשיקט אין די טייל וואס גייט פאר ארבייט, און שוין. די וואס זענען שוין געווען לענגער אין ראגעל אזוי ווי פוילישע ליטווישע פארשידענע אנדערע אידן און זיי האבן שוין זיי האבן שוין געוויסט וואס גייט פאר און זיי האבן אונז געיאגט ארויס פון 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 וואגאן און וואס מ'האט שוין מיטגענומען דארטן איר ווייסט דאך קודם יעדער האט געהאט טלית און תפילין און און אביסל עסן וואס מ'האט שוין געהאט עפעס איז אלס געבליבן אין וואגאן מ'האט גארנישט מ'האט גארנישט מיטגענומען פארשטייט גארנישט מיטגענומען. איז געוועזן ערום ועריה, עירום ועריה, פארשטייט? זיי האבן אונז געפירט אן די, יענע האט מען געפירט ווי מען זאגט די הייסע געבן showers און דארט מען ווייסט שוין אז דאס מען האט אריין געלאזט גאז און אזוי ארום מען זאגט א מאסן זיי האבן. זיי האבן געהארגעט די מאסן אויף אמאל, פארשטייט נישט אמאל מען שיסט מיט דאס און דעם, זיי האבן געשאסן אויך בעפאר בעפאר די crematoriums בעפאר דאס, אין פוילן און אנדערע פלעצער האבן זיי געמאכט אויף אנדערע אופנים, זיי האבן געפירט אין trucks און און אריינגעלאזט געז, איר פארשטייט פארמאכן די trucks אריינגעלאזט געז און אזוי ארום געהארגעט מענטשן, על כל פנים. מ'האט אונז געפירט און גענומען אנגעשוירן פון ווי שטייט יום אשר יגלח את כל שערו, גענומען א shower און מ'האט געגעבן זיי האבן געגעבן זייערע קליידער די געשטרייפטע קליידער מיט האלצערנע שיך מיט אלע און שוין און מ'האט צוגעטיילט אין באראקן וואס איז געווען באראקן אויפן floor פארשטייסט. אזוי געלינגען א ווי מ'זאגט א ציגל אונטערן קאפ, אזוי ווי לא עלינו איבער 120 מ'לייגט א בר מינן לייגט מען אונטער א ציגל אונטערן קאפ, פארשטייט? סוי דארט אין אוישוויץ האט מען נישט, כ'מיין וואס איך האב experienced אז אונז האבן נישט געארבעט, זעמער דארט געוועזן כ'דענק שוין נישט א וואך אדער צוויי, נאכדעם האט מען א טראנספארט אונז געפירט קיין דייטשלאנד, קיין אלאך הייסט עס, נישט ווייט פון מינכען, דארט אויך געווען אזא דורכגאנגס לאגער, געווען פאר observation אדער פאר וואס, עסן טרינקען, וואס דען געבן עסן, מען האט געגעבן אזא, ווי זאל איך זאגן, אזא פערטל ברייטל. מען האט אמאל צוגעגעבן עפעס א שטיקל פיטער, איך ווייס אדער יא אדער נישט, און סאמע דיבור, מען האט גערעדט דארטן, איך בין נישט איבערצייגט אבער אזוי האט מען גערעדט, אזוי איז געווען די שמועס, אז אין דעם ברויט איז געווען פון פון די געזעגעכץ די שטויב, איר ווייסט אז מען זעגט קומט דאך ארויס פאלט דאך די, אז דאס איז געווען אריינגעמישט, איר פארשטייט קענט אייך שוין פארשטעלן. וואס א טעם די ברויט האט געהאט, אבער שוין, דאס איז געווען די ברויט, אינדערפרי האט מען געגעבן א טיי, און אינמיטאג האט מען געגעבן עפעס א זופ דארטן, און יעדער האט געהאט א שיסל, מען האט זיך אייביג געווען מיט זיך די שיסל, יא א לעפל, נישט א לעפל, האט מען געטרינקען, איך זאג דאך אייך, מען האט. מען האט געמאכט פון די מענטשן חיות, זיי חיות, דאס האט זיך פארלוירן די מוסר האנושי פון מענטשן, האט מען פארלוירן, אז מען האט זיך יא געהאלטן איז געווען ממש א סייעתא דשמיא, פארשטייט, אז מען האט זיך יא געהאלטן אביסל. סאו זענען מיר אנגעקומען דארט אין מילדארף, דא איז שוין געווען א לאגער אביסל מער מענטשליך, שוין געווען בעטן, שוין געווען אזעלכע קאצנס, איר פארשטייט זאכן, מיט וואס זיך צוצודעקן, שוין, דאס עסן איז געווען כמעט די זעלבן אופן, אביסל בעסער. און נאכדעם עפעס האט מען האט מען אונז א חלק דארטן אריבער געפירט אין וואלד לאגער, וואלד לאגער איז ווערט אויך זיין אדמיניסטראציע אין די זעלבע זעלבע געגנט, אבער עס איז געווען אין וואלד, דאס איז געווען אויפן הייוועי, נעבן הייוועי, זאג דיך אייך, נעבן די לאגער איז געווען א שטיקל עירפארט. און און זיי געווען אויפן הייוועי און האט ווען געווען אין וואלד לאגער, די וואלד לאגער איז שוין געווען די סיטואציע אביסל ערגער, איז די די בלאקס זענען נישט געווען, מען האט נישט געהאט קיין בעטן, מען איז געשלאפן אזוי, דענק שוין נישט אפשר אויף שטרוי אדער יא אדער נישט, פארשטייט, און שוין. אגב, די באדינגונגען זענען געווען אביסל אביסל שווערער, און נאטירליך מען האט זיך מען האט געליטן דארטן פון די די קאפאס, פון די די עסעס, איינער די מינדעסטע נישט באוועגונג אדער מינדעסטע באמערקונג אדער וואס האט מען געגעבן א קלאפ, א זעץ, פארשטייט ס'איז געווען וואס איינמאל האט פאסירט, נישט נאר ביי מיר נאר עטליכע פון פון דארט פון לאגער, וואס די שיך האבן זיך צוריסן, און דאס איז געווען אין גרויס ווינטער, א שניי, א שניי מיט מיט רעגן מיט אלסדינג, און מ'קען נישט, הכלל דא איז נישט געווען קיין חכמות. מען מוז זיך שטעלן צו אפעל הייסט דאס אינדערפרי און מען מוז ארויסוואקן, מען איז אזוי ארויסגעוואקט בארפיס כמעט, צוריסענע שיך בארפיסע, מען איז אנגעקומען אויפן אויפן ארט פון די ארבעט, און די די וואס זענען טיילן איין די ארבעט און אלעס די די פארמען און איך ווייס די קאפאס האבן געזען אז מען קען נישט. מען קען נישט אזוי ארבעטן. האט מען אונז צוריק געשיקט אין לאגער. שוין, זענען מיר געווען צוריק אין לאגער, זענען זיך אפאר טאג אזוי ארום געדרייט, מען האט נישט קיין שיך, מען האט נישט איך ווייס קיין מאנטל, פיינעלי האט מען אונז געגעבן שיך און ביסל, און נאר וואס איז געווען, וואס איז געווען די שכר דערפאר, אז אונז האבן מיר געברויכט צו גיין ארבעטן ביינאכט, און ביינאכט ארבעט איז געווען נאך ערגער, איר פארשטייט, ביינאכט ארבעט, אויף דעם פלאץ, זעלבן פלאץ, אויף די נאכט שיכט, און אונז גיין. איז געווען נאך ערגער. א טובה איז געווען ווען ס'פלעגט זיין א ווען פלעגט קומען די די עראפלאנען פלעגן קומען באמבארדירן האט מען געמאכט טונקל אלעס פארשטייט נאך אנגעהערט צו ארבעטן צו ביינאכט איז געווען א טובה אבער אזוי ווי עס איז געוועזן מען האט שוין געבלאזן ווי מען זאגט א תקיעה פשוטה. פארשטייט, דאס הייסט זיי זענען שוין אוועק, מ'איז צוריק געגאנגען צו די ארבעט, און די ביינאכט ארבעט איז געווען זייער שווער, סאו איך גיי זאגן דארטן צו דעם שרייבער פון אפיס, ער האט געווען פארפיגט אויף דעם, געווען א פיינער מאן, זאג איך אים וואס הייסט, זאגט ער נאר איינע וואך. אויף איין וואך מוז איך גיין ביינאכט, האסט באקומען שיך, און איין וואך מוזטו גיין. שוין געווען איין וואך און נאכדעם ווייטער געארבעט דארטן. אן אינטערעסאנטע מעשה, איך האב אזוי געארבעט דארטן, און דער שומר איז געווען א דייטשער, א סאלדאט אהין, האט ער געגעסן עפל דארטן, האט מיר געגעבן א עפל, קענסט זיך פארשטעלן, האט געזען אז איך ארבעט פלייסיג, האט מיר געגעבן אן עפל, פארשטייט. ס'האט געמוזט זיין זייער שווער פאר אייך אין לאגער ווען איר זענט געוואר געווארן אז די איין ברודער וואס איז געווען מיט אייך אז ער איז אוועק. יא, אוודאי אוודאי איז עס נישט געווען, אוודאי נישט געווען באטאמט, נאר וואס וואס האט מען געקענט טון, מען האט געוויסט, מען האט געוויסט אז, איך האב דאך געזען אנדערע אויך, נעבעך זיי גייען אויס, עס שטייט באקאנטע דארטן, מען האט נישט נישט יעדער קען אויסהאלטן. כ'זאג דאך אייך, אז איך בין לעבן געבליבן, די ערשטע איז סייעתא דשמיא, איך האב געהאט טיפוס, פארשטייט איר. ווי איז די ברודער באערדיגט געווארן וואס איז דארט אוועק? מ'האט דארט, מ'האט דארט באערדיגט, איך האב דא, איך האב דא א ליסט פון נעמען, איך האב דא א ליסט פון נעמען ווי ער איז דרויף, איר פארשטייט? ער און א לאנדסמאן. א לאנדסמאן וואס האט מיר געזאגט אז ווען ער איז נפטר געווארן, און דער לאנדסמאן איז געשטארבן אין January, און מיין ברודער איז געשטארבן אין דעצעמבער, פארשטייט? דער לאנדסמאן האט געזאגט, איך האב דא א ליסט פון דעם, אבער דאס איז די, זיי האבן באגראבן דארטן אין די. אין די געגנט, פארשטייט? זיי האבן נישט געטראגן פארברענען, פארשטייט? מ'האט באגראבן אין מאסן קברים, איך ווייס ווי זיי האבן דאס. האט מען אויפגעשטעלט דארטן א מצבה פאר די? איך ווייס נישט, כ'האב נישט געזען. און ווי זענען איר זענט שוין אנגעקומען אהיים צוריק נאכן באפרייען האט איר געטראפן דארטן אינדערהיים א ברודער מיט א שוועסטער. כ'האב געטראפן א ברודער יא, די שוועסטער איז ערשט שפעטער געקומען, אפאר טאג שפעטער. וויאזוי איז געווען די צאמטרעף? וואס הייסט וויאזוי? ביטע דערציילט מיר ווי emotional ס'איז געווען די צאמטרעף וואס איר זענט אהיים געקומען נאך די צרות און איר האט געטראפן א ברודער. No, there was no emotions. There was no emotions. איז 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 איך זאג דיך אייך מיר ס'האט לאנג גענומען ביז ביז מ'האט זיך צאמגענומען מ'איז געווארן עפעס א שטיקל מענטש ס'האט לאנג גענומען. הערשי איך וויל דיך פרעגן א קשיא, וואס זענען געווען די DP camps? אונז אלע ווייס מיר אז נאך די מלחמה האט מען אריינגעלייגט די אידן אין DP camps, וואס מיינט די ווארט DP און וואס זענען זיי געווען? מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, איז אויך געווען אין א DP קעמפ. וואס איז געווען א DP קעמפ? נאך די מלחמה אין אונגארן נאך האט ער חתונה געהאט. ער האט לאנג נישט געוואלט בלייבן אין אונגארן, ער האט געזאגט דאס איז נישט קיין פלאץ פאר מיר צו בלייבן, ער קומט אהיים, נישט קיין טאטע, נישט קיין מאמע, נישט קיין ברודערס, נישט קיין שוועסטערס, חתונה געהאטע געשוויסטער, ער האט געהאט שוין nephews צו nieces, גארנישט געבליבן. ער האט חתונה געהאט בשעה טובה און. ער האט נישט געוואלט בלייבן. so ווי איז די וועג ארויס? מען וויל קומען קיין אמעריקע. מענטשן וואס האבן געוואלט קומען קיין אמעריקע, מענטשן קיין ארץ ישראל, מענטשן קיין אוסטראליע, ווי אימער מען האט געוואלט גיין. איז מען קודם געגאנגען אין א DP קעמפ. DP קעמפ מיינט, די ווערטער איז displaced peoples camp, פאר displaced people. so עס איז געווען אין DP camps. איז געווען אין ווינדסהיים אין דייטשלאנד איז עס געווען, און דארט האבן זיי שוין געהאט אביסל א בעסערע לעבן, דארט האט מען האט געגעבן צו עסן, ס'איז געווען כשרות, ס'איז געווען רבנים, ס'איז שוין געווארן א ווער האט שטיקל. צוגעשטעלט די DP camps? ער איז געווען, זיין DP קעמפ איז געווען איך גלייב דורך די אמעריקאנער, ס'איז געווען אידישע organizations וואס האבן מסדר געווען די זאכן. און ווי לאנג האט א מלחמה איבערלעבער געווען אין א DP קעמפ? כ'קען דיר נישט זאגן ווי לאנג ער איז געווען, אבער צוויי פון מיינע עלטסטע ברידערס זענען דארט געבוירן געווארן, אין דייטשלאנד, אין ווינדסהיים, אין די DP קעמפ. so יעדער איינער האט וואס צו דערציילן פון די DP קעמפ, ווייל אסאך survivors זענען געווען אין DP camps, אסאך זענען געווען. אסאך זענען ארויסגעקומען נאר אין nineteen fifty six ווען ס'איז געווען די revolution אין אונגארן און דעמאלטס האט מען געקענט ארויסלויפן, פארוואס זענען זיי ארויסגעלאפן? ווייל ס'איז געווען קאמוניסטיש און ס'איז געווען שווער צו האלטן א אידישע לעבן, זענען אין fifty six ארויסגעקומען, but די וואס זענען ארויסגעקומען אין forty six, forty seven, forty eight, די זענען געווען אין DP camps. וואס האט מען געטון אין די DP קעמפ? וואס האבן זיי צוגעשטעלט? פארוואס האט א מענטש געוואלט דארט זיין? ווייל ער האט געוואלט ערלעדיגן זיינע פאפירן אז פון דארט זאל ער קענען פארן ווייטער, צו פארן אויף ארץ ישראל, צו פארן אויף בעלגיע, צו פארן אויף אוסטראליע, צו אויף אמעריקע. but פארוואס זענען זיי דארט געווען זיבן, אכט, כ'ווייס נישט וויפיל יארן? נישט געווען אזויפיל יארן, דריי פיר יאר ביז מ'האט ערלעדיגט די פאפירן. מיין טאטע האט געהאט א מומע אין ניו יארק, און דורך איר האט ער באקומען די פאפירן אז ער קען אריינקומען קיין אמעריקע. אין די אלע DP camps האט מען צוגעשטעלט בחינם עסן, מיט בחינם צו וואוינען, מיט אלע. יא, מען האט צוגעשטעלט עסן און וואוינען, ס'איז געווען HIAS organization, ס'איז געווען די Joint organization, ס'איז געווען אפאר אידישע organizations וואס האבן צוגעהאלפן און געזען אז די אידן זאלן זאלן נישט מער זיין displaced, זאלן האבן א place ווי זיי זאלן קענען ווייטער raise ן זייער משפחה. און צוריק אויפבויען וואס זיי האבן צוריק אויפבויען זייער משפחה. רב החסיד ר' טוביה לייב צימענט עליו השלום. איך בין געווען זייער נאנט מיט דעם איד. דער איד האב איך געטראפן יעדעס יאר אין מיאמי אין פלארידע. ער פלעגט זיצן א גאנצן טאג און אסאך שעות ביינאכט אויכעט. כ'האב גראדע אמאל געכאפט א בילד פון אים בייטאג און ביינאכט. אויף די זעלבע טיש איז ער געזעצן אינמיטן טאג. כ'בין דורכגעפארן אמאל שפעט ביינאכט האב איך געטראכט לאמיך דורכפארן קערעסטירער בית מדרש, בערך צווייע פארטאגס איז געווען. ער איז געזיצן אויף די זעלבע טיש און געזיצן און געלערנט. און איך בין געווען פריינטליך מיט אים, און איז געווען זייער א פריינטליכער איד, ער האט געוואוינט אין סקווער, און האב איך האב איך אין קערעסטירער בית מדרש געמאכט מיט אים א שיינע אינטערוויו, האט ער אנגעהויבן צו רעדן און צו רעדן דערפון, ער האט דערציילט ווען מ'איז אראפגעקומען פון די וואגאנען, ער האט דערציילט, די גאנצע צייט האט ער דערציילט שיין און קלאר, ער האט דאך אזויפיל צרות מיטגעמאכט, ער האט אזויפיל געליטן, עטס קענט זיך פארשטעלן וואס א מלחמה איבערלעבער האט געליטן. די איינציגסטע מאל ווען ער האט זיך צעוויינט איז געווען ווען זיין טאטע האט געכאפט קלעפ, ער האט געזען די טאטע כאפן קלעפ, דאס ווען ער דערציילט עס און האט זיך דאס דערמאנט, ביי דעם האט ער זיך צעוויינט, ביי זיינע צרות איז אים געווען okay, פון דעם האט ער נישט געוויינט, פון דעם ער האט געכאפט, ער האט געזען זיין טאטע כאפט קלעפ. עס איז אויך הערן ער דערציילט אביסל וויאזוי ער האט געהאנדלט מיט העמעדער, אין די לאגער האט ער געהאנדלט מיט העמעדער, אזוי האט ער באקומען א שטיקל ברויט דא א שטיקל ברויט דארט. הערטס אויס פון דעם טייערן חשוב'ן איד ר' טוביה לייב צימענט. וויאזוי הייסט איר? טוביה לייב צימענט. פון וואו זענט איר פון די היים? פון סאטמאר. וויאזוי איז געווען ווען איר זענט אנגעקומען מיט די משפחה קיין אוישוויץ? עס איז דאך אויך מורא'דיג, מורא'דיג געווען דאס אראפגיין פון, מען האט געקלאפט, געשלאגן, נישט געקוקט ווי מענטשן סתם א, מיין טאטע האט געכאפט א קלאפ, איך געדענק. מיין טאטע איז דאך געווען זעקס. נאכדעם האט מען. האט אונז נאכדעם געפירט באדן, מ'האט זיך אויסגעטון פון קאפ ביז פיס, גארנישט געקענט, פון מיינע זאכן האבן גארנישט געקענט בלייבן נאר די שיך, שיך האבן זיי יא געלאזט, די שיך, דאס איז שוין געווען, און מ'האט געגעבן די לאגער קליידער, די געשטרייפטע לאגער קליידער האט מען געגעבן אנצוטון, אונז זעמיר נישט געבליבן דארט אין דעם, דאס איז נאך געווען אין בירקענאו נישט אוישוויץ, כ'ווייס צו געהערט פון בירקענאו, דאס איז געווען אין בירקענאו. נאכדעם זעמיר געווען דארשטעריג, הונגעריג און דארשטעריג, מיר גייען כאפן א טרינק וואסער פון די קראנען. עס איז נישט געווען אזוי גוט דאס וואסער אויך נישט, איז געווען האט מיר יעדער איינער צוריק געקומען און געכאפט א קלאפ מיט א גרויסע שטעקן אויפן רוקן, יעדער איינער וואס איז צוריק געקומען האט מיר געגעבן א קלאפ, וואס מיר געגאנגען אן רשות. ס'איז געווען אין בירקענאו, איך געדענק נישט צו דארט האט מען אונז געמאכט די נאמבערס, אין בירקענאו איז מען געגאנגען צופיס צען קילאמעטער קיין אוישוויץ. סאו וויאזוי איז געווען די פאר חדשים וואס איר זענט געווען אין אוישוויץ? איך בין געווען אין בונא, נישט אין אוישוויץ, אוישוויץ בין איך געווען א טאג צו צוויי טעג, כ'געדענק נישט צו מ'האט געמאכט די נומער אין אוישוויץ, די נומבער. כ'געדענק נישט צו מ'האט געמאכט, דעמאלטס איז מען געגאנגען קיין בונא, אין בונא בין איך געווען אכט חדשים, כ'וועל אייך זאגן אין בונא איז נישט געווען אזוי געפערליך, ס'איז געווען, איך מיין מ'האט געארבעט פון זעקס ביז זעקס אינדערפרי, צוועלף שעה. מ'האט געארבעט צוועלף שעה אין בונא. און מ'האט געגעבן צו עסן? מ'האט געגעבן דריי מאל א טאג צו עסן. האלב נאך פיר איז מען אויפגעשטאנען יעדן אינדערפרי. האלב נאך פיר, פיר דרייסיג האט געקלינגען די בעל אינדערויסן. און געקלינגען אפאר פלעצער האט געקלינגען בעלס און מ'איז דעמאלטס אראפ. מ'האט זיך געדארפט וואשן אינדערויסן. מ'האט זיך געדארפט וואשן אינדרויסן אינדערפרי ווען מ'איז אויפגעשטאנען דארף ארויסגיין, דארט איז געווען הונדערטער קראנען אינדרויסן, קיין האנטוך קיין גארנישט, אבער מ'האט זיך געוואשן, מ'האט זיך שוין צוגעוואוינט דערצו, עס איז גארנישט געווען די ערשטע פאר טעג נאכן אנקומען, מ'קען נאך זאגן. ס'איז ממש גארנישט געווען, מען האט עס האט שוין כמעט מיר אויסגעפעלט, איך האב שוין אזוי צוגעוואוינט געווען אז מ'האט זיך געדארפט וואשן. נאכדעם פינף אזייגער, נאכדעם מ'האט זיך געוואשן און געדארפט שטיין אין די ריי, מ'האט געגעבן ברויט, צו די ברויט האט מען געגעבן א שטיקל מארדזשערין צו א שטיקל ווארשט, ס'איז געווען טרייף אבער מ'האט געגעסן טרייפס יעדער. אין די לאגער איין איד איז געווען צווישן 10,000 וואס האבן געגעסן כשר'ס. ער האט זיך עפעס געהאט אפאר חברים אין די קאך, אבער די אליין האבן אויך געגעסן טרייף וואס האבן געארבעט אין די קאך, אבער דער האט געגעסן פון אים רויזע. מען האט געארבעט אין לאגער ביז זעקס אויף די נאכט יעדן טאג, יעדן טאג 12 שעה איז דאס געווען, און דער וועג האט גענומען א האלבע שעה. דער וועג דער וועג צו די ארבעט האט גענומען א האלבע שעה צו גיין ארויס אין די פאבריק איז געגאנגען פאר פינף און נאכדעם מען האט געארבעט ביז איינס צו האלב איינס איינס האט עמיצן געגעבן דארט א זופ א לייכטע זופ א גרינצייג זופ ס'איז געווען יעדן טאג א לייכטע זופ נישט קיין העווי זופ א לייכטע. און אום אהיימגיין זעקס אויף די נאכט האט מען געגעבן נאכטמאל א בונדלעך זופ מיט פלייש דערין, וואס א פלייש אונז ווייסן מיר שוין, אבער א געדעכטע זופ, א ליטער זופ האבן זיי געגעבן. כ'האב אביסל צוגעהאנדלט אין לאגער מיט די דייטשן. איר האט צוגעהאנדלט? געלויבט השם יתברך, וויאזוי האב איך געהאנדלט? איך האב נישט געוואוסט, איך בין יעדע וואך האט מען געביטן ביי אונז די העמעדער, די העמעדער האט מען געביטן אלע זונטאג, מען האט געגעבן א אנדערע העמד אנצוטון. עס קומט איינער צו צו מיר אין לאגער און ער זעט איך האב עפעס א גוט העמד פרעגט ער מיך דו ווילסט בייטן מיט מיר איך געב דיר א צוריסנס איך געב דיר אזוי איך געב דיר א שטיקל ברויט ער געבט מיר נאך ווייניגער ווי א פערטל ברויט יא זאג איך יא באלד מיר גייען אריין אין טוילעט איך טו מיר אויס מיינס ער געבט מיר זיינס וואס ער טוט מיט דעם העמד האב איך נישט געוויסט איך האב נישט געוויסט. איך האב געארבעט מיט דייטשן, און דייטשן זיי זענען געווען א ציוויל פאלק, זיי האבן געהאט באקומען געלט, זיי אריינגעקומען אין פאבריק מיט א מיט א פאספארט, מיט מיט א פאס אריינגעקומען אין פאבריק, איך בין געגאנגען א גוט העמד, פרעג איך דעם דייטש, דעם דעם וואס האט געארבעט, צו ער וויל עס נישט ביי מיר אפקויפן דאס העמד, איך. פרעג איך וואס איך וויל, א ברויט וויל איך דערפון. יא, זאג איך, ברענג מיר א צוריסן העמד, קען זיין ווי צוריסן ס'איז מיר נישט קיין חילוק. און און גוט, האט מיר געברענגט א ברויט, איך האב אים געגעבן דאס העמד, איך בין אריין אין לאגער, האב איך געטון די זעלבע קונץ, איך האב געזען ביי איינעם גאר א גוט העמד, איך האב עס נישט געטון יעדן טאג, איך האב נישט געוואלט, איך האב מורא געהאט אויכעט. איך געב דיר א פערטל ברויט, געסט מיר דאס העמד? יא, וואס נישט, וואס דארף איך דאס העמד, מען געט זונטאג אנדערש, און זיי האבן אויך געמאלט צוריסען אנצוטון, עס איז נישט אלע געווען גוטע העמדער, אבער זיי וואס איז געקומען אין די הענט האט מען געגעבן יעדע איינעם דער האט געהאט אזא הויפן, יעדע וואך האט מען געביטן. דאס איז געווען אין אוישוויץ די אכט חדשים אין בוכנוואלד. און דאס איז געווען אין אוישוויץ אזוי? דאס איז געגאנגען יעדן טאג? יעדן טאג, אזוי האט זיך געפירט טעגליך. און די אלע מיט וועם איר זענט, די אלע מיט וועם איר זענט געווען, די אלע האבן אויך מיטגעלעבט די אלע אכט חדשים? יעדער האט אויסגעהאלטן די אכט חדשים? מען האט כמעט אויסגעהאלטן. נו שוין. א גרויסע יישר כח, אמן בשורות טובות. יעצט גייען מיר צו צו הרב החסיד ר' אברהם קאהן, ס'איז באוויסט פאר יעדעם איינעם מ'האט אים גערופן ראמי קאהן, ער איז געווען די באקאנטע מוהל, ער איז געווען פון די גרעסטע מוהלים אין אונזער דור, מאוסט, רוב פון די מוהלים זענען זיינע תלמידים, כ'האב געכאפט א שיינע אינטערוויו מיט אים, איך קען דעם איד, ער איז א פאפא תלמיד, איך קען דעם איד, איך בין צוגעקומען צו אים, ער איז געווען די יונגסטע פארטיזאן fighter, און וואס האט זיך געשלאגן קעגן די דייטשע מלחמה, אויך וואס ער האט מיטגעמאכט, ס'איז מיר שווער געווען מיטצוהאלטן וואס ער דערציילט, ווייל ס'איז געווען עפעס אזוי מין קאמפליצירט די אלע זאכן, but מ'האט ארויסבאקומען פון אים זיין מעשה. און ער האט געשריבן א book אויף דעם אויכעט. אויכעט איז געווען מורא'דיג אינטערעסאנט ווי ער האט זיך ארויסגעכאפט פון די לאגער, ס'איז דאך געגאנגען די guards זענען געגאנגען אהין און צוריק, ער האט אויסגערעכנט ווילאנג ס'דויערט פאר די guard אהין צו גיין, ווילאנג די guard גייט צוריק קומען, און דעמאלטס איז ער אונטערגעקראכן דעם גדר און אזוי איז ער אזוי האט זיך ארויסגעשמוגלט און אזוי איז ער אנטלאפן. ליידער ליידער דעם איד האבן מיר אויכעט פארלוירן אין די לעצטע יאר. מיין נאמען איז אברהם ראמי קאהן. און פון ווי זענט איר פון די היים? פון פרעשבורג. מיינע עלטערן האבן געזאגט נו, אז מען דארף דארף מען שתדל'ן פאר די רבונו של עולם פאר קידוש השם, נו, ואהבת, מען זאגט דאך יעדן טאג ואהבת ה' אלקיך בכל לבבך ונפשך ומאודך, אפילו נורא נפשך, זענען מיר גרייט, אונז זעמיר גרייט אוועק צו געבן אייער לעבן פאר די רבונו של עולם, אבער איין זאך האבן זיי געוואלט האבן, נאכן זיך נאכן מ'וועט זיי הרג'נען, זאל כאטש זיין איינער זאל זאגן קדיש פאר זיי, אזוי בין איך געווען דער עלטסטער, מען זוכט דארטן א אופן ווי מען קען זיך מציל זיין, די גאנצע די גאנצע קאנטרי איז ארומגענומען דארט געווארן פון פון דייטשלאנד, פון פוילן, עסטרייך. נישט געקענט אנטלויפען, קיין פאספארט, נישט נאר פאספארט, א איד האט נישט געקענט פארן אפילו אין א אין א אין א אין א אין א באס האט ער נישט געדארפט פארן, נישט געלאזט, געווען א געזעץ אז די אידן טארן נישט גיין אין קיין באס, נישט געקענט ארויס פון די שטאט, ווי פארט מען, און אפילו מען קען שוין יא פארן. ווי איז נישטא ווי צו פארן, די גרעניצן זענען אלע צוגעשפארט, מיט געווען איין פלאץ איז געווען נאר אונגארן, אונגארן נאך געוועזן די גזירה געגן אידן איז געווען כמעט גארנישט, אבער די גרעניצן איז געווען אזוי פארמאכט מיט עלעקטריק ווייערס פון both sides פון די פון די. פון די סלאוואקישע זייט און פון די אונגארישע זייט איז געווען דארטן עפעס א א טו הונדערט פיט נאו מענס לענד, און אויף די זייט איז געווען א גרויסע גרויסע גדר יא, און אויף יענע זייט אויכעט, כמעט כמעט דורכצוגיין דארט דורך ס'איז געווען כמעט אוממעגליך, נאר וואס דען ס'איז געוועזן דא א גוי וואס האט. דאס געוואוינט דארטן ביי די גרעניץ, געקענט יעדן לאך און יעדע זאך, האט ער דארט געהאט אונטערגעגראבן אונטער די פענס מען זאל קענען ארויס דורכקריכן, פאר אסאך געלט, האט זיך איינגעשטעלט דאס לעבן, טאמער מען כאפט אים נישט נאר דעם איד, ער שיסט מען אים שיסט אים אויך, אבער פאר אסאך געלט זיך איינגעשטעלט דאס לעבן, און מען האט זיך אפגעמאכט מיט אים אז ער גייט נאך נעמען אויף אונגארן. אזוי אויך אין די עלטסטע, נו אזוי איז געוועזן, אנגעקומען די צייט דער גוי דארף קומען מיך נעמען, זיך געדארפט געזעגנען פון טאטן מאמען פון די געשוויסטער, זיי האבן געוויסט אז זיי וועלן מיך קיינמאל נישט זען, מען גייט זיי הרג'נען. מ'גייט זיי שעכטן, און איך האב געוויסט דארטן אז איך גיי אים מער נישט זען, די לעצטע מאל, דארף זאגן א גוטן א גוטן האט זיך געדארפט געזעגנען, קיין ווערטער נישטא וואס זאל קענען אפזאגן די די געפיל און די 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 וואס וואס איז געוועזן, כלל די גוים האט זיך שוין אוועקגעריסן זאגט ער מיט געוואלד און לאמיר גיין, איז געגאנגען מיט דעם גוי. אויכעט, מען דארף גיין די שווערסטע, מען דארף גיין, מען דארף גיין איבער די גרעניץ, אפאר מייל בעפאר די גרעניץ האבן שוין געהאלטן האבן געהאט דארטן אוטלוקס, מען דארף אסאך מאל געדארפט קריכן אויפן בויך מען זאל מען זאל נישט מען זאל נישט זעהן, און ברוך השם אנגעקומען צו די גרעניץ, דארט האט ער געהאט א פלאץ איבערצוגיין דארטן די טו הונדערט פיט נאו מענס לענד. האבן זיי געמאכט פאטראלס זענען זיי געגאנגען דארטן יעדע יעדע מינוט איז געגאנגען א פאטראל דורך זיי האבן געהאט דארטן טאוערס מיט רעפלעקטערס מיט לייטס עס האט זיך געדרייט דארטן טווענטי פאר אווערס א דעי מען האט געדארפט אריבערצוגיין דארף מען אויסרעכענען אז די פאטראל איז דורך געגאנגען דארף מען גיין בעפאר עס קומט די צווייטע פאטראל דארף מען חוץ דעם דארף מען זעהן אויכעט אז די רעפלעקטארס זעהט דארטן אויסקומען דארט און דארט איז געווען ממש געדארפט אריבער לויפן דארט מיט א ברוך השם אנגעקומען אויף יענע זייט. מיר רעדן יעצט פון גאר א נאנטער מלחמה איבערלעבער, ער האט זיך גערופן דאקטער משה כץ, ער איז א עלטער פעטער פאר מיין זון חיים שמעון, מיט זיין פאר חיים שמעון און חיים שמעון'ס ווייב איז ער עלטער פעטער, איך קען די משפחה זייער שיין דארטן, ס'איז דא עטליכע ברידערס וואס האבן איבערגעלעבט, ער האט ארויסגעגעבן א בוק וואס הייסט ניין אוט אוו טען, ס'זענען געווען צען קינדער אין שטוב, און פון די צען האבן ניין איבערגעלעבט, זייער זייער ווייטאגליך צו הערן וויאזוי צוויי פון די ברידערס זענען אנגעקומען קיין אוישוויץ, און איינער איז אומגעקומען אין אוישוויץ, מען האט אים געהארגעט אין אוישוויץ ממש אפאר טעג, געציילטע טעג פארן באפרייען, און פאר דעם איז זיין בוק נישט צען survivors פון די משפחה, ניין out of ten. יעדער איינער ווייסט אז די אידן אין די מלחמה צייטן, צו ס'איז אין די געטא צו אין די לאגערן האבן געמוזט גיין מיט א yellow star, ער האט ארויסגעברענגט איין נקודה אז נישט נאר אויף די אויף די קלייד האט מען געמוזט האבן א yellow star, נאר אויך וואו ס'איז געווען א אידישע הויז האט געדארפט זיין א yellow star אין גרויסן אויף די אידישע הויז. ער האט אויך ארומגערעדט וועגן הרב ווייסמאנדל עליו השלום, אז מ'איז אים געקומען דערציילן מיט די אלע שחיטות וואס קומט פאר אין אוישוויץ, ס'איז א לענגערע שמועס מיט אים, but זיין בוק ווער ס'קען עס נאך קויפן איז גאנץ אינטערסאנט, ניין out of ten. וואס איז אייער נאמען? מיין נאמען איז משה בער קעץ, דא רופט מען מיך משה קעץ. ארומגעפלאגט פון אפריל דעם צוואנציגסטן א גאנץ May און אנפאנג June, approximately דעם דריטן June, האבן זיי אנגעפאנגען צו פירן די מענטשן אויף אוישוויץ, און די הויפט זאך וואס מען האט אוועקגעפירט פון אלע לאגערן פון. די שידוכים, די ערשטע זאך האבן זיי געוואלט אויסלערנען אונזער געגנט, קארפאט רוס, און אויכעט פון די סלאוואקישע גרעניצן, און אויכעט פון די רומענישע גרעניצן, ווייל רוסלאנד די ארמעי איז געקומען פון איסט, און זיי האבן נישט געוואלט אז זיי זאלן כאפן אידן, ביקאויז דעמאלטס די אידן וואלטן געבליבן לעבעדיג, האבן זיי קודם ערלעדיגט די אלע אידן, 330 טויזנט אידן האבן זיי אוועקגעשלעפט אין צען וואכן, און מ'האט זיי אויסגעהארגעט באלד אלע, און נאכדעם ווען זיי זענען פארטיג געווארן מיט אונזער געגנט, האבן זיי געגאנגען אויף אונגארן אויף מאמעלאנד, און אויסער בודאפעסט האבן זיי צוזאם געקליבן ווייטער די אידן, אויך אזוי אין געטאס, און מען האט זיי אוועק געפירט אויכעט אויף אוישוויץ, און נאכדעם זענען געבליבן די בודאפעסטער אידן, האבן זיי אריין געשטופט די בודאפעסטער אידן אין הייזער, דאס הייסט אין איין וואונונג וואס האט געוואוינט איין פאמיליע האבן זיי אריין געשטופט פינף פאמיליע, און אויף יעדע הויז האט מען געלייגט א געלבע א יעלאו סטאר אז דאס איז א אידישע הויז, און האבן צוזאמגעשטופט האבן זיי שוין געקענט וואטשן די אידן נישט צו ווארפן, נאכדעם האבן זיך גענומען אויף די אויף די בודאפעסטער אידן, און נאכדעם וואס איז געבליבן 100,000 אידן האבן זיי אריינגעשטופט אין א געטא אין בודאפעסט. און זיי האבן ארום גענומען די געטא, פון דארט האבן זיי נישט געקענט ארויס גיין מער, און ווען אייכמאן איז געקומען אויף בודאפעסט, ער האט געהאלטן אנגעפירט די אלע זאכן. נאכדעם איז דא, כ'ווייס נישט ווער וויסן די קאסנער ביזנעס, סאו אייכמאן רבי ווייסמאנדל פון סלאוואקיע האט געהאט פראבלעמען דארטן, אייגענע פראבלעמען, האט ער געלאזט וויסן די אידן אין אונגארן אז מען קען מאכן א דיעל מיט אייכמאנען פאר געלט אדער וואס אויסלייזן די אידן, סאו האט מען פרובירט, האט ער געזאגט גוט. געטס מיר 10,000 טראקס און אפאר קאנטעינערס זייף, קאפי און טי, און איך וועל דיר געבן one מיליאן אידן. דאס איז געוועזן ביפאר מען האט אוועקגעפירט די אידן. האט מען האט מען געהאלטן די דעפארטאציע און מ'האט גענומען איינעם ברענד הייסט ער, מ'האט אים אוועקגעטראגן אויף טערקיי, דזשאעל ברען, און ער האט געברויכט מאכן א געשעפט מיט די אמעריקאנער אין ענגלאנד זאלן געבן די 10,000 טראקס, און העט מען ארויסלאזן די אידן מ'וועט זיי נישט צורירן. איז געוועזן דארטן אין איסטאנבול, פון יעדע ארגאניזאציע איז געוועזן דארטן א דעלעגאציע, און די אגודה האט געהאלטן דארטן איינער וואס הייסט דאקטער גריפל, יענקל גריפל, און ווען דזשאעל ברענד האט געפארן אויף קיירא, ווייל דארט איז געווען די ענגלישע קאמענדאטור, האט מען געגעבן אזא גוד ביי פארטי, גריפל האט אים גענומען א זייט און געזאגט הארך מיך אויס, איך האב אינפארמאציע אז מ'וועט דיך ארעסטירן, וואס גייסטו אהין, פון דעם וועט גארנישט זיין, ווייל אמעריקע וועט נישט צולאזן געבן טראקס, קומט א מעשה אז פון אוישוויץ זענען אנטלאפן עטליכע אידן, צוויי סלאוואקישע און צוויי פוילישע אידן, און די זענען געקומען צו רב ווייסמאנדל און זיי האבן דערציילט אלעס וואס ס'טוט זיך אין אוישוויץ, ביז דעמאלטס האט קיינער גארנישט געוואוסט, און ס'איז געווען איינער מארדאוויטש פון ווארשא וואס האט דערציילט אלעס, און מ'האט גערופן דעם פוציו, דאס איז א דעלעגאט פון פויפ אין פרעסבורג, און ער האט אויסגעהערט די אלע זאכן פאר אכט שטונדן, האט ער אים געוואלט פרעגן איין זאך, וואס איז געשען מיט דעם און דעם גלח? אה, זאגט ער, פעברואר דעם צווייטן, אין רויטן מונדיר מיט א רויטן קאפעל האט מען אים געהאנגען אין בירקענאו. ווייסט אלעס האט ער אים געגלייבט האט ער אנגערופן דעם פויפ און דערציילט די פויפ אז מען נעמט דיינע אידן מען שעכט זיי מיט א קרעמעטאריום מען געסט זיי און מען פארברענט זיי דאס איז געוועזן July דעם אכטן July דעם אכטן האט דער פויפ אנגערופן הארטין. וואס איז געווען דער פירער פון אונגארן, און געזאגט stop the deportation, און מ'האט אפגעשטעלט די deportation, און די אידן וואס זענען געבליבן אין בודאפעסט איז because געבליבן פון די ריכטונג וואס די אנטלאפענע אידן האבן געזאגט פאר פאר ראביי ווייסמאנדל, און הרב ווייסמאנדל האט געהאלטן געשריגן לויפטס אוועק אידן, איז בעסער אז טויזענט אידן לויפן און מען כאפט 999 כאטש איין איד וועט בלייבן, אין אוישוויץ וועט קיינער נישט בלייבן, לויפטס! but אידן ווי זאלן זיי לויפן, אפאר אידן זענען אנטלאפן וויפיל האט מען געקענט, און אסאך אידן האבן אפילו נישט דאס געגלייבט אז ס'איז אזא זאך עקזיסטירט, ביי אונז האבן מיר קיינמאל נישט געוואוסט פון אוישוויץ ווילאנג די אידן זענען נישט צוריק געקומען, ס'איז געווען א סוד וואס זיי האבן געהאלטן אז קיינער האט נישט געוואוסט, און די געטא אין בודאפעסט איז געווארן צוגעמאכט און ס'איז קיינער נישט געקענט אריין און נישט ארויס, און די דייטשע ווען די רוסן זענען געקומען האבן זיי אנגעפאנגען לייגן gasoline ארום די געטא מען זאל אנצינדן די געטא, איז געוועזן וואלענבערג דארטן, excuse me. ראול וואלענבערג האט גענומען צו רעדן מיט דעם הויפט פון די דייטשע ארמעי, האט אים געזאגט אזוי, לאז די אידן גיין און איך וועל עדות זאגן דו ביסט א גוטער מענטש ווען ס'וועט קומען צו געבן דין וחשבון נאך די קריג. אזוי האט ער אוועק געלאזט און די אידן זענען געבליבן לעבן דארטן. און ס'איז געווען גרויס הונגער און ס'איז געווען איינער משה, כ'געדענק נישט דעם נאמען, וואס איז געווען א זייער א מענטש וואס האט נישט מורא געהאט פון גארנישט, ער האט געקענט אן אפיציר, אן אונגארישן אפיציר, און אריינגעגאנגען אין א פאבריק וואס מאכט oil, האט ער באקומען א גאנצן tank oil, און אוועקגעפירט אין געטא אריין, אז ס'איז שוין דא oil קען מען שוין מאכן מיט וואסער אביסל soup אביסל דאס, און אזוי האבן געקענט די אידן עקזיסטירן. א גרויסע יישר כח, פארן צייט, was a pleasure meeting you, לאמיר האבן זוכה זיין אז מיר קענען אויפטון גוטע זאכן. לאמיך דיך פרעגן א קשיא, דו ביסט דאך ארומגעגאנגען צו אזוי סאך מענטשן נעמען interviews, any פון די מענטשן האבן דיך געזאגט ניין, אזוי גראד אין פנים, איך וויל נישט? זייער גוט, גוט געפרעגט. ווען איך האב א טאג וואס איז פריי, איך בין available, איך זעץ מיך אראפ און איך נעם אפיר די ליסטע, די רשימה פון די אלע מענטשן וואס איך האב, וואס איך וויל גיין אינטערוויוען, צו איך דארף פארן א שעה צוויי, צו פארן קיין ניו דזשערסי, צו פארן קיין לאנג איילענד, whatever. כ'מאך בערך דרייסיג phone calls, בערך דרייסיג phone calls, ביז איך באקום איינס יא איך קען האבן אן appointment. ממש דרייסיג phone calls? ממש דרייסיג אויב נישט מער. נישט היינט, קום ענדערש מארגן, call מיך מארגן, call מיך נעקסטע וואך, call מיך צוויי וואכן ארום, כ'פיל מיך היינט נישט גוט, מ'רעדט דאך דא פון עלטערע אידן. דרייסיג איז נישט קיין גוזמא, דו רעדסט דרייסיג איז נישט קיין גוזמא. עכטע דרייסיג מענטשן. דרייסיג phone calls, כ'קען דיר ווייזן אויף מיין טעלעפאן, דרייסיג phone calls גייט אדורך ביז איך באקום אן appointment פאר איין מענטש, ס'איז זייער שווער, כ'בין געווען אין ארץ ישראל און מ'האמיר אינטערוויוט צוזאמען מיט מיין זון האמיר אינטערוויוט א איד, נאכן אינטערוויו געט ער אזוי א פאר צופאל א פרעג, און וואס איז מיט מיין שוועסטער, זי וואוינט דאך אין ניו יארק, איז נאכנישט געווען ביי מיין שוועסטער? זאג איך okay געוואלדיג, ווער איז אייער שוועסטער? האט ער מיר געגעבן די נאמען און טעלעפאן number, כ'גיי רעדן מיטן שוועסטער. כ'בין צוריק געקומען קיין אמעריקא, די ערשטע זאך איז איך call אן די שוועסטער, זאג איך איר א גוטן טאג, אזוי און אזוי הייס איך, האב פאר אייך א ספעציעלע גריס, א גריס פון אייער ברודער. וואס וואוינט אין ארץ ישראל. אה, מיין בעסטע ברודער! געוואלדיג! זי האט זיך אזוי געפרייט צו הערן. זאג איך, איך וויל אן appointment, איך וויל אייך קומען באזוכן. זאגט זי, יא sure, ספעציעל דו ברענגסט מיר אזא ווארעמע גריס, קום אריבער. כ'בין אריבערגעקומען אהין, און ווען כ'בין אריבערגעקומען איז זי געווען אויפן טעלעפאן מיט א טאכטער, און די טאכטער האט געבעטן צו נעמען די טעלעפאן צו מיר, זאגט זי מיר, די טאכטער זאגט מיר, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס ס'גייט זיין, ווייל מיין מאמע האט קיינמאל קיינמאל נישט געוואלט רעדן, זי וויל נישט רעדן דערפון, און זי קען נישט רעדן דערפון, דאס איז א מורא'דיגע זאך וואס די משפחה איז מורא'דיג בשמחה אז זי גייט יעצט רעדן, מ'גייט הערן איר מעשה. okay, זיך אראפגעזעצט צום טיש, און מ'האט אנגעהויבן צו רעדן, די שמועס, פון וואו זענט איר, וויאזוי הייסט איר, און אינדערהיים, פון וואו קומט איר פון דערהיים, ווי איז ער געווען, וויאזוי האט זיך אנגעהויבן די צרות, ממש אין צוויי דריי מינוט פון מ'האט אנגעהויבן רעדן די שמועס, האט זי געסטאפט, איך קען נישט מער רעדן דערפון, איי עם sorry. דאס איז שוין געווען איך בין געקומען מיט פראטעקציע, איך בין געקומען פון א ברודער פון ארץ ישראל, וואס דאס איז איר בעסטע ברודער, און זי האט זייער שטארק געוואלט עס טון, זי האט נישט געקענט. זי האט זיך צעוויינט? זי האט זיך צעוויינט. so איך קען נישט, מען רעדט דא פון עלטערע אידן, מען רעדט דא פון מיטגעמאכטע מענטשן, מען קען דאס נישט push ן. זי האט נישט געוואלט און זי האט נישט געקענט, האט זי נישט גערעדט דערפון. Wow. so זעט מען דא ווי סאך ארבעט ס'גייט אריין, בכלל נאך אפילו דו ביסט שוין דארט, האסט שוין גערופן דרייסיג חברה, דו ביסט שוין געווען ביי די בעסטע ברידער אין ארץ ישראל, האסט שוין אנגעהויבן אינטערוויוען, צוויי מינוט אריין, זי זיך צעוויינט און נישט געקענט ווייטער רעדן. איך זאג דיר, איך לייג אסאך מאל ארויס, איך שטעל ארויס, איך שרייב א קליינע ארטיקל, איך לייג עס ארויף אויף social media, טאמער האב איך אין א וואך צוויי אינטערוויוס שרייב איך צו דאס איז מיין lucky week אז כ'האב געקענט כאפן צוויי אין איין וואך, ס'איז זייער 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 שווער. יעצט קומען מיר צו צו א אינטערסאנטע Holocaust survivor Mister שאול דרייער, ער וואוינט אין פלארידע, ווען איך באזוך פלארידע בין איך אלגעמיין אין מיאמי ביי מיין טאטן באזוכן מיין טאטן ר' שאול דרייער, כ'האב געהערט פון אים אזויפיל, כ'האב געזען פון אים אזויפיל, כ'מוז אים טרעפן, כ'האב געטראפן זיין טעלעפאן number, זיין contact, איך רוף אים אן, זאגט ער מיר יא sure קום אריבער, מען רעדט דא פון פון פארן צו אים בערך צוויי שעה, צוויי אהאלב שעה פארן פון מיאמי ביז ווי דער איד וואוינט, איך בין געווען ביי אים צוויי דריי יאר צוריק, זאגט ער מיר איך קען דיר אביסל זאגן, איך קען דיר נישט צופיל זאגן, איך האב נאך געסיינט א קאנטראקט, איך געב א אינטערוויו אזוי און אזוי, איך וועל דיר געבן שפעטער, אין די נעקסטע occasion וועל איך דיר געבן א אינטערוויו. וואס מיינט עטס? איך בין געווען נאכאמאל אין מיאמי, איך האב אים נאכאמאל גערופן, איך האב נאכאמאל געמאכט א phone call מיט צו אים, און איך גיי אריבער צו אים, זאגט ער מיר יא, קום אריבער. האב איך אויפן וועג גערעדט צו מיין זון יאסי, און מיין זון יאסי איז א כיטרע אינגערמאן, ער פארשטייט אן עסק, זאגט ער מיר, אה דו פארסט צו שאול דרייער, ער האט דאך הונדערטער און הונדערטער אינטערוויוס, ער איז די founder פון די Holocaust Survivors Band, ס'איז א band וואס איז צוזאמגעשטעלט פון Holocaust survivors, איך וועל צוקומען צו דעם אין א מינוט, ס'איז דא פיל מיט אים, אינטערוויוס מיט אים, מ'האט געשריבן מיט אים, מ'האט רעקארדעד אים, but יעדער האט עס געמאכט אין ענגליש, יעדער האט רעקארדעד אין ענגליש, און א פוילישע אידל פון קראקא מאכט דעם אינטערוויו אין אידיש, you have something unique, רבותי עטס האטס דא זאכן וואס זענען unique, נישט נאר פון שאול דרייער, פון יעדעם איינעם, דאס איז זייער unique, אסאך organizations האבן געמאכט אינטערוויוס מיט Holocaust survivors, זיי האבן געהאט געלט און זיי האבן געהאט א crew, מען האט אראפגעשיקט א crew, גיי אהין, האסטו צען קשיות, צוואנציג קשיות, נעם ארויס די מעשה. but דאס האמער אונז, וואס אונז האמער יעצט דא איז אלעס unique. but דער שאול דרייער איז זייער unique ווייל הונדערטער אינטערוויוס און רעדעס וואס ער האט געגעבן, ער פארט נאך אלץ ארום געבן אין schools און פארשידענע פלעצער רעדט דערפון, but אלעס איז אין ענגליש. איך האב אים געכאפט אין אידיש, און דאס איז הערליך שיין אין אידיש. כדי די עולם זאל פארשטיין ווער שאול דרייער איז. שאול דרייער איז א active מענטש, כ'ווייס נישט ווי אלט ער איז, but ער איז א אלטע איד, ער דרייווט נאך עד היום הזה. ער דרייווט נאך עד היום הזה. ער שפילט אין די Holocaust survivor band, כ'מיין ער איז די איינציגסטע Holocaust ער איז די survivor. איינציגסטע Holocaust survivor וואס לעבט נאך פון די band. ער האט געגרינדעט די בענד, ס'איז און ער איז די דראמער. ער איז די דראמער פון די בענד. די איבעריגע זענען קינדער פון האלאקאוסט סורווייווערס, אבער ער נאך די איינציגסטע עכט, און ער פארט נאך אלץ ארום, כ'האב גערעדט צו אים ער גייט אויף פאריגע וואך. קאנצערטס, ער פארט ארום די וועלט, עראפלאנען. כ'האב פאריגע וואך גערעדט צו אים, ער האט געדארפט ארומפארן, פארן, יעצט איז געווען שווער אביסל קאוויד, איז נישט ארומגעפארן, אינטערעסאנטע נקודה פון אים, וויאזוי איז ער געווארן א דראמער, און פארוואס פונקט א דראמער? ער איז געווען אין די זעלבע לאגער אין די זעלבע באראק ווי חזן ר' דוד ווערדיגער עליו השלום וואס איז געווען א קאזין צו אונז, איך בין געווען wow, און נאכאמאל איטס יו נאו איט היט קלאוס טו האום, ער איז געווען א קאזין, ווערדיגער געווען א נאנטע קאזין צו אונז, זאגט ער ר' דוד האט אסאך מאל געזינגען אין די לאגער, אין די באראק האט אסאך מאל געזינגען, און ער האט נישט געקענט זינגען, ער האט זיך געוואלט מיטלעבן, ער האט זיך פארשאפט צוויי לעפלעך, און מיט די צוויי לעפלעך האט ער געדראמט, אזוי האט ער מיטגעדראמט, און דאס איז אריין אין זיין קאפ נאכדעם מיר מאכן א האלאקאוסט סורווייווערס בענד, און ער וועט זיין די דראמער, און אזוי האט ער געדראמט און אזוי מאכט ער די גאנצע זאך. טאקע דא אין די אינטערוויו קען מען זעהן ער האט צוויי ער האט די לעפלעך. לעפלעך אין די הענט. מען האט נישט אריינגעלייגט די דראמער ווייל ס'איז תשעה באב האב איך נישט געוואלט אריינלייגן די חלק ווי ער דראמט, באט קען זיין מען גייט עס נאך ארויסגעבן איין טאג, און אויכעט נאך א חלק אין די אינטערוויו זאגט ער אז ער געהאט א שופר א שופר וואס ער האט דארט געזען אויפן אין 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 די אפיס פון א אפיציר דארט, איך האב עס נישט אריינגעלייגט באט די ער בלאזט די שופר און ער זאגט די שופר וואס ער האלט מען זעט ווי ער דרייט די שופר די שופר האט ער געזאגט האט גענומען דריי יאר צו טרעפן דעם שופר ווייל די שופר זעט אויס די מערסטע ענדליך צו יענע שופר סאו האט ער געזוכט א שופר וואס איז ענדליך פאר דריי יאר און דאס דאס האט ער געקויפט און דאס האט ער צו ווייזן ווי אזוי די שופר האט אויסגעזען. און די זאך וואס ס'פרייט מיך ווען איך באזוך א סורווייווער איז, ווייל אסאך מאל איך לעב זיי אויף, זיי ווערן אויפגעלעבט, זיי ווילן רעדן דערפון, אזוי ווי דער פריערדיגער האט געזאגט, איך האף אז די אינטערוויו וועט גוט צוניץ קומען, זיי לעבן אויף, און איך וויל זיי אויפלעבן, איך האב אזוי געוואלט אויפלעבן דעם שאול דרייער, ער האט אזאלכע געפערליכע זאכן דערציילט, ווער פון דא איז באקאנט און ווער ס'איז שוין געווען אין קראקא, איז דא דארטן דער גרויסע פלאץ ווי ס'איז געווען די געטא, דארט האט מען צוזאמגענומען די אידן, און דארט אין ווינקל איז דא א פארמעסי, און דארט איז געווען א גוי'אישע פארמעסי, מ'האט אים געזאגט ער מוז ארויסגיין ווייל ס'איז די געטא, ער גייט נישט פון דא ארויס. דער שאול דרייער איז געווען באהאלטן אין דעם פארמעסי, ער האט זיך דארט עפעס געמאכט ווי ער ארבעט דארט, פון די פענסטער האט ער געזען ווי מ'נעמט צוזאם די אידן, און מ'האט צוזאמגענומען זיין באבע וואס וואוינט אין די אפארטמענט בילדינג וואס איז אויף די קארנער, און זיין באבע האט נעבעך נישט געקענט געהעריג וואקן, זי איז געווען א עלטערע פרוי, זי האט נישט געקענט ארויפגיין אויף דעם טראק, האט ער פון די פענסטער געזען ווי מ'האט געשאסן די באבע. בקיצור, איך האב געוואלט דעם איד אויפלעבן. כ'האב א חבר וואס אסאך אירע קענען אים, ער איז די אנפירער פון חסד של אמת אין פלארידע, ער מאכט אלעמאל סוכות שמחת בית השואבה מאכט ער א שיינע מצב, א שיינע שמחת בית השואבה אין נארט מיאמי ביטש, האב איך אים געפרעגט אמאל אפשר ברענגט מען אריבער דעם שאול דרייער, שור, זייער גוט, ס'וואלט געווען א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, ס'קומען אסאך מענטשן פון די געגנט, און מ'איז געגאנגען, מ'האט אראפגעשיקט א דרייווער, און מ'האט אויפגעפיקט שאול דרייער מיט מיט זיינע קלאפער געצייג, און מ'האט אים אראפגעברענגט שמחת בית השואבה, קודם האט ער גערעדט, גערעדט דארט, און בכלל די גאנצע צייט האט זיך דער איד האט אזוי אויפגעלעבט, אז דא איז דא א סוכה, א ריזיגע סוכה, די גרעסטע סוכה אין נארט מיאמי ביטש, מיט אזויפיל מענטשן, אנשים נשים וטף, און פון די גאנצע קאמיוניטי, יעדער קומט און יעדער, ס'איז געווען צו עסן און צו טרינקען און מ'האט געזינגען און געטאנצן, ער האט אזוי אויפגעלעבט אז צווישן א היימישער עולם, א חסידישער עולם, האט ער געקענט משמח זיין שמחת בית השואבה, ס'איז געווען, ס'איז געווען גוט, ס'איז געווען ווערד יעדע פעני. מ'האט אים אראפגעברענגט און מ'האט אים מיט א דרייווער, מ'האט אים צוריקגעברענגט, צוריק אהיימגעטראגן, מ'רעדט דא פון צוויי, צוויי אהאלב שעה דרייוו. שוין, זייער שיין און געווען. דאס איז נאך א זאך, יענע אינטערוויו דארט ווי ער גערעדט איז געווען אין ענגליש, דא האט מען די אינטערוויו אין אידיש. דעמאלטס האט ער גערעדט אין ענגליש און דאס איז דאס ערשטע מאל וואס ער האט געגעבן אן אינטערוויו אין אידיש. און דער מענטש האט מיליאנס אוו וויוס, מיליאנס אוו וויוס אוו אלל אווער. אלל אווער די ווארלד, אלל אווער סאושעל מידיע, אלל אווער ווי אימער עס איז דא צו באקומען. און מען קען זעהן פול מיט אינטערוויוס פון אים, באט אידיש איז נישט דא, און דאס איז די חשיבות פון די אינטערוויו. א דאנק מיין זון יאסי פאר די עצה. יעצט הערטס און האטס הנאה. פלעזשער אוו מיטינג יו מיסטער סאול דרייער. וואס האט איר געטון ביי שינדלער? ביי שינדלער בין געוועזן א וועלדער, ווייסט וואס איז א וועלדער? מען האט געפיקסט, נישט ביי שינדלער, נאר די נעקסט פעקטארי, NKF, מען האט געפיקסט רעדיעיטערס פאר די מעסערשמיטס פאר די סאמאלאטן, און דאס איז געווען די פעקטארי. שינדלער האט געמאכט אמוניציע און אונז האבן געפיקסט פאר די סארט. און נאכדעם זענט איר געפארן קיין מאטהאוזן? און מ'האט מיך געפירט, איך בין נישט ערגעץ געפארן, מ'האט מיך געפירט, האט געהאקט די צרות, יא. וויאזוי איז מען געפארן אויף מאוטהאוזן? מיט די קעטל קארס. דערציילט מיר וויאזוי איז געווען די trip אין די cattle car. כ'זאג דאך דא, אין מיין cattle car געווען זעקס טויטע. אז זיי האבן אפגעקומען, זיי געלעגן, מען האט זיך געמינטערט nothing, אביסל לופט פון ארויס די צוויי windows, דו ווייסט דאך ווי דאס איז געווען, נאר עסן, איי מיך קען talk about but. Tell me, tell me about it. וואלט איך זיצן דא פאר דריי שעה און דערציילן דא מעשיות? דערציילט עס מיר אין קורץ, אין short. ס'איז זייער שווער, okay, מ'האט געבויט, מ'האט געבויט באראקן, באראקן, מ'האט געבויט באראקן איז געוועזן א קאפל א אידישע, און געוועזן דרייסיג מענטשן, און די דרייסיג מענטשן געווען פופצן מענטשן האבן געווען די שלעפערס די laborers, און פופצן מענטשן האבן געהאקט מיט די האמערס, האט מען געדארפט צוברענגען די האלץ די ברעטער. צו די צו די קארפענטערס האט יעדער יעדער איינער געמוזט טראגן צוויי שטיק און צו טראגן די איך בין איך בין געווען די laborer דער האט האט צוברענגן זאלסט קענען האקן אויפן אויפן side די די everything און איך בין געווען זייער קליין איך בין געווען זייער short איך בין געווען דער לעצטער so מען גייט דא pick ן די wood און דא שטייען די דייטשן מיט די געווער און דער קאמאנדער פון לאגער, איך האב נאר געמיט זיין grandchild, זי איז א שווארצע ווייסע האט געשריבן די בעסטן seller האט זי געהאט. דאס איז א אנדערע מעשה. I met דאך here אין באקא. געטס מיר דאס לאמיר אראפלייגן אויפן טיש. וואו? נו? יא דאס איז so וואס איז געס געוועזן? אזוי ווי מען גייט נעמען די חוץ איך בין די לעצטע און ס'איז די צוויי שטיק געבליבן די לעצטע שטיק האב איך מורא געהאט צו גיין אליין האב איך גענומען אזוי ווי איך גיי צום carpet נעמען טראג אויף די דארטן אין לאגער זיצט ער אויפן פערד, דער געט, איינער פון די גרעסטע באנדיטן, אוי געט, וואס שוין געהערט פון אים, זא גרענדאד א אימעט here אין באקא, איז זיצט דער געט און מאכט אזוי צו מיר, פארוואס טוט דאס וויי, זאג איך, ס'איז נישטא מער, אויף דער רופט האט זי א עס עס מען, און ווייסט אויף די קארפעט האבן געהאט אזעלכע אזעלכע פערד אזעלכע וואס מען פלעגט לייגן און זעגן און מען לייגט מיך אוועק און מען געבט מיך פופצן שטיק אויפן מיט א מיט א מיט א whip איך האב נישט געקאנט walk ן פאר צוויי מאנאטן איך האב געשלאפן אויפן בויך נישט געווען medication גארנישט ביז ס'האט זיך פארהיילט געווען רויט און blue די גאנצע יו נאו ביהיינד דאס איז איין זאך. דאס איז א צווייטע זאך. אלס אין לאגער. אין וועלכע לאגער? פלאשוב. איין טאג קומען די דייטשן אפגעטון און זיי צווישן צוויי גרויסע באראקן, אסאך רומייזלעך, פון דארט ביז דארטן empty, dig ן זיי א קיי, זיי dig א grave. א massive grave, you know what א massive grave איז? קיינער ווייסט פון גארנישט, דער massive grave איז געפינישט גייט דער קאמאנדער און ער גייט ליקווידירן hospital אין פלאשיוו, you know מענטשן ליגן אין hospital, מען נעמט מיין גרופע נאך צוויי אנדערע און מען געבט אונז די די how you call it? די wheelbarrow? נא, וואס מען טראגט, you know, stretchers, stretchers. Two people and we going into we go we going into די reformatory און מען נעמט א איד איינער א צווייטן קראנקע און מען פירט צום grave אריין מען האט גענומען א איד געווען אביסל עלטער פון מיר איך בין ביים קאפ און אן אנדערע ארבעט אויס ביים פיס און מען טראגט אים אזוי ווי מען גייט הייבט ער אויס שלאפ צו שרייען, איך גיי צו קידוש, איך גיי אויף קידוש השם, he smelled it, גיי אויף קידוש השם, און ווייסט דאך איך הויב צו וויינען אלעס, דאס האט מיר געגעבן א צוועק דא אין קארצער, ווייל איך שטיי דער דער קאפ שרייט ארויף און איך הער, איך בין דאך, זענען געקומען זיצט דער זיצט דער געט אויף א פערד, ווייסן פערד, און אזוי ווי מען ווארפט די טויטע מענטשן און די לעבעדיגע. פום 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 ער שיסט און איך האב אים געוואלט ראטעווען so וואס טו איך I make believe that he is very heavy און I stay outside און I see די געט געווען אביסל פארשיקערט. נעם איך געב א ווארף אראפ אויפן קארנער, צו כ'האב אריינגעפושט אראפ צו נישט, כ'האב געזען אז נישט אראפגעגאנגען, געליגן, און די געט האט שוין גענומען פערד אוועקגעפארן ווייטער טרינקען, איך בין אנטלאפן, בין אנטלאפן מיטן צווייטן גארט, ביז היינט ווייס איך נישט צו כ'האב געסעיווט דעם איד צו מ'האט אים געשאסן. סאו איר געדענקט דעם דעם גט? וואס קענט איר נאך זאגן פון זיין אכזריות, פון זיין רשעות, פון דעם גט? מ'האט אים אויפגעהאנגען אין קראקע נאך די מלחמה. אבער פון אים וואס קענט איר זאגן אין לאגער? וואס נאך האט איר געזען? דאס איז די צוויי זאכן וואס כ'האב דיר דערציילט יעצט. ער פלעגט האט גערעדט ער פלעגט הרג'ענען אסאך ווי מענטשן וואלטן געהרג'עט אין גלאש. אמנון. אמנון? אמנון. יא. קאנטריביושען פון מיין הארט טו יו. טענק יו ווערי מאטש. ר' דוד איינהארן זאל זיין געזונט און שטארק. טאמער וואוינט איר אין בארא פארק קענט איר ר' דוד איינהארן. ער זיצט יעדן טאג אויף דרייצנטע עוועניו קארנער זעקס און פערציגער גאס, ממש לעבן די, איך זעה אים דארט אסאך ווייל ער איז לעבן די אפיס פון די וואך, פון די וואך מעגעזין, דארט זיצט ער יעדן טאג, איר קענט אים זען, ספעציעל יעצט אין די זומער גייט ער דורך, ער זיצט מיט קורצע ערמל, איר קענט זען די נומבערס. דארט, כדי די עולם זאל וויסן, אונטען דארט איז טעם עדן, טעם עדן. לעבן טעם עדן בעקערי. יא, איז דא דארט א באנק א אויפן שיך גאס? סטאר, ניין שיך סטאר, טעם עדן, דארט זיצט ער, דארט איז דא א באנק, און דארט זיצט ער. אדרבה, ווילט מחיה זיין א איד, א מחובר איבערלעבער, אסאך אידן קאלן מיך אן, הערשי, איך וויל נאך מיין קינד זאל זען א איד מיט נאמבערס, ווי קען איך גיין, וועם זאל איך, ס'ווענדט זיך ווי ער וואוינט, טראג איך אים אן ווי ער קען גיין טרעפן א איד א איבערלעבער. איר ווילט גיין מיט א קינד, אייער בחור, ווייזן לייוו, גייטס אריבער טוירטין און פארטי סיקס ביי די קארנער זיצט ער דארטן כמעט יעדן טאג, ספעציעל יעצט אין די זומער, איר קענט קלאר זעהן זיינע נאמבערס. ווען מ'איז אראפגעקומען פון די באן זאגט ער, פון די קעטל קאר עמער דאס אנרופן, פון די בהמה וואגאנען, ווען מ'איז אראפגעקומען מ'האט אפגעטיילט די טאטעס מיט די מיט די פרויען מיט די קינדער, מ'האט זיי אלע אפגעטיילט. ס'הייסט ער איז געגאנגען אויף די חלק ווי מ'גייט ארבעטן. זאגט ער, די מאמע האט געבעטן ביים רבונו של עולם אז ער זאל בלייבן לעבן. אזוי האט זי געבעטן ביים רבונו של עולם ער זאל בלייבן לעבן, וואס אצינד האב איך געוואוסט וואו מען גייט, זיי האבן נישט געוואוסט וואס רעכטס מיינט וואס לינק מיינט, זי האט געבעטן ער זאל בלייבן, נאך אזא נסיעה וואס זיי האבן געהאט אויף די בהמה וואגאנען, אין מאנהעטן ביי די דזשואיש העריטעדזש מוזיעם איז דא אזא קעטל קאר אויף די גאס אין דיספלעי ווי מען קען גיין זעהן, טאמער איינער פארט אדורך קען ער גיין זעהן, ס'איז ביי בעטערי פארק קען מען זעהן וויאזוי א קעטל קאר זעהט אויס, און שטעלט זיך פאר אין דעם האט מען אריינגעפאקט צווישן אכציג און הונדרעט מענטשן אזוי צו טראגן קיין אוישוויץ, צו טראגן קיין צו די גאז קאמערן. ער געדענקט נאך נעבעך ווי ער האט געפרעגט, ווייסט, פון די פוילישע אידן וואס זענען שוין דארט געווען יארן פריער, זיי האבן דארט געארבעט, ווי גייט מען, ווי איז די מאמע, מען האט אוועקגעטראגן די מאמע, ווי, האט האט מען אים געוויזן, זעסט דארטן די קוימען, זעסט די רויעך, דארט איז די מאמע. וויאזוי א קינד, א יונגער בחור קען נאך אזאלכע, נאך אזאלכע זאכן הערן, ווי ער קען ווייטער אנגיין מיטן זאגט ער, באט מען האט אוועקגענומען פון זיי דאס מענטשליכקייט, מען האט זיי דיגרעידעד אז זיי זענען שוין נישט געווען קיין מענטשליך, זיי זענען שוין נישט געווען מענטשליך. האט א מצוה, גייטס באזוכטס אים. טוירטינט עוועניו קארנער פארטי סיקס סטריט. וואס איז אייער נאמען? דעיוויד איינהארן. דעיוויד? יא דוד איינהארן. איז אין וועלכע יארן זענען די דייטשע אריינגעקומען? פיר און פערציג פינף פיר און פערציג אריינגעקומען. ווען די דייטשע איז אריינגעקומען ביי אייך אין דארף, איר געדענקט דאס? יא, ביינאכט זענען זיי אריינגעקומען מיט די קארס און זענען דורכגעפארן, דורכגעפארן, און דארט מארבא איז שוין געוועזן פינף יאר האט עס באלאנגט צו רומעניע, און פינף יאר האט עס באלאנגט צו אונגארן, פארוואס דארט איז דאס געווען ווייס איך נישט, עס איז פונקט ווען די דייטשן זענען אריינגעקומען געווען די אונגארן. ווייל רומעניע האט נישט ארויסגעגעבן קיין אידן, און דעמאלטס האט מען עס צוזאמגענומען. האט עטס געדארפט האבען די געלע שטערן? א געלע לאטע אויף די האנט, נישט אויפן שטערן, א געלע לאטע האט מען אונז אנגעטון, און ווער ס'איז יעדער געמוזט טראגן זיין געלע לאטע, מיין פאטער שוין ווען די דייטשן אריינקומען גיין מיט א בארד דארף פארן. ברענגען עסן, דאס קויפן איינקויפן קיין סיגוט קיין דעווישע, שוין אנגעטון א א פארדעקטע אז זאל קענען פארן א טערמין האט מען אראפגעווארפן אלע אידן האט מען אראפגעווארפן פון די טרעין ווען די דייטשן זענען אנגעקומען און לעבן גייט פאר מוז מען עפעס מיר קיין עין הרע זיבן קינדער עס האט מען געדארפט האבן וואס צו עסן דארט איז נישט געווען וואס צו עסן נישט געווען וואס צו קויפן נישט געוועזן מען האט נעבעך מאמע האט שוין נישט געהאט וואס צו געבן צו עסן, פלעגט זי נעמען פון די מאליי די קארן, ווייסט די מען נעמט אראפ די קארן פון די געבליבן די דאס נעבעך האט מען צומאלן און געגעבן פאר אונז צו עסן, ווייסט וואס איך מיין? פון די קוקורוזעס וואס מען נעמט אראפ דאס. און אנשטאט אוועקצואווארפן האט מען עס גענומען האט עס אפגעמאלן און מען האט געמאכט עסן פאר אונז, נישט געהאט וואס צו עסן פאר די קינדער פאר דעם האט נישט גע. די טאטע האט אייך געזאגט? די טאטע האט עפעס געזאגט וואס עס גייט פאר? קיינער האט וואס נישט טוט געוואוסט, זיך? קיינער האט גארנישט געוואוסט, נאר מען האט מיר שוין געזאגט מען פירט עס קיין אוישוויץ, יעדע מאמע האט האלטן זעקס זיבן קינדער, אויפרינען און די עלטערן גייען ארבעטן, דאס האט מען אונז געזאגט ווען מען קומט אן קיין אוישוויץ, ווי האט מען געוואוסט אוישוויץ? ווי מען קומט אן וועט מען געבן די מאמע קינדער זי זאל זיי אויפהאלטן און דער טאטע וועט גיין ארבעטן, דערווייל אנקומען קיין אוישוויץ די מאמע מיט. מאמע מיט דריי פינף קינדער, יא בעפאר זעמער אנגעקומען אין אוישוויץ האט אונז די מאמע צוזאמגערופן, זאגט זי איך ווייס נישט ווי מען פארט און וואס ס'וועט זיין, איין זאך כ'וועל בעטן רבונו של עולם אז איך זאל survive ן, איך זאל בלייבן לעבן. דאס איז, כ'וועל בעטן גאט אז איך זאל בלייבן לעבן. פארוואס האט ער עס געזאגט? וואס ווער האט געוואוסט בלייבן לעבן? אפשר האט זי שוין געוואוסט עפעס וואס גייט פאר. זי האט געהאט אן עלטערן ברודער, די עלטערע ברודער איז געווען שוין אין מיליטער. פארוואס האט יענעם נישט געבעטן ווייס איך נישט. אבער דאס האט זי געבעטן און איך האב survive וואס די מאמע האט געבעטן. דארט האבן זיך צוטיילט קומט קיין אוישוויץ. לאמיר היינט גיין א step פריער, וויאזוי איז געווען ווען מ'האט ארויפגעלייגט יעדעם אויף די וואגאן? האט עס ארויפגעפושט, ארויפגעלייגט, אנגעפילט א וואגאן זעכציג זיבעציג מענטשן, געפארן, נישט געוואוסט וואס זיך בייסן, נישט געוואוסט וואס זיך אויף דער ערד, די קינדער. די קינדער האבן געוויינט? ס'האט זיך געטון דארט? וויאזוי איז געווען אויף די train? די train גארנישט געוועזן, מ'האט נישט געזען גארנישט, און געוועזן אין די בהמות ווי מ'פירט בהמות, אין דעם train איז געווען א קליינע ווינדעלע, און דאס איז געווען פארשלאסן די וואגאן, און זיי זענען געפארן איך ווייס נישט ווי לאנג זיי זענען געפארן, א טאג צו א נאכט צו וויפיל זיי זענען אנגעקומען, זענען אנגעקומען קיין אוישוויץ, קינדער, אזוי צו זיין, איך קען נישט געדענקען, איך בין נאך יונג, איך בין אלט געווען פערצן פופצן יאר, דארט די קינדער זענען נישט געוועזן אין א גרויסע שטאט זאל וויסן. א דארפישע קינדער זענען געוועזן אויפגעוואקסן מען דארף לערנען מען דארף דעם און די רעסט האט מען גארנישט געוואוסט. ווען מען איז אנגעקומען קיין אוישוויץ און מען האט געעפנט די טיר פון די וואגאנען. האט מען אונז ארויסגעטריבן. וויאזוי? דערציילטס מיר וויאזוי ס'איז געווען. ארויסגעלאפן, ארויס, אראפגעדזשאמפט, ארויס פון די וואגאן וואס מ'האט נישט געגעבן אונטערצולייגן, די מאמע האט אראפגענומען די קינדער און די גרעסערע האבן ארויפגעזאגט, און אזוי געוועזן אזוי איז געווען, ווי איז מען עמיצער אנגעקומען קיין דארט פונעם train, האט זייער געפילט רויעך. און זיי די נעבעך די פוילישע אידן זענען שוין דארט געוועזן, זאגט ער די רויעך איז מען ברענט די מענטשן, מ'האט נישט געוואוסט ברענט, וואס הייסט מען ברענט מענטשן? האט מען געזאגט די רויעך איז פון פארברענטע מענטשן, ס'איז זייער שטיקעדיג רויעך פון די crematories ווי מען האט עס פארברענט די אידישע די קינדער. און גיטס אונז א ברכה. נו, זיין כל טוב, מצליח זיין, האבן פרנסה בכבוד, און מאכן אסאך שמחות. אמן. יעצט גייען מיר זעהן הערן פון א איד געוואוינט אין בארא פארק, דארף טאקע באדאנקען מיין nephew מרדכי רובינשטיין, ער איז געווען א שכן מיט אים, און ער האט מיר געברענגט דעם נאמען, ווייל איך האב דעם איד קיינמאל נישט געזעהן אדער געקענט, האט ער געזאגט גיי ארויף צו אים, און איך בין ארויף געגאנגען צו אים, געבן א שיינעם אינטערוויו, א לאנגע אינטערוויו אזוי ווי יעצט עס הערן. ער געדענקט, ער געדענקט אפילו די נעמען פון די שוחטים, זעט זעט וואס איז געפארן מיט זיי צוזאמען און געווען מיט זיי צוזאמען, און זיי האבן נעבעך געזאגט אז מ'פאר מיר כצאן לטבח, זיך אויף דעם אויסדרוק האט זיך געדענקט, ער האט זיך צעוויינט אינמיטן, ווען ער האט זיך דערמאנט די זכרונות האט זיך זייער צעוויינט, ער געדענקט ווי עס איז אנגעקומען ביי א stop אין קאשוי, די train איז דאך דורכגעפארן קאשוי, רוב אידן זענען געפארן נעבעך קיין אוישוויץ און דאן איז געווען א stop אין קאשוי, געדענק דארטן האט מען עפעס געשמועסט עפעס אז פון דארטן פון די train זאל מען נאך אנטלויפן, מען קען נאך אנטלויפן, פון דארט זאל מען פרובירן צו אנטלויפן, ער האט איבערגעלעבט ברוך השם, ער האט געוואוינט ער האט געהאט א גוט לעבן ברוך השם אין דא אין אמעריקע טאקע דא אין ניו יארק, הערטס און הערט זיך צו וואס ער האט צו זאגן. וויאזוי הייסט איר? אברהם פיינטוך. אראפגיין פונעם בארג צו די וואגאנען, זיך דער פשיטא שוחט אנגערופן כצאן לטבח. און. אנקומען אויף קאשוי האט מען געעפנט די וואגאנען און ארויפגעקומען די פוילישע אידן, זיי זענען געווען דארטן ארבעטארער אין קאשוי פאר די וואגאנען, האבן זיך אפגערופן טייערע אידן ווי די אויגן זעען, אנטלויפט, גייט נישט ווייטער פון דא, זיי האבן שוין געוואוסט וואס ס'טוט זיך, מ'האט געהערט אלעס, מ'האט נישט געוואלט גלייבן, מ'האט נאכאלץ נישט געגלייבט, anyway, געווען אויף אוישוויץ, געווען מיט די חברה, מ'האט דארט צוזאמגעגאנגען דעם עולם הין און הער. די פוילישע אידן האבן אין קאשוי געזאגט מ'זאל פרובירן צו אנטלויפן. ווי די אויגן זעען. וויאזוי קען מען אנטלויפן? מ'האט געעפנט די וואגאנען, מ'האט געזען דארט אין פרייע פעלדער, כ'מיין אין קאשוי, אין station. איז געווען איז געווען אידן פון די וואגאנען וואס זענען דארט אנטלאפן? כ'ווייס נישט. אונגארער פאליציי, דייטשע, דייטשע האבן דארטן איבערגענומען די באן. מ'האט געקענט אנטלויפן? זיי האבן דאך געוואוסט וואס ס'טוט זיך, זיי וויסן מען קומט אן, איז די end. יעצט אז די לאנדער רב וואס מ'האט געמאכט א שם אין די געזע אין די דעזשע געטא אז מ'קומט אן אויף אילאנדע און מ'ארבעט דארטן ביי די נישט אידן אויף פעלד ארבעט. און צו זיין אלעס פיין און וואויל, נו, ווייס איך די אידישע שמועסן, זיי באשולדיגן די מקווה שמועסן. זייטס געזונט און שטארק זאל מען הערן בשורות טובות. אמן. עמער הערן יעצט פון הרב החסיד ר' פנחס שמואל גאנדל עליו השלום, אויכעט צוגעקומען צו מיר וויאזוי דורך א אינגערמאן וואס איך קען, א חבר, האט מיר געזאגט ס'איז מיין שווער, קום אין די זומער וואכן איז ער אין קעמפ, און דארט קען איך אים טרעפן, דארט איז ער רואיג, דארט קען מען מאכן מיט אים א שיינע אינטערוויו, כאפן א שמועס מיט אים, דארט וועט מען אים אויסהערן. נאר צוויי ווערטער, די מסירות נפש פון דעם איד, ער קען זאגן אז ער האט די גאנצע צייט אין די לאגער נישט געגעסן קיין טרייפה. און ער איז איינער פון די אידן וואס האבן מיר דערציילט ער האט געהאט זיין תפילין מיט זיך די גאנצע צייט. און מען פארשטייט שוין אליינס וואס א מסירות נפש דאס איז געווען. אונז גיימער היינט אין בית מדרש, מען כאפט א מנין, מען טוט אן תפילין. It's ס'איז די usual, ס'איז יעדן טאג. אידן זענען געגאנגען און אנגעטון תפילין אין די לאגער מיט מסירות נפש, ווייל מ'כאפט אז א איד מיט תפילין איז עס געווען, was the end of him, און ער האט געהאט תפילין. ער רעדט אויך אביסל פון די, יעדער איינער ווייסט אז מ'האט געגעבן די געשטרייפטע uniforms, מ'האט אויך געגעבן האלצערנע שיך, פארוואס מ'האט געגעבן די האלצערנע שיך לכאורה אז מיט דעם איז געווען שווער צו אנטלויפן, מ'זאל נישט קענען אנטלויפן, ער דערציילט נעבעך ווי קאלט ס'איז געווען, מ'איז געגאנגען אין שניי מיט די האלצערנע שיך, וויפיל אידן האבן באקומען נעבעך frost bites, אז די פינגער זענען געפרוירן געווארן אין די שיך. זייער שווער שווער געווען צו הערן די דערציילונגען פון דעם איד, און ס'איז א איד וואס אסאך איר האבן געקענט, ער האט געוואוינט דא ביי אונז אין וויליאמסבורג, און אויך האט ברוך השם איבערגעלעבט, אויפגעצויגן א הערליכע הערליכע אידישע דור, און הערטס וואס ער האט צו דערציילן. וויאזוי הייסט איר? פנחס שמואל גאנדל. ווי האט איר געלעבט? וויאזוי האט איר געהאט כח צו צו ארבעטן? ווי האב איך געלעבט? איך האב דארט צווישן אונז די פאר אידן וואס האבן נישט געגעסן, האב איך געזאגט פאר די חברה, קוק דער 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 איז א דאקטאר ס'איז גייען ארויס אויס פון הונגער, דאס וואס מען האט געגעבן. איך האב באקומען דריי פיר מאל אזא גרויסע שטיקל ברויט, דאס איז געווען די גאנצע עסן, מיר איז געווען שווער האב איך נאך געקענט געבן פון אנדערע אויך פון דעם. סאו נישט קיין כשר'ס האט איר נישט געגעסן? ניין, ניין, נישט. קען מען נישט פארשטיין וויאזוי האט מען געקענט לעבן די זעלבע suit וואס איך בין געגאנגען זומער ווינטער קיינמאל נישט נישט צעריסן אויך נישט די זעלבע שיך האב איך געהאט די זעלבע. און ווען ס'איז געווען ווינטער און איר האט געדארפט ארבען אינדרויסן וויאזוי האט מען. יא, טויזענטע מענטשן וואס זענען פארפרוירן געווארן די פיס, מען האט באקומען האלצערנע שיך, איך האב געהאט מיין אייגענע שיך גאנץ צייט, און. אבער אין די שווערע קעלט אן א געהעריגע מאנטלען האט מען געקענט ארבעטן? געקענט ארבעטן, מיטן ארבעט שאקלען עס זאל נישט געפרוירן ווערן. מען האט געליטן פון די אונגערישע רשעות? אונגארישע רשעות, וואס זיי האבן געקענט טוהן רשעות האבן זיי געטוהן. איר געדענקט דארטן ווער ס'איז געווען מיט אייך אין די ארבעטס לאגער, צו עטליכע רבנים אויב איר געדענקט? וואס רבנים? געדענק אז מען טראגט דארף טראגן די shovel, אין איין צייט האב איך די shovel. טראגט מען אויף די לינקע זייט, מען מאכט אזא מיט א שינע, א תכשיר האב איך אויפגעהויבן, זאל מען נישט טראגן, און דאס האט צופעליג ער, ר' משה ניישלאס, אויך געווען אויף איין זייט, מאך מאך נישט קיין היתרים, ווייל וועגן דעם איינער האט געקענט קומען מכות, וואס ווי טראגסטו די shovel אויף די רעכטע זייט דארף זיין אויף די לינקע זייט, אלעס אלעס גייט מיט. תפילין, תפילין האט עטס געהאט אין די ארבעטס לאגער? איך האב עס געהאט א גאנצע יאר אין די pocket, יד איין pocket יד איך האב עס געהאט. זאל מען הערן בשורות טובות מיט אלע זאכן. אמן, א גרויסן יישר כח. ס'איז דא אזוי סאך מענטשן וועם מען קען אינטערוויוען, ס'איז דא אזוי סאך אנדערע מינע מענטשן וואס קומען פון אנדערע פלעצער, פון אנדערע געגענטער, וועלכע אינטערוויו האסטו באמת געוואלט עכט שטארק באקומען, און עד היום הזה זאגט יענער ניין איך וויל דיך עס נישט געבן, וועלכע אינטערוויו ווילסטו באקומען און דו קענסט עס נישט באקומען? דו פרעגסט גראדע גאנץ גוטע, you put you put me in spot, איך מוז געדענקען פון 600 אינטערוויוס, איך האב א רשימה אינדערהיים וואס איך האב נאך לכאורה דארט הונדרעט נעמען וואס איך האב שוין, וואס איך ווייס איך דארף call ן און איך דארף גיין צו זיי, איך בין לעצטענס געווען איך האב געטראפן א איד אויכעט האט מיר איינער וואס ארבעט אין א Holocaust museum ערגעץ אין לאנג איילענד, און יענער האט מיר אנגעטראגן אז אין בארא פארק וואוינט א איד, ער הייסט יאני האלפערט, ער וואוינט אין בארא פארק אויף Forty Fifth Street אין New Utrecht Avenue האט ער א קליינע pocket book store. אפשר איז טאקע אויך כדאי איינער זאל אריינגיין צו אים זאגן האלא, ער איז געווען א קליין קינד, א קינד איבערלעבער, ער דערציילט זיינע מעשות וויאזוי ער איז געגאנגען און געלאפן די טאטע מאמע און די טאטע האט אים אריינגעלייגט אין א אין א עפעס א כאטקע ווייל ער האט געדארפט צוריק גיין ערגעץ אין א וואלד, ער האט געדארפט צוריק גיין זעהן וואס די מאמע מיט די באבע מיט זיין קליינע טאכטער טוען ווייל זיי האבן נישט געקענט אזוי שנעל וואקן. און ביז די טאטע איז צוריק געקומען האט אים געזאגט איך לאז דיך נאר דא איבער פאר א האלבע שעה, טאטע איז צוריק געקומען מידנייט נאך פינף זעקס שעה און דאס קינד איז נאך דארט געווען, דאס אליינס איז דאך א נס פאר זיך, מיט זיין גאנצע מעשה, אונז האמיר עס גראדע נישט דא אויף דעם פראגרעם, און דער טאטע האט פשוט נישט געקענט צוריק טרעפן דעם כאטקע ווי ער האט איבערגעלאזט זיין קליין יונגעלע, עטס קענטס ענק פארשטעלן די פינף זעקס שעה פון א טאטע וואס ער זוכט זיין יונגעלע וואס ער האט אים איבערגעלאזט אין א אין א בודקע ערגעץ אין די וואלד, ער קען אים נישט צוריק טרעפן, פינף זעקס שעה, דאס איז דאך א לייף טיים פאר אזא טאטע. בשעת זיין אינטערוויו זאגט ער מיר, אה איך האב פאר דיר זייער איינעם א גוטער וואס וואלט געווען א מורא'דיגע אינטערוויו, ווער איז עס? דער איד הייסט אזוי און אזוי, ער וואוינט נישט מער ווי צוויי אהאלב שעה אוועק פון דא, וואס איך בין גרייט צו פארן צוויי אהאלב שעה עט נאו קאסט, אז איך קען כאפן אינטערוויוס, ס'איז אלץ גרינגער און ביליגער און שנעלער ווי צו פארן קיין פוילן אדער צו פארן קיין אונגארן. און זאג איך אים יא שוין רופטס אים אן. ער זאגט מיר יא ער איז א מורא'דיג אינטערעסאנטער סורווייווער ווייל ער איז ממש ס'איז דא א handful פון מענטשן וואס האבן געקענט וואס איז זיי געלונגען צו אנטלויפן פון אוישוויץ איז א handful of people איך געדענק נישט וויפיל אינטערוויוס איך האב פון מענטשן וואס זענען אנטלאפן פון אוישוויץ ווייל איינער וואס האט געוואלט אנטלויפן אין אוישוויץ איז דאך געווען אוממעגליך צו אנטלויפן מיט די עלעקטערישע דראטן באט ווען מ'האט זיי געפירט צו די ארבעט ארויס פון אוישוויץ איז געווען soldiers אין די back soldiers front, ער האט דורך געוואקט עפעס אזא ווען מ'האט געארבעט איז געווען א sewer pipe, ער שטעלט זיך פאר און ער האט געקוקט אויף די מינוט וואס די guard זעהט נישט און איז אריין געשפרינגען אין דעם sewer pipe און פון דארט איז ער אנטלאפן און ער איז געגאנגען מיט געשטרייפטע קליידער און פון דארטן אפילו נאכן אנטלויפן ביינאכט ווי האט ער געקענט אנקומען, סאו דאס איז געווען א מורא'דיגע זאך וואס כ'האב זייער שטארק געוואלט אנקומען צו דעם survivor, מ'האט אים אנגעקאלט. בשום אין אופן. כ'קען נישט רעדן דערפון, כ'וויל נישט רעדן דערפון, כ'האב nightmares, וויאזוי זאגט מען nightmares אין אידיש? שלעכטע חלומות ביינאכט, ס'קומט מיר צוריק, כ'וויל נישט, דאס האב איך אזוי שטארק געוואלט האבן, ווייל דאס וואלט געווען אן ארטיקל, ספעציעל פאר די פראדזשעקט, יא, מ'האט געקענט, מ'האט געקענט, מ'האט נישט געקענט, באט ס'איז געווען וואס זענען אנטלאפן פון אוישוויץ און זיי האבן איבערגעלעבט, און אים האב איך נישט געקענט באקומען. פארוואס איז טאקע געווען אזוי שווער צו אנטלויפן פון אוישוויץ מער ווי any אנדערע פלאץ? וואס הייסט מער ווי any אנדערע פלאץ? ווי ס'איז געווען לאגערן האט מען נישט געקענט אנטלויפן. ס'איז געווען ארומגענומען מיט barbed wires, מיט עלעקטרישע דראטן, ס'איז געווען ארומגענומען מיט צוימען, ס'איז געווען, אויב דו ביסט שוין געווען אין אוישוויץ, ס'איז געווען דארטן די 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 towers ווי די guards זענען געשטאנען, זיי האבן געקענט, זיי האבן ארומגעקוקט איבעראל, זיי האבן, זיי זענען געווען סאפיסטיקירט, זיי האבן. קיינער טאר נישט אנטלויפן, און טאמער איז איינער אנטלאפן און ס'האט נישט געשטימט די חשבון, זיי זענען דאך געווען יעדן טאג איז מען געשטאנען נעבעך אין די קעלט אין די שניי אין די רעגן אין די היץ האט מען געמוזט שטיין פינף צו זעקס שעה פון פארטאגס אין די צעל אפעל האט עס געהייסן ווי מ'האט געציילט יעדעם איינעם, ס'איז געווען פינף מענטשן צו צען מענטשן אין א שורה פון די גאנצע לאגער אויסגעשירעט ביז מ'האט זיי געציילט און טאמער האט געפעלט איינער איז געווען געפערליך מ'האט נישט מ'האט נישט די מענטשן צוריקגעלאזט. ביז מען האט נישט געטראפן דעם מענטש, און טאמער מען האט נישט געטראפן האבן זיי באשטראפט אנדערע מענטשן ווייל מען האט נישט געטראפן יענעם וואס איז אנטלאפן, ס'איז געווען זייער שווער צו וואס איז זיי אנגעגאנגען מער אין אוישוויץ ווי סיי וועלכע אנדערע ס'איז פלאץ? איבעראל אנגעגאנגען, ווייל ווייל ימח שמם די דייטשן זענען זייער פונקטליכע מענטשן, יעדער מוז שטימען, אלעס מוז שטימען, די מענטשן וואס האבן געהאט numbers זענען געווען יעדער האט געהאט א number, די וואס האבן נישט געהאט numbers האבן געהאט אויף זייער יוניפארם האבן זיי געהאט א number, אדער האבן זיי, טאמער האבן זיי נישט געהאט זייער יוניפארם, האבן זיי געהאט זייער אייגענע קליידער, און ס'איז אויף דעם געווען א קייטל מיט זייער number, אויף יעדעם איינעם האבן זיי געהאט א פונקטליכע חשבון, לעצטנס איז ארויסגעקומען, מ'האט ארויסגעגעבן ארכיוון פון די, עפעס א שטאט אין דייטשלאנד, יעדער איינער קען דארטן גיין אויפן קאמפיוטער און נאכזוכן זיין זיידע, זיין באבע, זיין עלטערן, אונז האמיר געטראפן דארטן די דאקומענט. פון מיין מאמע'ס טאטע, אונז האמיר נישט קיין בילד פון מיין מאמע'ס טאטע, אונז, השם ינקום דמו, אונז האמיר גארנישט פון אים, דארט האמיר געטראפן דעם דעם דאקומענט, דארט שטייט פונקטליך זיין נאמען, ווי הויעך ער איז געווען, וויפיל ער האט געוואויגן, אלעס פונקטליך, וויפיל קינדער ער האט געהאט, די אדרעס ווי ער האט געוואוינט, דאס האמיר געהאט. כ'האב אינטערוויוט א איד אמאל, וואס האט מיר געזאגט איך בין געווען מיט דיין זיידן אין די זעלבע באראק. איך געדענק ווען מ'האט אים ארויסגענומען פון די באראק אים א טאטעל פון פופציג אידן, מ'האט זיי גענומען פאר עפעס א ארבעט, און שטעל מיך פאר וואסערע ארבעט דאס איז געווען, ווייל מ'האט זיי קיינמאל נישט צוריקגעברענגט, מ'האט זיי נישט צוריקגעברענגט פאר דעם ווייל זיי האבן געהאט עפעס א ארבעט אדער ארויסצושלעפן מענטשן פון די גאז קאמערן און טראגן אין די אין די קרעמעטאריום, אדער ארויסציען גאלדענע ציינער פון מענטשן, זאכן וואס זיי האבן נישט געוואלט מען זאל צוריק גיין אין די באראק און דערציילן ווייטער פאר מענטשן וואס עס גייט פאר. סאו ער געדענקט ווען מען האט ארויסגענומען. סאו די איין בילד וואס אונז האבן פון מיין זיידע איז טאקע די בילד אויפן דאקומענט, אבער דארט איז ער געווען אפגעשוירן די בארד, שוין נישט געהאט קיין בארד און פאות, איז געווען א חסידישע איד, און מען זעט אים נאך מיט די געשטרייפטע יוניפארם ווי מען זאגט, סאו דאס האמער. סאו דער איד וואס איז אנטלאפן פון אוישוויץ זאגסטו דאס איז א אינטערוויו וואס וואלסט עכט שטארק געוואלט האבן דו קענסט נישט אנקומען צו דעם? איך וואלט שטארק געוואלט האבן יעדע אינטערוויו, יעדע אינטערוויו איז א עדות, ס'איז דא בימינו, ס'איז שוין געווען דעמאלטס, בשעת נאכן קריג איז שוין געווען וואס האבן געוואלט אפלייקענען די גאנצע זאך, און יעצט איז דאך אוודאי דא אפלייקענערס, און סאו יעדע איינציגסטע אינטערוויו איז א עדות, יעדע איינציגסטע אינטערוויו איז א באווייז, מען רעדט דא פון מענטשן, איר זעהטס דא אויף די screen, מענטשן וואס האבן קינדער, אייניקלעך, איר אייניקלעך, די גאנצע שטאט קען אים, איר זעהט אים רעדן, איר הערט אים רעדן, דאס איז נישט מעגליך אפצולייקענען, דאס קען מען נישט אפלייקענען. יא, וועם גיימער זעהן next? מען וועט דא ארויף ברענגען א איד וואס האט געהייסן ר' הרב החסיד רבי עקיבא גאנץ זכרונו לברכה, געוואוינט אין קרית יואל, יעדער האט אים געקענט, ער איז געווען א גבאי צדקה פאר ר' מאיר בעל הנס, ער פלעגט ממש ביז צו זיין לעצטן טאג פלעגט ער ארום גיין צאמנעמען געלט פאר ר' מאיר בעל הנס, האב איך געהאט א אינגערמאן וואס האט מיר געזאגט ער וואלט זייער געוואלט גיין אינטערוויוען און מיטקומען מיט מיר אינטערוויוען רבי עקיבא'לע גאנץ ווייל רבי עקיבא'לע געדענקט נאך זיין עלטער עלטער זיידע, זאג פארן אינגערמאן אדרבה לאמיר מאכן אן appointment, ביינאכט מען הייבט זיך אויף מען פארט ארויס צו רבי עקיבא, מען האט באקומען אן appointment אויף נאך מעריב, מיר זעמיר ארויסגעפארן און מיר האבן באקומען א הערליכע אינטערוויו פון רבי עקיבא גאנץ. ער געבט אונז א פרעג, וואס ווייסט וואס א נילאש מיינט? נילאש, פאר די וואס ווייסן נישט, איז געווען אונגערישע גוים, אנטיסעמיטן, וואס זיי האבן מיטגעארבעט מיט די נאציס ימח שמם. סאו די נאציס האבן דאך נישט געקענט זיין איבעראל, טרעפן א איד, טרעפן. אין בודאפעסט האבן זיך געדרייט אידן וואס זענען געווען באהאלטן אין די, ס'האט געהייסן די safe הייזער, ס'האט געהייסן די גלאזענע הויז, ס'האט געהייסן די Swedish house, און ווי דארט האט מען אריינגעלייגט אידן און דארט האבן זיי נישט געקענט really צוקומען. ס'האט זיך געמאכט אמאל זענען יא צוגעקומען און זיי האבן ארויסגענומען די אידן, און וואס האבן זיי געטון מיט די אידן? געטראגן צו די דונא טייך, ווער ס'איז שוין געווען באזוכן אין בודאפעסט ווייסט פון וואס מ'רעדט, א דונא טייך, און דארט האבן זיי ארויסגעשטעלט אידן, דארט האט מען ארויפגעשטעלט אידן, און זיי האבן מיט די רשעות, זיי האבן געוואלט שפארן קוילן, האבן זיי צוגעבינדן איין איד צום צווייטן, און נאר געשאסן איין איד, אריינגעפאלן אין די וואסער, און האט שוין נישט געדארפט שיסן דעם צווייטן, איז אזוי דערטראנקען געווארן, ווייל ביידע זענען אריינגעפאלן. דארט קען מען זען ווי ס'איז אויסגעלייגט ביי די דונא טייך איז אויסגעלייגט שיך, נעבעך אלס א זכר פון די אידן, פרויען, מענער, קינדער וואס מ'האט אריינגעשאסן אינעם טייך אריין, און סיי דאס האבן די נילושעס אויך געטון, חוץ די נאציס האבן די נילושעס אויך, זיי האבן ארויסגענומען אסאך מאל אידן, איך קען, איך האב אינטערוויוט א איד וואס איז געווען א זון פון רבי חיים רוט, רבי חיים רוט האט געוואוינט אין בודאפעסט, ער איז געווען א מורא'דיגע עסקן, ער האט אסאך פארשאפט פאר מענטשן פאפירן, ער האט אסאך ערלעדיגט מענטשן אריינגעלייגט אין די safe הייזער, ער אליינס איז געווען אמאל וואס די נילושעס ימח שמם האבן ארויסגענומען די אידן פון די safe הייזער און קומען בגניבה ארויסגענומען און געמאכט illegal שריט חס ושלום צו קענען הרג'נען נאך אפאר אידן און זיי האבן זיך געטראגן עפעס און נאכדעם איז אנגעקומען די פאליציי און מיט ניסים איז ער ניצול געווארן האבן זיי צוריק אריינגעלייגט אין די safe הייזער זעהט מען דארטן ווי די אויסלייג וואס איך האב דיר געזאגט, דער איד ר' עקיבא גאנץ קוקט, ער קוקט אפשר אויס ווי א בטלן און גארנישט געווען פאר בטלן, א שטיק צייט איז ער אליינס געווען פארשטעלט פאר א נילאש, און אזוי איז אים אויסגעקומען צו ראטעווען אנדערע אידן. ווי שטאמען די נילאשער? וועלכע ווי זענען זיי געקומען פון? אונגערישע, אונגערישע גוים, סתם אונגערישע יונגע גוים? גוים, זיי האבן געקענט זיין צוועלף דרייצן יאר, זיי האבן געדזשוינט זיי האבן געדזשוינט די movement, די נאצי movement, אז מען דארף רחמנא לצלן אויסהרג'נען אלע אידן. אנטיסעמיטיזם איז געווען, נאכאמאל, די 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 דייטשן האבן זיך נישט אנגעהויבן מיט די. מיט די מאסן מארד תיכף ומיד, זיי האבן קודם געמאכט א ריזיגע פראפאגאנדע פון אנטיסעמיטיזם, די איד איז שולדיג אין דעם, די איד איז שולדיג אין יענעם, זאגן וויפיל מענטשן דערציילן זיי האבן געלעבט בשלום מיט שכנים, מיט גוי'אישע שכנים, ביז ס'איז געקומען איין טאג, זיי טארן נישט מער גיין אין סקול, זיי טארן נישט מער גיין, זיי האבן געמוזט גיין אין public school, טארן נישט מער גיין, און די גוים וואס האבן זיך, שכנים וואס זענען געווען נאנט, צו דיר טאר איך מער נישט רעדן. מיט דיר טאר איך מער נישט שפילן צוזאמען. זיי האבן אריינגעגעסן אין אלע גוים אין די אלע מדינות א גרויסע אנטיסעמיטיזם קעגן די אידן, און דאס האט צוגעהאלפן, צו ס'איז געווען די אוקריינער, צו ס'איז געווען די רומענער, איבעראל האבן די גוים נאך מיטגעהאלפן רחמנא לצלן די נאציס ימח שמם. אין אונגארן האט עס געהייסן די נילאשעס. איז רבי עקיבא גאנץ זכרונו לברכה. האט זיך פארשטעלט פאר א נילאש. און אזוי האט ער געראטעוועט אידן. וויאזוי הייסט איר? וואס איז אייער נאמען? עקיבא גאנז, עקיבא צבי גאנז, ער קומט אן צו זיין פעטער, זיין פעטער האט געוואוינט דארט צען יערע, צען יערע זענען זיי געווען דארט מיט גוי'אישע שריפטן, שוין איך איך קום אן, ווער ביסטו? זאג איך, איך בין ר' ברוך גאנז'ס זון, ר' ברוך גאנז'ס זון, קומטס אהער קינדער, קומט אהער. אויפן טיש האט ער אראפגעלייגט א א דאכענע, א דעק, און האט אים צוגעדעקט, געשלאפן, און האט עס געגעבן צו עסן אביסל, שיין שיין שיין. דריי טאג ארום איז געווארן פעסט איבערגעדרייט, ווייל דער סאלאשי, ימח שמו, סאלאשי איז ארויף ער האט ער האט געכאפט דעם ער האט געכאפט דעם רעדיא און ער און ער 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 איז דער ער איז דער דער שאפער ער האט איבערגענומען די שאפער דער פריעריגע שאפער האט מען געכאפט ווייס על כל פנים ס'איז געווען די נילאשעס האט מען געהייסן די נילאשעס, זיי האבן זיי האבן איבערגענומען אסאך אידישע יונגלעך האבן זיך אנגעטאן מיט די נילאשע קליידער און זיי האבן מציל געווען אידישע קינדער, די נילאשעס האבן גענומען אידן און מ'האט זיי געפירט אין די דאנאו אין די וואסער, און דער וואס איז נישט געגאנגען האט ער געשאסן. האט ער געמוזט אריינגיין, איז אבער געשאסן אבער אריין אין וואסער, על כל פנים, שוין, און ס'איז געווען די אידישע יונגלעך וואס האבן זיך אויך אנגעטאן א נילאשעס קליידער, און האט געזען ווי מען טראגט אידן, זאגט ער, הע, געב זיי נאר אהער, איך וועל זיי שוין געבן, מען געבט א פאטש פאר איינעם און אנדערן, איך קען בעסער אווי דו, איך וועל זיי טראגן אין די דונאו, און אזוי האט ער געהייסן יעדער זאל אנטלויפן, ביי יעדן corner איז מען אוועק. אפאר אירע אוועקגעלאפן אזוי מען ניצול געווארן אפאר אירע יא יא. ווי זענט איר געווען ביים באפרייאונג? איך בין באפרייט געווארן אין פעסט, אין בודאפעסט. ווען די רוסן זענען אריינגעקומען האט מען געדארפט גיין צופיס אויף דייטשלאנד, אריבער אויף ווין, איך האב נישט געקענט גיין, יא, מען האט אונז געגעבן אפאר אירע וואס האבן געהאט אויף די פיס האבן זיי געהאט מכות וואס האט געפעלט די די כח דאס האט און דאס האט געמאכט מכות אויף די פיס, איך האב ברוך השם נישט געהאט קיין מכות, אבער די וואס האבן געהאט מכות האט מען גענומען מיטן וואגן, האב איך זיי געבעטן זאלן מיך אויך לאזן מיטן וואגן גיין, אזוי בין איך יא און מיר געגאנגען ביז צום טאג ביז צום train. מיטן train איז מיר מיטגעקומען מיטגעקומען איינער פון די סאלדאטן, פון די אונגערישע סאלדאטן וואס האבן אונז געפירט, שוין, און ער האט געזען וויי וואס טוט זיך, האט ער געבעטן א פריוואטן suite פון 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 די יונגלעך, און איז אריין אין toilet דארט אין די train, און האט זיך אויסגעטאן דעם סאלדאטישע סאלדאט, די סאלדאטישע הויזן, מ'איז אנגעקומען אויף פעסט, האט ער געזאגט, פיוג, יונגלעך, מארגן וועלן מיר זיך טרעפן דארט און דארט, ער איז אנטלאפן, אזוי אזוי זעמער שוין, איך האב געהאט א חבר וואס האט געהאט א פעטער, וואס א פעטער איז געווען מיט מיט גוי'אישע שריפטן זענען זיי געווען דארט צען אירע, צען אירע זענען זיי געווען דארט, שוין מיט אים האבן מיר געכאפט דעם טראמוויי, די טרי, און מיר געפארן צום פעטער. קום אן צום פעטער, אה, ווער ביסטו? ר' ברוך גאנצ'ס זון, ר' ברוך גאנצ'ס זון, אה, טאטע עליו השלום, ווער ס'האט אים געקענט, אין גומרים עליו את ההלל, ער איז געווען אויסגעמישט מיט יעדן. okay, איר זאלט זיין געזונט און שטארק, אמן. און געטס אונז א ברכה. יא, וויאזוי הייסט די צדיק? הערשל רובינשטיין. הערשל רובינשטיין, כ'האב שוין פריער געפרעגט, רובינשטיין. איך בין בערל פרידמאן. ווער? איך בין בערל פרידמאן. בערל פרידמאן, וועלכע פרידמאנס? רבי חזקאל פרידמאן'ס א אור אייניקל. רבי חזקאל פרידמאן פון בעסערמין א אור אייניקל, אה, איבער דעם וואלט איך געוואלט פרעגן אלעס וואס טוט זיך מיט רבי חזקאל עליו השלום, אהההה, זכותו יגן עלינו, דער זכות פון רבי חזקאל עליו השלום זאל דיך באגלייטן, זאל קענען דינען דעם אייבערשטען, זאל האבן א כתיבה וחתימה טובה, א גוט געבענטש יאר, א לעכטיג יאר, א פרייליך יאר, אמן. וואס האט איר יא מיטגעמאכט? וואס איז געווען יא שוועריקייטן וואס איר האט מיטגעמאכט? הרב החסיד ר' מרדכי גליקמאן עליו השלום. ס'איז אינטערעסאנט דא קענט איר זעהן א שטיקל משל, א שטיקל דוגמא, וויאזוי מען קומט צו צו די אלע אינטערוויוס. ער האט געוואוינט אין ניו יארק, ער איז געווען באזוכן משפחה אין אנטווערפן, איך האב אויך משפחה אין אנטווערפן, און איך בין אויך געווען באזוכן משפחה אין אנטווערפן, און זיין איידעם איז מיר דארט צוגעקומען זאגן ער קען מיך, דאווענט אין סאטמאר, מיר דאווענען צוזאמען, זאגט ער, אה מיין שווער איז, אפילו אין אנטווערפן האט ער געוואוסט אז איך בין עוסק אין די זאכן אינטערוויוען survivors, מיין שווער איז יעצט דא, קום צו מיר אהיים קענסטו מאכן א אינטערוויו. מיר זעמיר געגאנגען, מען האט אים אינטערוויוט אין אנטווערפן, ווי מען פארט אין די וועלט, צו ווי איך פאר, איך פאר דאך כמעט נישט אויף vacation, ווי איך פאר, אדער פאר ארבעט, אדער צו באזוכן משפחה, איך מאך זיכער איך נעם מיט די כלים, נישט נאר איך נעם מיט די כלים, איך נעם מיט מעגליכקייטן פון וועם איך קען געוואר ווערן אין יענע שטאט וואו איך גיי, צו יענע מדינה וואו איך גיי, וואו איך קען טרעפן א survivor. און דארט איז מיר געלונגען, פון דעם אליינס קענט איר זען א דוגמא פון די ארבעט, אז אין אנטווערפן האב איך מיך געטראפן מיט א איד וואס וואוינט אויך דא אין ניו יארק, און דארט האט מען געמאכט אן אינטערוויו מיט אים. א גוטן טאג אייך. א גוטן. וויאזוי הייסט איר? איך הייס מרדכי גליקמאן. מ'איז אנגעקומען קיין אוישוויץ. כ'געדענק ווייניג אבער ס'איז געווען א מהומה איך קען אייך נישט זאגן. מ'האט געיאגט אראפ פון די וואגאנען, מ'האט געיאגט, מ'איז געגאנגען די זאכן, ניין מ'האט שוין נאכברענגען די זאכן. אלעס דארט געלאזט, מ'גייט, מ'גייט, מ'גייט. אינמיטן גיין זאג איך מיין טאטן, ווי זיי די ווייב? כ'האב אים נאכגענומען. כ'דענק ניטאמאל אז לענקער האט געוויזן מיטן פינגער, כ'דענק עס ניטאמאל, ס'איז אזוי מטושטש געוועזן. זאגט מיין טאטע זיי זענען געגאנגען דארט צו מיין זיידע באבע מיין מאמע מיט מיינע קליינע געשוויסטער אלעס דארט צו געווען. און איר זענט געווען צוזאמען מיט די טאטע? מיט וועם נאך? נאך בין איך געווען יא אינאיינעם אין איין לאגער, אין ארבייטס לאגער. ניין אבער ביי די סעלעקציע זענט איר געבליבן מיט די טאטע און מיט וועם נאך? נאר מיט מיין טאטע. און די איבריגע געשוויסטער? זענען געגאנגען לינקס. דער טאטע האט געוואוסט וואס דאס מיינט אז זענען געגאנגען די אנדערע וועג? כ'מיין מ'האט נישט זייער געוואוסט. ס'איז געווען א מהומה אזאנס. איך דענק כ'האב געזען די קוימענס מיט גרויסע פלאמען עד לב השמים. האט מען געפרעגט וואס. פארברענט מען די זאכן, די שמוציגע זאכן פארברענט מען. זענט איר אריינגעגאנגען אין אוישוויץ מיט די טאטן, און דארט האט איר שוין נישט מער געזען די באבע מיט די זיידע מיט די מאמע, ניטאמאל זיך געזעגנט? ניין. ס'איז אלעס געגאנגען געיאגט מיט די קאפאס זענען שוין לאנג געווען אין לאגער, אונז האבן געמיינט אונז האבן געמיינט זיי האבן אן פידזשאמעס די שטראפע די אלע האט געהאט א שטעקן וואס די אלטע האבן דורכגעלאזט געיאגט געיאגט ס'איז נישט געווען קיין צייט צו קלערן גארנישט א מהומה געווען ס'איז. ווי האט מען אייך באזעצט אין אוישוויץ? אין אוישוויץ זענען מיר געווען אין באראקן, ביינאכט האבן מיר געשלאפן אויף. פריטש האט עס געהייסן, אזא ווי גרויסע שעלף, ברעטער, נישט קיין שטרוי גארנישט, נישט צוגעדעקט גארנישט, און מיין מזל געווען אז געווען אינגאנצן ביז מיטוואך, נאך נאך מ'האט עס געפירט אויף דייטש אויף די ארבעט, ארבעטס לאגער. האט איר באקומען די נומערן? ניין איך האב נישט באקומען די נומערן, אריין דאס האט מען האט מען אין אוישוויץ געווען געבליבן דארט דארט אין לאגער, אונז האט מען געגעבן אין לאגער א נומער, געטראגן אויפן האלז האט מען עס געטראגן און געהאנגען. די קליידונג האט מען אייך געגעבן דארט? אין אוישוויץ יא. ס'איז שפעט מוצאי שבת זענען מיר אנגעקומען אין די באד. פאר די אין די באד זיך נעמען א שויער פאר די האט מען אלעס אויסגעטאן מען האט געקענט די שיך האט מען זיך געקענט איבערלאזן א פאסיק האט מען זיך געקענט איבערלאזן און און שיך אבער די שיך בעפאר מען איז אריינגעגאנגען אין שויער איז געווען א האט געברויכט איינטונקען איינטונקען עפעס א וואסער וואס. שוין נאכן זיך געגאנגען זונטאג זענען מיר א גאנצן טאג געשטאנען. ווען האט מען אפגעשוירן די בארד? דער דאך דארף ווארטן ס'איז געגאנגען אויף רעכטס האט מען צו איז גראד אריינגעגאנגען אין א באראק און דארט האט מען אפגעשוירן דארט איז געווען בארבערס מיט מאשינדלעך און נאך די באד האט מען געטרייט קליידער מ'איז געגאנגען מ'איז געלאפן און איינער האט באקומען א רעקל איינער האט באקומען א הויז. און עס איז אויסגעקומען זייער אסאך מאל, א גרויסער האט באקומען א קליינס, א שמאל האט באקומען אן עקסטרא לאנג, און האט זיך נאכדעם צווישן זיך געטוישט. און אזוי איז מען געגאנגען מיט די געשטרייפטע קליידער. און דאס איז געווען אונזער, זענען שוין געווען פערטיגע געפאנגענע, געפאנגענע רויבערס. און פון דארט זאגט איר וויפיל טעג זענט איר געווען אין אוישוויץ? ביז מיטוואך, פיר טעג. מיטוואך איז געקומען מיטוואך? האט מען אונז האט מען אונז ווייטער איינוואגאנירט, היצט שוין מער נארמאל, עס איז געווען אין וואגאן און זעמיר געזעסן פעקלעך, קיינער נישט געהאט גארנישט, גארנישט. ווי לאנג איז מען געפארן אין די וואגאן? 12 שעה. מארגן צופרי איז מען אנגעקומען אין א שטאציאן און מען האט אונז פון דארט געפירט אפאר קילאמעטער זענען מיר אין די לאגער אריין. שוין דעם אנדערן טאג פרייטאג זענען מיר שוין געגאנגען ארבעטן. דארט האט יעדער באקומען א, זיי האבן געהאט א ליסטע און יעדער האט באקומען א נומער. איר זענט נאך אלץ געווען מיט די טאטע? יא. וואס איז געווען די ארבעט? האבן מיר געהאקט, איין פלאץ איז געווען א בארג, מען האט דארט געברויכט צו האקן, איז דא געווען א באן שטאציאן, און מען האט געברויכט אויספילן אז מען זאל לייגן נאך שינעס, האבן מיר דא געהאקט, געהאקט און אריינגעלייגט אין קליינע וואגאנדלעך, ס'איז געווען קליינע שינעס, עס האט עס צוגעפירט, מען האט עס דארט איבערגעדרייט, און דאך איז געקומען א פרעס מאשין, איינער האט געהאט אויף די האנט, אויפן רוקן, א גרויסע בעטערי, וואס עס האט געטאנצט, האט געדריקט אראפ דעם, ביז ביז מען האט אויפגעשטעלט א גאנצן פלאטפארם נייע שינעס. געהאט איינגאנג 12 שעה איז מען ארויסגעגאנגען אין זעקסע צופרי ביז זעקס אויף די נאכט. און די פאטער האט געהאט כח צו די ארבעט? יא, מיין טאטע איז געארבעט ערגעץ אנדערש ביי טישלערס. איז אזוי געווען, איז מען געווען אינאיינעם ביז סוף זומער. סוף זומער אמאל ליינט מען אויס א ליסטע פון הונדערט מענטשען, הונדערט ארבייטערס, עס פערט אויס דא אין שכן לאגער פופצן קילאמעטער און מ'האט זיי אהינגעפירט. געהערט אמאל פון יענעם לאגער האט מען געברענגט צו אונז, אין אונזער לאגער איז געווען א שפיטאל, מען האט געברענגט פון דארט קראנקע היימישע אידן, זיי האבן געזאגט מיין טאטע איז דארט, ער ארבעט דארט. ווען ס'איז געקומען אנפאנג פעברואר איז די רוסן שוין געקומען נאנט, אונז זעמיר געווען אין שלעזינג, נאנט געוועזן צו ברעסלאו, האט מען א יעדן אוועק געפירט פון דארט, זאל נישט אריינפאלן צו די רוסן, געפירט געפירט געפירט, זעמיר צוויי וואכן געווען אויף א פלאץ, דייטשע אליין נישט באקומען באפעל ווי מען זאל אונז פירן, זעמיר געווען אין גרויסע שאטערס זעמיר געוועזן, גרויסע שייערן. צוויי טאג איז געווען וואס מ'האט נישט געהאט גארנישט צו עסן, זיי האבן נישט געהאט פון ווי צו בעטן אויך נישט. ענדליך איז געקומען, ס'איז געווען די טאג אסתר תענית איז געוועזן, דעמאלטס האט מען געזאגט מ'גייט, מ'פירט אונז צו די וואגאן, דעמאלטס האט מען אונז געפירט. עסטרייך צו מאוטהאוזן צו מאוטהאוזן, מ'האט עס געהאט קודם אין מאוטהאוזן, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ האט מען לעבן מאוטהאוזן אן אנדערע גיהנום געווען עבענזי, ארום מאוטהאוזן איז געווען גרויסע לאגערס, עבענזי, מעלק. גוזן, גולסקירכן, אלעס געווען, אלעס האט באלאנגט צו מאוטהאוזן, דאס איז געווען דער הויפט לאגער, און עס איז געווען א גיהנום דארט, מען האט געשלאגן, געהארגעט. און דאס דארפט איר מיר יעצט דערציילן, אין וועלכע לאגער זענט איר אנגעקומען? אנגעקומען אויף עבענזי. עבענזי. וואס איז געווען דארט די גיהנום? ס'איז זייער שטרענג געווען, מ'האט געארבעט אין טונעלן האט מען גע, איך בין נאך געגאנגען ארבעטן, טונעלן האט מען נישט געברויכט צו ארבעטן נאר אכט שעה, אזוי איז עס געוועזן, אמאל איז מען געקומען די אכט שעה ביינאכט, איך בין געווען טונעלן האט מען אייביג, מ'האט געגראבן דארט האט מען זיך זייט געטראפן, מ'האט אריבער געבענט פון בודאפעסט איז געווען א גרויס אייזן פאבריק טשעפא, א באוויסטע אייזן פאבריק אין בודאפעסט טשעפא. אפילו אסאך אונגערישע שקצים האט מען מיטגעברענגט ארבעטן דארט, און שוין דארט מען האט געוואלט דארט פאבריקן אויפשטעלן, מען האט אייביג גרעסער געמאכט די טונעלן ביז מען האט אראפגעלייגט דינאמיט, און דעמאלטס האט מען געבלאזן, יעדער האט געמוזט ארויסגיין פון הויז ווארטן ביז ס'האט געקראכט, און דעמאלטס. איז געפאלן שטיינער פון אלע זייטן, עס איז געווען א געוויסע צייט וואס מען האט נישט געטארט אריין גיין ווייל עס איז געווען די שטויב, ווען עס האט זיך געשטילט די שטויב איז מען אריין געגאנגען און געשאוועלט די אפפאל און וואגאנדלעך ארויס געברענגט, עס איז געגאנגען טיפער און טיפער, און דארט האט מען אונז געוואלט דעם לעצטן טאג אומברענגען דעם גאנצן לאגער פאר באפרייען. האט מען אויסגערופן, יעדער האט געברויכט ארויסצוגיין פון האטעל פלאץ, מען האט אויסגערופן אויף אפאר לשונות אז אז די אמעריקאנער זענען נאנט, ס'וועט זיין גרויסע באמבעדירעכצער, נו כדי מען זאל אונז נישט שיסן איז זעמער מסכים אז מען זאל אונז אריינפירן דארט אין די טונעלן אריין, זאל מען ניצול ווערן. נעבן אונז איז געשטאנען א גרויסע גרופע מיט פוילישע געפאנגענע, האט מען געהערט ווי דער פוילישער פירער זייער זאגט אן פאר די גוים אז מען טוט זאגן אז מען וויל אסאך זאכן זענען ארויסגעקומען ווייל ס'איז געוועזן דייטשע געפאנגען און ס'איז געווען דייטשע וואס האבן פון די דייטשע סאלדאטן באקומען עפעס אינפארמעישן עפעס איז אייביג ארויסגערינען. זעט זיך אויס זיי האבן געוויסט אז עפעס וויל מען טון. דער פוילישער קאפ זאגט פאר זיינע מענטשן, פאר זיין גרופ, אז מ'וועט שרייען דא, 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 יעדער זאל שרייען דא, עס הייסט מען וויל מיר דא בלייבן. און ס'איז געלונגען און מ'האט עס נישט ארויסגעפירט. און דער לאגער פירער האט מיר געזאגט, האט פון דעם נישט אויסגעפירט דעם באפעל, ער האט באקומען א באפעל אויף א פאפיר, ער האט געוואלט מיט דעם זיך ווען די אמעריקאנער קומען אריין מען זאל אים נישט ווייזן מיט דעם, און דער טונעל האט שוין ווען זיי זענען שוין געווען באפרייט האט האט טאקע געפלאצט דעמאלטס האט און די דינאמיט האט געפלאצט אבער קיינער איז שוין נישט קיינער נישט געווען אריינגעגאנגען אין דעם טונעל. דאס הייסט די פלאן איז געווען אז ער האט געמוזט יעדעם אריינלייגן אין טונעל? אין דעם טונעל און אומברענגען יעדן איינעם. און דער דייטשער אפיציר האט עס נישט געטון? נישט געטון. ווייל ער האט געוואלט אז דאס זאל. יא. דאס זאל זיין א לימוד זכות אויף אים ער זאל זיך. יא, מיט דעם זיך קענען באפרייען. ווי אפט זענט איר געווען אויפן צייל אפעל? יעדן טאג. יעדן טאג, יעדן צופרי איז אויפגעשטאנען, מען האט געוועקט, האט מען אנגעשטאנען אויפן צייל אפעל, דארט האט מען געגעבן א שווארצע קאווע הייס אין א טעלער. געבסט א הייס הייס שווארץ וואסער וואס איז נפקא מינה הייס איז עס געווען און מ'האט זיך מחיה געווען דערמיט און און פון דארט איז יעדער האט געוויסט ווי ער באלאנגט ער ארבעט ביי די קאמפעני זענען געשטאנען עקסטער און די אזוי. ווי לאנג איז געווען די צעל אפעל? א האלבע שעה. און טאמער איז געווען קאלט אין די ווינטער? נו, עס איז זייער נישט קאלט. כ'זאג אונז האבן באקומען ווינטער ווינטער זאכן. די די קליידער וואס מ'האט צוגענומען פון די אידן אין אוישוויץ, די דאס האט מען נאכדעם צוגעפיקסט זאל גוט זיין פאר אונז. איך האב געהאט א חסידישן קאוט באקומען אין ווינטער, ס'האט א א סאמעטן קראגן, ס'איז א געהעריגע ווינטער קאוט. אונטן האט מען אויסגעשניטן א פענסטער אונטן און דארט האט מען אריינגעשטעלט א שטיק פון די געשטרייפטע קליידער מ'זאל נישט קענען אנטלויפן. און די הויזן. האבן געהאט א דיקן רויטן שטרייף, דיקן דיקן paint, א דיקן paint, און מען האט עס אפגעשארן, האט מען אינמיטן איז געוועזן גאנץ מיט א נאלער מאשין עקסטערע, א מענטש האט נישט געקענט לויפן וואס הוילן קאפ אבער האט שוין געזען פון אפשערן אז ער איז א געפאנגענער. איז זי אלעס געווען אזוי אז מען זאל נישט קענען אנטלויפן, מען זאל האבן צייכענעס אויפן קאפ, און אויפן מאנטל האט מען אויך געלייגט און אויף די הויזן. דאס איז אינפארמאציע וואס איך האב היינט באקומען פון אייך, האב איך שוין לאנג נישט באקומען פון קיינעם. וויל איך זייער באדאנקען אז איר האט מיר געגעבן די צייט, איר האט מיך אויפגענומען, א גרויסע יישר כח, איך זאל זיין געזונט און שטארק, דערלעבן משיח'ן געזונטערהייט. הרב החסיד ר' נחמיה גוטער עליו השלום, ווי האב איך געטראפן ר' נחמיה? כ'בין געגאנגען באזוכן אזוי ווי כ'גיי אסאך מאל באזוכן אין די rehab center, ספעציעל אויף צענטע avenue בארא פארק סענטער, גיי איך באזוכן איינס פאר ביקור חולים און צווייטנס אפשר טרעפט מען דארטן א איד מען קען אים אויפלעבן, א איבערלעבער, מיט דעם וואס מען געבט אים די opportunity ער זאל דערציילן זיין זיינע ניסים, ער זאל דערציילן זיינע איבערלעבענישן. דארט האט מען געטראפן רבי נחמיה גוטער, ער האט דערציילט פון די געשטרייפטע קליידער האט ער אסאך גערעדט. נישט יעדער האט די געשטרייפטע קליידער, אונז האמיר געציילטע, געציילטע געציילטע מענטשן וואס האבן נאך געשטרייפטע קליידער, איך מיין אז דא האמיר אויכעט ארויפגעברענגט אפשר איינעם וואס האט נאך די געשטרייפטע קליידער. ער האט אויך זייער הארצליך ארויסגעדרוקט, עטס קענט זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט אז מען איז אנגעקומען דארטן אין די ביטערע לאגער אין אוישוויץ ביי די ימח שמם, און מען האט נישט געהאט די opportunity, מען האט נישט געהאט די געלעגנהייט זיך צו געזעגענען פון די עלטערן, מען האט נישט געהאט די געלעגנהייט זיך צו געזעגענען פון שוועסטער און ברידער, זיי האבן טאקע נישט געוואוסט וואס דאס מיינט, און זיי האבן טאקע נישט געוואוסט אז דאס מיינט אז מען גייט זיי מער נישט זען, קיינמאל. די שווערקייט אז מ'זאל זיך אפטיילן אזוי און געשווינד און געשווינד, שנעל שנעל שנעל, ארויס ארויס, מיט מיט זיי האבן געהאט הינט האבן זיי געהאט דארטן, אזוי שנעל האבן זיי אפגעטיילט די אידן, מ'זאל זיך נישט קענען אפילו געזעגענען איינער פון די צווייטן. און ווי ער רעדט פון די געשטרייפטע קליידער. וויפיל אידן, אלע אידן האבן דאך געהאט די געשטרייפטע קליידער, און זיי האבן עס גראד נאך מלחמה אוועקגעווארפן. ס'איז דאך א יקר המציאות היינט אז א איד קען נאך ווייזן, ער קען נאך האבן אז ער האט נאך די געשטרייפטע קליידער, ער קען עס נאך ווייזן. צאמער דאכט זיך מיר דא אויף די אויף דעם פראגראם האמער איינס אדער צוויי אידן וואס האבן נאך, איינער האט דעם העמד, וויאזוי הייסט ער, ר' יששכר דוב קערן האט נאך זיין העמד, נאכדעם ר' דוב לאנדא האט נאך די די הויזן פון די געשטרייפטע קליידער. יא, ס'קומט אויס זייער שווער אסאך מאל צו הערן די שווערע parts ווען די אידן דערציילן, די שווערע parts ווען מ'זעט זייער emotions, מ'זעט ווי צובראכן זיי זענען ווען זיי מוזן זיך דאס דערמאנען און איבערדערציילן, און נאכאמאל, די וואס זענען מסכים, איך זאג זיי אז מ'טוט עס למען תספר, איך זאג זיי מען טוט עס פאר אזאלכע פראגראמען וואס אונז טוהן מיר יעצט, און פאר דעם זענען זיי מסכים און פאר דעם טוען זיי עס אפילו ס'קומט זיי אן שווער, פאר דעם טוען זיי עס, אז מען זאל עס קענען ווייטער זעהן. די אינטערוויוס וואס מען זעט דא איז געשטיקלטע חלקים פון די אינטערוויוס, אסאך מאל קען מען דורכגיין און דורכוואטשן, איך ממש געזעצן און געוואטשט גאנצע אינטערוויוס, דא איז נאר שטיקלעך, אסאך מאל איז מיך געקומען טרערן אין די אויגן פון קוקן ווי אזוי זיי פארציילן זייער מעשות, און ווען מען קומט אן צום סוף און זיי זאגן דיך, הערשי כ'בעט דיך, די זאכן זענען דא צו קענען ארויסגעבן, איך האף דאס גייט אויפטון, זיי ווילן איין זאך, זיי ווילן מען זאל געדענקן, ארויסנעמען וואס זיי האבן געטון ביי די מלחמה, צו עס איז געווען מצוות, צו עס איז געווען מסירות נפש פאר א מצוה, די אלע זאכן ווען מען זעט ווי די אידן ווילן אזוי שטארק זיך איבערגעבן, און ס'קומט זיי נישט אן לייכט, זיי זענען עלטערע אידן, ווען דו וואלסט געכאפט צוואנציג פינף און צוואנציג יאר צוריק פון די מענטשן, צוואנציג האסטו געכאפט, but ווען זיי זענען געווען יונגער וואלטן זיי נאך געווען יונג און פריש, זיי וואלטן געקענט פארציילן, but יעצט אז זיי זענען אזוי אלט און זיי געבן זיך איבער, ווילן זיי טון איין זאך, זיי ווילן יעצט ווען מען וואטשט עס דא, אז זאלסט דיך ארויסנעמען די גוטע חלקים פון וואס זיי האבן געטון און וואס זיי האבן זיך אוועקגעגעבן פארן באשעפער'ס וועגן, אלץ כדי צו קענען ארויסנעמען. און אסאך פון די אידן אין די יונגע יארן האבן זיי נישט געוואלט רעדן, אין די עלטערע יארן האבן זיי געוואלט רעדן, איך זאג דאך אלע, פארוואס טו איך דאס? איך טו דאס מען זאל עס פארשפרייטן, אזוי ווי אונז טו מיר יעצט. און פון מיט דעם זענען זיי מסכים און איך מאך עס מיט רשות, און יעדער איינער געבט די הסכמה אויף דעם אז טו מיך רעקארדן און זאלסט טון דערמיט די ריכטיגע זאך, מ'זאל עס ארויסגעבן. א גוטן אווענט. וויאזוי הייסט איר? נחמיה גוטער. איר האט געהאט דאס געלעגנהייט זיך צו געזעגענען פון די עלטערן און פון די קינד די קיינער ברידערס? נישט געהאט עס, קיינער נישט. ווי זענט איר געווען ווען מ'האט זיך ווען מ'האט אייך אפגעטיילט פון די עלטערן? דאס הייסט ווי איך בין געווען? כ'בין געווען אונטער זיי, זיי האבן אונז גאנצע פאר הונדערט מענטשן געווען. מען האט עס געהערט, מען האט געפירט קיין אוישוויץ באלד. אונז א פאר הונדערט אידן האבן געפירט צו די ארבעט אנדערש דא. דערציילט מיר וויאזוי ס'איז געווען אין די ארבעטס לאגער. ס'האט צו דערציילן אין די ארבעטס לאגער. די ארבעטס לאגער, די ארבעטס לאגער איז גארנישט געווען. קודם האב נישט געהאט קיין עסן, דאס איז די ערשטע זאך געווען, דאס אלעס. און ס'איז אביסל קראנק געווארן, ס'איז דא עס האבן באלד אוועקגעשיקט גלייך קיין אוישוויץ געגאנגען. האט מען נישט געטארט זיין געזונט, מען טאר זיין נישט געזונט, מוז זיין געזונט און גיין צו די ארבעט יעדן טאג. און עסן האט מען נישט געגעבן, געגעבן אינדערפרי. שפעטער האט מען געגעבן פארנאכט א האלב שטיק ברויט, ווען אפשר א האלב פונט, דריי פערטל פונט ברויט, דאס איז געווען פארן גאנצן טאג, אביסל זופ און אביסל וואסער, דאס איז געווען די גאנצן טאג. איר האט געוויסט אין לאגער אז דער וואס איז נישט געזונט שיקט מען אוועק קיין אוישוויץ? מ'האט באלד געוויסט. וויאזוי האט מען געוואוסט? מען האט געוואוסט אז מען האט נישט געשיקט די דאגה האט מען געשיקט אן אוישוויץ, וואס הייסט ווי מען האט געוואוסט? אדער די דאגה אדער. ווען איר זענט געווען אין ארבעטס לאגער האט איר געהאט ספעציעלע בגדים? יא יא שטרייפן שטרייפן. וואסערע בגדים האט איר געהאט? אזעלכע שטרייפן געווען. איר האט געהאט דעם געלן שטערן אויך? יא. זיי האבן געגעבן דעם געלן שטערן? יא, אן דעם נישט גוט ארויסגיין, עס איז מוזט טראגן דאס. יענע צייט ווען עס איז אויף די בעק אויך. נישט געטראגן, נאר מען טוט עס אויסשניידן. אויסשניידן. די וועש האבן אויסגעשניטן א מגן דוד. זאל נישט חלילה אננעמען. האט מען אויסגעשניטן די בגד. וואסערע ארבעט האט איר געטון פאר זיי? אלע ארבעטן, וואס איז נישט? איך וויל דיך הערן וואס זיי האבן געטון מיט די אידן און וואס זיי האבן געמאכט די אידן ארבעטן די עבודת הפרך, דאס וויל איך הערן און פאר דעם בעט איך איר זאלט עס מיר דערציילן. וואס הייסט מיט די ארויסגענומען אויס די שטאט, קודם געגאנגען א שעה צייט צו די ארבעט, ארויס די שטאט, געגאנגען אונטער די שטאט אז די מענטשן זאלן נישט זען ווי מען פירט אונז. אריבער א שעה צייט צו די ארבעט. מיט די ארבעט האט מען געארבעט כ'ווייס, געגראבן דא דארט, מ'האט נישט געטון קיין ספעשל זאכן, געגראבן, געמאכט א רינע וואסער לויפן דא, נישט קיין גרויסע זאכן, אבער מ'האט געארבעט. וואסערע שיך האט איר געהאט? וואס מ'האט געהאט האט מען געהאט. נישט די האלצערנע שיך? יא, מ'האט נישט געהאט קיין אנדערע האט מען געהאט די האלצערנע שיך. ווען איינס נאך געהאט נאך פון דערהיים האט מען געהאט נאך. אינדערפרי האט איר געהאט צעל אפעל? צעל אפעל, ווי מ'האט געציילט די מענטשן? וויאזוי איז דאס צוגעגאנגען? יעדער מוז שטיין אין די רייע, מ'האט אונז אנגעציילט, איז געווען צען צען רייעס, צען מענטשן אין די רייע, אנגעציילט צען רייעס איז געווען יעדע זאך. כ'האב פארגעסן, דערמאנט מיך נאך. ס'האט זיך געמאכט אמאל וואס איר האט געזען. אז מ'האט איינעם געדארפט באשטראפן אין די לאגער? וואס געמאכט דאס? יא. פאר וועלכע חטא? געדענק נישט. וואס געמאכט איז ער? וואס איז געווען די שטראף? שטראף איז געווען מ'האט אריינגעווארפן מ'האט געהארגעט. מ'האט געהארגעט. די באנען פון וואס מען שמועסט, מיט די באנען, די cattle cars, וואס מען האט געפירט די אידן, איר זענט אויך געפארן אין אזא באן? געדענק נישט. מסתם יא, זיכער יא. אוודאי יא, צו קיין קיין אוישוויץ טאקע נישט געפארן. איר זענט למעשה אנגעקומען קיין אוישוויץ? איך בין געווען אין לאגער נעבן אוישוויץ, ס'האט געהערט צו אוישוויץ אבער עס איז דארט געווען, כ'דענק שוין נישט ווי עס האט געהייסן, א דארף איז געווען דארטן נעבן אוישוויץ, ס'האט געהערט צו אוישוויץ, ס'איז געווען אפאר דערפער דארט ארום אוישוויץ. איז געווען וואס איר געדענקט גרויסע אידן וואס איז געווען צוזאמען מיט אייך אין לאגער? מ'האט זיך קיינמאל נישט געזען, ס'איז געווען גרויסע אידן האבן נישט אויסגעהאלטן. פאר חדשים זענען זיי אוועק געפאלן, קען נישט אויסהאלטן, קען נישט אויסגעהאלטן. ווי לאנג זאגט איר זענט איר געווען אין די לאגערן? פיר יאר. א גוטע נאכט, זייטס געזונט און שטארק. הרב החסיד רבי יוסף הערצל זאל זיין געזונט און שטארק, א איד וואס די אנטווערפענער קענען אים ווייל ער וואוינט אין אנטווערפן, א באקאנטע מילך קאמפאני אין אנטווערפן, דא זעט איר ווייטער א דוגמא וואס דאס מיינט, מען פארט אויף אנטווערפן, מען נעמט מיט די כלים און מען זוכט דארט אויף אידן, איך בין געווען ממש נאר אפאר טעג, אין קורצע טעג אין אנטווערפן, און ער איז געווען איינער פון אידן וואס האבן וואס כ'האב אים געטראפן, און ממש נישט געהאט קיין צייט צו טרעפן זיך מיט מיר, כ'בין געווען ביי אים ערב שבת, ערב שבת אין א busy ערב שבת, מ'האט געדארפט אנגרייטן פאר שבת, ס'איז מיר געווען וויכטיג אים צו טרעפן, און ס'איז אים געווען וויכטיג ער זאל קענען איבערגעבן אז מ'זאל וויסן פון די מעשות. ער דערציילט, ער זאגט, ווי ווען ער האט געהערט אז די מאמע מיט זיינע געשוויסטער זענען שוין געווארן פארגאזט. איר הערט ווערטער? מיין איד קען דאס נאך 75 יאר איבערדערציילן און איבערגעבן, אלץ פאר דעם ווייל ער וויל אז יעצט אזוי ווי איר זיצט דא און איר קוקט דאס, אז איר זאלט דאס קענען איבערזען, און די קינדער און אייניקלעך און יעדער זאל עס איבערזען און קיינמאל נישט פארגעסן. אזוי ווייטאגליך האט ער זיך ארויסגעדרוקט. און די מאמע האט איין זאך געבעטן, אז כאטשיג איין קדיש'ל זאל איר איבערבלייבן, אויף דעם האט זי געבעטן. ווען די חברה זענען געפארן, די אידן זענען ליידער געפארן אין די בהמה וואגאנען, טעג און נעכט. זיין מאמע האט געזען די טאוול, די sign, ביי איין station, קראקע. האט זי געוואוסט אז די מצב איז נישט גוט. זי האט ליידער געוואוסט אז קראקע איז זייער נאנט צו אוישוויץ. און זי האט זייער געוואוסט וואס דאס מיינט אז זי זעט א טאוול קראקע, וואס דאס מיינט און וואו מען טראגט זיי, ווייל די אלעס וואס מען האט זיי איינגערעדט וואו מען טראגט זיי דאס איז אלעס געווען ליגנט און שקר, און דא האט זי איינגעזען אז ס'איז נעבעך זייער ביטער די מצב, און דעמאלס האט זי געבעטן ביים רבונו של עולם, כאטשיג איין קדיש'ל זאל מיר איבערבלייבן. דאס האט א אידישע מאמע וואס האט געזען די צרות פאר איר אויגן, ווייל זי האט געזען א sign קראקע, דאס איז איר געווען אין קאפ, צו בעטן ביים רבונו של עולם אז איין קדיש'ל זאל איר איבערבלייבן. וויאזוי הייסט איר? איך הייס יוסף ישראל, יוסף ישראל הערצל. ווען איך בין אנגעקומען, וויאזוי וויאזוי מען האט געזען די פיר אויוונס, די פיר פיר קוימענס מיט די פלאמען, וואס א איינדרוק עס האט געמאכט ביי אונז, וואס דאס איז, מען האט נישט געוואוסט וואס דאס איז, און מען האט אנגעהויבן צו פרעגן, פרעג נישט קיין שאלות, זאגט איינער, דער צווייטער זאגט מען פארברענט דא, פארברענט אלטע שמאטעס, דער דריטער איד זאגט מען מאכט דא האלץ קוילן, ס'איז אלעס געוועזן ווען מען איז אנגעקומען, א טאג שפעטער האב איך שוין געוואוסט אלעס וואס דא טוט זיך, נישט דעם טאג נאר דעם זעלבן טאג. א איד האט מיר געזאגט, א פוילישע איד, זאגט ער, זעסטו דא איז א גיהנום, דיין מאמע איז אנגעקומען מיט די געשוויסטער, די לעבן שוין נישט, ווי מען האט געשיקט לינקס, דא האט מען שוין פארגאזט. עס קען נאך דויערן אפאר טאג ווילאנג עס קומט אן זאל זיך פארברענען, אבער דא איז א גיהנום פון דא מוז מען אוועק, וויאזוי קען מען אוועק? מעלד דיך צו ארבעט, זיך מעלדן צו ארבעט איז אפשר אנקומען אין א לאגער, איז אפשר בלייבן לעבן, ווייל דאס מען האט אונז ארויסגענומען די ארבעטספעאיגע האט מען נישט וועגן דעם ארויסגענומען אז מען זאל אונז מציל זיין, נישט דאס איז נישט זיין כוונה, זיין די אמת איז דאך אזוי געווען אז די אונגארן האבן געצאלט פאר יעדן איד אז מען זאל מען זאל עס נישט מער צוריק קומען, האט מען באצאלט שחיטה געלט ווי מען זאגט פון דייטש, דאס האבן אונז דעמאלטס נישט געוואוסט, נאר שפעטער האב איך שוין געהערט, דא האט מיר דערציילט מאטעס וועבער, ווייסט דא פונקטליך וויאזוי דאס איז אז מען האט געצאלט פאר יעדן נפש וואס מען טראגט ארויס פון אונגארן, האט די אונגארישע רעגירונג באצאלט פארן דייטש שחיטה געלט, און זיך אויסגענומען קיינער קומט נישט צוריק. ווען מ'איז אנגעקומען ביי די גרעניץ אין קאשוי איז ארויפגעקומען אן אונגארישע אפיציר אויף יעדע יעדע וואגאן האט ער געזאגט איר קענט אונגאריש? Most elvisztek magukat Németországba munkára, háború után visszajönnek. נאכן קריג וועט עס גיין צוריק. האט מיין מאמע באלד געזאגט אז מען פירט אונז קיין קיין דויטשלאנד אפשר צוריק קומען וועט איבערלעבן אפשר טאמער פירט מען אונז קיין פוילן פירט מען אונז אויסשעכטן אין פוילן שעכט מען אויס אידן מען האט דאס געוויסט אז פון פוילן מען זענען געווען פוילישע אידן וואס זענען געווען באהאלטן אלס גוים און זיי האבן געזאגט וואס טוט זיך אין פוילן און דעמאלטס האט מען בעז ר סרוחה קיין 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 פעסט האט מען דאך אויך געהערט וואס טוט זיך אין באכניע געטא וואס טוט זיך מען ליקווידירט די אידן זיי האבן געזען דריטן טאג דינסטאג נאכט האבן מיר געזען קראקא אויפן די שטאציאן אויסגעשריבן קראקא. האט די מאמע געזאגט, אונז זעמיר אין פוילן, אונז זעמיר פארלוירן. האט אלץ געבעטן נאר איין קדיש, רבונו של עולם, איין קדיש לאמיר איבער פון די פינף קינדער. און זעט אויס זי האט אויסגעבעטן איין קדיש. און ווען אנגעקומען האט מען באלד אנגעהויבן צו סארטירן, און די פוילישע וואס האבן געעפנט די, וואס זענען שוין געווען דארטן יארן, זיי האבן געעפנט די וואגאנען, האבן זיי באלד געשריגן, יונגע ווייבער, האלטס נישט די קליינע קינדער ביי ענק, גיט אוועק די קליינע קינדער פאר די באמע. אסאך מאל האבן זיי ממש אוועקגעריסן א בעיבי פון די מאמע און געזאגט דו זאלסט האלטן דאס קינד, אנקוקן ווי משוגע, אכזרים, וואס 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 ווילט עטס האבן פון די יונגע מאמעס? האבן זיי געוואלט מציל זיין די ווייבלעך, און פאר פאר אונז האט מען געזאגט דו ביסט אלט אכצן יאר, נאך ערשט זעכצן, איך האב געזאגט ביסט אכצן, פארגעס נישט ביסט אכצן. נאך געבן א פאטש דו ביסט אכצן געדענק און קומט צו מענגעלע ימח שמו האט ער האט ער סאך מאל סאך מאל געדאכט אנדערש פונקט אנדערש פונקט פארקערט אנגעקומען א ווייבל מיט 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 דריי פיר פיצעלעך קינדער האט געהאט א שוועסטער פון אכצן צוואנציג יאר יעדער האט גענומען א קינד זאל קענען העלפן די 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 שוועסטער אז נישט נאר נישט נאר די מאמע איז מיטגעגאנגען, אבער די געשוויסטער זענען אויך מיט. אמאל אמאל האט זי געפרעגט ס'איז דיין דיין קינד? די בעיבי איז דיין? זאגט ניין, געוויס געוויס איז די מאמע. האט נישט געוואלט מציל זיין, האט געוואלט גיין, און דעמאלטס האבן זיך געברויכט די דייטשן ארבייטערס, האבן זיי ארויסגענומען די ארבעטספעאיגע, נישט זיי זאלן מציל זיין, נאר אויף דעם אז זיי זאלן נאך ארבעטן, ער האט ארויס לעבעדיג האט זיי נישט ארויסגענומען פון דא. זאגן זיי זענען גוטע הענט, כ'בין נישט ארויסגעקומען לעבעדיג. וואס דען? נאכנישט באלד. קומען ארבעטן א חודש, צוויי, דריי, ווי לאנג זיי זענען ארבעט. למשל מיין ווייב זאל זיין געזונט, היינט געווען פופצן יאר, זי האט אויך באלד געשיקט ארבעט פון אוישוויץ. און זי האט געארבעט אין א אמוניציאן פאבריק, און זי האט איבערגעלעבט, ווייל מען האט זיי געגעבן צו עסן אז זיי זאלן אנדערע טאג אויך קומען ארבעטן, מען האט זיי געדארפט האבן. און די וואס זענען פארבליבן, אזוי ווי אונז, זענען פארבליבן די די יונגע בחורים, מ'האט זיי שוין נישט גענומען צו די ארבעט, זיי זענען געווען צו שוואך, איבערהויפט פאר ראש השנה זענען שוין געווארן אפגעשוואכט, און דעמאלטס האט מען אנגעהויבן צו סעלעקטירן, מ'האט צו ראש השנה יום כיפור סוכות האט מען פארברענט פיר פינף טויזנט בחורים. איך האב דא פארשריבן וויאזוי דאס איז צוגעגאנגען די אלע סעלעקציעס, ראש השנה יום כיפור, שמחת תורה. די תקיעת שופר איז געשטאנען נעבן דעם בית פון דיין, אבער דא איז שוין בקיצור פאר מיינע קינדער. ווייזט מיר די נומבערס. די נומער? די נומערן יא. און די לעצטע נומערן וואס מיר געבן ב. ב איז די לעצטע נומערן? ב 14523, די פינעווער זעט מען נישט גוט. שוין, זי איז זוכה געווען, האט אויפגעשטעלט א קיין עין הרע אידישע שטוב. יא ברוך השם יא. אקעי א גרויסע שכוח אייך. הרב החסיד ר' חיים ישראל איראם זאל זיין געזונט און שטארק. זייער שווער געווען צו האסט פריער געפרעגט ס'איז דא מענטשן וואס ענטפערן ניין. ער איז פון די מענטשן וואס האט געזאגט ניין ער וויל נישט און ער קען נישט, ס'איז אים זייער שווער. מיין מזל איז געווען אז איינער פון מיין משפחה מיטגלידער האט מיט אים עפעס א געשעפט, עפעס מיט א, איז גוט מיט אים און איז נאנט מיט אים, און דורך פראטעקציע האב איך געקענט באקומען, אה, ער גייט מיר געבן דעם אינטערוויו נאר לכבוד די משפחה מיטגלידער וואס וואס איז נאנט מיט אים. דאס איז א איד וואס כ'קען פארשטיין פארוואס ס'איז אים אזוי שווער איבערצוגעבן און צו דערציילן דערפון, ער איז דורכגעגאנגען און דורכגעמאכט צרות צרורות, ער האט דורכגעמאכט זיבן לאגערן, זיבן שווערע לאגערן האט ער דורכגעמאכט, ער האט געזען נעבעך ווי מענטשן זענען געשטארבן, ער האט געזען מענטשן ווי מענטשן וואס מ'האט געשאסן, און זאגט ער נעבעך. און אפילו די וואס זענען נישט געשטארבן אין די הענט פון די רשעים ימח שמם וזכרם, האבן באקומען אבער די מחלות, די ביטערע טייפוס וואס איז דאך נישט געווען קיין מעדיצינען, און ווען איינער האט באקומען די מחלה האט מען געזאגט מען נעמט זיי אין א שפיטאל, מען האט זיי גראד גענומען צו פארגאזן, מען האט זיי גראד גענומען צו צו פארברענען. אבער דא איז א דוגמא פון א survivor וואס איז זייער שווער געווען צו באקומען די אינטערוויו, אבער אז מען מיינט עס ערנסט העלפט די באשעפער, און מיט פראטעקציע האב איך באקומען פון אים א גוטע אינטערוויו, ער רעדט זייער שיין און קלאר און דייטליך, ס'איז געלונגען די אינטערוויו. מ'וועט גיין פון אנהייב, נישט אריינטאנצן דא אדער דא, און איר וועט מיר פרעגן וואס איר ווילט, איך זאג אייך איך בין געווען אין זיבן camps, צו דערציילן, איך גלייב אליין נישט וואס כ'האב אדורכגעמאכט, אבער ליידער, הלוואי וואלט עס געליגן, אבער ס'איז נישט קיין ליגנט, ס'איז אמת, אזוי ווי איך בין א גלייכער מענטש און איך זאג אלעס אזוי ווי ס'איז געווען. קודם איך הייס, איך הייס חיים ישראל אירם, האבן די דייטשן האבן געהאט עפעס א ליסטע וואס אידן האבן געמאכט, האבן זיי האבן געמאכט א ווי זאל איך זאגן מען זאל נישט קויפן מער קיין דייטשע סחורות, אין וויעלישקע איז געווען אידן וויכטיגע מענטשן קלוגע מענטשן האבן געגעבן ארויס האבן זיך אונטערגעשריבן אז מען נישט קויפן קיין ווייל היטלער איז שוין געווען ביי די מאכט. און די ליסטן ווי אזוי מען ווייסט נישט איז אנגעקומען צו די דייטשן האבן זיי געוואלט כאפן די אלע אידן און מען האט געוויסט אז זיי וועלן כאפן די אידן וועט נישט קיינער ארויסקומען קיין לעבעדיגער. וואס וויל איך דא דאס ארויסברענגען? יא. און זענען זיי אריינגעקומען ס'איז געווען אפשר זיי האבן געמוזט אנטלויפן יעדער מען האט געוויסט אז דער דייטש וועט אריינקומען נישט גוט צייט דאס איז געווען 39 דאס געדענק איך אויך געווען א קליין אינגעלע. איך בין געווארן דענסמאל הערשט א בר מצוה. מענטש אנטלאפן, טאטע האט נישט געהייסן אנטלאפן, אבער די לעצטע מינוט האט ער געזאגט ניין, מ'מוז אנטלויפן. אז די מענטשן משכיל זאגן אז ס'זאל נישט זיין גוט דא, זאל מען אנטלויפן. מ'האט טאקע פארברענט די אלע פאפירן, אבער זיי זענען אין קליר נאכט געווען די דייטשן, האבן געגעבן 24 שעה א יעדער מוז ארויסנעמען א birth certificate, דאס האט מען נישט פארברענט. אז איך בין געבוירן געווארן האבן זיי געפונען האב איך באדארפט ארויסנעמען א סערטיפיקאט, א דאקומענט, איך בין ווי איך הייס, דער זיידע האט נישט חתונה געהאט געזעצליך, איר ווייסט וואס הייסט, דאך א רב האט ער געמאכט, א חסידישער איד געווען, און זענען אריינגעקומען אפשר א וואך שפעטער, וויפיל אידן ס'איז געווען האבן זיי אויסגעשאסן, יא, אין וויעליטשקע, 32 אידן האבן זיי געקראפט גענומען, גרויס קליין גרעסער. קוק די קלענערע האבן זיי ארויסגעלאזט, ס'געווען דא דריי איז נעבעך געשטארבן אלס אינדיינער וואס ער געווען אבער ער געווען דענסמאל זעכצן זיבעצן יאר נאך געווען נישט נידריג האט מען אים ארויסגעלאזט, פאלעק נאך איינעם און נאך נאך דער ווימער און וואלדמאן א דריי דריי boys דער לעבט שוין אויך נישט דער פון וואלדמאן יעקב פערס א זון זענען געקומען האבן זיי אויסגעשאסן 32 אידן. און דער פאטער, וואס איז געבליבן מיט אייער פאטער? מיין טאטע איז געשטארבן אין לאגער אויף א טיפוס, ער איז געווען באפרייט, האט נאר געבעטן אז זיי זאלן האבן א גרויסע א מפלה, זיי האבן געהאט א מפלה, אבער נעבעך איז געווען א וואוילער איד מיין טאטע, א חשוב'ער איד געווען. און פון אייערע ברידער און שוועסטער? די ברידער און שוועסטער, א גאנץ איז זייער אסאך פאר יעדע איינע פאר עקסטערע, די שוועסטער דא זי האט אסאך קינדער, די אייניקלעך, צען אייניקלעך, ס'איז גרויסע משפחות, מיין שוועסטער האט איין טאכטער האט זי צען קינדער, איך אליין האב א משפחה פון פון ברידער און פון די שוועסטער. מ'האט איין ברודער אמאל געשאסן, פאר ניינצן יאר אלט איז ער געווען, פארוואס? ווייל ער איז געווען א איד. ווי? ווי האט מען אים געשאסן? אין פלאשוב. האט געקענט, ער האט געהאט אזא גוטן קאפ, אזא געזונטן קאפ געהאט, האט געלערנט מרובה מיט תוספות האט ער געקענט פון אויסנווענדיג, בבא קמא. זייער גוט, זייער שיין, יא. זייער שיין. נאכאמאל וויאזוי הייסט איר? איך הייס חיים ישראל אירם, א' י' ר' א' מ'. מענטשן זענען געווען אין הייזער, מ'האט געוואוינט, מ'האט געהאט א לעבן, פארוואס האבן זיי מסכים געווען אריינצוגיין אין די בהמה וואגאן? ס'איז געווען א מלחמה, אין די מלחמה איז מען געגאנגען און מען איז אנגעקומען ווען די דייטשן זענען אריינגעקומען אין פארשידענע שטעט פארשידענע לענדער האט מען אויסגערופן מען האט צוזאמגענומען אלע אידן מען האט געמאכט א געטא סאו די פיר גאסן די דריי גאסן מוזן אלע אידן אריינגיין איבערלאזן זייער דירות מיטנעמען קלייניקייטן און אריינגיין אין די אין די געטא דאס הייסט אין די געטא האבן זיי זיך געמוזט אריינשטופען אין די אידישע הייזער וואס האבן מענטשן וואס האבן געוואוינט דארט. אז א מענטש האט געהאט א דירה פון פינף rooms האט מען אהין אריינגעלייגט פינף משפחות און דארט האט מען געלעבט נעבעך א וואך צוויי צו דריי ס'ווענדט זיך ווי ס'איז געווען ווי לאנג ס'איז געווען דארט און פון דארט האט מען דעפארטירט קיין אוישוויץ ווייטער פון דארט האט מען גענומען מענער צו גיין ארבעטן מ'האט גענומען למשל אין אונגערן האבן זיי גענומען פון דארט מענער צו גיין ארבעטן פאר די אונגערישע מיליטער וואס די מיליטער האט דעמאלטס געהאט א מלחמה קעגן די Allied Forces קעגן רוסלאנד, אמעריקע, ענגלאנד, פראנקרייך. יעצט פארוואס פארוואס איז נאר געווען אידן אין געטאס פארוואס איז נישט געווען גוים? ווייל ער האט דאך געהאט ליידער א פלאן אויסצוראטן דאס אידישע פאלק, נישט נאר דאס אידישע פאלק, אין זיין קאפ איז געגאנגען אז ביים אויסראטן אלע ציגיינער, אויסראטן אלע אינוואלידן, אלע handicapped people, די אלע זאכן איז געווען אין זיין קאפ, און דא איז ער געגאנגען יעצט אין שטעט און ער האט צוזאמגענומען די אידן, ער האט נישט גענומען די אינג, ער האט גענומען גוים אויך, וועלכע גוים האט ער גענומען? ער האט געוואוסט די וואס זענען קאמוניסטן, די וואס זענען anti די נאציס, די האט ער אויך גענומען און מ'האט זיי געהארגעט, מ'האט זיי געלייגט אין ארבעטס לאגערן, מ'האט זיי געלייגט אין תפיסות און געפייניגט. ביי די אידן איז געווען זיין זאך, ער האט געוואלט מאכן די וועלט השם ירחם יודנריין, אויב דו האסט שוין געהערט די ווארט, יודנריין, האט ער געוואלט מאכן די וועלט. so דאס איז געווען part of his טאקטיק, צאמנעמען אלע אידן, אריינלייגן זיי אין געטאס, און פון דארט וועט מען זיי נעמען ווייטער. but פארוואס האבן אידן מסכים געווען דערצו? פארוואס זיי האבן געוואוינט אין הייזער? מ'האט נישט געמוזט מסכים זיין, זיי זענען אריינגעקומען, אין אונגארן למשל זענען געקומען די זשאנדארן, געקומען די פאליציי, ס'איז נאר געווען אפשר איין נאצי דארט, די איבריגע זענען געווען אונגארישע פאליציי מיט זשאנדארן, זיי זענען געקומען מיט געווער. ס'איז א מלחמה און יעצט מוז מען גיין אהער, ס'איז א מלחמה יעצט מוז מען גיין, ווי גייט מען גיין? אין די געטא איז דאך געווען א שווערע לעבן, מען גייט אויף א בעסערע פלאץ, מען גייט אויף א פלאץ ווי די עלטערע און די מענער און די פרויען וואס זענען capable עלן גיין ארבעטן, און די יונגע עלן ווארטן, זיי מ'וועט זיי איינקוואטירן ערגעץ, אזוי האט מען זיי איינגערעדט. און פארוואס האט היטלער געוואלט האבן א יודן-ריינע וועלט? וואס איז אים אנגעגאנגען אז ס'איז דא אידן? וואס האט אים געבאדערט? פארוואס האט ער געוואלט אויסראטן די אידישע פאלק? א שווערע פראגע, איך קען דיר נישט ענטפערן, ווייל ער איז געווען אן אנטיסעמיט, א רשע ימח שמו וזכרו, ער האט געהאט א משוגענעם קאפ, ער האט דאך געוואלט אייננעמען די וועלט, ער גייט זיין די איינציגסטע פרעזידענט, ס'איז די איינציגסטע קעניג, ס'איז די איינציגסטע prime minister איבער די וועלט, ס'גייט זיין אויב ס'איז דא blueprints וואס זיי האבן געהאט געמאכט אין בערלין ווי גרויס זייער פארלימענט גייט זיין. זייער Capitol building האט געדארפט זיין אזוי גרויס ווי בארא פארק, וואס דארט גייט מען rule ען די וועלט, די גאנצע וועלט גייט דויטשלאנד איבער אלעס, אז ער גייט זיין די פרעזידענט און דייטשלאנד וועט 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 זיין בעל הבית וועט געוועלטיגען איבער די גאנצע וועלט. ס'דא וואס טענה'ן אז היטלער האט געוואלט אויסראטן די אידישע פאלק ווייל אונז האבן געהאט א העכערע פארשטאנד וואס טוט זיך אויף די וועלט, ער האט נישט געוואלט האבן מענטשן וואס לעבן אויף א העכערע level ווי מען רופט עס, מיט א העכערע פארשטאנד, אויף א day to day basis, צו דאווענען, צו לערנען, עפעס אויפטון, ער האט געוואלט אז א מענטש זאל זיין אזוי ווי א בהמה, מען וועקט זיך אויף, מען עסט, מען ארבעט, מען גייט שלאפן, און ער האט געוואוסט ווי לאנג די אידן גייען לעבן. גייט נישט עקזיסטן אזא וועלט אן א העכערקייט, און וועגן דעם איז דא וואס טענה'ן האט ער געוואלט אויסראטן די אידן. וואס האלטסטו אויף די טעאריע? כ'וויל נישט אריינגיין דערין, ס'איז א לאנגע שמועס, און די צייט וואס מענטשן האבן דא צו זען די פראגראם פאר תשעה באב, און לאמיר נישט ארויסגיין אין זייט ווייל מ'קען רעדן פון דעם אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט פריער, מ'קען רעדן וואכן און וואכן און וואכן און נישט פערטיגן. באט מ'זעט דא איין זאך, היטלער האט אנגעגאנגען אז אונז לעבן מיט א העכערקייט, אונז ווייס מיר פארוואס אונז זעמער אויף די וועלט, אונז זעמער דא אויפצוטון, אונז זעמער דא צו גיין ווייטער, צו זיין נענטער צום באשעפער, און דאס האט ער געוואלט אויסראטן. יעצט וועט מען רעדן פון איינעם very very special, זייער special וואס יעדער האט אים געקענט, הרב החסיד ר' שי' יאקאבאוויטש זכרונו לברכה. ווער האט דען נישט געקענט ר' שי'? ספעציעל דער וואס האט זיך געדרייט אין בארא פארק, מען האט אים געקענט זען אויף אויף א דוגמא ביי די עלטערע יארן, נאנט צו די הונדערט, ביי א חתונה אין שמחת בית ראחמיסטריווקא האט מען אים געקענט זען פירע פארטאגס ביים רבינ'ס מצוה טאנץ. כ'האב געהאט א ספעציעלע נאנטקייט מיט אים, ער איז געווען א תלמיד פון ויגד יעקב, ער האט געלערנט אין פאפא אסאך זמנים אין פאפא נאך פארן קריג, מיין טאטע האט אויך געלערנט אין פאפא, להבדיל בין חיים לחיים, מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, איז געווען זייער נאנט מיט אים, און זיך געקענט מיט אים, און געקענט די גאנצע משפחה, ער האט געקענט אזויפיל זאכן געדענקען אפילו פריוואט פון מיין משפחה, מיין טאטע האט געהאט א ברודער וואס האט חתונה געהאט אין פאפא, און זיין חתונה איז געווען אין פאפא, און רב שיע האט געדענקט די חתונה, ער האט מיר געקענט דערציילן details וואס איז געווען ביי די חתונה, סאו ס'איז געווען זייער נאנט מיט אים, ס'איז געווען שווער צו באקומען אים אן appointment איך זאל קענען קומען צו אים אהיים מאכן אן appointment מאכן אן אינטערוויו, ווייל ער האט געזאגט איך האב נישט די צייט דערפאר, איך בין א גאנצן טאג אין בית מדרש, ווער ס'ווייסט מ'האט אים געזען ער איז געווען א גאנצן טאג ביז מנחה מעריב איז ער געווען אין אין מונקאטשער בית מדרש מיט טלית און תפילין, געדאווענט און געזאגט תהילים און געלערנט און געדאווענט און געזאגט תהילים און געלערנט, נאכדעם איז ער געגאנגען אין טאהשער בית מדרש, דארט האט ער ווייטער געלערנט, סאו די איינציגסטע מאל כ'האב געקענט אביסל באקומען פון אים אביסל ארויסבאקומען פון אים איז געווען טאקע אין בית מדרש, אמאל אין טאהש און אמאל אין. מונקאטש, און דאס איך האב געקענט באקומען פון אים, כ'האב געוואלט אסאך מער באקומען פון אים, ער האט געדענקט אסאך זאכן, ער איז געווען פון נירעדהאז אינדערהיים, מיינע קינדער האבן געהאט א זיידן אין נירעדהאז, א עלטער זיידע, וואס ער האט געדענקט און האט אים געקענט, און וואס איך האב געקענט ארויסבאקומען פון אים איז הכל ריווח, און דאס איז א א א מוסטער פון א איד, פון א זקן בימינו, א מלחמה איבערלעבער נאך אזויפיל צרות, צו זיצן א retired איד ביי די עלטערע יארן צו זיצן א גאנצן טאג אין בית מדרש מיט טלית און תפילין על התורה ועל העבודה. וויאזוי האט זיך אנגעהויבן די צרות? ביי מיר, פון מיר, איז געוועזן פערציג יארע, 42, די דייטשן נאך נישט געווען אין אונגארן, איך בין געווען אין פערציג און אין 41 בין איך געווען אין טאהש פורים, אין פורים האט מען די טאהשער מען האט אים גערופן די די פורים רבי, ער האט געקענט ביי וועם האט מען פורים האט מען גע'פועל'ט, אין 42 בין געווען ווייט, איך בין געווען אין פאפא, טאהש פון פאפא איז זייער ווייט, בין איך געפארן. און מ'האט מיך איינגענומען, איז געווארן אין מונקאטש-טאבאר, און איך האב איינגערישט אויף קאשוי, פון דארט האט מען מיך גענומען אויף רוסלאנד, אידן, אונזער ארבעט איז געוועזן, אונז האבן געארבעט, די דייטשן זענען, האבן זיך דעמאלטס אנגעפאנגען די קריג מיט די רוסן, האט מען אונז אידן גענומען, אונז האבן מיר אויפגעהויבן די mines. ווייסטו ווייל די דייטשן זענען געפארן אויפן פראנט, זיי האבן נישט געוואלט אז אז די באמבע, וואס מען האט געלייגט באמבעס האט מען נישט געוואלט אז אז מען זאל אז זיי זאלן געהארגעט ווערן, האט מען גענומען אונז, אונז האבן אויפגענומען די mines, מען האט דאך אונז נישט געלערנט וויאזוי מען זאל וויאזוי. וויאזוי זענען אכציג פראצענט אידן זענען געגאנגען און געהארגעט געווארן, יעדע וואך איז געקומען. פרישע 500 אידן וואס וואס אונז האבן מיר געקלויבט די די מעשה, איך בין דארט געווען כמעט צוויי יאר, איך האב אויך געקלויבט, איך ווייס איך ווייס וויאזוי דער אייבערשטער האט געוואלט, און איך האלט אינמיטן ארבעטן, קומט צו אן אונגארישע אפיציר ווייל זיי זענען געווען related די אונגארן מיט די דייטשן כאטש זיי זענען נאך נישט געווען באזעצט אבער זיי האבן געארבעט צוזאמען אזוי ווי איטאליען געוועזן א ווי זאגט מען אזוי ווי אמעריקע מיט ענגלאנד האבן זענען געווען ביי די קריג צוזאמען אזוי זענען געווען די די אונגארן מיט די דייטשן. און קומט צו מיר אן אונגארישער אן אפיציר פרעגט ער מיך צו איך הייס נישט יאקאבאוויטש, יא, דו ביסט פון נירעדהאז? יא, ער איז אויך געווען א נירעדהאזער גוי, מיר זענען געווען באקאנט, אונז האבן געהאט אזא געשעפט אז מען פארקויפט וויין, ביר, מיר זענען געווען זייער באקאנט, זענען געווען די איינציגע ביר איז געווען די גאנצע געגנט האבן אונז אליינס געהאט, שוין, יא, האט ער מיך געפרעגט ווער עס לעבט. האב איך געזאגט, יעדער לעבט נאר מיך האט מען דא, איך האב מיר סארטירט, ס'האט געדויערט צוויי יאר, האט געוויסט אז זיי זענען געווען באבאטיש, איך הער צו, איך בענק מיך שוין זייער אליינס אהיים, כ'גיי מיר זעה מיר צו פארשאפן צוויי וואכן אורלויב, איך וועל געבן פאר דיין ווייב. ער האט געגעבן 2000 דאלער, געווען זייער אסאך געלט, 10,000 פענגעס, ס'איז געווען 2000 דאלער, אבער ס'איז געווען א ווי היינט, דו ווייסט, א נדן איז געוועזן, א גרויס נדן איז געווען דעמאלטס 250 דאלער, איז געווען שוין א שיינע נדן, ס'איז געווען אסאך געלט, האט מען פארשאפט, אהיים געקומען. און איך האב נישט געהאט קיין צווייטע, איך האב געהאט טויזנט האב איך געגעבן פארן ווייב, איך האב מיר באלד גענומען אנדערע פאפיר, איך האב מיר געמאכט אנדערע פאפירן, ווייל איך האב מורא געהאט אין צוויי וואכן ארום וועט מען מיך זוכן, מען וועט מיך כאפן, אוועקגעפארן פון דערהיים אוועקגעפארן אויף בודאפעסט, אין בודאפעסט האב איך, ניין דעם גוי האב איך שוין געקענט, ער איז אויך געוועזן, ער איז אויך געוועזן א סאלדאט. נאך אהיימקומען פון ליטעלאנד אלס סאלדאט, האב איך געפרעגט וואס ארבעטסטו? זאגט ער איך ארבעט ווי מען מאכט די געלט, די פאבריק ווי מען מאכט געלט, רעדט צו אים איך וויל נישט קיין געלט, איך האב דיר גוט באצאלן, איך וויל די פאפיר וואס מען מאכט געלט וויל איך. האט מיר געגעבן, איך האב אים גוט באצאלט, ער האט מיר כסדר געגעבן געלט, איך האב דעמאלטס אלעס געוועזן, ברויט, פלייש, פיש, אלעס איז געוועזן, זאלץ, צוקער, אלעס איז געווען אויף קארטן, אזוי ווי ס'איז דא היינט food stamps, האט ער געמוזט באצאלן די סחורה, און די שטאט האט דאס נישט געקענט קויפן פאר געלט וויפיל דו האסט געוואלט, נאר וויפיל מען האט געגעבן, מען האט געגעבן אזויפיל. צו סאך צום שטארבן און צו ווייניג צום לעבן, אביסל, פארשטייסט? הרב החסיד ר' בצלאל קאהאן עליו השלום. קענט איר אויכעט זעהן א דוגמא? דעם איד האב איך געטראפן אין מיאמי פלארידע, און טאקע דארט האב איך געמאכט דעם אינטערוויו מיט אים, אויכעט געווען שווער צו באקומען אן appointment ביי אים אינדערהיים, ער איז געזיצן זיין פרייע צייט איז ער געזיצן אין בית מדרש און געלערנט, ער איז געזיצן אין אין מסדר תא אין חדר הלימוד, דארט איז ער געזיצן און געלערנט, און דארט האב איך געמאכט מיט אים די אינטערוויו, ווייל קיין אנדערע opportunity האב איך נישט געהאט, ער ער איז אלעמאל busy, ער איז געזיצן און געלערנט, ער איז געווען ביז זיין לעצטע יארן איז ער געווען די administrator אין די צעהלימער ישיבה, געווען א א עסקן, און געווען א טוער, א כלל טוער, נאך אפאר יאר צוריק, געציילטע יאר צוריק פאר ער איז אוועק, האט ער צוזאמגענומען זיין גאנצע משפחה און אראפגעפארן קיין דייטשלאנד פון וואו ער שטאמט, ער קומט פון זאלצבורג אין דייטשלאנד, און איז אראפגעפארן אהין און געהאט א גאנצע זאך אין די city hall דארט, ער איז זיי געגאנגען ווייזן וואס עטס האטס געוואלט אויסראטן, געב א קוק וואס איך האב דא, ער האט מיטגעברענגט מיט זיך קינדער און אייניקלעך און אפשר איר אייניקלעך אויכעט, אז אונז האמיר געוואנען. אונז האמיר געוואנען און דער ימח שמו'ניק היטלער האט נישט געקענט טוהן וואס ער האט געפלאנט צו טוהן מיט די אידישע פאלק. מיר איז געווען א גרויסע שמחה ווען כ'האב אים געטראפן ווייל כ'האב געהערט אז ער איז פון זאלצבורג דייטשלאנד און. ער איז א איבערלעבער וואס געדענקט קריסטאלנאכט, יעדער ווייסט וואס קריסטאלנאכט מיינט, ווען ס'האט זיך אנגעהויבן נאך פאר די מלחמה האט זיך אנגעהויבן, אין thirty eight אדער thirty nine איז געווען קריסטאלנאכט אז אין עסטרייך און אין דייטשלאנד און אסאך שטעט איז מען געגאנגען חרוב מאכן בתי מדרשים, מען האט חרוב געמאכט ישיבות, מען האט צוריסן דעם דעם ספרים און ארויסגעווארפן אויף די גאס און פארברענט בתי מדרשים, מען האט ארעסטירט אידן, ס'איז געווען א געוואלד. סאו דא האב איך געכאפט א אידל וואס געדענקט נאך, און זיי האבן געוואוינט אין א בנין וואס אונטער זיי, א שטאק אונטער זיי, אויב איך געדענק גוט, איז געווען א ישיבה מיט א בית מדרש, ער געדענקט קריסטאלנאכט, ער געדענקט וואס מ'האט געטון מיט דעם בית מדרש, ער געדענקט וואס מ'האט געטון מיט די ספרים, ער געדענקט אלעס קלאר און ער וועט עס לכאורה הערן אויף דעם אינטערוויו. זאגט ער זיין מזל איז געווען אז מ'האט נישט אונטערגעצינדן זייער הויז ווייל ס'איז געווען א בית מדרש און זיי האבן די חרוב געמאכט בתי מדרשים און אונטערגעצינדן ווייל ס'איז געווען attached ביידע זייטן מיט גוישע הייזער, די fire department זעהט אויס אין יענע שטאט איז נישט געווען אזוי sophisticated אז זאלן קענען protect ן די גוים, ממילא איז זייער הויז געבליבן געבליבן גאנץ מ'האט זיי נישט אונטערגעצינדן מיט מענטשן אינעווענדיג צו ווי אימער זיי האבן געמאכט זייער רשעות'דיגע וועגן פון אומברענגען אידן, און דאס איז געווען ביי מיר א גרויסע זאך און א חשוב'ע זאך ווייל כ'האב נישט קיין סאך אידן געטראפן וואס זענען original פון עסטרייך אדער פון דייטשלאנד ווי ס'איז געווען די קריסטאלנאכט, און דא האמיר צו הערן פון אזא איד, א חשוב'ע איד ווי ר' בצלאל קאהן עליו השלום. הערשי, וואס איז געווען אויף קריסטאלנאכט? קיינער פון די אלע אינטערוויוס וואס איך האב דורכגעגאנגען האט קיינער נישט גערעדט דערפון. וואס איז געשען אויף קריסטאלנאכט? יעצט כ'וועל דיר זאגן, מיין אייגענע טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, האב איך אים אויך אויסגעפרעגט, כ'האב דאך אינטערוויוט מיין טאטן שעות און שעות און שעות אריכות, מיין זון האט קודם אינטערוויוט און נאכדעם האט מיר מיין זון געזאגט, נו, האסט נאך די געלעגנהייט, אינטערוויו אים נאכאמאל, ס'וועט אלעמאל ארויסקומען פרישע details און פרישע זאכן. מיין טאטע האט קיינמאל נישט געוואוסט פון קריסטאלנאכט, זיי האבן נישט געהאט אזויפיל צייטונגען און קיין ראדיאוס די זאכן, און די אסאך governments האבן געוואטשט מען זאל נישט הערן די אלע נייעסער, די אידן זאלן זיך נישט אויפוועקן, אידן זאלן נישט האבן די opportunity צו אנטלויפן, און פארשידענע זאכן, so די אלע אידן האבן נישט געהערט פון דעם, איז פון וועם איך קען הערן פון די actual קריסטאלנאכט איז פון אידן וואס האבן דארט געוואוינט, איך האב אינטערוויוט א פרוי וואס וואוינט טאקע אין בארא פארק, וואס זי מיט אלע אירע קינדער זענען געווען אין קריסטאלנאכט, זי געדענקט קריסטאלנאכט, און זי געדענקט אפילו ווי מען האט איינגעבראכן אין איר דירה ווי זי איז געווען א קינד, זי האט זיך באהאלטן העכער די אויוון. ביז די רשעים זיי האבן איבערגעדרייט די דירה און זיי האבן געזוכט מסתם גאלד און זילבער און וואס מען קען גנב'נען, און אז ווען זי האט געזען זיי זענען אוועקגעגאנגען איז זי ארויסגעקומען. איך האב איר אינטערוויוט נאך עפעס געציילטע וואס איך האב אינטערוויוט פון קריסטאלנאכט, so פאר דעם זאג איך דיר אזויווי איך האב אנגעהויבן אז צו טרעפן ר' בצלאל קאהן איז מיר געווען א חידוש. אז כ'האב דא א איד וואס קען דערציילן ווען די צרות האבן זיך אנגעהויבן, נאך פאר די מלחמה האט זיך אנגעהויבן, ווען די אנטיסעמיטיזם, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ס'איז געווען א פראפאגאנדע אויף אנטיסעמיטיזם, אלעס, אלע גוים זענען געווען אריין involved, יעדער מוז ווערן אן אנטיסעמיט, יעדער מוז אראפקוקען אויף דעם איד, און ווי מ'קען זאל מען פייניגן דעם איד, אין עסטרייך און אין דייטשלאנד האט מען גענומען די אידן פאר די מלחמה, זיי זאלן clean ען די גאסן, זיי זאלן clean ען די sewers. אזוי האט זיך עס אנגעהויבן נאך פאר די מלחמה האט אויסגעבראכן. וואס איז געשען אויף קריסטאלנאכט? איך האב ערגעץ אפגעשריבן exactly די details וויפיל בתי מדרשים מ'האט פארברענט יענע נאכט, וויפיל אידן מ'האט געהארגעט יענע נאכט, וויפיל אידן מ'האט ארעסטירט אין תפיסות יענע נאכט. קריסטאלנאכט איז געווען נאך פאר די מלחמה האט זיך אויסגעבראכן, ס'איז געווען ווען מ'האט געפאמפט און פראפאגאנדירט אנטיסעמיטיזם קעגן אידן. ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן אין קריסטאלנאכט? יא, זיי האבן געהארגעט אידן אויכעט אין קריסטאלנאכט. so קריסטאלנאכט איז אויפן נאמען פון וואס? The Night of Broken Glass הייסט עס, ווייל זענען דורכגעגאנגען אידישע געשעפטן און אויסגעהאקט די פענסטערס, זענען דורכגעגאנגען בתי מדרשים און אויסגעהאקט אלע פענסטערס פון בתי מדרשים, so עס הייסט The Night of Broken Glass. און פאר דעם הייסט עס קריסטאלנאכט, קריסטאל אלס גלאז, פאר דעם הייסט עס קריסטאלנאכט, די פינסטערע נאכט נעבעך, און ווען איך טרעף א survivor וואס געדענקט דעם קריסטאלנאכט, איז עס אויכעט something special. Nineteen thirty three ווען דער אותו רשע ימח שמו וזכרו איז געקומען צו די מאכט האט ער זאפארט גע'אסר'ט די. די שחיטה, מען האט שוין נישט געטארט שעכטן. וואס האט מען געלעבט? מען האט געהאט אין גארטן האט מען געהאט פרוכט און וועדזשטעבלס, פון דעם האט מען געלעבט, און ס'איז נאך געווען געבליבן איין קו אין שטאל, און דארט האט מען געהאט מילך, און אין 1938 ביי די קריסטאלנאכט טאקע האט מען צוגעגזלט די קו אויך, מען האט שוין נישט געהאט גארנישט. יעצט ווי זענט איר געווען ווען קריסטאלנאכט האט אויסגעבראכן און וואס האט עטץ געהערט דערפון און וואס האט עטץ געוויסט דערפון? איך בין געווען דעמאלטס אין school, דער teacher אריינגעקומען האט געזאגט אז אלע אידן זאלן אהיים גיין, זעמער אהיים געגאנגען, ס'הייסט מ'האט אונז ארויסגעווארפן פון די שולע, און דעמאלטס איז געקומען דער police און האט געזאגט, אריינגעקומען צו מיין טאטן זכרונו לברכה, קלאפט ביי די טיר, דער קאהן זאל זאפארט קומען אויפן ראטהויז, ראטהויז הייסט city hall. נאכדעם זעמער געוואר געווארן אז מען האט גערופן אלע אידישע מענער, ווען מען האט אלע אידישע מענער געהאט צוזאמען האט מען זיי אוועקגעפירט אין א גרעסערע שטאט, פון דארטן האט מען זיי אוועקגעפירט אין concentration camp דאכאו. און דערנאכדעם ביינאכט האט מען געזעהן אונזער הויז איז געשטאנען פונקט קעגן איבער פונעם בית מדרש, האט מען געזעהן און געהערט זיי זענען אריין אין בית מדרש, אויפגעקלאפט אלע שויבן. פאר דעם נעמט זיך דער נאמען קריסטאלנאכט, נישט ביי אונז, נאר אלע בתי מדרשים מ'האט פארברענט דאמאלס אין גאנץ דייטשלאנד און עסטרייך, מ'האט גענומען טליתים, תפילין, ספר תורות, אלעס ארויסגעווארפן אויף די גאס, און זיי האבן געמאכט א מיטינג דארטן, די נאציס, געמאכט און געוואלט פארברענען די שול. דערווייל איז די שול געווען צאמגעבויט מיט א אנדער הויז מיט א גוי'איש הויז, האבן זיי מורא געהאט די פייערלעשערס דארטן זענען נאכנישט געווען אזוי sophisticated, זיי מורא געהאט אז טאמער וועלן זיי אונטערצינדן די שול, וועט ברענען דאס גוי'אישע הויז אויך, האבן זיי דאס נישט געטון, איז אויבן אויפן דאך איז געווען צוויי לוחות, סימבאליזירנדיג די תורה הקדושה, און זיי האבן אראפגעווארפן די שני לוחות אריינגעפאלן אין אונזער הויף ווייל אונז זעמער געווען פונקט נעבן דעם שול, פון דארטן זענען זיי אריינגעגאנגען אין אונזער הויז, אויפגעבראכן די טיר, אויך אויסגעקלאפט אלע windows. און איך האב דאס געזען ווי עס קומט דא פאר, האב איך מיך באהאלטן, אונז האמיר געהאט א גרויסן אויוון אין די living room, האב איך מיך באהאלטן הינטער דעם אויוון, כ'האב אלעס געזען און אלעס געהערט, זיי האבן אויפגעבראכן אלע שיפלאדנס, דאס הייסט די drawers, ארויסגענומען, געלאטכעט, גע'גנב'עט, געראבעוועט, גערויבט וואס האבן געקענט, גענומען furniture, א chair, אראפגעווארפן מיט געוואלד אויפן floor, צעברעכן אלע furniture, צעבראכן בידיים. א regular riot און דערנאכדעם איז געקומען א גרויסע קאר א truck און דעם געהאט נעבן דעם הויז האבן זיי גענומען אלע זאכן. וואס איז געווען וועש מיט די furniture בין איך געבליבן גאנץ, האבן אלעס אראפגעווארפן אויף דעם truck, מען האט עס אוועקגעפירט, ווי ווייס איך נישט. און די קי וואס איך האב געזאגט מ'האמער געהאט אין שטאל, האבן זיי בכלומר'שט געמאכט אן auction, זיי האבן געזאגט אז זיבן אזייגער נאכמיטאג וועט פארקומען אן auction מיט auction ען א קי, פארדעם איז אריינגעקומען א שכן א גוי האט געקוקט די קי, געטאפט צו ס'איז גענוג פעט, און מ'האט טאקע auction ט די קי און אוועקגעטראגן די קי. דאס געדענק איך פון דער קריסטאלנאכט. ווען דאס איז פארגעקומען, ווי אלט זענט איר געווען? ניין יאר. און וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען אינדערהיים? אינדערהיים האב איך געהאט איין שוועסטער, די האט זיך אויך באהאלטן מיט מיר אונטער דעם טיש. און די מאמע? די מאמע אויך, אונז דריי. די אנדערע קינדער זענען נישט געווען אינדערהיים. וואו זענען זיי געווען? איינער האט געהאט א שטעלע ערגעץ אנדערש, אין א אנדער שטעטל. פלעהינגען האט עס געהייסן, איין שוועסטער איז שוין געווען אין אמעריקע, דער פלאן איז געווען אז מען האט דאך געזען אין דריי און דרייסיגער יארן וואס מען רודפ'ט אידן, אלע זאלן פארן קיין אמעריקע, אבער ס'איז נאר פאר די איינע איז געלונגען. דאס הייסט אז קריסטאל נאכט האבן זיי נישט נאר אטאקירט בתי מדרשים, נאר פריוואטע הייזער אויך. פריוואטע הייזער אויך, און איך הער זיי האבן נאכדעם געהערט אין אנדערע שטעט האבן זיי פשוט רחמנא ליצלן געהארגעט מענער. האבן זיי פשוט דערהרגעט אויף טויט. און די קריסטאלנאכט איז געווען סיי אין דייטשלאנד און סיי אין עסטרייך. ווי האט מען אוועקגעפירט די טאטע? דאס זעמער ערשט שפעטער געווארן געוואר, אז מען האט אים געפירט אין א concentration camp, עס האט געהייסן דאכאו, עס איז געווען נישט ווייט פון מינכן. דארטן האט מען זיך געפירט. עפעס האט איר צוריק געהערט פון מענטשן וואס זענען געווען צוזאמען מיט אייער פאטער? מען האט געהערט אז מען האט זיי דארטן געשלאגן, זיי האבן געמוזט מאכן, זיי האבן דאס גערופן exercise, אבער מען האט זיי, זיי האבן געמוזט שטיין שעה'ן לאנג. געמאכט אן אפעל הייסט ער האט זיי אפגעציילט געמוזט לויפן אהין און צוריק על לא דבר פשוט זיי צו פייניגן. און די פאטער איז נישט צוריק געקומען נאכן קריג? ער איז יא צוריק געקומען, נישט נאכן קריג אבער נאך דריי חדשים האט מען מודיע געווען די אלע אידישע מענער, מיין טאטע זכרונו לברכה בתוכם, וואס האבן געקעמפט אין די מלחמה אין nineteen fourteen eighteen, און זיי האבן געקריגן א אויסצייכנונג וואס מיין טאטע זכרונו לברכה האט געהאט, עס האט זיך גערופן דאס אייזערנע קרויץ, און די אלע וואס האבן געהאט אזא אויסצייכנונג האט מען נאך דריי חדשים ארויסגעלאזט פון דאכאו. און איז צוריק אהיים געקומען. זענט איר ווייטער געווען אינדערהיים מיט די עלטערן? געווען אינדערהיים אבער נאר אפאר וואכן, האט זיך ארגאניזירט אין שווייץ אן organization וואס האט זיך געהאט דעם צוועק ארויסצוראטעווען די קינדער, ווייל ערוואקסענע מענטשן האט מען נישט ארויסגעלאזט נאר מיט א וויזום, מיט א פאספארט. איך בין געקומען מיט א גרופע פון נאך 25 קינדער און בין געקומען אין די שווייץ. דארט בין איך געווען ברוך השם די גאנצע קריג. און וואס איז געבליבן אינדערהיים מיט די טאטע מאמע? די טאטע און די מאמע עליהם השלום האט מען נאכדעם אין nineteen forty האט מען די אוועקגעפירט. קיין פראנקרייך, דארטן איז געווען אויך concentration camps, איינס האט געהייסן Camp de Gurs, איינס האט געהייסן Camp Les Milles, און דערנאכדעם נאך אפאר וואכן האט מען זיי געפירט, ס'איז געווען א שטאט וואס האט געהייסן דראנסי, נישט ווייט פון פאריז, האט מען זיי פון דארטן גענומען און מען האט זיי געטראגן straight קיין אוישוויץ. זאל דער אייבערשטער העלפן אז עס זאל מער נישט געשען. אמן. הרב החסיד רבי יעקב קעמפלער עליו השלום, פון די חשוב'ע באבוב'ע חסידים, האב איך אויך געהאט די opportunity אים צו טרעפן אין די עלטערע יארן, ער פלעגט איינשטיין אין מיאמי, און ער פלעגט דאווענען אין דעעש, איך פלעג דאווענען די זעלבע מנין מיט אים, איך פלעג שטיין און קוקן ווי ער לייגט די תפילין, ער לייגט תפילין און מען זעט די numbers אויף די הענט, ער האט געזען אפילו אמאל ווי איך כאפ א בילד ווי ער לייגט תפילין, און איך ווי ער איז געשטאנען אזוי פאר א סעקונדע, איך האב געכאפט א בילד ווי ער לייגט די תפילין, אינטערסאנט צו באמערקן איז ער איז געזיצן אויף דעם זעלבן טיש אין דעעשער בית מדרש אין מיאמי, איז ער געזיצן אויפן זעלבן טיש מיט ר' ניסן לעזער, ר' ניסן לעזער איז אויך דארטן געזעצן און האט אויך געלייגט די תפילין, מען האט אויך געקענט זען די number, זייער numbers זענען געווען גערוקט מיט אפשר הונדרעט. וואס מיינט עס? דאס מיינט אז זיי זענען דעם זעלבן טאג אנגעקומען צוזאמען קיין אוישוויץ, און דעם זעלבן טאג האבן זיי באקומען די number, און גערוקט געווען מיט אפשר הונדרעט מענטשן אין די line. וואס כ'וועל זאגן פון רבי יעקב קעמפלער איז, אסאך אירע ווייסן דאס, ספעציעל מלמדים אין באבוב'ע תלמוד תורה פלעגן אהינגיין צו אים אינדערהיים, מיטנעמען די גאנצע כיתה, און טראגן צו א איד אן איבערלעבער, אן אוישוויץ איבערלעבער, און ווייזן, ער זאל ווייזן פאר די קינדער זיין tattoo, כ'האב געזען בילדער פון קליינע קינדער מיט מלמדים וואס זענען געווען באזוכן ביי אים, ער האט זיי געוויזן די tattoo און ער האט זיי דערציילט און עס אביסל איבערגעגעבן, ס'איז געווען קלענערע קינדער ס'איז נישט אריינגעגאנגען אין קיין אריכות פון די מלחמה, אבער. אבער פאר דעם איז ער געווען באקאנט אין באבוב'ע תלמוד תורה, אסאך קינדער זענען געגאנגען צו אים אהיים באזוכן און זיי קענען זען א איד מיט די numbers. א גוטן טאג, וויאזוי הייסט איר? איך הייס יענקל קעמפלער. און וויאזוי איז געווען נאכדעם ווען מ'האט פון באכניע האט מען געפירט קיין אוישוויץ? ניין, פון באכניע האט מען געפירט קיין שעבניע. אין שעבניע זענען מיר געוועזן צוויי יאר. אין שעבניע איז געוועזן נעבן ביאלע. דארט האט מען געווען צוויי יאר. דארט האט מען געארבעט אויך אין די גאס. מען האט געמאכט, מען האט געמאכט נייע נייע באראקן, אלס מיט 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 מעטאל און מיט bricks. געמאכט, און ס'איז געווען זייער קאלט אינדרויסן, אין באכניע איז געוועזן די טעפיש זייער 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 קאלט, שוין, האט מען דארט געארבעט, און נאכדעם האט מען ליקווידירט באכניע, די געטא, מען האט אוועק געשיקט קיין שעבניע, שעבניע איז געוועזן נעבן יאסלע, און דארט דארט האט מען געארבעט אויך אין א לאגער. אבער דארט בין איך בין איך געווען א אינג אינגל און מ'האט מיר געגעבן צו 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 ארבעטן ביי צו מויערן שמירן מיט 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 צעמענט, אבער די צעמענט האט געוואויגן הונדרעט פונט, האב איך געדארפט צו שלעפן אויף די פלייצע הונדרעט פונט, איך האב נישט געקענט, איך האב געזאגט דאס קען איך נישט מאכן. טענה הי טענה היה, זאגט ער ווען דו קענסט נישט מאכן וועט מען דיך אוועקשיקן פון דאנעט, האט ער געמיינט אוישוויץ, שוין וואס איך קען טוען, האב איך געפריווט ס'בעסטע וואס איך האב געקענט, איך בין צוריק אריינגעגאנגען אינמיטן אריין ווי מען האט געשלעפט די אייזנס, און איך האב זיך געהאלפן ארבעטן, ס'איז נישט געווען קיין אנדערע ברירות. אין שעבניע איז נאך געווען מיט אייך די טאטע און די מאמע? יא. שעבניע געווען טאטע און מאמע צוזאמען אין איין לאגער, די מאמע, די פרוי אין איין לאגער, און טאטע איז געווען מיט מיר. און די ברידער? און די ברידער. און וויאזוי איז געגאנגען פון דארט ווייטער? פון דארט איז מען געגאנגען קיין אוישוויץ. דערציילט מיר וויאזוי. איז מען געוועזן, איז געגאנגען דארטן, איז געוועזן אזא באראק איז געוועזן, ס'איז באראקן פארשידענע. אין איינע פון די באראקן איז אריינגעגאנגען און מ'האט מ'האט ס'איז געוועזן ראש השנה און מ'איז געגאנגען דארטן האט מען האט איינער האט איינער האט אנגעהויבן צו דאווענען ראש השנה מיינסטו מיר ראש השנה און זיי זענען אריינגעקומען און זיי זאגן וואס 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 מאכסטו דא היר? זאג איך מיר בעטן דאס געבעט איז יעצט. און זאגט ער איך פארפלוכטע יודן, איך וועל איך וועל ענק פירן אין א גוטן אין א גוטן געבעט, נישט קיין זיינעם, אין א גוטן פלאץ, און דאס האט צוויי טאג נאך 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 ראש השנה האט מען אונז אוועק געפירט קיין אוישוויץ פון דארטן. וויאזוי איז מען געפארן קיין אוישוויץ? מיט די באן, געפאקט, זייער זייער געפאקט. ס'איז געווען א וואגאן פול מיט מענטשן, און מ'האט נישט געווען קיין פלאץ ווי צו זיצן, מ'האט געמוזט שטיין. אקעי, א גרויסן יישר כח פאר געבן מיר די צייט. דער אייבערשטער העלפן אז מ'זאל האבן שמחות. אמן. הרב החסיד ר' דוב לאנדא זאל זיין געזונט און שטארק, ער וואוינט אין ארץ ישראל. כ'האב פארשאפט, כ'האב געארבעט שווער, און כ'מיין טאקע אהרן גערבער האט מיר געהאלפן צו באקומען זיין נאמבער, און מ'האט אים אנגערופן צו מאכן אן אפוינטמענט, יא, sure, קומטס אריבער, עפעס האט ער געזאגט, כ'דענק נישט פונקטליך וואס זיין לשון איז געווען, און מיין זון האט עפעס פארשטאנען אז ס'גליסט זיך אים צו באקומען א פלאש וויין, no problem, אויפן וועג אהין האבן מיר געסטאפט אין א כשר'ע liquor store, געקויפט א שיינע איינס צוויי צו דריי פלעשער וויין, ארויפקומען געבן פאר א מלחמה איבערלעבער זיין מתנה לכבוד שבת. איך בין געווען אין ארץ ישראל אויף א דזשאב. איך בין געווען געדינגען פאר photography אין ארץ ישראל. איך האב אזוי אויסגערעכנט אז נאך די דזשאב האט זיך געענדיגט כך וכך, איך זאל האבן צוויי טעג, סתם פאר מיר צוויי אדער דריי טעג צו באזוכן מיין זון מיט זיינע קינדערלעך. און אויך זיי קענען גיין כאפן opportunities פון אינטערוויוס, האבן מיר געהאט א גאנצע ליסט מיט א רשימה פון איין עק ארץ ישראל ביז צום צווייטן, דאס הייסט אונז זעמיר געפארן תל אביב, אונז זעמיר געפארן אין חיפה, אונז זעמיר געפארן בית שמש, אונז זעמיר איבעראל ארום געפארן אין גאנץ ארץ ישראל צו טרעפן פארשידענע מענטשן, איינער פון די מענטשן איז געווען ר' דוב לאנדא, אזוי ווי איך האב געזאגט אונז זעמיר אהיים געקומען אין צוויי טעג האבן מיר דארטן ערלעדיגט אכט אינטערוויוס, איר קענט זיך פארשטעלן וויפיל traveling time מ'רעדט דא, traveling time, interviewing time, telephone calls, ווי לאנג ס'האט געדויערט ביז צו באקומען, און אלעס איז געווען געמאכט אין צוויי טאג, און ברוך השם אונז האבן מיר געהאט הצלחה, אונז האבן מיר געענדיגט אזוי ווי איך האב געזאגט מיט אכט אינטערוויוס זענען מיר צוריק געקומען, כ'געדענק. פשוט איינס פון מיין איידעמ'ס א זיידע האבן מיר געמאכט אן אינטערוויו, אונז האבן געמאכט א אינטערוויו מיט קאלובער רבי זכר צדיק לברכה'ס שוועסטער, האבן מיר געהאט א אינטערוויו, און צום גאנע. דער רב דוב לאנדא איז א באבובער חסיד, וויאזוי ווייס איך? קומט אריין צו אים אין שטוב, אויפן וואנט איז דא א שיינע גרויסע בילד פון די נאך קדושת ציון און אנדערע באבובער רעבעס. א באבובער סידור אויפן טיש. א באבובער, זייער א געשמאקע אידל, זייער א געשמאקע אידל, רב דוב לאנדא. די אינטערסאנטע part פון אים, ער האט אונז געזאגט ביי די אינטערוויו, ווארט ביז צום סוף וועל איך דיר ווייזן עפעס, איך וועל דיר ווייזן וואס איך האב, ער האט נאך די הויזן פון די striped uniform וואס מ'האט געדארפט האבן אין אוישוויץ, ער האט נאך די הויזן, און מ'האט געמאכט א בילד דערמיט, און דאס האט ער נאך א זכרון נעבעך, אבער ער רעדט פריש און איז okay, ער ווערט נישט צובראכן, ער האלט זיך שטארק, ברוך השם פאר דעם. ער זאל זיין געזונט און שטארק דערלעבן משיח'ן. אמן. ביטע זאגט מיר אייער נאמען. דוב לאנדא. בסדר, מ'איז אריינגעקומען און מ'האט געקריגן די נייע suits מיט אזוי ווי פיזשאמעס, איך וועל דיר זיי ווייזן שפעטער, כ'האב עס דא מיט מיר. okay, און נאכדעם האט מען געקריגן א מעסטינג מיט א סעפעלע טיי אר coffee, און געזיצן דארטן אפאר חברה זיי האבן אויפגעשריבן ווער דו ביסט וואס דו ביסט, און מען האט טאטואירט דעם נומער 161400. וואס איז די נומער? 161400. און ווי איז געווען די טאטע דעמאלטס? טאטע האט אויך געהאט א נומער, איך מוז זאגן שפעטער, איך דיר ווייזן די גאנצע מעשה. אלץ פארשריבן. בקיצור, ווי מען האט אונז געהייסן ווארטן אינדרויסן איז מען געגאנגען די גאנצע 932 מענער און די פרויען מיט די מיידלעך האט מען אונז געפירט פון קרעמאטאריום אין די צריפים ווי זיי שטייען ביזן היינטיגן טאג. טאמער ביסטו געווען דארטן האסטו געזען אן די רעכטע זייט פופצן צריפים איז נומער צען און עלף, דארטן בין איך געווען, דאס איז געווען מיין מיין פלאץ, מיין מיין צריף, אזוי ווי א האטעל היינט אין הילטאן, דאס איז געווען מיין האטעל, און מ'איז געליגן דארטן 420 מענטשן אין איין צריף, אויף די פריטשן אין איינע זייט און די צווייטע זייט, בקיצור אימפאסיבל, האסט געקריגן 250 גראם ברויט מיט א פיס אוו טשיז און א פאט אוו קאפי אדער טיי, און צוועלף און איינס און א זייגער א ליטער זופ, ווער האט געקענט עסן די זופ, זיי האבן ספעציעל געמאכט אזא זופ אז מען זאל קריגן דיזענטערי, יעדער האט געקריגן א דיזענטערי, ווייל ס'איז געווען געמאכט פון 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 עדשים מיט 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 שמאלץ מיט אויבן איז געווען אסאך שמאלץ איז געווען חזיר שמאלץ און וועלכע שווארץ יאר מען האט נישט געקענט דאס עסן. בקיצור אזוי בין איך ארויסגעגאנגען צו די ארבעט יעדן אינדערפרי מען האט געשלעפט שטיינער בשביל מאכן טו ריפעיר הייוועיס, יו נאו, אה, ס'איז געווען, די הייוועיס זענען שוין געווען געמאכט, אבער מען האט אונז נאר געהייסן שלעפן די די ראקס, יו נאו, פון איין פלעיס צו די אדער פלעיס, און דארטן האט מען גענומען די זעלבע ראקס, האבן גענומען אנדערע חברים מיינע 200, מיר געגאנגען אין א ליין פון 200 חברה, מען האט געשלעפט די ראקס פון איין פון איין פלעיס פון דעם די עקע פון דעם געיט פון בירקענאו ביז צו אוישוויץ, די צוויי קילאמעטער יעדן טאג. געווען א ארבעט, די ארבעט איז שווער, עבודת פרך ממש, איך בין אלט געווען פופצן יאר מיט דריי מאנאטן, ווי קענסטו נעמען היינט א אינגל פון דעם היי סקול פופצן יאר אלט און הייסן שלעפן אזעלכע ראקס? אימפאסיבל. נו וואס זאגט איר אויף דעם בילד וואס איר האט אויפגעשטעלט אזא שיינעם דור? ברוך השם. הגאון הצדיק ר' לייביש לאופער שליטא הוא אדמו ר מנאדווערנע דעברעצין האב איך דא געטראפן אין בארא פארק א טייער איד א רבי אן ערליכע איד א צדיק ער רעדט צו אונזער דזשענערעישאן ער דערציילט אונז די מעשה עמער נישט אריינגיין דערין, ער וועט עס אליינס הערן, מיט וואסערע ברען ער דערציילט עס, מיט וואסערע ברען ער דערציילט די רשעות פון די רשעים ימח שמם, און מיט וואסערע ברען ער דערציילט אז מ'האט איבערגעלעבט מיט ניסים און מ'איז דא היינט צו פארציילן די מעשה. דזשאסט אין קורצן, אזוי ווי ער האט געזאגט ער איז נאדווארנא דעברעצין, ארידזשינעלי זענען זיי פון נאדווארנא, באט אויך עפעס מ'איז אנטלאפן איז זיין טאטע איז אנגעקומען קיין דעברעצין, אין דעברעצין האט מיין מאמע עליה השלום געהאט א זיידע און א באבע, די באבע ליגט נאך היינט אין דעברעצין, די זיידע איז אומגעקומען השם ינקום דמו אין אוישוויץ, די זיידע געהייסן ר' הערשל, מ'האט אים גערופן ר' הערשל סופר ווייל ער איז געווען א סופר אין שטאט. און נאך דעם זיידן הייס איך. די יארצייט פון די זיידע איז י' תמוז, און איך בין געבוירן געווארן אין י' תמוז, סאו איך שטעל מיך פאר פאר דעם האבן מיינע עלטערן מיר געגעבן דעם נאמען הערשל ווייל ס'איז די יארצייט פון דעם זיידע וואס איז אומגעקומען אין אוישוויץ השם ינקום דמו. א קליינע נקודה, מיין ברודער האט אן אייניקל וואס הייסט אויכעט צבי, נאך דעם זעלבן ר' הערש סופר, די פארגאנגענע פסח, די אינגעל איז דרייצן יאר אלט, קוים בר מצוה געהאט, וואס האט ער געבעטן פון אפיקומן? ער האט געבעטן פון די טאטע די אפיקומן, איך ווייס פון אונזער פעטער הערשי אז ס'איז דא א איד וואס ער האט אינטערוויוט די די רבי, נאדווארנא דעברעצינער רבי, וואס געדענקט נאך ר' הערש סופר, דאס הייסט ער געדענקט נאך דעם איד נאך וועם איך הייס, ווייל רבי הערש סופר פלעגט דאווענען ביי זיין טאטן אין שטיבל, און ער האט געהאט, ער האט אים גענוצט אלס א סופר, דאס האט ער געבעטן פאר אפיקומן, טראג מיך אריבער, מאך מיר אן אפוינטמענט, איך וויל טרעפן דעם איד וואס געדענקט נאך מיין עלטער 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 זיידע נאך וועם איך הייס, א השגה פון א דרייצן יעריג אינגל. ביוטיפול. א גוטן טאג. א פרייליכן תמיד, זיי באשערט, א נחת'דיגן תמיד. אמן אמן. קודם באדאנקען דעם רעבן אז דער רבי האט מיר געגעבן די צייט ארויפצוקומען אויף א באזוך. איך הער דיך אז ס'איז א וויכטיג ענין וואס דו ווילסט דא אויפטוהן, ס'זאל זיין עפעס א זכר פון די אלע ענינים פון אמאל, פון די צייטן פון פאר די מלחמה, די מלחמה ענינים, איך וועל טרייען. פרובירען צו ענטפערען וואס איר וועט מיך פרעגען לויט ווי איך געדענק פון די אמאליגע זמנים. וויאזוי הייסט דער רב? מיין נאמען איז לייביש לויפער. איך בין דאס יונגסטע קינד געווען ביי אונז אינדערהיים פון מיין עלטערן זכרונם לברכה. מיין טאטע זכרונו איז געווען רבי אין דעברעצין. ער איז געווען דער עלטסטער זון פון די זיידען פון רבי ר' יאסעלע. רבי יאסעלע איז געווען א זון פון הייליגן רבי ר' מרדכי'לע נאדווארנער. און אונז האמיר געוואוינט אין דעברעצין אויף די יוזשעף קיראי-הערצאג גאס האט עס געהייסן נומער 25. און איך געווען די יונגסטע קינד ביי מיינע עלטערן זכרונם לברכה. וויאזוי האט געהייסן די פאטער? דער טאטע זכרונו האט געהייסן אויף משה מנחם לויפער, מען האט אים נישט גערופן אויפן נאמען, מען האט געוואוסט מען האט אים גערופן דער רבי אין דעברעצין, ער איז געווען מיין טאטע זכרונו איז געווען אן איידעם ביי רבי ר' נפתלי פון ליזשענסק, מאמע איז שוין געווען א טאכטער פון ליזשענסק, פון רבי ר' נפתלי פון ליזשענסק, און מיר האבן געהאט אינדערהיים בירושה פון ליזשענסק פון זיידן פון רבי ר' מיילעך, האבן מיר געהאט אינדערהיים ירושה א ספר תורה, וואס מיר פלעגן לייענען, טאטע זכרונו פלעגט לייענען דעם ספר תורה יעדן שבת נאכמיטאג צו של ביי מנחה, און אויך האבן מיר געהאט אינדערהיים א בעכער פון זיידן פון רבי ר' מיילעך וואס מען האט עס געווען דער בעכער, קידוש בעכער, ווען דער זיידע רבי ר' מיילעך האט אין דעם געמאכט קידוש. איז דאס געווען זייער חשובע ענינים ביי אונז, אויך ביי אסאך חסידישע אידן אין דעברעצין פלעגן קומען ממש נאר צו וועלן גיין אמאל עולה זיין אין דעם ספר, צו נאר גיין א כאפ אן אנהאלטען דעם בעכער ווי דער הייליגער רבי ר' מיילעך האט אין דעם געמאכט קידוש. פרעג נישט וואס פאר א יללות ס'איז געוועזן מיט די מאמעס ווי די קינדער האבן געוויינט און געשריגען מורא'דיג, קען זיך נישט משער זיין. הונדערטער הונדערטער יונגע פרויען, מען האט אוועקגעריסען די קליינע קינדער פון זיי און געגעבן מיט זיי פאר עלטערע פרויען, זיי זאלן גיין מיט די עלטערע מענטשען, ווייל די עלטערע פרויען גייען דאך אויך, מען גייט צו פארגאזן אלע. ס'איז דאך נישט מעגליך אין ווערטער אראפצוזאגן אראפצוזאגן וואס פאר א מין אכזריות וואס פאר א מין אכזריות די רשעים האבן געמאכט מיט אידן. און אזוי איז מען געגאנגען פאראויס מארשירט שרייענדיג וויינענדיג און דער מענגעלע רשע ימח שמו געווען לענגער צוטיילט די מענער אויף איין זייט און די פרויען אויף אן אנדערע זייט, און מ'איז דורך געגאנגען, דער מענגעלע האט נאכער געקוקט אויף יעדן איינעם ביי די מענער, וועם האט ער געשיקט אויף איין זייט צו אויף די אנדערע זייט, איך בין געגאנגען מיט מיין טאטע זכרונו לברכה, מיך האט ער געשיקט אויף איין זייט, און מיין און דער טאטע איז מיטגעקומען מיט מיר, און באלד האט אים אוועקגעריסן, ניין דו גיי דארט אויף די אנדערע זייט. שוין דאס איז געווען דאס געזעגענען זיך פון טאטן זכרונו לברכה. איז געווען א מאמענט זיך צו געזעגענען? וואס? איז געווען א מינוט זיך צו געזעגענען? ניין, מען האט דאך נישט געוואוסט, מען האט דען געוואוסט עפעס? אונז האמיר דאך, האט זיך קיינער נישט פארגעשטעלט. ס'האט קיינער נישט געוואלט גלייבען אינדערהיים אז די דייטש איז אימשטאנד, דער דייטש מ'האט אים געהאלטן פון אזא הויכע געבילדעט פון מנ אז זיי זענען אימשטאנד צו טוהן אזעלכע רציחות, מ'האט זיך דאס נישט געוואלט גלייבען אז זיי די פאלק די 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 שטודירסטע פאלק די אינטעליגענטסטע פאלק אין די וועלט זענען זיי געווען אז זיי זענען אימשטאנד צו מאכן אזעלכע מינע רציחות. דאס איז די זאך וואס האט וואס האט נאך מענטשן פארפירט. ווי איז דאס מעגליך אז דער דייטש זאל דאס טון? כ'מיין מען זאגט א א צוריקגעבליבן פאלק, יא, אבער די דייטשע, די אינטעליגענטע דייטשע טוען אזעלכע זאכן? און דאס האט נאך נישט געמאכט אז מענטשן האבן נישט געוואלט גלייבן אויף די אלע אלע רציחות וואס זיי מאכן. ביי ענק האט מען נאך געגעבן דעם טעטו אויף די האנט? יא, אינטערסאנט, אסאך האבן באקומען א נומערע, איך האב נישט באקומען קיין נומערע, ס'געווען א חי טייל האבן נישט באקומען, א טייל האבן יא באקומען א נומערע, א טעטואירט, איך האב באקומען א נומערע אבער נישט טעטואירט, מיין נומערע איז געווען 109 טויזענט zero 53. דאס איז געווען מיין נומערע, אבער מען האט עס ביי מיר נישט איינטעטואירט. און ווי לאנג איז מען געווען דארט אין אוישוויץ? דארט אין אוישוויץ זענען מיר אונז געוועזן, איך בין געווען דארט ארום צען וואכן, פון ערשטן July איז געווען דעמאלטס י' תמוז, ערשטע July זענען מיר אנגעקומען, ביז ארום ביז ארום אינמיטן חודש סעפטעמבער האט אונז אוועק גענומען, איז אזוי זענען מיר אנגעקומען זענען דארט געווען פיר ברידערס ביי די מענער, ביי די פרויען האבן מיר געהאט מיין מאמע שלום איז געווען האבן מיר געטראפן לעבעדיג ביי די מאמע, די מאמע מיט די צוויי שוועסטער ביי די פרויען, און אונז זענען מיר געווען פיר ברידער צוזאמען. און מ'האט אונז אנגעווארפן אזא מין מורא דארטן, די פריעריגע וואס זענען דארטן געווען, זיי האבן געשריגען, ווער ס'האט א געלעגנהייט זאל אוועק פון אוישוויץ, נישט בלייבן דא אין בירקענאו, ביי די ערשטע געלעגנהייט אוועק. אוי דערמאן איך מיך נעבעך. און באלד אפאר טעג נאכדעם זענען מיר דארט געוועזען איז אנגעקומען א דייטשער אפיציר א רשע, די רשעות האט געשיינט פון די אויגען, ער האט געזוכט שטארקע מענטשען אז מיר גייען צו די ארבעט, איז צווישען אונזערע פיר ברידער וואס זענען דארט געווען האבן מיר געהאט נאר איין ברודער יאסעלע האט ער געהייסן, יאסעלע נאך מיין זיידען רבי יאסעלע פון יערקיאז, ער האט געהייסן א שטארקער. איז די אלע וואס האבן זיך געפירט אביסל שטארק זיך געגאנגען מעלדן לויפן יא זאל מען אוועק פון דארטן אוועק פון אוישוויץ. הכלל האבן זיי צוזאמגענומען די די דייטשע רשע מאכער כ'ווייס נישט עטליכע הונדערטער שטארקע אידן און מען גייט זיי אוועקנעמען אין טראנספארט, ס'איז געווען אפאר טעג, עטליכע טעג נאכדעם זענען אנגעקומען דארט אין אוישוויץ, ער איז געווען מיט נאך אפאר נאנטע פון פון דעברעצין וואס מען קען זיי, מיר זענען מיר אלץ געגאנגען דארט, מען האט זיך אנגעכאפט דערין, איך געדענק איך בין געגאנגען, וואלט געוואלט זאגן פאר מיין ברודער איך אז ער געפעלט מיר נישט, איך בין געווען א יונגעלע, קום צוריק, מען האט שוין נישט געקענט ארויסגיין פון דעם פון דעם טראנספארט, מען האט שוין נישט ארויסגעלאזט. האט אונז איינער מיך אוועק גענומען ארבעטען קיין גאלעשאו האט עס געהייסען, גאלעשאו איז געווען א שטיין ברעכעריי דארט אין א קוילען ברעכעריי דארט זענען זיי געגאנגען ארבעטען, איך האב געהערט אז מען האט זיך פארשאלטען די יארן נעבעך מיין ברודער האט אזוי ביטער שווער געמוזט ארבעטען דארט טאג און נאכט טיף אראפ אין די קוילען גרובעריי. פון ווי ווייס איך אז ס'איז נאכער נאך אפאר וואכן איז פון דארט צוריק געקומען איינער א איד ר' אברהם גרינוואלד וואס האט געדאווענט ביי אונז ביי מיין טאטע און ער האט אונז דעמאלטס געציילט אבער פון די שווערע צרות וואס דארט טוט זיך און מיין ברודער רעדט אבער איך קען עס נישט אויסהאלטן. ער איז צוריק געקומען ווייל ער איז נישט געזונט געווען געקומען קיין אוישוויץ זיי האבן עפעס אין א שפיטאל אויף אפאר טעג, און אזוי איז ער זיך נאכער געראטעוועט דער ר' אברהם, אברהם גרינוואלד. שוין דער ברודער נעבעך, נאכער נאך די מלחמה האב איך געטראפן באקאנטע אידן וואס זענען דארט מיטגעווען אין גאלעשאו, האב איך זיי געפרעגט וואס איז געשען מיט מיין ברודער מיט יאסעלע, האבן זיי נישט געוואוסט צו זאגן, זיי האבן געוואוסט אבער איך האב צוויי דעות געקומען, איינער האט געזאגט אז ס'איז דארט געווען אן explosion נאכער דארט אין די אין די קוילן גרובעריי און דארט אין די explosion איז ער אומגעקומען, איינער האט געזאגט ניין ס'איז נישט אזוי נאר נאכדעם מ'האט געמוזט נאכדעם די רוסישע שוין געקומען נאנט צו די צו די צו אייננעמען די געגענט, האבן די דייטשען אנגעהויבן נעמען די אידען און מופן, מען האט געמוזט גיין וואקן אוועק, מארשירן ווייטער אוועק פון די גרעניץ, אז דארט מארשירענדיג שוין אוועק פון גאלעשאו איז ער נאך אפגעשוואכט געווארען און די דייטשע רשעים האבן אים געהארגעט דארט אויפן וועג. איי זעט מען איינער האט געהאט צוויי דעות, איינער האט אזוי געזאגט איינער האט אזוי געזאגט, איך ווייס נישט. וואס איך ווייס נישט וואס דער אמת איז געווען. שטייט. דא זענט איר נאך געווען מיט צוויי ברידערס אין אוישוויץ? יעצט זעמיר נאכער זעמיר געבליבען דארט דריי ברידערס אין אוישוויץ ביז אינמיטען סעפטעמבער. אינמיטען סעפטעמבער האט מען אונז גענומען אוועקגעפירט קיין מילדארף מיט אלע דריי אריין אין דייטשלאנד, אלץ שוין ווייל די רוסישע זענען געקומען נענטער. איז מען אנגעקומען אין מילדארף. זענען דארט געווען אפשר איך ווייס נישט א טאג צו צוויי צוזאמען, קען מיך נישט גענוי דערמאנען ווי לאנג עס זענען געווען צוזאמען, דורך א זייער א קורצע צייט האט מען מיך אוועק גענומען פון מיינע צוויי ברידערס, און מיך האט מען גענומען אין אן אנדערע לאגער אין מילדארפער וואלד לאגער. דארט אין מילדארף איז געווען צוויי לאגערס, דער מילדארף האט געהאט א לאגער, און אפאר קילאמעטער אוועק איז געווען נאך א לאגער, מען האט עס גערופן דער מילדארפער וואלד לאגער. איז מיך, ווער איז דארט? איך האב, איך זעה נישט. יונתן! יונתן! אה! יונתן חבר! איך האב דאס געברענגט פאר אייך, דאס איז פון ארץ ישראל, איך האב עס געוואלט ברענגען נעכטן. הרב יוסף, וואס האט איר עס געברענגט? פאר אייך, פאר י"ב טבת, אין אייער טשעק שטייט י"ב טבת, איך ווייס אז ס'איז. מאכט א ברכה, מאכט קודם מיט אייך אליין א ברכה. איז האמיר געהאלטן, זענט איר געבליבן מיט נאך דריי ברידערס און מ'איז געגאנגען צו א לאגער אין. מילדארפער וואלד לאגער. האט ער מיך אוועק גענומען דארט עקסטערע אין מילדארפער וואלד לאגער. אין דעם מילדארפער וואלד לאגער ווען זי האט אנגעקומען האט געמוזט זיין ארום ענדע סעפטעמבער, האט מען קודם געהאלטען עפעס א וואך צו צען טעג אין קאראנטין, מען האט נישט געשיקט ארבעט, נישט ארויסגעארבעט, און דעמאלטס איז פונקט געוועזען דארטען די ימים נוראים, כ'געדענק שוין נישט צו ראש השנה צו יום הקדוש, און מיר זענען זיך צוזאמגעקומען דארט, ווייל אונז האבן מיר נאך נישט געברויכט קיין ארבעט איז געווען אן עולם, און דארט אין דעם לאגער איז געווען דער קלויזענבורגער רב, אין דעם זעלבן יאר, א קלאב ווען ער האט געהערט ס'איז דא אפאר אידן האבן ארגאניזירט א מנין צו דאווענען. איך געדענק איך האב זיך צוזאמגעקומען דאווענען אין איינע פון די באראקן, און קיינער האט נישט געהאט קיין סידור'ל צו א מחזור, מען האט נישט געהאט וואו צו דאווענען, דער קלויזענבורגער רב, איך ווייס נישט האט ער יא געהאט עפעס א שטיקל סידור א שטיקל מחזור, ער איז געשטאנען פארן עמוד און געדאווענט. און ער האט אונז מוציא געווען. אינמיטן שמונה עשרה געשטאנען, ווי ער האט געזאגט די שמונה עשרה, איז האט מען געהאט א מענטש איינער געשטאנען אינדרויסן וואך ביי דעם ביי דעם ביי דעם באראק ווי מיר זענען געווען, זעהן צו קומען נישט די רשעים זוכן אונז, און פלוצים האט ער געזעהן אז דער לאגער עלטסטער דער רשע דער דער שונא דער נאצי קומט מיט א כלב, זענען מיר זענען אלץ אינמיטן די שמונה עשרה אלע צולאפן. דאס איז געווען דעמאלטס אז ס'האט געמוזט זיין אדער איז געווען איינע פון טעג ראש השנה אדער יום הקדוש איך געדענק שוין נישט היינט וואס דאס איז געוועזן. דאן בין איך איז מיך דארט מיך געשיקט ארויס צו די ארבעט נאך ס'איז דורכגעגאנגען די פאר טעג קאראנטין האט מען מיך ארויסגעשיקט צו די ארבעט. קודם האט מען מיך ארויסגעשיקט אויף אן ארבעט עטליכע וואכן מען האט מיר געגראבן ביים שאסיי, ביי וועג האט מען געווייסט נישט, מען האט צוזאמגענומען ארום פערציג פופציג אידן, און מען האט אלע דארט געארבעט מיט א מיט א מיט אזא גראבונג מעשה, צו אויפגראבן א וועג. ארבעט, צו דארט גיין די ארבעט געווען מיט חסד, עס איז געווען איין נאצי סאלדאט וואס האט אונז געהיטען, און ער האט אויסגעקוקט צו א נישט קיין נישט קיין געפערליכע רשע, ער פלעגט זיך אמאל נעמען, איך ווייס נישט מען מעג ממליץ טוב זיין, אמאל עטליכע מאל האט ער געטון, ער איז געשטאנען פון דערווייטענס, און ער פלעג אמאל נעמען א חלק פון זיין חלק ברויט וואס ער האט באקומען האט געגעבן א ווארף צו צו איינעם פון די אידן, דער דער רשע ימח ש, קען זיך טאר נישט רופן רשע, איך האב נישט געזען ער האט קיינמאל נישט עמיצן געשלאגן, אלנפאלס דאס האבן נאר געווען אפאר וואכן, נאכדעם ווי איך האב דארט געארבעט אפאר וואכן, פלוצים האט מען מיך אוועק גענומען פון דארט, און מען האט מיך געשיקט אויף א נייע אויף א נייעם דזשאב צו טון. דער נייער דזשאב איז שוין געווען ווייט אוועק פון לאגער, מען האט געמוזט מארשירן אפשר איבער א שעה אנצוקומען דארט, און מען אנגעקומען ביי די ארבעט האב איך געמוזט, איז עס געווען האט יעדער געמוזט שלעפן צעמענט זעק ארויפטראגן א שטאק ארויף. יעדע צעמענט זאק איז געווען פופציג קילא, וואס דאס הייסט ארום 110 115 פונט איז דאס. וויאזוי האבן זיי עס געטון? מען איז געשטאנען אין די ליין און. איז געגאנגען צוויי מענטשן האבן אנגענומען אזא זאק ארויפגעלייגט אויפן רוקן און ער האט עס געמוזט טראגן און דאן האט ער געמוזט ארויפטראגן א שטאק ארויף און די שטיגן ארויף איז געווען געמאכט פון אזא שמאל שטיגן אזוי פון ראבער צו ווי מ'האט געמאכט מיט שמאלע שמאלע שטיגעלעך האט מען געמוזט ארויפטראגן א גאנצע שטאק און דארט זענען געשטאנען און דארט האט מען עס אראפגעווארפן ס'איז געשטאנען אנדערע מענטשן און האבן עס אראפגענומען. אזוי האב איך געמוזט ארבעטן, איך בין געווען א יונג יונגעלע, א שוואך יונגעלע, איך האב געמוזט שלעפן די די גאנצע צייט די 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 פעק, די שווערע פעק אויפן רוקן. ס'איז דורכגעגאנגען עפעס א טאג אדער צוויי, נישט לאנג, ווייל באלד איז נאכער געווארן א גרויסער פראסט, געווארן זייער קאלט, ס'איז שוין געווען אין נאוועמבער, גייענדיג מיט צו די ארבעט דארט אין נאוועמבער אין 44 האב איך פארלוירען א שיך, וויאזוי האב איך פארלוירען די שיך, וויאזוי איז דאס געווען, איך האב פארגעסען צו זאגען, זייענדיג אין אוישוויץ דארט אין בירקענאו די צען וואכן וואס מ'איז דארט געווען, איז דארט געווען א ציגיינער א קאפא, א רשע ימח שמו, אין א שיינעם טאג מיט אונזער אידן זענען מיר דארט געזעסן, אזוי געזיצן אויף די פלאר אויפן צעמענט, קומט ער צו, ער קוקט ער זוכט, ער קוקט ביי אלע אידן, און ער קומט צו צו מיר און ער נעמט אראפ מיינע שיך, ער גיבט מיר זיינע פאר שיך. זיינע פאר שיך האבן נישט געטויגט פאר מיר, זיי זענען מיר אראפגעפאלן, כ'האב נישט געקענט גיין. ענדליך נאך א טאג צוויי האט מען מיר עס אויסגעטוישט, מ'האט מיר געגעבן האלצערנע שיך צו גיין. די האלצערנע שיך פלעגן זיך נישט האלטן, איך האב געהאט פראבלעמס דערמיט. אלנפאלס ווען איך בין אנגעקומען האב איך געמוזט גיין נאך ארויס צו די ארבעט אינמיטן ווינטער אין נאוועמבער, גייענדיג דארט אויף די הויפט באשטעלע נאכן צווייטן אדער דריטן טאג האב איך פארלוירן איינעם פון די האלצערנע שיך און איך בין געגאנגען בארוועס, בארוועס שוין געגאנגען מיט איין פיס, איך קום ארויס אויפן פלאץ דארט ווי מ'ברויך ארבעטען, האט זיך איינער א איד צוגעגאנגען צום הויפט עס עס-מאן און געזאגט קוק נאר דאס יונגעלע האט נישט א שיך ער קען דאך נישט גיין ארבעטען אזוי בארוועס מיט א פיס, הכלל דער עס עס-מאן גענומען א דער גענעראל פון עס עס גענומען א נארמאלן עס עס סאלדאט סאלדאט ער האט אים געהייסן נעם דאס אינגעלע צוריק אריין אין באראק שוין האב איך געוואקט האב איך געגאנגען אהין קודם דריי פיר קילאמעטער אן אן א שיך און וואקענדיג צוריק אויך אויפן שוין געווען אייז אויפן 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 ראוד ווי מיר געגאנגען. גייענדיג צוריק האב איך פארלוירן די צווייטע שיך אויך, ס'איז מיר אראפגעפאלן, איך האב מיך נישט געקענט אפשטעלן בעטן דעם עס עס מאן לאז מיך אנטון, איך בין געגאנגען ווייטער, געגאנגען בארוועס מארשירט אויפן אייז ביז איך אריינגעקומען אין באראק. איך בין אריינגעקומען אין באראק בין איך אוועקגעפאלן פאר חלשות, איך האב געברענט, איך האב געהאט פיבער, איך ווייס אליין נישט וויפיל ס'איז געווען, דער גאנצער גוף איז געווען א שטיק פייער, איך האב מיך נישט געקענט רירן, מען האט מיך אריינגעלייגט אין דעם באראק וואו איך האב באלאנגט, איך בין אוועקגעפאלן אין א קארנער, און איך בין דארט געזעסן אין דעם קארנער איינגעקורטשעט, ווי מען זאגט איינגעבויגן, איך האב מיך נישט געקענט אויפהייבן, איך האב מיך נישט געקענט רירן, איך האב נישט געקענט גיין, איך האב נישט געקענט זיצן, גארנישט, אזוי בין איך געווען דארט א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. נעקסטן אינדערפרי האט מען געדארפט שטעלן זיך צום אפעל, אזוי האט געזאגט יעדן אינדערפרי האט מען געדארפט שטעלן, די דייטשע חברה האבן געקומען נעמען חשבון פון יעדן איינעם, מען האט געדארפט שטעלן צום אפעל, אפעל איך קען נישט שטיין אויפן ביים אפעל, איך האב נישט געהאט קיין כח, האט מען מיך אריינגעלייגט אין אזא קעסטל, וואס אין דעם קעסטל פלעגן מיר טראגן עסן פון איין באראק צום אנדערן, האט מען מיך דארט אינדערפרי אריינגעלייגט דארט איך זאל דארט זיצן אין דעם קעסטל, און מען האט מיך אזוי געציילט. נאכדעם ווי מען האט אפגעציילט דעם אפעל צו דורך אן אפעל, האט זיך אנגערופן, געווען דארט א דעברעצינער איד ר' אהרן טייטלבוים זכרונו לברכה, איז צוגעגאנגען רעדן צו די בלאק-עלטסטעס, צו די צו די דייטשע רשעים, הנה דא ליגט א יונגעלע, מען קען דאך אים נישט איבערלאזן אזוי אויף הפקר. הכלל האט מען אים געזאגט ער זאל מיך זאל מיך ארייננעמען אין א רעוויר. איז דער לאגער דארט אין מילדארף וואלד לאגער איז באשטאנען פון דריי סעקשאנס, פארנט דא איז געווען דער אפעל ווי מען האט געמאכט. און צווישן זענען געווען די באראקן ווי מער מענטשן האבן געוואוינט. אין דער דריטן section איז געווען א room וואס דאס איז געווען דער רעוויר, דארט איז געווען די קראנקע מענטשן. האבן זיי מיך גענומען פון דארט צום רעוויר, דער רבי אהרן טייטלבוים, ער אליין מיט נאך א איד, זיי האבן מיך אנגעכאפט פון ביידע זייטן אין קעסטל און מיך גענומען אריין אין רעוויר. און איך בין געווען אין א זייער שווערן ביטערן מצב. מיטן וועג גייענדיג ווי דער רבי אהרן שלעפט מיך מיט אן אנדערן איד, רופט זיך אן רבי אהרן צו דעם אנדערן איד, לאמיר זיך געזעגענען פון לייבעלען, איך בין אזא ביטערן מצב געווען, לאמיר זיך געזעגענען פון לייבעלען. און מען האט מיך גענומען דארט אין די רעוויר, און מיך אוועק געלייגט דארט אין רעוויר, איז געווען דארט אין רעוויר איז אלץ געווען קראנקע מענטשן וואס האבן געליטן אויף דורכפאל האט מען זיי גערופן, אזא בויך טיפוס רחמנא לצלן, די אייבערשטער זאל שוין מציל זיין, קיינער איז נישט געווען אזוי שוואך אזוי יונג און אזוי קראנק ווי איך בין געווען. דאס האט אזוי אנגעהאלטן עטליכע טעג, קיינער האט נישט גע'חלומ'ט אז איך קען בלייבן לעבן. ס'איז אריינגעקומען יונגעלייט, איך בין אלט פערצן יאר, אנגעהאנגען צוואנציג, איין און צוואנציג יעריגע יונגעלייט געזונטע, און נאך צוויי דריי טעג זענען זיי נעבעך אוועק. און מיר ר' משה האט מיך געהאלפן נאך עטליכע טעג איז מיר אנגעהויבן לאנגזאם ווערן אביסעלע בעסער, געווארן אביסל בעסער, און איך בין געווען דארט אין דעם רעוויר פינף א האלב חדשים ביז צום באפרייען, איז נאך געווען אזא זאך נישט געשען אין די history, פינף א האלב חדשים בין איך דארט געווען אין דעם רעוויר, אויסער איין טאג וואס איך בין ארויס, איין טאג בין איך ארויס, און דעם אנדערן טאג בין איך באלד צוריק אריינגעקומען, כ'האב געזאגט היינט איז די פידל האט נישט מער ווי איך דאווען מיט דעם ווי ער דאווענט אויך. פינף א האלב חדשים האב איך נאר געזאגט אינדערפרי און ביינאכט איין פסוק פון די וואכעדיגע סדרה, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים כולם שמי ושם אבותי אברהם ויצחק ויגדל לרוב בקרב הארץ, דעם איינע תפילה האב איך געזאגט ווייל כ'האב נישט מ'איז אזוי נישט קלינג געוועזן. אז כ'האב געוואוסט מ'טאר נישט זאגן א ברכה, מ'טאר נישט ארויסזאגן דעם שם, איך האב נישט געהאט וועמען צו פרעמען, און וועגן צו פרעמען וואס צו טון, אבער ביי מיר אליין האב איך מחליט געווען גע'פסק'ענט אז דעם פסוק מעג איך זאגן ווייל ס'איז נישט דא דער שם דערין, האב איך אינדערפרי געזאגט דעם פסוק און ביינאכט דעם פסוק, אין דעם איז באשטאנען מיין גאנץ דאווענען פינף אהאלב חדשים. א גרויסע יישר כח אייך, און געטס מיר א ברכה. אה, די אייבערשטער זאל אייך בענטשען, רבונו של עולם זאל אייך בענטשען ממקור הברכות, איר זייט געבענטשט בכל מילי דמיטב, כל ימיך, די אייבערשטער העלפען, זוכה זיין רק לטוב. אמן אמן, שכוח. פאר א טויש, ר' פנחס, כ'וועל דיר איבערגעבן דאס ווארט, דו וועסט רעדן פון דעם נעקסטן אינטערוויו וואס מ'גייט ווייזן. די קומענדיגע אינטערוויו איז א אינטערוויו מיט הרב החסיד ר' ניסן לעזער זאל זיין געזונט און שטארק. און ווען עס איז געקומען צו די אינטערוויו האט הערשי מיך געזאגט, ער רעדט פון די מלחמה, ער רעדט פון זאכן, אבער ער גייט אוועק פון די topic א גאנצע צייט, ער רעדט נישט פון ער רעדט נישט פון די מלחמה. ווי סאך כ'האב געטרייט ער זאל רעדן פון די מלחמה, רעדט ער נישט פון די מלחמה. ווען כ'האב באקומען די אינטערוויו, כ'האב עס אנגעהויבן קוקן, האב איך געזען ר' ניסן לעזער זאל זיין געזונט איז א לעבעדיגע מוסר ספר. צו ער רעדט יא פון די מלחמה, צו ער רעדט נישט פון די מלחמה, וואס ער ברענגט ארויס אין די אינטערוויו האט כמעט קיינער נישט גערעדט אזוי ווי אים. ער זאגט דארט אינמיטן, נייעס? איך האב קיינמאל נישט געליינט קיין נייעס. ער האט קיינמאל נישט געליינט קיין newspaper. וועלכע מענטש האט נישט געליינט קיין newspaper? איך ווייס, ער זאגט איך ווייס נישט ווי אזוי מען ליינט א newspaper. א השגה פון א מענטש. ער זיצט און לערנט א גאנצע צייט. האסט אים אנגעהויבן פרעגן קשיות. קומט ער צוריק. וואס האט מען צו לעבן אויף דער וועלט? און ער זאגט נאך דארט, א מענטש וואס נוצט נישט אויס יעדע מינוט איז א אייגענע רוצח. ווייל ער פארברענט זיין אייגענע מינוטן. א השגה פון א איד, ער איז דורך די מלחמה און ער האט געוואלט בלייבן לעבן פארוואס? צו קענען לערנען תורה, צו קענען אויפטון, צו קענען אויסנוצן יעדע מינוט כי הם חיינו ואורך ימינו בהם נגע יום ולילה. איך בין אזוי inspired געווארן פון די אינטערוויו. אז אפילו יא מ'זעט ער רעדט פון דעם א גאנצע צייט, איך האב עס נאך אלץ געוואלט האבן, ווייל דאס איז פון די שטערקסטע אינטערוויו, אדער די שטערקסטע אינטערוויו פון אלע אנדערע אינטערוויוס. איך געדענק ער האט יעדע זאך איבערגעהאקט און צוריק געגאנגען צום לערנען, מען זאל לערנען, מען זאל לערנען, מען זאל לערנען. ביי די אינטערוויו איז ער אויך געזיצן מיט א גמרא. יא, און ער האט געזאגט, אינמיטן געט ער זיך א רוף אן, זייטס געזונט, און ער גייט זיך ווייטער לערנען, האסטו אנגעהויבן ווייטער פרעגן פון די מלחמה, איז ער ווייטער געזאגט צוויי דריי ווערטער און צוריק געגאנגען, מען דארף לערנען און אויפטון, ווייל מיר לעבן אויף דער וועלט פאר איין זאך, זיצן און לערנען א גאנצע טאג, טון מצוות און אויפטון פאר יענע וועלט. וויאזוי הייסט איר? איך הייס ניסן, און אויף משפחה נאמען לעזער. איך הייס ניסן, לעזער איז דער גאון. איך האב גענומען אברהם אהרן, א זון א גרויסער בעל צדקה און א בעל שם, און נאך נאך רזי. איר זענט א מחותן מיט ר' בנימין יוסף וועבער? יא, ס'איז מיין מחותן, שוין. געווען מיין משגיח אין ישיבה. א גרויסע ערליכע איד. ס'ער האט א אפגעהיטן מויל. א איבריג ווארט האט ער נישט ארויסרעדן. ס'איז נישטא גענוג, איך האב נאכנישט געטראפן קיין צווייטן זאל האבן אזא אפגעהיטן מויל ווי דער איד. ער איז א שלום מיטן פאפא רב. שוין. וויאזוי געהייסן אייער פאטער? שלום. שלום. וואס האט די פאטער געטון פאר פרנסה אין בריגעל? געהאט א לעדער געשעפט, האט פארקויפט לעדער אויף שיך. איבער הונדערט דערפער ארום אין שטאט, געווען מארק טאג און זיין פרנסה. ויהי היום, עס איז געקומען דער טאג וואס די דייטשן זענען אריינגעקומען. וואס האט מען געקענט גארנישט טון. דערציילט מיר וויאזוי ס'איז פארגעגאנגען. ס'איז גאר מ'האט אליין האט מען גארנישט געקענט טוען, מ'האט געוויסט אז מ'איז אין מ'דארף אנקומען מיט רחמי שמים אויף טריט און שריט, און מ'האט גארנישט געקענט טון ווי מער ווי בעטן אין אייבערשטן, מער מער גארנישט, מער ווי בעטן אין אייבערשטן האט מען גארנישט געהאט אין די האנט. עס האט זיך אזוי געפירט, מען האט אפגעשריבן אין הימל ווער ס'זאל בלייבן לעבן און ווער נישט, איך בין דאהיים געווען א קראנקער א שוואכער, שנעל געוואקסן און א דארער, דער אייבערשטער האט געהייסן בלייבן לעבן, האט מען מיטגעמאכט אלע שבעה מדורי גיהנום, און מען האט זוכה געווען ארויסצוגיין פון זייער רוצחים'ס הענט און אויפשטעלן א אידיש דור. הם חיינו ואורך ימינו בהם נהגה יומם ולילה האט איין גוטן באשעפער און דעטס איט. נו די איר מוזט מיר געבן אביסל פרטים וויאזוי מען האט אייך גענומען מיט די עלטערן אין געטא. מען האט גענומען ס'גאנצע שטאט די גאנצע די גאנצע געגנט און מען האט איך ארום ארום אנגעקומען קיין אוישוויץ געווען דארטן די רצ די רוצח כ'וויל נישט ארויסזאגן זיין נאמען ער האט מיר געמאכט אזוי און אזוי. דא האט געהייסן צו לעבן און דא האט געהייסן אומצוברענגען. זיי האט מען אלע געשיקט באלד דארטן, און שוין געווען עלטער ווי ביז פערצען, מער ווי פערציג האט מען נישט אריין געלאזט, און מיך האט מען געשיקט דא אין א דארע, מען האט געהייסן אויסהאלטן האט מען אויסגעהאלטן, נישט מיט מיינע כוחות, נישט מיט מיין שכל, נאר בעל כרחך אתה חי, בעל כרחך. איך האב דארט געמאכט געמאכט באקן מצות אין אוישוויץ, איך האב געמאכט חנוכה לעכט, ארויסגעצויגן די אויל פון די, איך האב אריינגעגעבן אריינגעלאזט אויל צו די פארברענטע מאטאר, נאך מיט א שטרוי ארויס, געטון אין די טשעטלעך און געמאכט פון דעם געמאכט חנוכה לעכט. בדרך שאדם רוצה די סאטיספעקשאן. אז מ'האט אויסגעפירט א זאך, האט געגעבן כח אויסצוהאלטן. עד היום היינט איז דא די זעלבע בעל דבר, מען דארף זיך שלאגן יעדן טאג, מען הייבט זיך אויף פארטאגס און מען לערנט די תורה איז מגינא מצלא וידע דעסיק בה וידע דלא עסיק בה, און ווער עס האט נישט קיין חיות אין די תורה דער לעבט נישט. איך זאג כי הם חיינו ואורך ימינו בהם נהגה, אז ס'הם חיי אז ס'בהם נהגה איז והם חיינו, אז דער וואס לערנט תורה דער קען דער לעבט, און דער וואס לערנט נישט קיין תורה דער לעבט נישט, איך טייטש מיר אזוי, בהם נהגה איז כי הם חיינו, אז ס'בהם נהגה דעמאלטס איז הם חיינו, נישט נישט הם חיינו. וואס האט מען דרייט זיך דא ארום אויפן עולם התוהו מיט זעקל ביינער מיט יעדער אפגעבן ועפר ארעא ועפר תשוב. קיינער האט נישט אין די האנט די זעקל ביינער נאר יעדער רגע ווי די אייבערשטער געבט און מ'האט שכל. און מען האפט צום באשעפער, און מען וואס מען קען טוען דארף מען טוען, דאס רעשט געבט מען איבער פארן אייבערשטן, דו ביסט בעל הבית. איר האט געהאט דעם מאמענט זיך צו געזעגענען פון די עלטערן ווען ס'איז געווען די סעלעקציע? איך געדענק עס, דאס געדענק איך נישט, אבער ווען די מענטש האט זיך נישט געברויכט צו געזעגענען, ס'איז נישט געווען זיך וואס צו געזעגענען, האט מען נישט געקענט גארנישט געבן, איך האב נישט געווען, איך האב געהאט איין באשעפער מער קיינעם נישט, מען האט גארנישט, די קאפ איז נישט געווען אויפן פלאץ, מען האט געוויסט אז מען גייט אומקומען, אז כ'גיי בלייבן לעבן האב איך נישט געגלייבט, דאס האב איך נישט געגלייבט, איך האב נאר געוויסט איך האב א באשעפער, איך בין איין בלאנקע הייסט לעבן, דארף מען געדענקען וואס נאך וואס מען לעבט. אבער נישט איז נישט געלעבט, וואס איז געלעבט? א בהמה לעבט אויך, איז וואס איז געלעבט? אז מען טוט וואס מען דארף טוען הייסט געלעבט, טאמער טוט מען נישט וואס מען דארף טוען איז דאך נישט געלעבט, ביסט דאך אליין א רוצח. וואס איז געווען אייער ארבעט אין אוישוויץ? עלעקטערישע שלעסער, מען האט דארט געווען נייע בילדינגס, זעקס floors, מען האט געמוזט אריינציען אייזערנע pipes, ווען אין די pipes האט מען אריינגעפירט די עלעקטערישע דראטן, עס איז געווען אלעס chemical און ס'האט פארברענט די דראטן, האט מען געמוזט אריינברענגען אייזערנע pipes, און מיין ארבעט איז געווען, כ'האב געהאט נאך זעקס העלפערס, מען האט געמאכט לעכער אין די ווענט, און מען האט אריינגעלייגט shelves ס'זאל דערהאלטן די וואנט, און די pipes, מען האט געמאכט pipes דורך ביז זעקס floors ארויף, מען קען ארבייטן. אריינצוציען די עלעקטרישע דראט, דאס איז געווען די ארבעט. א היימישע הייז שיקט ער צו אלעס וואס מען דארף און צו, און מען האט געהאט פונקט א גוטן מייסטער, איך געדענק אזוי ווי ער האט געהייסן, און האט מען נאך געברענגט א שטיקל ברויט, ער האט אליין נישט געהאט, אבער ער האט געוואוסט אז מען הונגערט. צו בדרך שאדם רוצה לילך איך האב דארט אפגעשטעלט וויין אויף קידוש פון די ענגלישע געפאנגענע זיי האבן באקומען יעדן צווייטן טאג א פאקעטל די ענגלישע געפאנגענע האבן געארבעט צוזאמען מיט אונז די שווערע ארבעט האבן זיי געארבעט זיי זענען געווען געזונטע פעט זיי האבן נישט געקענט אויפעסן וואס זיי האבן באקומען, אבער קיין פרישע אייער האט מען זיי נישט געשיקט, מען האט זיי געשיקט אייער פאודער, אזוי האט עס נישט געשמעקט אז זיי האבן געהאט גענוג צו עסן, האב איך אים געברענגט מיט מיינע פאלאקן וואס זענען נאכגעגאנגען יעדע נאכט אהיים, האב איך דאך געקענט רעדן מיט זיי אויף פויליש, געהייסן ברענגען צוויי אייער אויף אמאל, פרישע אייער און דארט וואס צו באהאלטן, ווען איך בין געקומען אינדערפרי האב איך געוואוסט דארט ליגן צוויי אייער. איך האב געגעבן דאס ענגלישן געפאנגענע, און פאר צוויי אייער האט ער מיר געגעבן אבער א שעכטל סארדינען, אבער א שעכטל ראזשינקעס. האט מיינט די ראזשינקעס האב איך געברענגט צו משה שיע, ס'איז געווען מיין חבר וואס האט וואס איז זיין לעצטע נאמען? משה שיע? צאנגא. אזוי האט ער געהייסן משה שיע צאנגא פון פארמען, צאנגא פארמענגען האט ער מיר געברענגט, האט אפגעשטעלט די ראזשינקעס און געמאכט וויין אויף קידוש, מען האט געהאט איין כוס וויין, פרייטאג האט מען אויסגעקוועטשט דעם וויין. און מ'האט געהאט איין כוס וויין פארן גאנצן עולם, איך האב געהאט פסח וויין פון דעם, אלעס איז געווען מיט א שמים אונטערגעשיקט. האסט געמאכט מצות אויך די פסח? מצות אויכעט. אינדערפרי איז געווען אן אפעל? שור יעדן טאג. וויאזוי, דערציילט מיר וויאזוי איז געווען די אפעל? די אפעל איז געווען, מ'האט זיך אנגעשטעלט, מ'האט דערנאך, איינער האט אפגעציילט יעדן טאג דעם גאנצן עולם, און אויפגעשריבן, ס'האט געדויערט באלד א שעה, קנאפע שעה, אפציילן דעם גאנצן עולם, איז איידער מ'איז געגאנגען צו די ארבעט האט מען געציילט, ווען מ'איז אהיימגעקומען האט מען געציילט, טאמער חלילה האט געפעלט איינעם איז געווען חורבן, מ'האט נישט. שעה'ן געשטאנען געווארט ביז מ'האט געטראפן דעם איינעם. אלע זענען געשיקט זוכן, ס'האט קיינער נישט געקענט אנטלויפן. זיי האבן זיך אריינגעלייגט כוחות אז ס'זאל נישט וואגן קיינער צו אנטלויפן. זיי האבן זיך איינגערעדט אז עס וועט מלחמה אדורכגיין, קיינער וועט נישט וויסן וואס זיי האבן געטון. אזוי האבן זיי געמיינט. פאר דעם אז עימיצער זאל אנטלויפן, הרג'ענען, שיסן האט גארנישט געשפילט קיין ראלע, אבער אנטלויפן האבן זיי נישט געוואלט. אז זאל נישט קיינער קענען דערציילן. ימח שמם וזכרם. ווי הייסטו? רובינשטיין. רובינשטיין. און און ס'איז געווען דארט א רובינשטיין. האט געהאט א טראפ פון מופינג. מיין פאטער. נאך געווען יענער רובינשטיין. יא. א קליינע וועלט. איר האט געהאט דארט דאס געשעפט אויף לי עוועניו? יא יא. און אונז האמיר געוואוינט, אונז האמיר דארט געוואוינט אויף יוז סטריט. יא. איך האב געוואוינט אויף פען סטריט. דאס געשעפט איז געווען אויף מארסי עוועניו. בדעה שאדם רוצה לילך מוליכה עד היום. ווייזט מיר אייערע נומערן וואס איר האט באקומען. 161 403. 161 טויזענט מענטשן זענען שוין אנגעקומען דעמאלטס, יעדע נומער געגאנגען ווייטער און ווייטער און ווייטער, ס'איז צוגעגאנגען ביז 200 טויזענט, נאכדעם האט זיך אנגעהויבן ע. 101 דאס איז געווען אין עיפריל, 161 403 ס'איז געגאנגען לויט לעיזער. דאס האט נישט וויי געטון. ניין? ניין. דאס האט מען אריינגעשטאכן נאר אונטער די הויט, און אז מ'שטעכט אדורך די הויט אן די פלייש טוט נישט וויי, און א שטאך אין די הויט און אריינגעלאזט א טראפן טינט. געגאנגען זייער שנעל, געדויערט א מינוט, יא. מיינט נישט אז מ'איז שוין היינט באפרייט. באפרייט איז נאר פון אייבערשטן אבער דער בעל דבר ער לאזט נישט נאך און מען זיך מיט אים שלאגן עד היום ווילאנג די אויגן זענען אפן. ער שרעקט זיך נישט פאר קיין אלטן איד, ער שרעקט זיך נישט פאר קיינעם. יא. וואס איז אייער מעסעדזש פאר די היינטיגע דור? אז איר האט דורכגעלעבט דעם אוישוויץ מיט אזא מסירות נפש, אזוי ווי איר זאגט, מיט גיין באדן שטאטס אן אנדערן איד, שופר, מצות, און וויין, וואס איז אייער מעסעדזש פאר די יונגע דור? אז זאלן וויסן אז מען לעבט נישט אייביג, יעדע מינוט טוישט מען אן א חלק, און אז מען טוט נישט אויסנוצן די צייט אויף וואס מען דארף, איז מען א רוצח אויף זיך. וואס האט יענער געטון ער הרג'ט דיך? ער מוז דאך שטארבן, האסט נאר אוועק אין די צייט וואס ער האט געקענט לעבן, און אז דו טוסט עס אליין ביסטו א רוצח אויף זיך אליין. דאס איז דער מעסעדזש, זאלסט וויסן אז ביסט א רוצח אז דו ברענגסט אפ די צייט. אז מען האט צייט איז דא א גמרא, א גמרא א חומש, א רשי, ס'איז נישט קיין חילוק וואס, אבער טאמער טוסטו נישט, איך האב נישט געליינט קיין שום צייטונג קיינמאל. איך קען נישט ליינען קיין צייטונג. איך האב קיינמאל נישט געליינט אבער קען איך נישט. וואס האב איך פון די צייטונג? איך ווייס נייעס. וואס האב איך פון די נייעס? רוב נייעס איז בלאף, און אפילו עס איז אמת איז אויך בלאף. וואס האב איך פון די נייעס? א רוצח אויף זיך נעמט די צייט וואס מען קען נוצן. כי הם חיינו ואורך ימינו בהם נהגה, איך האלט אז טאמער ס'איז נישט מ'לערנט נישט אז ס'איז נישט בהם נהגה איז נישט כי הם חיינו איז נישט קיין לעבן. אזוי טייטש איך. זייטס געזונט און שטארק. א גרויס הצלחה. אמן. הרב החסיד רבי חיים זלמן מאטיאש זאל זיין געזונט און שטארק. איך דארף דאך נישט איבערזאגן זיין אינטערוויו דא, עטס וועטס הערן וויאזוי ער רעדט פון די געטא, מען האט יעדעם אריינגעווארפן אין געטא, מען האט יעדעם אריינגעשטופט אין די בהמה וואגאנען, אין די cattle cars, ס'איז ממש נישט געווען אויסצוהאלטן די נסיעה, אנקומען קיין אוישוויץ, אפגעטיילט פון די מאמע, אפגעטיילט פון די שוועסטער, אן א געזעגענען. אבער ער געדענקט און האט אין קאפ ווי די פוילישע אידן נעבעך וואס האבן שוין דארטן געשמאכטעט יארן לאנג און זיי האבן געמוזט מאכן די ביטערע ארבעט אויף וואס די דייטשן האבן זיי געצווינגען. ער געדענקט ווי די אידן, ער איז דאך נאר געווען דרייצן יאר אלט, ווי די אידן האבן אים געזאגט ווי אלט ביסטו, זאג נישט דו ביסט דרייצן, זאג דו ביסט עלטער, אזוי האסטו א chance אז נישט צו גיין אין די גאז קאמערן און צו גיין אויף די אנדערע זייט און צו גיין צו די ארבעט, אזוי האט ער טאקע געטון, ער האט געזאגט ליגנט, ער האט געזאגט ער איז עלטער און ער איז געבליבן לעבן און ער איז געגאנגען די אנדערע זייט, און ביי אים האב איך באקומען א הערליכע שיינע ברכה ווען כ'האב געבעטן א אוישוויץ survivor געב מיר א ברכה, ער האט זיך אויפגעשטעלט און ארויפגעלייגט די הענט אויף מיין קאפ און מיר אנגעווינטשן יברכך ה' וישמרך און ער האט מיך געבענטשט. א גוטן טאג אייך. א גוטן. וויאזוי הייסט איר? חיים זלמן מאטיאש. so וויאזוי האט זיך אנגעהויבן ווען מ'האט גענומען די אידן אין געטא? ווען מ'האט גענומען אייער משפחה, אייער פאמיליע? מ'האט צוזאמגעטריבן אסאך מענטשן אין די געטא אריין, ווייל ס'איז אסאך אידן געווען, זייער גרויס, זייער געשטארק געווען זיכער, ס'איז אסאך מענטשן געווען דארט, מ'האט זיך געמוטשעט דארט. ווי אלט זענט איר געווען ווען מ'איז געגאנגען אין געטא? דרייצן, דרייצן יאר ווען מ'האט מיך אוועקגענומען, דרייצן מיט צוויי חדשים. אריין אין געטא? אריין אין געטא. מיט די גאנצע משפחה? גאנצע משפחה. ווילאנג איז מען געווען אין געטא? צוויי חדשים. וויאזוי איז געווען דאס לעבן דארט אין געטא? ס'איז נישט געווען גרינג דאס לעבן. ארויסגיין קויפן האט מען נישט געקענט. נישט געלאזט ארויסגיין, מ'האט עפעס צוגעברענגט אריין אין די געטא אריין צו פארקויפן דארט, ס'איז זייער שווער געווען, זייער שווער געווען דאס לעבן, נאר מ'האט געלעבט אין געטא, מ'האט נאך געקענט לעבן, אדער ווען מ'האט ארויסגעטריבן פון געטא, געגאנגען צופיס זייער אסאך, דארט איז געווען ביי אונז א ציגל היט, דארט האט מען אונז אריינגעטריבן. לאנג דארט איז געווען א דאס דארט געקענט צוקומען דער צוג אהין צוגעברענגט וואגאנען דארט ביז ווילאנג מען האט געגעבן די וואגאנען האט מען זיך געוואלגערט אויף דער ערד ווייל ס'איז נישט געווען קיין בעט גארנישט נאר אויף די ערד זעמיר געשלאפן אנגעהויבן אריינצואווארפן אריינצושטויסן די מענטשן אין וואגאן אריין ווער ס'איז געזיצן דער האט נישט געקענט אויפשטיין ווער ס'איז געזיצן ווער ס'איז געשטאנען דער האט זיך נישט געקענט אראפזעצן. און מ'האט דאך געברויכט מאכן פלאץ פאר די עלטערע מענטשן וואס זענען אוועק אויף יענע וועלט אויכעט, ס'איז נישט געווען קיין עסן, קיין לופט, ס'איז זייער ווארעם געווען, די קליינטשיגע וואגאנלעך, נישט קיין גרויסע וואגאנען, מ'האט א הונדרעט מענטשן אריינגעשטופט אין אזא וואגאן, הונדרעט מענטשן. אנגעקומען אויף אוישוויץ. האט מען אנגעהויבן ארויסצוטרייבן פון די וואגאנען. און איז צוגעקומען א פוילישער איד צום טאטן, פרעגט ער, דאס איז דיין זון? טאטע האט געזאגט, יא. וויפיל יאר איז ער אלט? דרייצן. אט דארט זאלסטו זאגן אכצן. טאטע פרעגט, פארוואס? פרעג נישט קיין שאלות, א פוילישע איד. נעמט מען אראפ פון די וואגאנען. טאטע, די מאמע מיט אלע גאנצע חברה, די מאמע, פיר שוועסטערס, א ברודער, דעם טאטנס מאמע, א מומע מיט צוויי קליינע קינדער, און א געשוועסטער קינד, און א פעטער, איז אלעס געגאנגען אויף די לינקע זייט, מיטאמאל נישט געזעגנט זיך מיט זיי, נישט געווען קיין צייט, און אונז זעמיר געגאנגען אויף די רעכטע זייט, און דא איז געשטאנען דער פאשיסט מענגעלע. האט געהאט א שטעקן אין די האנט, איך נאך קיינמאל נישט געזען אזא שטעקן, קניפעדיגן, פרעגט וויפיל יאר איך בין אלט, דער טאטע האט געקענט אביסל דייטש פון ער איז פון רומעניע דער טאטע נישט פון מונקאטש, האט ער געזאגט אכצן, בין איך געגען איבערן רוקן א קלאפ מיטן שטעקן, נאך היצט שפיר איך עס אויכעט, צו ס'איז צעבראכן געווארן עפעס וואס ווייס איך נישט, נע. ווייטער געגאנגען אריינגעפירט אין א באראק אריין. די נאכדעם ארויס אינדרויסן אויף די גאס, געפירט אין אנדערן באראק אריין, אזוי ווי גיימער אין אנדערן באראק אריין, איז געווען א גריב אויסגעגראבן מיט מענטשן דארט געברענט אינדרויסן, א רויעך, א פייער איז געווען, די מענטשן האבן אנגעהויבן צו שרייען צום אייבערשטן, וואס טוט מען, פארוואס פירט מען אונז אהין? זיי האבן געמיינט אז מען פירט זיי אריין אויך און דארט אויסשיסן און דארט און דארט. און נאכדעם האט מען עס אוועקגעפירט אין די זייט אריין אביסל, אין אנדערן באראק אריין. דארט האט מען געגעבן די זאכן אנצוטון, די לאגער זאכן. דעם נומער האט מען געגעבן, כ'האב דא דעם נומער אויף די האנט, ווילסט אים זען אפשר? אט דא איז ער. אוודאי וויל איך זען דעם נומער. וואס איז אייער נומער? א 6307. און דא מיר צוויי מאל שלעכט געווארן, זעהט דער נומער נישט אזוי גוט אויסגעשריבן, נאר דער טאטע געווען הינטן און ער האט מיך אונטערגעהאלטן, ווען נישט גיי איך אויכעט אוועק אין קרעמאטאריום אריין. נו, ווייטער געגאנגען אין אן אנדערן באראק אריין. קודם דערציילט מיר וואס איר האט געזאגט וועגן דעם גריב וואס איר זענט דורכגעגאנגען, וואס איז דאס געווען? וועלכן וועג? איר זאגט פאר מ'איז געגאנגען אין דעם באראק איז דורכגעגאנגען א גריב ווי ס'איז געווען דערין מענטשן. די גריב, זיי האבן שוין נישט געקענט אזויפיל מענטשן ברענען אין קרעמאטאריום, האט מען אויפגעגראבן א גרויסן גריב און דארט האט מען אריינגעווארפן די קערפער און דארט האט מען זיי אנגעצינדן. און דאָרט האָבן זיי געברענט, אַ פֿײַער ביז צום הימל איז געווען, ביז צום הימל איז אַ פֿײַער געווען. און איר האָט עס געזען בײַ די דרײַצן יאָר איך האָב אַלט? עס געזען, יאָ. וואָס האָט דער טאַטע געזאָגט דאַן? נו, וואָס האָט ער געקענט זאָגן? ער האָט געבעטן פֿון אויבן, ער זאָל אונדז מציל זײַן. נו, נאָכדעם האָט מען אונדז אַוועקגעפֿירט אויף די אַנדערע זײַט דאָרט, און אַרײַן אין אַן אַנדערן באַראַק אַרײַן. דארט האט מען אונז אויכעט אנגעטון די זאכן, געגעבן דעם נאמבער געמאכט, נאכדעם ווייטער אין אן אנדערן באראק אריינגעשפירט, דארט זעמער געשלאפן אויף די נאכט, אינדערפרי שטייען מיר אויף, נאך נישט אויפגעשטאנען מיטאמאל געשלאפן נישט אויף קיין בעט אויף א ברעט געשלאפן ביז ס'איז שוין געווען דארט מער רירע אין איין זייט געווען. ברענגט מען אריין א מענטש, אן אומשולדיגן מענטש, צוויי האבן אים געהאלטן ביי די הענט און ביי דעם קאפ אראפגעלייגט, אזוי איז געווען אין באראק איז געווען אזאן אויוון פון ציגל געמאכט, דארט האט מען אים אראפגעלייגט, האט מען געזאגט, דער מענטש האט נישט געוואלט אפגעבן די גאלדענע זאכן פאר די דייטשן, און מען האט אים אנגעהויבן צו שלאגן, צווייער, איינער פון איין זייט דער אנדערער פון די אנדערע זייט, און דער מענטש איז שוין נישט אויפגעשטאנען, דעם האט מען גראד אוועקגעפירט אין. פייער אריין. אזוי מיט א איד מיט געטס מיר אויך א ברכה, א איד מיט א נאמבער קען געבן א ברכה. איך ווייס. אויסער דעם וואס דער אלטער אלטער סאטמאר רב האט געזאגט, טאמער ברויכסטו א ברכה גיי אין בית מדרש, דער וועלכער האט א נאמבער אויף די האנט דער קען דיר געבן א ברכה. דו געטס מיר א ברכה. קען איך געבן א ברכה שוין. געטס מיר א ברכה, בוודאי. ישימך אלקים כאפרים וכמנשה, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פנים אליך ויחנך, ישא אדוני פנים אליך וישם לך שלום, זיי געזונט און שטארק ביז 120 יאר וועסטו שרייבן אדער נישט אזאנע זאכן, בעסערע זאכן. אמן, שכוח, געזונטערהייט. הרב החסיד רבי ישראל דוד עסטרייכער זכרונו לברכה. ער וואוינט אין סקווער. איך האב געוואוינט, איך וואוין אין ברוקלין, כ'האב באקומען א שמחה ווען כ'האב באקומען די okay פון אים, יא קום קענסט מיך באקומען, קענסט מיך קומען באזוכן, קענסט מיך קומען אינטערוויוען. ער האט געהאט א חשק און ער האט געוואלט צו רעדן, ער האט געוואלט אז מען זאל טון וואס מען טוט היינט, אז יעדער זאל זען, ער האט אפילו געשריבן א בוך, מחושך לאור, א קונטרס מחושך לאור, און by the way איך האב זייער א חשיבות ביי מיר אז ווען איך מאך אן אינטערוויו ביי א survivor וואס האט ארויסגעגעבן א book אז איך באקום דעם book און ער שרייבט אריין לכבוד מיין חבר מיין ידיד הערש רובינשטיין, איך האב אזא הנאה צו באקומען אזא מתנה פון אזא איד. ער האט אזוי שטארק געוואלט דאס אינטערוויו אז ער האט געוואלט אז מען זאל מפרסם זיין און מען זאל עס ארויסגעבן און זיין, איך קען אייך זאגן א קלייניקייט, ער איז זייער זיס און איך קען אים, ער קען מיין טאטן אהרן לחיים לחיים זייער גוט, ער איז א פאפא תלמיד און מיר האבן גערעדט היימישע זאכן און ער האט אזוי שטארק געוואלט יעדעס ווארט מען זאל מפרסם זיין און מען זאל רעדן דערפון און מען זאל עס פארשפרייטן, אז ווען איך בין אוועקגעפארן פון סקווער ווייל מען האט געענדיגט דעם אינטערוויו, call ט ער מיך אן, ער זאגט, הערשל, איין זאך האב איך דיר פארגעסן צו זאגן איך זאל please צוריקקומען צו אים. אזוי שטארק האט ער געוואלט אז יעדע detail וואס ער דערציילט פון די ניסים ונפלאות, פון די צרות יגון ואנחה וואס זיי האבן געמאכט, אז אלעס זאל מפורסם ווערן. ער האט מיך אנגע call ט, איך האב דיר עפעס פארגעסן זאגן, קום צוריק. שכוח. א גוטן טאג אייך. יא, א גוטן. יא, א גרויסע כבוד מיר צו טרעפן זיך מיט אייך. okay, פיין. כ'פרוביר שוין א לאנגע צייט. יא. וויאזוי הייסט איר? ישראל דוד עסטרייכער. דא דא איך דערציילן זייער אינטערעסאנטע זאך. גורגין ישראל לעבן רומעניע. לעבן רומעניע לעבן סאסריגען. סאסריגען איז געוועזן אזוי. איז געוועזן צוויי צוויי מאל 250 מענטשן. און ס'איז געווען א א א קאמאנדיר איז געווען דאקטאר סאלנאקי. ער איז געווען א lawyer. א לויטנאנט, ער איז געווען דער הויפט פון די צוויי צוויי בריגאדעס, און מ'האבן אבער דארט געהאט א געוואלדיגן, דאס וועט זיין אינטערעסאנט, א געוואלדיגע רשע האט געהייסן, ער איז געווען א קאדעט, א געלערנטער, אבער ער איז געווען א שוטה, טאמער א רשע איז א שוטה זאל די אייבערשטער אפהיטן, א רשע איז א קלוגער קען מען נאך מיט אים רעדן. אבער א טאמער א שוטה האט אים געדענקט מ'האבן אים גערופן שאפקע מישקא, כ'ווייס נישט פון וואס, ער איז געווען א געוואלדיגער אנטיסעמיט, געוואלדיגער אנטיסעמיט, האט ער נישט געקענט טון גארנישט ווייל דער הויפט האט דאך נישט געווען קיין אוהב ישראל, ער איז געווען א lawyer אין ביסער ווין, קיין גרויסער אהבת ישראל האט ער נישט געהאט. אבער ער האט דאך נישט געקענט גיין קעגן די בחור, ער האט געהאט ווייל געהאט די פעטער איז אים געווען דעפענס מיניסטער פאר דעם שאפקא מישקא, און האט נישט געטויגט ביי די ביי די ביי די זאל זיין א אפיציר ביי די סאלדאטן, האט מען געשיקט אין די מוקאטאבע, מוקאטאבע וועט ער גוט זיין, נאר דער סאלניקי האט נישט ליב געהאט קיין אידן אויך נישט, האט נישט געוויסט פארוואס ווייל ער איז נישט געווען אזא גוטער לויער, די מענטשן האבן נישט גענומען אין זייסעס. שוין, איינמאל באקומען ער א באפעל, ער האט נישט געקענט אבער גענוג פייניגן, פארוואס האט ער נישט געקענט פייניגן? ווייל דער סאלניקער האט דאך נישט געלאזט, דאך געווען א נארמאלער מענטש. איך האב געקענט זייער גוט שאך שפילן, מורא'דיג, איך האב נישט געקענט, ביז די אכצן יאר האב איך נישט געקענט שפילן אינגאנצן נישט, און איינמאל בין איך געווען נאך אין דעברעצין נאך איך בין געווען בחור, און איך האב דאך שוין נישט געלערנט אין ישיבה ביי די זעכצן, און איך האב געפרעגט אמאל געקוקט ווי שפילן שאך. איך לערנטס מיר אויס די טריטן, און איך האב אנגעהויבן צו שפילן אבער איך האב יעדן מיסטעיק איינגעגעבן, וואס זאל איך, איך האב געווינען ווייל ער האט געמאכט א מיסטעיק, נו די געלט צוריק, אזוי בין איך געווארן, איך האב געקענט אויסרעכענען פיר פינף מאל, איך וויל זאגן איך בין א שאך שפילער, ער איז געוואר געווארן, איך האב געהאט, וואס האב איך געהאט, ער איז געוואר געווארן אז איך האב שאך און איך קען אזוי גוט. אויס האבן מיר געזאגט די יונגלעך האבן געזאגט אז איך קען זייער גוט שפילן, און האט ער געזאגט ווי עס קען זיין א איד וועט קענען בעסער שפילן ווי ער, האט ער מיר געזאגט קום קום וועסט שפילן מיט מיר, טאמער וועסטו געווינען וועסטו קענען געב איך דיר ארויס ארויס פון סאסרינג פון גרינגענספאל סאסרינג איז צוויי קילאמעטער וועט דיך ארויסלאזן, איך בין געווען אויאנץ, און אויאנץ האט מען נאכנישט געקענט געבן ארויסגיין נאר עלטערע עלטערע זאכן, איך האב דיר געגעבן ארויסצוגיין, שוין זעץ זיך אראפ אמאל שפילן, האב איך מיישב געווען דו רשע וואס דו ביסט, עסטו געווינען. וויל איך אויך נישט אז דער זאל זיין, איך וויל אויך נישט מאכן אז איך זאל געווינען ווייל דאס איז אנהייבן צו ברענען, איך מאך שאכמאט, איך האב געמאכט שאכמאט, שוין, איך האב דאך נישט געווינען, קען איך נישט בעטן, אבער זונטאג, זונטאג איז געווען, דאס איז געווען, ס'איז געווען פרייטאג אויף די נאכט צופעליג די מעשה, דא גייט א רעוואלווער אויפן טיש, און האט געזאגט איך וויל זאלסט שפילן נישט זאלסט זיך מאכן איך זאל געווינען, נישט איך, זאלסטו זאגן. סאו האב איך געמאכט שאכמאט, נישט איך געווין, נישט ער געווינט. שוין, כ'האב דאך נישט געווינען האב איך נישט איך ביי דערווייל רופט מען מיך זונטאג, זונטאג האט מען געגעבן די צעטלעך ווער ס'קען ארויסגיין, איך האב באקומען פון אים א צעטל איך קען ארויסגיין, ווארט ווארט ווארט. איינמאל מאכט זיך ער באקומט א באפעל, דאס האב איך אין דעם טעיפ אויך צופעליג, איינמאל קומט א באפעל, באפעל ער גייט באקומט ער נעמט צוואנציג צוואנציג אכציג אכציג יונגלעך פון די פון די פינף הונדערט און ער באקומט ער גייט ארויס ער ווערט אליין אין אונזער ער גייט אויף אין פעסט לעבן פעסט גייט ער גייט ער נעמט ער מיט די צוואנציג יונגלעך אכציג יונגלעך ער האט אויסגעפעלט אלע הויעכע. איך בין אויך איינגעפאלן, איך האב געהאט א חבר, אן ארטאדאקסישע יונגל פון מיין שכן, האט געהייסן פיש, אלכסנדר פיש האט נאך געוואוינט אין טשילע, א בעל-בתיש יונגל, ער איז אלץ מיט מיר צוזאם געוועזן, און האט אונז אויסגעוועלט צו גיין. דער עולם האט נישט געוואלט גיין בשום אופן נישט מיט אים, ווייל איך א משוגענער, צו גיין, האט ער מיר געזאגט. און געטאן, האט מען גענומען מיט א פענגער און מען האט געגעבן דעם דעם סאלדאט וואס האט געשריבן דעם נאמען ער זאל טוישן, האט ער געזאגט ווייסט וואס איך האב נישט געלט מיר אויך געבן פון מיר, זאג איך איך וויל נישט בשום אופן נישט, איך פארלאז מיך אויפן באשעפער, באשעפער האט אזוי געפירט, איך טו גארנישט, וואס זאל איך דיר זאגן, אסאך איז געווען זיי האבן געטוישט זיי זענען געגאנגען אויף אוקריינע זענען נישט צוריק געקומען, דאס האט נאר דער אייבערשטער אריין געגעבן אזא געדאנק. און זיי אנגעקומען לעבן בודאפעסט, ס'האט געהייסן בערגען פוסטא, דאס הער אויס, בערגען פוסטא, דארט איז געוועזן די דייטשע האבן שוין געהאט צוגעצויגן, דאס איז געווען ווען ווען זענען געגאנגען די דייטשע זענען אריינגעקומען מארטש מארטש ניינטין זענען זיי אריינגעקומען אויף אונגארן, מארטש ניינטין. זיי האבן אנגעקומען א הערליך פלאץ האט געהייסן בערגען פוסטא, צו לעבן סעקערשווייוואר, לעבן שטאל ווייסענבורג. דעמאלטס האבן געבויט, די דייטשע האבן שוין נישט געהאט קיין base אין רוסלאנד, האבן זיי געמאכט א א airport אין אונגערן לעבן סעקעשווער, צען קילאמעטער לעבן סעקעשווער, א הערליך פלאץ, איין דייטשער איז דארט געוועזן, און מען קומט אן, און דעמאלטס איז נאך געוועזן די airport איז געווען די אונגערישע פילאטן נאך, ס'איז געווען א נייע נאך, זיי האבן נאך געווען דארטן, און קומט אן האט ער געגעבן, איז נישט געווען האט ער געגעבן דער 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 אונגערישער אפיצער האט געוואלט געבן אונז א באראק, לעקטער, די toilet, דער רשע האט דאך אבער נישט געוואלט אז איך זאל זאל מיר דארט זיין, האט זיך געבראכט האט ער נישט געהאט קיין ברירה, און דערלעבן איז געווען א farm, דאס איז געווען די צוג איז דארט געגאנגען איז געווען א farm אויך, און ווייסט אז ס'איז געווען אונגערישע farmer, נישט א plain farmer, א גוט באזיצער, האט געהאט אסאך פעלדער, זיצט מען איז אויך נישט געווען קיין אוהב ישראל. און ער האט געזאגט no, די אונגארישע האבן געוואלט געבן אונז ווי הייסט עס הערליכע די זאל מען שלאפן, ער האט נישט געוואלט וואס האט ער געטון? האט ער געזוכט א קאמער, א קאמער איז געווען א קאמער אפשר אזוי גרויס ווי דאס, די room וואס האט אונז געגעבן אזוי קליין ווי דאס, האט געמאכט דריי פיטשערס. נישט קיין וואסער נישט קיין גארנישט געוועזן. די קינדליין האט געהאט א שיינע אינטערוויו פון אים ווען ער איז געקומען און ווי אזוי געעפנט די ביזנעס און אנגעהויבן, זיי האבן געהאט א beautiful אינטערוויו. א גרויסן שכוח, עמער זיין בקשר, עמער צוריק קומען באזוכן נאכאמאל. האדמור מסאס רעגן זכר צדיק לברכה, מי אנכי, ווער בין איך איך זאל זאגן א פארווארט אויף א איד א קדוש א צדיק א רבי א באקאנטער און א באוויסטער רבי וואס ליידער ליידער האבן מיר לעצטנס פארלוירן. כ'גיי נישט קיין סאך רעדן פון אים ווייל צו הערן און צו זען דעם רעבן רעדן איז גענוג. אזוי איך פלעג פארן אסאך מאל אין די זומער צו די קאנטרי פלעצער, צו די camps, פלעג איך דורכפארן ווי ער פלעגט איינשטיין אין די ספינקא קאנטרי ביי זיין איידעם די ספינקא רבי זאל זיין געזונט און שטארק. כ'האב געוואוסט אז ער פלעגט זיצן דארט אינדרויסן אויף א טישל לעבן זיין באנגעלאו און דארט פלעגט ער זיצן על התורה ועל העבודה, דארט פלעגט ער כסדר זיצן און לערנען. אזוי פלעג איך אים כסדר זען, איך פלעג אסאך מאל דורכפארן צו באגריסן. איינמאל ווען איך בין דורכגעפארן איז ער געווען אינעווענדיג אין שטוב, ער איז נישט געזעצן אינדרויסן, געווען אין שטוב, פונקט געגעסן דעמאלטס מיטאג, דעמאלטס האב איך געכאפט די opportunity, איך האב זיך נישט געוואלט שטערן פון לערנען, האב איך געכאפט די opportunity נאך lunch, נאך זיין עסן מיטאג, האב איך דארט געמאכט מיט אים די אינטערוויו, און דאס איז א געוואלדיגע זאך אז מען זעט א אינטערוויו וואס מען האט גענומען פון א רעבן, פון איינער פון די איבערלעבער פון די האלאקאוסט, זעטס און האטס הנאה, זעטס און נעמט ארויס דערפון וואס מען דארף ארויסנעמען. מיר א גרויסע כבוד אז דער רבי האט מסכים געווען מיך אריינצולאזן. שוין נאכדעם נאך א יאר אנדערטהאלב, כ'געדענק נישט ווי לאנג זעמער געווען אין די לאגערן, ס'האבן מיר געארבעט ביי די שינעס, אייזנבאן, די אמעריקאנער האבן באמבארדירט די שינעס אז די ציגער זאלן נישט קענען פארן מיט קיין מוניציאן צו front. און אונז האבן מיר דאס געדארפט פיקסן, נעקסטן טאג פון די באמבארדירונג האבן מיר געדארפט פיקסן און לייגן נייע שינעס, אונז האבן געדארפט שלעפן די שינעס אויף אקסן, אויפן אקסל, היינט אז מען זעט ביי אונז די subway און מען שלעפט די שינעס, שלעפט מען עס מיט אזעלכע הויכע הייבערס, ס'איז נישט געווען דעמאלטס, דאס האבן אונז געטראגן אויף די אקסלען דעמאלטס. נאר מיט דעם האט געארבעט, געארבעט מיט עבודה קשה האט מען געארבעט, האט מען געבויעט. מען האט געבויעט א לאגער האט מען געבויעט פאר די פאר די trains די צוג פארט ארויף אויבן העכער א floor אז מען זאל קענען אויסקלינען האבן אונז געמאכט דארטן די עמידה פון concrete אויף די אויף די שינעס און מען האט געארבעט ס'איז געווען צרות מען איז געווען אין לאגער. שלוש ימים מלאכה. נאך האט מען האט מען שוין האט מען זיי אוועקגעפירט פון פון די שטאט, אוועקגעפירט אין אנדערע שטעט ארבעטן, ביז זיי זענען אנגעקומען קיין אין אויבערלאנד, א שטעטל געהייסן באנהידא, פעלשוגאלא, באנהידא, אין יענע געגנט דארט האט מען זיי געפירט ארבעטן. נאך האט מען געפירט געפירט ארבעטן געארבעט אויף די בריק סאלנאק די גרויסע סאלנאקער בריק סאלנאק איז סאלנאק איז געווען א בריק וואס איז דא די וואשינגטאן הייטס די דזשארדזש וואשינגטאן בריק איז עס וואסער דארט דאס איז גערינען געהייסן סאלנאק דארט איז געווען א ריזן גרויסע בריק האט מען אונז געפירט קיין סאלנאק זאל מען ארבעטן דארט ביי די בריק מען האט ארויפגעשלעפט אויף די בריק האט מען געשלעפט אלץ וואס איך רעד אלץ האט מען געשלעפט ביי די הענט נישט קיין נישט קיין נישט קיין אמוניציאן ווייל זיי האבן געוואלט טאמער מען דארף זיך מאכן א ריקצוג די דייטשן וועט קומען זאל מען אויפשפרינגען די בריק אז זיי זאלן נישט קענען אדורכפארן די וואסער די רוסן. מען האט ארויפגעשטעלט גאנצע קעסטלעך מיט אמוניציאן, אויפשפרינג אמוניציאן אויף די בריק. נאכדעם האבן שוין שוין די רוסן האבן שוין שוין קומען נאנט, מען האט שוין געהערט די שיסן. האבן זיי געהייסן מ'זאל אוועק און מ'זאל אונז אראפגעפירט און מ'האט אונז געפירט אונז אוועק צוריק אריין קיין אונגערן. האט דער אייבערשטער געהאלפן זענען מיר אראפגעקומען פון די בריק, זענען מיר אוועקגעגאנגען דארט א בלאק צו צוויי, האט מען שוין געהערט אויף איז שוין די בריק אויפגעשפרינגען, אויפגעשפרינגען די בריק פון די אמוניציאן, פון דעמאלט זענען מיר באפרייט געווארן. אונז האבן שוין מער נישט געזען די דייטשן האבן מער נישט געזען די אונגערן, מ'האט געטראפן ס'ערשטע וואס האבן האט עס געטראפן געטראפן רוסישע סאלדאטן האבן גערעדט א איד מיט עברי ביסט א איד? זאגט מען יא, זאגט ער איך בין אויך א איד איך רעד אידיש, שוין האט מען שוין געוויסט אז מיר זענען שוין אן די סעיף סייד ווי אזוי אמעריקע. שוין, דעמאלט איז ער באפרייט געווארן. האט מען געזאגט די רוסן זאגט ער דערווייל גייט גייטס אריין טיפער צוריק אריין טיפער טיפער אין אונגערן, נישט זייטס דא אויף פראנט, דא איז די פראנט די סאלדאטן דא שיסט מען. האט מען אנגעהויבן צו גיין צוריק צופיס אין שטאט אונגערן אריין. שוין נאכדעם בין איך געגאנגען צוריק ביז איך בין צוגעקומען צו א שטעטל דארטן, איך ווייס גארנישט קען גארנישט געדענקען ווי איך בין געווען. האבן זיך אריינגעזעצט אין א טרעין, קוים ביז ס'איז געקומען א טרעין, האט גענומען טעג זיך אריינגעזעצט אין א טרעין און זענען מיר צוריק געפארן קיין אראד, אראד האט געהייסן רומעניע, ווי ס'איז אידן, געקומען קיין אראד, שבת אין אראד, שוין היימישע מענטשן, שוין א שטעטל, א שטאט געהעריג. שוין נאר דארטן שבת, מען האט עס דערקענט, מען האט זיך שוין געוואוסט פון סאסרעגען, מען האט געוואוסט די סאסרעגען רבינ'ס קינדער. שוין נאך שבת האט מען אנגעהויבן צו ווייטער פארן צוריק, איך האב געהאט א שוואגער א שוועסטער אין אלבא יוליא, קארלסבורג, ער איז געווען דארטן דער. ספינקער רבי פון קארלסבורג, האבן מיר אונז געצויגן ביים צוקומען און אנקומען צו דער שוועסטער, מ'האט זיך געוואלט פאראייניגן מיט די משפחה נאכאמאל, שוין ביים אנקומען קיין קארלסבורג נאך אפאר טעג פארן מיט טרעינס, שוין אנגעקומען קיין קארלסבורג און מ'איז געשטאנען ביי דעם שוועסטער ביי דער שוועסטער'ס שוואגער, נאכדעם איז דער בוזשער רב זיך אויך באפרייט געווארן. האט ער געהערט אז אונז זעמיר אויך דא, איז ער געקומען אונז אויפזוכן, און האט זיך געטראפן, און בוזשער רב האט געצויגן צום סאטמארער רב, ער איז דאך א נעפיו פון סאטמאר, האט ער געזאגט אז הערט סאטמאר רב איז דא, ער וועט פרובירן צו קומען קיין סאטמאר, האט אונז מיטגענומען, זעמיר געפארן צוזאמען ביז מיר אנגעקומען קיין. ווי זענען אנגעקומען די ערשטע שטאט נאך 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 אראד ווי דער סאטמאר רב געוואוינט נאך די באפרייאונג שוין זענען אנגעקומען צום צום סאטמאר רב דער סאטמאר רב האט עס גענומען קיין אמעריקע באמת איז די מעשה געווען די בוזשער רב האט עס גענומען אבער עס איז געווען אונטער די השפעה פון סאטמאר. איך זעה דער רבי האט זיך אביסל מונע געווען פון דערציילן אביסל פרטים, איך וויל אביסל פרטים אין די געטא, לאמיר צוריק גיין צו די געטא, איז דער רבי נאך געווען מיט די משפחה, מיט די עלטערן? מיט די עלטערן זענען געווען אין געטא, מען האט עפעס, מען האט אונז געגעבן איין צימער, איין צימער אליין געטא געווען דארט אין די שטיבער, האט מען אונז אוועקגעזעצט אין א שטוב, די גאנצע משפחה, און מען האט אונז געהאלטן אזוי דארטן אפאר טעג. ביז ביז מען האט ליקווידירט דעם געטא, ביז מען האט אונז אוועקגעפירט. וואס איז געווארן מיט די עלטערן איך ווייס נישט. שפעטער איז ווען מ'האט שוין געארבעט ביי די באנען, ביי די באן, ביי די באן שינעס, האט מען אונז געזאגט אז דאנערשטאג זאגט מען היינט האט מען וואגאנירט די סאסרעגעדער מענטשן פון געטא. אזוי ווי אונז קומען דא. איר זענט שוין געווען ביי די באן שינעס ביי די ארבעט? ביי די ארבעט, אבער דעמאלטס האט מען וואגאנירט דעם עולם פון געטא אוועקגעפירט קיין קיין דייטשלאנד. מיין טאטע האט זיך אדורכגעפארן ביי די באן האט אונז געזען ארבעטן, האט אונז דערקענט. האט אונז ארויסגעשיקט מיט די קינדערלעך אז די מאמע איז דא מיט אונז, און מען האט דאך געמיינט אז מען זאגט אז מען זאגט א בשורה טובה, זיי האבן נישט געגלייבט, איין זאך וויל איך אייך זאגן, אז מען זאל אנזאגן פאר דורי דורות, אז מען קומט צו גיין און מען זאגט אז מען הרג'עט אידן זאל מען גלייבן, און אונז האט מען נישט געגלייבט, מען האט נישט געגלייבט אין יוראפ, מען האט נישט געגלייבט וואס מען טוט מיט אידן, קיינער האט נישט געגלייבט אז מען נעמט לעבעדיגע מענטשן נארמאל און מען הרג'עט זיי פאר גארנישט נאר ווייל. על קידוש השם. געזונטערהייט זאל מען זוכה זיין צו אסאך אידיש נחת ביי די קינדער די אייניקלעך און אור אייניקלעך בנים ובני בנים עוסקים בתורה געזונטערהייט. אמן אמן, שכוח פארן געבן מיר די גרויסע שכוח. סיגעטער רב שליטא. ווער קען דען נישט סיגעטער רב שליטא? כ'פלעג אסאך מאל זיין, אלס פרנסה בין איך א פאטאגרעפער, ס'איז מיר אויסגעקומען אסאך מאל צו זיין ביי שמחות פון זיין משפחה, ווי שיין פריינטליך ער האט מיך באגריסט, ווי שיין פריינטליך ער האט אלעמאל געשמייכלט צו מיר, אלעמאל געזאגט א גוט ווארט, זיך געווערטלט. כ'האב אסאך געהערט און געליינט איבער די מלחמה איבערלעבענישן פון סיגעטער רב שליטא. געווען א שטיק צייט צוריק, כ'האב געהערט אז ער איז אין פלארידע, פלעגט פארן, ער פלעגט פארן אויף וועסט פאלם ביטש אין פלארידע, דארט האט ער געהאט א דירה, איז מיר אויסגעקומען איינמאל איך בין געווען דארט און כ'האב געהערט אז ער איז דארטן, אוודאי וויל איך אריבער פארן טרייען צו כאפן דארטן, יו נאו, איז אין. וויאזוי מען רופט עס אויף נופש, אפשר דארט וועט מען ארויסקומען צו קענען כאפן א אינטערוויו. כ'בין געפארן אויף וועסט פאלם ביטש, כ'האב דארט געדאווענט שחרית, נאך שחרית האב איך פרובירט צו גיין צו אים אינדערהיים, ס'האט פאסירט דעמאלטס אז ממש א טאג צוויי פארן פארן אהין האט ער געהאט דא אין בארא פארק עפעס אן עקסידענט, א קאר עקסידענט, ער איז נאך געווען אביסל צושוידערט, כ'קום אן צום שטוב, כ'קלאפ אריין, און זיין רעבעצן נאך פאר זי געעפנט די טיר, כ'האב געזאגט וואס איך וויל, איך וויל טרעפן דעם רב, איך וויל כאפן א שמועס, איך וויל אינטערוויוען, אה דער רב פילט זיך נישט אזוי גוט, דער רב האט זיך קומט דאך נאך אן עקסידענט און נאך אביסל אויפגעשאקלט, זי האט געעפנט די טיר, זי האט מיך געזען, האהא. מיסטער רובינשטיין? יא, קומט אריין. ברוך השם איז אריינגעגאנגען געזיצן אויפן פארטש, אויך געזיצן און געלערנט, און מיר האבן געמאכט א שיינעם אינטערוויו, געהערט פון זיינע זיינע זייער אינטערעסאנטע זאכן וואס ער האט געהאט צו דערציילן, און בקיצור, יעדער איינער קען סיגעטער רב, ווער ווייסט נישט וואסערע ביוטיפול דור ער האט אויפגעשטעלט, קינדער און איידעמער, רבנים און אדמורים און דיינים און אלע גוטע זאכן. הערטס און האט הנאה און נעמט ארויס דערפון וואס מען דארף ארויסנעמען דערפון. איך גיי ארום אויסהערן מעשות פון אידן וואס זענען ניצול געווארן פון פון די חורבן אייראפע. וויל איך הערן אפאר מינוט, אונז האבן, איך בין זיכער דער רב האט נישט יעצט קיין סאך צייט, מיר הערן אפאר מינוט וואס אין אפאר מינוט וואס דער רב קען מיר אראפלייגן פון חורבן אייראפע. ס'איז געווען א גזירה מן השמים, און וועמען דער אייבערשטער האט געוואלט זאל ניצול ווערן, האט דער בעלזער רב געזאגט אז צוויי מלאכים האבן אים געהיטן, און רבי יעקב פשעווארסקער האט געזאגט זיך אויס אז איינער האט נישט געקענט, מען האט געמוזט זיין צוויי מלאכים זאל קענען מציל זיין, און אויף יעדע טריט און שריט איז געווען ניסים ונפלאות, איין רגע. איז נישט געוועזן וואס איז נישט געווען אין א סכנה, אמאל אזוי אמאל אזוי, לאמיר דיר זאגן איך האב א מעשה וואס איך האלט אז מלאך גבריאל איז געקומען צו מיר, ווי אזוי? איך האב געארבעט אין די קעך אין אוישוויץ, איך האב דעמאלס נישט פארשטאנען אבער היינט ווייס איך אז דאס איז א גאלד מיין, פארוואס? איך האב כאטש געקענט קארטאפל שאלעכץ האב איך געקענט עסן גענוג צו וואס, אזוי געהעריג עסן האב איך אויך נישט געהאט. אנפאנג ווען אונז זעמיר געקומען האט עס געהייסן ציגאנער לאגער, ווייל די לאגער איז געווען פאר די דזשיפסיס, זיי האט מען געהאלטן בכבוד. און זיי האט מען געגעבן יעדע פרי א מילך מיט רייז, דאס איז געווען א מלכות, זיי די רשעים האבן שוין געוויסט אז די זיי האבן געמאכט ביז פיר וואכן עלן זיי די אלע דזשיפסיס אריין אין קרעמעטאריום אריין, האבן זיי גענומען אנדערע זאלן זיך דערווייל אויסלערנען, און דא בין איך אריין געפאלן וואס איך בין אריין דארט, כך ווילאנג די דזשיפסיס זענען געווען. און טאקע האט מען געגעבן פאר אידן האט מען געגעבן דורגעמיזע, אזוי האט דאס געהייסן, דורגעמיזע איז פשוט פשט די בלעטער פון ביימער וואס זענען אראפגעפאלן האט מען צוקלאפט און אריינגעלייגט אין א גרויסן טאפ מיט אביסל א קילא מארגערין און אזוי האט דאס האט מען געגעסן, אבער זיי האבן געגעסן דאס, און איך ווייס נישט ווי אזוי איינער האט מיר פארשאפט. א שלאך, ווייסט מיינט מען שלאך, א חיימעס, היימעס איז געווען אזוי דיק ווי דאס, רינדעכיג, און אינעווייניג האט מען געקענט, האב איך אריינגעגאסן, גע'גנב'עט פון די ציגאנער מאכלים, און אנגעטאן אזוי אויפן בויך ווייל ס'געווען דין, ארויסגעגאנגען געבן פאר מיין טאטן, און פאר דעם פאר יענעם, אפאר וויפיל איך האב געקענט, יעדן טאג דריי פיר, אסאך מאל האב איך נישט געקענט ארויסגיין. על כל פנים דאס איז געווען אויך איינס פון די בענעפיט צו זיין דארט, אבער נאך פיר וואכן איז שוין נישט געווען קיין חילוק, מען האט טאקע גענומען די ציגיינער אלע פארברענט, און ווען זיי זענען געוועזן האט עבדים משלו בנו, זיי האבן אונז מער געשלאגן ווי די דייטשע, די ציגיינער געווען מיט א שטעקן געשלאגן מיט רוידער, אבער קיצור איז איך האב געארבעט אין די קאך. און מיין טאטע זיין וואך האט געארבעט אין אוישוויץ פארשידענע מאוסטלי צו פוצן די בית הכסא'ס דאס איז געווען זיין ארבעט און ביינאכט זענען מיר געגאנגען האבן מיר געשלאפן אויפן זעלבן בלאק האט עס געהייסן די זעלבע בילדינג. האבן מיר געשלאפן, איך האב געארבעט און ער האט געארבעט, געשלאפן דארט ערב ראש חודש כסלו איז דאס געוועזן, איך קום אהיים, אין היים הייסט אריין אין בלאק אריין, איך טרעף נישט דעם טאטן, איך הייב אן צו פרעגן דא און דארט, קיינער ווייסט נישט, די האב איך זיך ארויסגעכאפט וואס מען האט נישט געטארט פון די back door פון די בלאק, און ארויסגעגאנגען. אין הויף, דאס איז נישט געווען קיין גאסן, אלס געווען ארום מיט עלעקטרישע דראטן, נאר געווען א גרויס הויף, און איך לויף אהער לויף אהין זוכן טאטן, ווייסט איינער געזאגט גיי זוך, יא ווי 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 פאנגסט אן צו זוכן, און איך האב זייער געוויינט, קומט צו מיר צו א מענטש און זאגט ער קינד לעבן וואס וויינסטו? זאג איך איך זוך מיין טאטן, זאגט ער איך האב געהערט אז מען האט היינט גענומען מענטשן אוועקצופירן אין א טראנספארט, און דאס אז מען האט זיי איינגעשפארט אין דעם און דעם בלאק, דאס איז בלאק 13, און מסתמא איז ער דארט, דארט האט מען אויך נישט געקענט אריין גיין, קיין לעקטער איז נישט געווען, עס איז געווען טונקל ביי די נאכט, אבער וואס קען איך דערלייגן, איך האב זיך דארט אויך אריינגעכאפט, איך האב זיך אריינגעכאפט. און איך האב אנגעהויבן, יעדער טויט מיד געווען געשלאפן, איך האב יעדן איינעם געפרעגט, טאטע, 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 יענער האט געשריגן אויף מיר, לאמיך אפ, קוים איך האב זיך אראפגעלייגט, איך וויל שוין שלאפן, ביז דער אייבערשטער געהאלפן איך האב געטראפן טאטן, ממילא בין איך שוין נישט צוריק געגאנגען דארט אין מיין ארגינעלע פלאץ. נאר בין דא און אזוי מיטן טאטן בין איך דעמאלטס געגאנגען, מען האט אונז געפירט פון דארט קיין בראונשווייג, אלעס השגחה פרטיות, ווען איך וואלט געבליבן אין אוישוויץ ווייס איך נישט צו איך וואלט ווען געבליבן לעבן, און דער טאטע דארט אליין אויך נישט, אזוי האב איך געקומען דער מלאך גבריאל זאג איך דיר האט מיר געגעבן מה תבקש. און האט מיר געזאגט דארט אריין, און אזוי בין איך געגאנגען, אזוי בין איך ארויס און אנגעקומען, איך דענק פסח ביי די נאכט, צייט אנקומען אין א גרויסן שטאל, און דארט האט מען יעדן איינעם אריינגעלייגט, און נאך דריי טאג נישט עסן האט מען אונז געגעבן אזאן שטיקל ברויט, און מען האט זיך אראפגעזעצט דארט אויף די floor, און אפאר אידן האבן געדענקט די הגדה אויסנווייניג, האבן זיי געזאגט אויסנווייניג די הגדה, שטייט זיך מיט גרויסע בכיות. טאטע זכרונו לברכה האט נישט געגעסן די ברויט גאנץ פסח, טאקע זייער געשוואלן געווארן, אבער איך האב פרובירט אויסצוטוישן ביי איינעם אויף א קארטאפל מיט וואס, אזוי האט ער געקענט אויסהאלטן. דאס הייסט א איד זאל נישט מיינען אז אים גייט שוין גוט, אה, די גאנצע וועלט איז אן, אונז זעמיר אין גלות, דא און דארט, אין אמעריקע און אין פראנקרייך און אין די גאנצע וועלט, און ממילא א איד ווייסט ער איז אין גלות, ווייסט ער נאר בני ישראל אז מען קינדער פון יעקב. און דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יעקב אל תרד מצרים כי איך גיי אראפ מיט דיר גם אלה אעלה, דער אייבערשטער וועט אונז אלע ארויסנעמען בקרוב מיט די גאולה שלימה. אמן. האדמור מקערעסטיר בערבעשט זכר צדיק לברכה. יעדעס מאל האב איך געוויסט, יעדעס יאר האב איך געוויסט אז קערעסטיר בערבעשטער רבי פארט אויף קאליפארניע, פאלם ספרינגס, האט ספרינגס, פארט ער דארטן זיך אפרוען. כ'בין געווען דארט אויכעט אמאל, אבער ס'איז מיר נישט אויסגעקומען דארט צו מאכן אן אינטערוויו. ווי גרויס איז געווען מיין שמחה איין איין יאר איך בין געווען אין מיאמי, און כ'האב זיך דערוואוסט אז קערעסטיר בערבעשטער רבי איז אין מיאמי. איך דאווען דאך אסאך מאל שחרית און מנחה מעריב אין קערעסטירער בית מדרש אין מיאמי, האב איך מיך דארט ארומגעדרייט, איך וויל אים טרעפן. זאגט מיר איינער ער איז אוועק געפארן ער וועט באלד צוריק קומען, כ'האב מיך אראפגעזעצט דארט אין בית מדרש, געעפנט א תהלים און געזאגט תהלים און געווארט ביז דער רבי קומט אהיים, ביז דער רבי קומט צוריק, קיין חבר, דער רבי איז צוריק געקומען און איז אריין געקומען אין בית מדרש, כ'האב אים באגריסט, אראפגעזעצט קערעסטירער רבי צו מאכן אן אינטערוויו, ער האט מיר געוויזן, ער האט די טעטו אויף די האנט, ער האט מיר דערציילט זיינע זאכן, עס איז שוין געווען א שיינע פאר יאר צוריק, און נאכאמאל, מי אנכי ווער בין איך איך זאל רעדן צו פון די גדלות צו דערציילן די זאכן וואס א רבי ווי קערעסטיר בערבעשטער רבי איז געווען זכר צדיק לברכה, הערטס אליינס, דא האט עטס די פרעזענטעישן, אדרבה הערטס אליינס, און אזוי ווי איך זאג אלעמאל, נעמטס ארויס פון דעם וואס מען דארף ארויסצולערנען פון דעם. א גוט מארגן, א גוט יאר. יאר. ביז די ימח שמו'ניקעס איז אריינגעקומען קיין דעברעצין, דאס איז געוועזן אין ניסן תש"ד, אונז האבן מיר געמאכט, אונז האבן געהאט, טאטע געהאט א בית מדרש אינדערהיים, געבויט א הויז, איז האט מען, האבן מיר געמאכט אין אין קעלער א בונקער, ס'איז קעלער געגאנגען די גאנצע לענג פונעם הויז, האט מען געמאכט א וואנט, די קעלער גייט נישט ווייטער, ביז אהין גייט דער קעלער, און אין די בעק פון די וואנט דארט איז מען אראפגעגאנגען פון אויבן מיט געמאכט מען איז אראפגעגאנגען איז מען געווען דארטן געמאכט א בונקער, און ווען מען האט אוועקגעפירט. סיוון, חודש סיוון האט מען אוועקגעפירט דארט דעם עולם, נעבעך פון געטא, דאס קען איך נישט פארגעסן, די מאמע עליה השלום זענען געוועזן דעמאלטס ניין געשוויסטער, איך בין געווען דער עלטסטער, און. די מאמע געזאגט ניין איך זאל בלייבן דארט אין בונקער איך זאל נישט מיטגיין מיט זיי, זיי זענען געגאנגען אין געטא אונז אוועקגעפירט דארטן פון געטא אוועקגעפירט דארטן אין ציגל פאבריק, ניין איך מוז איך מוז בלייבן דארטן, שוין געווען א פערצן יערע אלעס פרעמדע מענטשן נישט פון אונזער משפחה וואס איז געוועזן דארטן ר' אהרן טייטלבוים. מיט זיין זון ר' לייביש'ל זאל זיין געזונט און שטארק, איז געווען דארט ר' מעכעלע ניימאן, און געווען דארטן ר' ליפא קירשנבלום, שוין איך בין געווען דארט פערצן יאר אין בונקער, און איך האב געהאט איך בין פארקילט, איז דעמאלטס איז אראפגעגאנגען אין קעלער. אין בונקער איז די מאמע עליה השלום געוועזן ביזי דארט מיט אריינגעפאקט די קינדער, און האט אינזין געהאט פון מיר אויסקאכן א טיי און ארויסשיקן אין בונקער א טיי, דאס קען איך נישט פארגעסן אז וואס א מאמע וואס א מאמע איז געוועזן, דאס איז מיך אינזין געהאט ארויסשיקן א טיי ווייל איך בין פארקילט, דער האלז האט וויי געטון, אזוי זענען מיר געוועזן אין בונקער דארטן. פיר וואכן, און נאכדעם האט זיך מעשה, מען האט געכאפט דעם גאנצן בונקער. איך בין ארויס געגאנגען א טאג בעפאר פון בונקער מיט נאך איינעם, קראכן פלויטן ביז ארויס קומען אויף די גאס, און מען האט אונז געכאפט. שוין נאכדעם האט געכאפט די בונקער געכאפט, אונז ארויפגעפירט קיין פעסט, געווען אין טאלאנס, און דארט אפאר טעג, און פון טאלאנס האט מען אונז אוועקגעפירט קיין שארוואר, אויך איז דארט געווען א, נישט קיין לאגער אבער ס'איז געווען אזא פופצן הונדערט מענטשן זענען געוועזן דארטן, דעמאלטס האט מען שוין נישט דעפארטירט, שוין געוועזן. מען האט שוין נישט מער דעפארטירט פון אונגערן, שוין געווען אלעס נעבעך ליידיג געוועזן, אין שארוואר איז געווען נאך פופצן הונדערט מענטשן וואס מען האט געכאפט, דא א איד, דארט א איד, דארט א איד, זענען געווען פופצן הונדערט אירע, און פלוצלינג אמאל פרייטאג נאך תשעה באב, חמשה עשר באב, האט מען די עס עס ארום גענומען דארטן דעם לאגער, פרייטאג נאכמיטאג און מ'האט אונז אוועקגעפירט קיין אוישוויץ. דאס איז געווען דאס לעצטע וואס מ'האט אוועקגעפירט קיין אוישוויץ פון אונגערן. אנגעקומען קיין אוישוויץ, נו, נעבעך פון די פופצן הונדערט מענטשן געווען קראנקע און שוואכע, די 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 וואס האבן נישט געקענט ארבעטן, די זענען גראד געגאנגען נעבעך ווי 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 די אלע קדושים זענען געגאנגען, און איך. געגאנגען מיט מיט אנדערע מענטשן נאך זענען געגאנגען נאך צו די ארבעט. אוישוויץ איז געווען אזוי, בירקענאו דארט האט מען געברענגט אלע מענטשן, אין דייטשלאנד ווער ס'האט געהאט א ס'איז געווען פאבריקן וואס מ'האט געדארפט מענטשן, די יונגווארג איז אלעס געגאנגען אין מיליטער, האט מען גענומען פון די העפטלינגען, די פון די העפטלינגען הייסן די מענטשן די לאגער מענטשן. האט ער פון די גענומען, ער האט געדארפט האבן דארט נאך הונדרעט מענטשן אין די פאבריק צו ארבעטן, איז מען געקומען, פון די פון די פאבריק איז געקומען דארט מענטשן, זיי האבן אויסגעקליבן אזעלכע מענטשן וואס זיי האבן געזען זיי זענען פעאיג צו ארבעטן. איך בין אונז זענען אנגעקומען אויף מאנטאג, אכצן טאג אין אב, און זונטאג, שבת איז געקומען דורך פון דארט פון א לאגער פון פלאסענבורג איז אראפגעקומען דארטן א קאמיטע, דארט איז געווען איינע פון די שווערסטע ארבעטן, מען האט געמאכט מען האט געמאכט צעמענט, א צעמענט פאבריק, מען האט אויסגעהאקט די פון בארג שטיינער, מען האט עס געדארפט אנגעלאדענט אין וואגאנען, און די וואגאנען האט מען אריינגעפירט אריינגעפירט אין דארט אין די פאבריק, און געמאכט דערפון צעמענט. איז דאס געווען איינע פון די שווערסטע לאגערן וואס איז געוועזן וואס אוישוויץ האט פארמאגט. ס'איז געווען 56 קילאמעטער פון אוישוויץ, האט באלאנגט קיין אוישוויץ, עסן האט מען געברענגט פון אוישוויץ דארטן וואס מען האט געברענגט, און אזוי בין איך געוועזן דארטן און אנגעקומען דארטן ח י, און זאגן די ערשטע דרשה וואס דער לאגער פירער האט געהאלטן, פון היינט אן הייסט עס שוין נישט מיסטער גראס, ווייל איך וועל הייסן טון א זאך, איך ווייס מיסטער גראס קען דאס נישט מאכן, קען נישט, וואס דען, פון היינט אן ביסטו א נאמבער, די נאמבער קען עס מאכן. וואס איז די נאמבער? אלס. אלס מענטש איז נישט מעגליך מען זאל מאכן די ארבעט וואס וואס איך הייס מאכן, אבער די נומער וועט עס קענען מאכן. אזוי האב איך אין אלול געארבעט ביז ס'איז דעמאלטס הייס אנגעהויבן קאלט צו ווערן. ס'איז געווען געווען צוויי צוויי שיפטן איז געוועזן, 12 שעה פון יעדע שיפט האט מען געטשענדזשט, יעדע 12 שעה, פון צוועלף פון צוויי בייטאג ביז צוויי ביינאכט, פון צוויי ביינאכט ביז צוויי בייטאג. אזוי איז געוועזן, ארייט איך האב געארבעט דארט ראש השנה, ראש השנה ביינאכט בין איך געוועזן ארויס געגאנגען אין צוויי אזייגער ביינאכט, פארנאכטס האט מען געגעבן עפעס א זופ, צו וואס מען האט שוין געגעבן. האב אין א שיסל וואס מען האט געגעבן, געדענק איך האב איך די שיסל אנגעפילט מיט טרערן, אזוי האב איך קידוש געמאכט אויף דעם שיסל גריז געווען עפעס גריז האב איך אנגעפילט מיט טרערן האב איך אנגעפילט די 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 שיסל אזוי. וואס איז געווען די שווערסטע זאך אין די לאגער וואס איר האט צוגעזען? די שווערסטע איז ווען מ'האט געהאנגען ביי כל נדרי א איד. קעגן שמע ישראל און כל נדרי. שכוח. דאס דאס אזוי ווען ווען איך דאווען פארן עמוד די הייליגע טעג און איך זאג עשה למען הרוגים על שם קדשך, ניין וואס איז געווען פאר 2000 יאר וואס וואס האסט אליין געזעהן אז. אחרון אחרון חביב, ס'איז מיר אביסל שווער צו רעדן דערפון. לאמיר יעצט רעדן פון מיין חשוב'ע באליבטע טאטע, זאל זיין געזונט און שטארק, ר' לייביש רובינשטיין. יא, ער איז א מלחמה איבערלעבער. יא, ער איז איין איינציגסטער וואס האט איבערגעלעבט פון זיינע עלטערן, להבדיל בין חיים לחיים, זיין ברודערס און שוועסטערס און שוועגערס און שוואגערס, נעפיוס און ניסעס, ער איז די איינציגסטע איבערלעבער. איר קענט זיך אליינס פארשטעלן, פון מיין טאטן זאל זיין געזונט און שטארק, האב איך שעות און שעות און לאנגע שעות פון אינטערוויו, ווען איך האב געהאט די געלעגנהייט האב איך געכאפט א שמועס מיט אים, און ווען איך האב געהאט די געלעגנהייט אים צו באזוכן, איך האב מיטגענומען מיין עקוויפמענט איך זאל אים קענען אינטערוויוען, אויספרעגן פארשידענע זאכן, האבן מיר שעות און שעות אריכות. דאס מיינט אונז קען מיר דא זיצן א גאנצן תשעה באב און וואטשען איין אינטערוויו נאר פון מיין טאטן, זאל זיין געזונט און שטארק לאורך ימים ושנים טובות. חוץ מזה וואס מיין זון יאסי האט אינטערוויוט מיין טאטן די ערשטע מאל, מיין זון האט מיר איין טאג געזאגט אז כ'האב שוין אינטערוויוט זיידי'ן אפאר יאר צוריק, ס'וואלט געווען כדאי פרוביר נאכאמאל, קענסט אלעמאל נאכאמאל ארויסהערן פרישע מעשות, פרישע דיטעילס, פרישע זאכן פון זיינע איבערלעבענישן. סאו אזוי ווי איך האב געזאגט, אונז האמיר שעות אריכות, ער איז דורכגעגאנגען לאגערס, ארבעטס לאגערס, צוואנגס צוואנגס ארבעט, פארסד לעיבאר קעמפס, ער האט געהאט אמאל אן עקסידענט אויף איינע פון די טרעינס ווי ער האט געדארפט איבערפאקן ווייץ, האט ער געכאפט א א טרעין האט אריינגעקראכט אין זיין טרעין, און די שווערע אייזערנע טיר האט אים צאמגעקלאפט און א קלאפ געגעבן אין קאפ און ער איז געפאלן באוויסטלאז, ברוך השם ער איז okay, ער איז אויסגעהיילט געווארן דערפון און ער האט ווייטער געהאט כח און ער האט איבערגעלעבט די מלחמה. אבער אינגאנצן ארויסלאזן מיין טאטן פון אזא וויכטיגע פראדזשעקט וואס אונז מאכט מיר יעצט האב איך דאך דאך נישט געקענט. וועל מיר געבן דא א קליינע שטיקל פון די אינטערוויו מיט מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק פון די טויט מארש. מיין טאטע איז דאך געווען אונטער די אונגערישע סאלדאטן, אונטער די אונגערישע מיליטער, ווי ער האט געארבעט ווי מען האט עס גערופן די מונקא-טאבער, אן ארבעטס לאגער, דארט איז ער געווען כסדר. צום סוף מלחמה ווען די דייטשן ימח שמם האבן געזען זיי פארלירן שוין די מלחמה, האבן די אונגערישע געדארפט איבערגעבן זייערע פליכטלינגען ווי מען רופט עס, צו די דייטשן, איז ער אנגעקומען קיין מאטהאוזן. מאטהאוזן איז געווען א באוויסטע לאגער. אין מאטהאוזן איז ער נישט געווען זייער לאנג. פון מאטהאוזן האט מען אים געפירט אויף א טויט מארש ביז גונסקירכן. און דא דערציילט ער אביסל די היסטאריע וואס האט פאסירט מיט אים אין דעם טויט מארש, אנגעקומען קיין גונסקירכן, און נאכדעם אין גונסקירכן, חסדי השם יתברך איז ער באפרייט געווארן, און ער איז דא היינט געזונט און שטארק מיט אונז, און האט אויפגעשטעלט אזא הערליכע אידישע דור. א גוטן טאג. א גוטן, בעסער. סאו אונז וויל מיר יעצט פארשטיין די פרטים פון די death march, די טויט מארטש. וועם האט עטס געטראפן אין מאטהאוזן? אריין אין וואס איז מאטהאוזן געווען? א לאגער? א וואלד? א פעלד? איך ווייס נישט, מען זאגט ס'איז געווען א געפערליכע פלאץ, א געפערליכע פלאץ, מען האט דארטן, מען האט דארטן געהארגעט, מען האט נישט געארבעט דארטן גארנישט, מען האט דארט צוזאמגענומען, איך ווייס נישט, מאטהאוזן דארט איז געווען זייער ביטער שלעכט האט מען געזאגט. סאו א מינוט, עס האט זיך אנגעהויבן אין סאמבאטעי, צופיס זענט עטס געגאנגען פון סאמבאטעי קיין מאטהאוזן? צופיס פון סאמבאטעי, פון די ציגל פעקטארי קיין מאטהאוזן. ביז אריבער די גרעניץ, די ערשטע דארף אין עסטרייכישן דארף. וואס האט עס געהייסן? וואס? וואס האט געהייסן יענע דארף? כ'ווייס נישט. okay. כ'ווייס נישט. okay. כ'ווייס. געגאנגען, מ'האט אונז געפירט ביז אנקומען אויף מאטהאוזן. אלעס צופיס? אלעס צופיס, אלעס נאר צופיס. מיט א קאוטש אלעס באס. נאר צופיס, אלעס נאר צופיס. וויאזוי האסטו געוויסט אז דאס איז מאטהאוזן ווי מ'קומט אן? איך קען נישט זאגן, ס'איז געווען א צייט צו צו די מענטשן פון דארט זענען ארויסגעקומען, מענטשן פון דארט זענען ארויסגעקומען דארט מאטהאוזן. וואס איז עס געווען א ארומגעלאגערטע זאך? ס'איז געווען סאראונדעד? אבער דעמאלטס ס'איז שוין נישט געווען קיין מענטשן דארטן, זייער ווייניג מענטשן געווען אין מאטהאוזן. און אונז זעמער געגאנגען פון די סובאטע זענען געווען הונדרעט אידן און דאך פון מאטהאוזן. אקעי, סאו אין מאטהאוזן זענען מ'האט זיך געפירט אויף מאטהאוזן. מאטהאוזן, דארט זעמער געווען, איין טאג האט מען אונז דארט געהאלטן, פארוואס פארווען ווייס איך נישט. דארט האט אנגעהויבן צו גיין, אזוי מ'האט אנגעהויבן צו גיין, און אויב איינער מ'איז געגאנגען אזוי פאר דריי, איינס דריי, איינס צוויי דריי, אזוי איז מען געגאנגען, טאמער האט זיך איינער אראפגעזעצט מיד געווען ער האט נישט געקענט גיין ווייטער האט מען געשאסן און געהארגעט. וואס? סאו מ'איז געוואקט. מ'האט געוואקט, יא, ווער ס'האט זיך אראפגעזעצט האט מען געשאסן, מ'איז געגאנגען, מ'איז געגאנגען, און אויף איין פלאץ האט אנגעהויבן צו גיין, מ'גייט ארויף בארג, בארג ארויף, בארג ארויף, מאן, עס איז געקומען א גרויסע שניי שטורם, גרויסע גרויסע שניי שטורם, מ'איז געגאנגען נישט, קוים מ'האט געקענט וואקן, מ'גייט בארג ארויף, און א גרויסע שניי שטורם געשטאנען, שניי איז געווען ביז אהער, עס איז זייער נאנט געווען דארטן, מען האט געקענט זען אויף אויף די שווייץ, דארט דארט דא זען מיר אויך דא די שניי, מען האט דארט געקענט זען די שניי דארט אויך, וואס איז געגאנגען, מען איז געגאנגען, מען איז געגאנגען, און ווער ס'האט זיך נאר ארויסגעכאפט האט געזען עפעס צו עסן צו ווייס איך וואס, ארויסגעכאפט האט מען באלד געשאסן. שוין, ביז מ'איז ארויפגעקומען אויבן אויפן בארג, אויפן בארג ארויפגעקומען, דארט איז געווען צוויי דריי בילדינגס, די די דייטשן זענען געקומען ביז אהער זענען דארט געבליבן, דא הייבט זיך אן גיין בארג אראפ, ס'זענען געקומען אנדערע דריי, מ'גייט בארג אראפ, גייט בארג אראפ יעצט, אין א שניי שטורם, ווער ס'איז אראפגעפאלן, צופעליג אראפגעפאלן, ער איז נישט אויפגעשטאנען ווייל מ'האט אים צוטרעטן, מ'האט אים נישט געזען מער. מ'האט אים נישט געזען, די מעשה קענט איר דאך שוין, און אויפן וועג האבן זיי געשאסן, עניוועי זיי האבן געשאסן אויפן וועג, מענטשן זענען געפאלן אויפן וועג, דא דארט אראפגעפאלן, איז זענען מיר געגאנגען דארט האבן מיר שוין געטראפן טויטע מענטשן. מען האט אונז געזאגט אז ס'איז געווען צוויי טאג פריער איז אויך געגאנגען א איז אויך געגאנגען א שיירה איז געלעגן דארט טויט טויט זענען געלעגן. עטס האט זיך שוין נישט דערשראקן פון זען טויטע מענטשן? וואס? ניין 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 איז איז געגאנגען פאר מיר איז געגאנגען דריי כ'האב דאך שוין געזאגט שמואל דוד דייטש איך בין געגאנגען דא, איינס צוויי דריי, יא, שמואל דוד דייטש איז דא געגאנגען, איך בין געווען אונטער אים, און אונטער, און דא איז ער געווען, זיין, ער האט געהאט א ברודער, איז געגאנגען לעבן אים, מיט לעבן דעם שמואל דוד דייטש'ן, און אלל אוו א סאדען, אן א ווארענונג, אן א גארנישט, אן א גארנישט, אן א גארנישט, זיי האבן אנגעהויבן צו שיסן אין עולם אריין, בום, דער האט באקומען א קויל אין קאפ. כ'האב עס געזען, ער האט באקומען א קויל, יעדער האט זיך געהאלטן דעם קאפ אז עס זאל דא בלייבן, אונטן זענען מיר אראפגעקומען, שוין געווען פארנאכטס, און האט אונז געלאזט דארט זאלן מיר אונז בלייבן, דארט זאלן מיר בלייבן איבערנאכט, און זיין ברודער האט נאכן קדיש געזאגט. רבי ז ל האט קדיש געזאגט און שוין און און אזוי ביז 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 מען האט אונז אנגעקומען אויף גונסקירכן. פיקטשער אלס וואס? ווי דאס איז אידן פריזענערס וואקן אריבער אויפן וועג צו מאוטהאוזן. סאו איינע פון די וועגן איז מען אריבערגעגאנגען די דארף. יא. און דאס האט איינער סיקרעטלי גענומען א פיקטשער פון די מארטש. ווער האט געהאט פיקטשער? ווער האט געהאט עפעס א פיקטשער? ס'איז נישט געווען אזא מין זאך נעמען א פיקטשער. ס'איז נישט געווען אזא מין זאך. עטס האטס נישט געוויסט אבער ס'איז דא קאלער פיקטשערס און ס'איז דא ווידיאו פון היטלער אין פאריז, ס'איז דא אסאך פיקטשערס וואס איז לעצטענס ארויסגעקומען. פיקטשער? ווער האט געהאט פיקטשער? מורא'דיגע פיקטשער. יא. איט טעלס די סטארי. יעצט האבן מיר אונז געענדיגט די ערשטע חלק פון די פראגרעם ווי מ'האט ארויסגעשניטן די יוניק חלק פון יעדע אינטערוויו כדי מ'זאל האבן א גרויסע סעלעקשאן פון אינטערוויוס און יעדער איינער זאל זיך קענען ארויסלערנען פון יעדעם איינעם עפעס. פאר די צווייטע האלב האבן אונז ארויסגענומען צוויי לענגערע אינטערוויוס, גאנצע אינטערוויוס וואס אונז גיימיר דורך גיין ר' דוד הערץ זאל זיין געזונט און ר' יששכר דוב קערן ווי זיי רעדן איבער די גאנצע געשיכטע פון אנהייב די מלחמה ביז צום סוף, און די סיבה פארוואס אונז האבן גענומען די צוויי אינטערוויוס איז ווייל די חברה לייגן עס אראפ מיט בטוב טעם ודעת, זיי האבן א גוטע חיתוך הדיבור און זיי פארציילן מיט טעם און א זיסקייט ווי זיי לייגן אראפ, ס'איז דאך נישט געווען אזוי זיס, אבער אויף א קלארקייט מען זאל קענען פארשטיין און מען זאל קענען וויסן וואס איז געווען ביי די מלחמה, האבן אונז אויסגעקליבן די צוויי אינטערוויוס ווייל עס איז געווען עפעס גאר ספעציעל, אזוי ווי מען גייט הערן הערשי גייט זאגן וואס איז געווען אונטער ביידע פון די אינטערוויוס, איינס איז געווען ר' דוד הערץ וואס הערשי האט געפילמט אין פלעטבוש, און איינס איז געווען ר' יששכר דוב קערן וואס ער האט אים געפילמט אין ווין עסטרייך. הערשי, ווי אזוי איז צוגעגאנגען די אינטערוויו מיט ר' דוד הערץ? רבי יצחק דוד הערץ זאל זיין געזונט, האב איך באקומען א טעלעפאן פון א סאטמאר אינגערמאן, אינטערסאנט, פון וויליאמסבורג, ער האט מיר געזאגט איך ווייס פון עפעס א מלחמה איבערלעבער, ער הייסט רבי יצחק דוד הערץ, גיי טרעף אים אין פלעטבוש ערגעץ, און ער האט מיר געזאגט אז ס'איז כדאי אים צו טרעפן, זעט אויס די אינגערמאן האט אים אמאל געהערט רעדן, איך האב מיך אריינגעטון דערין און איך האב אנגעהויבן נאכצופארשן ווי איך קען טרעפן דעם איד, איך האב געטראפן זיין טעלעפאן נומבער, זיין אדרעס, מיט איך האב גערעדט מיט אים, אפגעשמועסט ער גייט מיר געבן א אינטערוויו זייער גערן זייער גערן, איך בין געווען ביי אים, געהאט א לאנגע שמועס מיט אים, און עטס גייטס אויכעט דא הערן א לאנגע שמועס מיט אים, ווייל דאס איז איינע פון די אינטערוויוס וואס מען גייט דא לייגן אינגאנצן. ער האט אויכעט גערעדט זייער ווארעם גערעדט וועגן ווי שרעקליך ס'איז געווען די נסיעה אין די קעטל קארס, אין די בהמה וואגאנען, ער האט גערעדט ווי געפערליך ס'איז געווען די, ער האט געהאט א צוויי טאג טויט מארש, ווי געפערליך דאס איז געווען, ווי ער האט געזען ווי מ'האט געשאסן מענטשן, ער האט גערעדט ווי ער האט געזען ווי די רשעים זענען אריינגעקומען און זיי האבן פארטריבן יעדעם פון די דירות, זענען אריינגעקומען זיי האבן גע'גנב'עט געלט מיט צירונג וואס מ'קען גנב'נען, ער האט גוט גערעדט, ער האט זייער גוט גערעדט און דאס איז טאקע איינע פון דעם וואס האסט זייער גוט אויסגעוועלט צו מאכן אז דאס זאל זיין איינע פון די לאנגע אינטערוויוס, און יעדער זען וואס מען קען ארויסנעמען דערפון, און וואס מען דארף זיך ארויסלערנען פון דעם. איך הייס יצחק דוד, פון די היים האב איך געהייסן הערשקאוויטש, אין אמעריקע האב איך ארויסגעשניטן די מיטן און איך הייס היינט הערץ. וויאזוי געהייסן די פאטער? מיין פאטער האט געהייסן יאסיפאוויטש, ווייל יאסיפאוויטש האט געהייסן זיין פאטער און זיין זיידע, און אונז האמיר זיך געמוזט אריבערווארפן אויף אונזער מאמע'ס נאמען אין די צייט פונעם חורבן פון פון די קארפאטע רוסישער יידן. ווען די קארפאטע רוסישע געווארן אקופירט אין ניין און דרייסיגער יאר ביי די אונגארישע באהערדע, דאס הייסט די מלוכה, האבן זיי אנגעהויבן ארויסצוגעבן אידישע געזעצן איינס נאך איינס, די ערשטע געזעץ איז געווען אז יעדער איד דארף אויפווייזן אז ער איז א בירגער פון אונגארן, אז נישט ווילן זיי וויסן ווי קומסטו צו וואוינען דא, דו ביסט נישט אונזער בירגער, מיר דארפן דיך עקשמיסן ארויס פון אונגארן. אזוי האבן זיי מקיים פסק געווען, און זיי האבן אין א שיינעם איין און פערציגער יאר, אין ראש חודש אב, האבן זיי איבערגעפאלן איבער אונזערע געגנט, די וואס האבן נישט געהאט צוגעגרייט די בירגעררעכט פאפירן, האט מען אוועקגענומען און מען האט זיי אוועקגעפירט נעבעך צו הרג'נען. ווער האט געוואוסט אז ס'איז אזאלכע רוצחים פארהאן, אז אומשולדיגע מענטשן וועט מען נעמען הרג'נען, מיין טאטע איז געוועזן א אזא אפטימיסט, זאגט ער, קינדערלעך איר באהאלט זיך, איר גייטס אוועק אין די פעלדער, איך וועל גיין, איך וועל זיי ענטפערן אויף די פאפירן, און מיט גאט'ס הילף קום איך דאך צוריק. אזוי זענען מיר געבליבן יתומים, און אין א שטיקל צייט האט מען אונזער טאטע געהארגעט אויף אוקריינע, אין א פלאץ וואס הייסט קאמענע פאדאלסק. מ'האט זיי נעבעך איבערגעגעבן פאר די אוקריינער, די פאלאקען אוקריינער פון גאליציע, מערדער, אן רחמנות'דיגע, בלוט דורשטיגע מענטשן, קען מען אנרופן נישט מענטשן, קען מען חיות, און אזוי האבן זיי נעבעך אויסגעהארגעט אונזער עם ישראל, אומשולדיגע מאמעס מיט קליינע קינדער, עלטערע מענטשן, און אלעס וואס זיי האבן נאר געקענט. אונז קינדער האט אונזערע מאמע שנעל געאקט דורך אן אדוואקאט מ'זאל מיר אריבערווארפן זיך די פאפירן אויף הערשקאוויטש. מאמע האט געקענט אויפווייזן אז זי האט נאך אירע עלטערן נאך די בירגעררעכט און ס'האט איר געראטן אז זי איז געווארן עקסעמפט ווייל זי האט די בירגעררעכט. אונז קינדער זעמיר שוין געבליבן הערשקאוויטש, וועלכע קינדער? די מאמע'ס פיר קינדער. די מאמע האט געהאט דעם צווייטן הייראט מיט מיין טאטע. פונעם ערשטן הייראט איז זי געבליבן אן אלמנה פון די ערשטע וועלט מלחמה, מיט א טאכטערל, א מיידעלע פון זעקס זיבן יאר. און נאכדעם מיין פאטער עליו השלום איז געווארן אן אלמן, ס'זאל נישט געדאכט זיין מיט קליינע קינדער, און דער שידוך איז צונויפגעקומען אז מיין מוטער האט איבערגענומען די קינדער און אויפגעוואקסן די קינדער, יענע קינדער זענען געבליבן אויפן נאמען פונעם טאטע, און אונז זעמיר געבליבן אויפן נאמען פון די מאמע. געהייסן האב איך געהייסן הערשקאוויטש ביז אמעריקע. אין אמעריקע, ווי איך האב דיר שוין געזאגט, הערשי, האב איך געמאכט לייכטער מיין ספעלינג. הערץ האב איך נאר פינף פינף לעטערס צו ספעלן. און אביסל לייכטער פאר מיינע קינדער שוין אויכעט. און וויפיל קינדער זענט איר געווען אינדערהיים? ווייל איר האט פריער אויסגערעכנט די מאמע האט געהאט פון די ערשטע. ביי מיין מאמע איז געווען פינף קינדער, פיר קינדער, צוויי מיידלעך און צוויי יונגלעך, איהם און דער מזיניק. אינאיינעם מיטן טאטע'ס קינדער. טאטע געבליבן אן אלמן מיט זעקס קינדער, איינס איז געוועזן פון די קימפעט וואס די מוטער נעבעך איז אוועק, און דאס קינד האט מיין מאמע עליה השלום אויפגעוואקסן, דאס קינד האט נישט געוואוסט פאר אן אנדערער מאמע נאר די מאמע, די מאמע. אזוי ארום זעמיר געווען 11 קינדער, און דאס איז די ענטפער וואס איר האט מיך געפרעגט. פון די 11 קינדער זענען פיר געבליבן, די מאמע'ס פיר קינדער זענען געבליבן נאך די מלחמה לעבן, און פונעם טאטע'ס קינדער ליידער איז קיין איינס נישט געבליבן, נאר ס'איז געבליבן פונעם עלטסטן זון זענען געבליבן צוויי קינדער, דריי קינדער, צוויי זין און א טאכטער. יעצט לאמיר הערן וויאזוי איז איז געווען ווען מ'האט אוועקגענומען די טאטע פון די היים? ס'איז, איך זאל עס שטעלן א, ווי זאגט מען, א בילד מ'זאל עס קענען פארשטיין. מוז איך אנהייבן אביסל פון דער היסטערי, דער דעקרי, די געזעץ וועגן די בירגעררעכט. ס'איז געווארן א בהלה, יעדער איז געלאפן מאכן די בירגעררעכט און מ'האט דערזען אז ס'איז ליידער נישט קיין דורכגאנג, איבעראל איז געשטעלט באריקאדן. פאר אינסטענס, מיין טאטע האט געהייסן יאסיפאוויטש. ער האט געהייסן ווייל זיין פאטער אברהם, ר' אברהם, האט אויך געהייסן יאסיפאוויטש. אז ער האט געדארפט מאכן זיינע פאפירן האט מען אים געזאגט, דו ביסט פון דעם אברהם יאסיפאוויטש, ברענג מיר דיין טאטע'ס הייראט שיין, דאס הייסט די מערידזש סערטיפיקעט. מען זוכט, ס'איז אין ערגעץ נישטא קיין רעדזשיסטראט. פרעגט זיך א שאלה, וויאזוי קענסטו הייסן יאסיפאוויטש נאך דיין טאטע? דיין טאטע און מאמע זענען נישט געווען געזעצליכע. דו קענסט הייסן נאר לעבאוויטש ווייל דיין מאמע האט געהייסן לעבאוויטש, ווי קומסטו הייסן יאסיפאוויטש? דאס איז ליידער געוועזן אין יעדע משפחה וואס האבן נישט געקענט מאכן קיין בירגעררעכט איז דאס געווען די חסרון, די אונגארן האבן אזוי אפגעשטעלט דאס געזעץ, זיי האבן געוואוסט ווי זיי קענען הרג'נען אידן געזעצליך, אונז וועמיר דיך אוועקשיקן געזעצליך, דו ביסט נישט אונזער בירגער, וועמיר דיך איבערגעבן פאר מערדערס אין די הענט, מ'עט דיך שוין הרג'נען דארטן. אזוי ארום זענען געווארן, מען זאגט אז צוואנציג, כ'האב געזען אין די אין א פראגראם האב איך געזען איינער פון מיינע געגנט בילקע האט די זעלבע דעקלערעישן געגעבן ווי איך גיב דיר יעצט פאזיטיוולי ווען ווען מען זאל נעמען מיין היסטערי און זיין היסטערי צוזאמלייגן צו וויאזוי דאס ער איז דאך געווען פון בילקע און דו ביסט פון ארעסניצע א מהלך פון זעכציג קילאמעטער אוועק וויאזוי קען דאס זיין? אין יעדן דארף איז געווען א חורבן אין גאנץ אונגארן און די קארפאטן. איז געוועזן די זעלבע חורבן, ער זאגט אז צוואנציג טויזענט מענטשן האט מען פון די קארפאטן נעבעך אריבער געפירט אויף די גאליציע געגנט און מ'האט עס איבערגעגעבן פאר די מערדערס, איך געדענק אז מ'האט גערעדט וועגן פופצן טויזענט, און אז ס'איז אפילו נאר פינף טויזענט, און ווען ס'איז נאר טויזענט איז נעבעך איז עס נישט קיין קרבנות, אלע זענען נעבעך געווען קרבנות. אזוי איז געווארן פון אונזער אידן אין די קארפאטן האט מען ליידער געשניטן שטיקער, נישט אביסל, שטיקער און מ'האט זיי אויסגעהארגעט. דאס איז געווען אין איין און פערציגער יאר זומער, אומגעפער אין דזשוליי תשעה באב צייט. נאכדעם איז אביסל שטילער געווארן, מ'האט עלימינירט דעם דעקרי, מענטשן די וואס האבן זיך געהאט באהאלטן און זענען נישט אוועק מיט די מענטשן זענען געווארן ריהאביליטירט, מ'האט זיי נישט געבאדערט מער, מ'האט זיי נישט געטון. ווי לאנג האט מען זיי נישט געבאדערט? ביז נײַנצן פֿיר און פֿערציק יאר. אין נײַנצן 44 איז געווארן א בהלה, די דייטשן האבן אריינמארשירט אין אפריל קיין בודאפעסט, און און אין דעם זעלבן חודש האט אייכמאן דארט איבערגענומען די ווערטשאפט און האט ארויסגעגעבן א באפעל אז אידן זענען נישט געטראסטעבל נעם נאר ווייל דער פראנט פון די רוסן איז נישט ווייט, מען דארף זיי קאנצענטרירן אוועק פון יענע געגנט און מען דארף זיי אוועקפירן אויף אן אנדער פלאץ. אזוי איז ארויסגעקומען א געזעץ אחרון של פסח אין פיר און פערציגער יאר אז אלע אידן פון אונזערע געגנט דארפן ווערן קאנצענטרירט אין געטאס ווי זיי זיין קאנצענטרירט מען זאל אויף זיי קענען אויפפאסן זאלן נישט פארראטן די אונגארישע מלוכה. און אזוי ארום האט מען אנגעהויבן א טאג נאך יום טוב איז געווען זונטאג דער ערשטער טאג, שבת איז געווען אחרון של פסח, האט מען אנגעהויבן, איז אריינגעקומען שווערע אויטאס געלאדנט מיט סאלדאטן, און מען האט אנגעהויבן פון איין עק דארף. ארויסצוטרייבן די מענטשן, מען האט זיי געגעבן אפאר שעה צייט אז זיי קענען 25 קילאגראם, יעדער מענטש האט א רעכט 25 קילאגראם מיטצונעמען מיט זיך, און מען זאל זיך פאקן וואס איז וויכטיג פאר זיי, און מען זאל אראפגיין אלע ווערד זאכן פון געלט, צירונג וכדומה זאל מען זען אראפצולייגן איידער מען ליעווט די היים, טאמער וועט מען ביי עמיצן טרעפן עט ער זיין געפאנישט מיליטעריש, דאס הייסט קען ווערן דערשאסן אויפן פלאץ. מענטשן האבן נישט אזוי געגלייבט, מען האט מיט זיך מיטגענומען וואס מען האט געקענט, מען האט באהאלטן, די הויפט זאך איז געווען אז מען האט געדארפט מיטנעמען עסן, מען האט געדארפט מיטנעמען קליידער, און 25 קילאגראם איז נישט אסאך, עניוועי, זיי האבן געפועלט, זיי האבן אונז ארויסגעשטופט פון אונזערע היימען, צוגעשלאסן, איבערגעלאזט דעם שליסל אין די טיר, און ארויסגעמארשירט אונז אין די אין די ראוד, און אין ראוד זענען נעבעך געשטאנען אלע אידן וואס מען האט פון איין עק דארף טראנספארטירט זיי וואוהין? צו די טערמינעל אויף די סטאציאן פון די טרעין, די צוג סטאציאן, דארטן זענען שוין געוועזן נישט נאר נערעסניצער אידן, די ברענטשעס וואס כ'האב געזאגט, די קליינע דערפעלעך זענען שוין געוועזן די ערשטע קרבנות, זיי זענען שוין געווען ביי אונז אין דארף, מ'האט זיי שוין ארויסגעטריבן פון די היים. אז מ'האט זיך שוין געקויפט א מצוה אז מ'האט זיי געגעבן עפעס עסן ווארעמס געקאכטס, און אזוי האט מען אונז ארויסגעפירט און איינוואגאנירט און אוועקגעפירט מיטן צוג ביז אונגארן. אונגארן איז דא א שטאט זי הייסט מאטיסאלקא, אין די מאטיסאלקא איז געווען צוגעגרייט א געגנט אן עריע און ארויס אויף די שטאט ווי עשירים האבן געוואוינט, חזיר שטאלן, בהמה שטאלן, ווי פארמס, אהין האט מען אונז אראפגעלייגט און ס'איז שוין געווען ארומגערינגלט מיט דראטן א געטא. די אונגארן האבן זיך געאיילט שנעל צו מאכן די געטאס ווייל ס'קומען טראנספארטן מענטשן, אונז זעמיר דארט נאכגעזעסן אין די געטאס פינף וואכן, מענטשן זענען קראנק געווארן מיט די קאנדישאנס פונעם לעבן, מ'האט עפעס ווי ארגאניזירט א קאך, א סופ קיטשען, מען געגאנגען באקומען אביסל זופ פאר קינדער, מיט איין ווארט מען האט מאביליזירט מענטשן וועלכע זיי ווילן גיין אין שטאט ארבעטן האט מען זיי געגעבן צו עסן, בין איך געווען איינער פון די ערשטע, איך בין שוין געווען א יונגעל פון פופצן יאר, זעכצן יאר, זעכצן יאר. איך בין ארויסגעגאנגען איינמאל מיט פיר יונגלעך, האט מען אונז אראפגעשטעלט לעם א ציגיינער, אונגארן האט אסאך ציגיינערס, דער ציגיינער האט געהאט אן אייזעלע מיט א מיט א פאס וואס איז געווען אויף א קליין וועגעלע, א גרויסער פאס, און מען האט אונז געהייסן טוהן די ארבעט וואס האט געפאסט פאר אונז, מען זאל מיר די בית הכסא'ס פון יעדן הויף אויסשעפן מיט אן אמפער און אריינגיסן אין די פאס, און אזוי האמיר געארבעט פאר אפאר טאג צייט מיט דער ארבעט, פאר דעם האב איך באקומען א שטיק ברויט, איך האב באקומען זופ, דאס איז שוין געוועזן ווען מיר זעמיר געווען נאך אין, קען מען זאגן, נישט ווייט פון אונזערע היים. נאכדעם האט מען אונז ארויסגעטריבן פון די געטא אויף א פלאץ זאמדיגע פעלדער, לעם א סעמעטערי און רעילראוד טראקס. מען האט דארטן אראפגעשטעלט אויף די רעילראוד טראקס וואגאנען, און מען האט אונז אנגעהויבן צו וואגאנירן אין די וואגאנען, איך געדענק נישט, זעכציג, זיבעציג, אכציג מענטשן, פשוט אנגעשטופט וויפיל ס'איז אריין, און דער צוג האט אונז אנגעהויבן צו נעמען ווייטער, וואוהין ווייטער? אין בעסערע קאנדישאנס, ווייל דא ווערט איר קראנק. און מען האט אונז פארנארט, מיר האבן נעבעך נישט געוואוסט אז מען פירט אונז קיין אוישוויץ קיין פוילן. איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן, מיר זעמער דורכגעפארן א גרויסע שטאציאן האט עס געהייסן קאשיצע, דאס איז סלאוואקיע. אזא אינגל ווי איך האט נישט פארשטאנען וואו איך בין, וואו קאשיצע איז. איז געווען אין אונזער וואגאן איז געווען איינער א בחור, א ישיבה בחור, געהייסן משה דוד, משה דוד פויגל, האט דערזען אז מען פירט אונז ווייטער פון קאשיצע, ווייל אין קאשיצע זעמיר געשטאנען א האלבן טאג, און מען האט געטשענדזשעט ארויסגעטראגן די פעסלעך און מען האט אריינגעלייגט פרישע פעסלעך אין וואגאן, און מען האט אריינגעלייגט צוויי אמפערס מיט וואסער, און מ'האמיר געזען שוין דארטן דייטשישע מיליטער, און דער צוג האט צוגעמאכט ווייטער די וואגאנען און אפגערירט מיט אונז, האט ער געקוקט, משה דוד פויגל האט געקוקט דורכן ווינדאו און האט געזען אז מ'פארט פאראלעל מיט א ריווער און האט געזען אז ס'שטייט געשריבן די ריווער הערנאט, איז ער נעבעך פונעם זין געקומען, ער האט געריסן פון זיך די פאות, ער האט געשריגן געוואלד, געוואלד, אידן איר ווייסט נישט וואוהין אונז פאר מיר, אונז פאר מיר קיין פוילן. מען פירט אונז אויסקוילען אונז קיין פוילן, אונז פארן מיר ארויף מיטן הערנאט, ס'ליגט מיר אין קאפ וויאזוי ער האט נעבעך געשריגן, איך האב קיינמאל נישט געהערט פאר דעם וואסער, אבער ער איז געוועזן א יונגל, ציוויליזירט מערער ווי א קליין קינד, און ער האט געשריגן געוואלד אז ער ווייסט שוין היצטער וואו מען פירט אונז, אוודאי שפעטער ווען ס'האט דער צוג האט אנגעהויבן זייער שווער צו ציען שטאט צו פארן, האט ער געשריגן אונז פאר מיר היצטערט איבער די טאטרעס, איבער די קארפאטן קיין קראקוב. ער האט אלעס פארגעזען פון זיין שכל וואס ס'טוט זיך. אין אפאר טאג זעמער אנגעקומען קיין אוישוויץ. אריינגעשטופט דעם צוג קיין אוישוויץ אין א גרויסער לאנגער פלאטפארם, ווי זאגט מען א פלאטפארם, א א טערמינאל ווי מען קען ארויסגיין פון די וואגאנען, און ס'האט זיך א מאך אויפגעטון באלד די טירן, אלעס איז געגאנגען אין די שנעל. אז די טירן האבן זיך אויפגעמאכט האבן מיר געזען דארט מיליטער מיט הינט, האבן מיר געזען אויכעט עפעס פארשידענע מלבישים מענטשן אנגעטון מיט בלויע שטרייפן, בלוי-ווייסע שטרייפן, אונז האבן מיר דאס נישט פארשטאנען, מיר האבן נישט געוואוסט אז דאס זענען פריזנערס, העפטלינגען וואס זיי זענען דארט שוין צוגעגרייט אז זאלן אונז העלפן ארויסגיין אויס די וואגאנען. דאס איז געווען אידישע יונגלעך, אידישע מענער. וואס זענען שוין געווען דארט אין אוישוויץ פון בעפאר און זיי האבן געהאט א מישן די וואגאנען ארויסצוטרייבן די מענטשן זאלן שנעל פארט לער מאכן די וואגאנען מ'זאל קענען פארן צוריק מ'זאל ברענגען אנדערע טראנספארטן דאס איז אלעס געגאנגען שנעל. יעדער האט געכאפט זיין פעקל ארויסטראגן און די יונגלעך די מענער האבן געזאגט איר נעמטס נישט מיט אייך ארויסברענגען באלד די זאכן אויף די פלאטפארם נאך וואס מוטשעט איר אייך זיי האבן גענומען נעבעך די עלטערע מענטשן און פשוט ארויסגעטראגן. אינדערויסן, די טויטע וואס זענען געווען אין דארטן האבן זיי געלאזט אינעווייניג, איך האב נישט געקוקט פונקטליך וואס איז דארט פארגעקומען, ווייל איך בין געוועזן אזוי, איך האב געקוקט אז די מאמע זאל איך נישט פארלירן, די שוועסטער זאל איך נישט פארלירן, אבער איך האב געהאט מיט מיר איינעם פונעם טאטע'ס זון, איין זון איז געווען מיט מיר אויכעט, ער איז געוועזן ביזי מיט זיין ווייב און צוויי טעכטערלעך, און איך נישט געהאט שוין קיין טאטע, האב איך מיך געהאלטן איך זאל נישט פארלארן גיין. ס'האט נישט געדויערט אפאר מינוט צייט, יעדער האט זיך געהייסן גיין, פאר, שנעל, ראש, אויפגיין, אויפגיין האבן זיי געשריגן די דייטשן, און די הינט האבן פשוט נאר זיך געלאזט, זיי האבן זיך געהאלטן צוריק אויף די טשען, אויף די ליעשעס, אבער די הינט זענען געווען שרעקליכע בולדאגס אזעלכע, דער פחד איז געווען אויף אזוי גרויס אז מ'איז געווען חסר דעה, מ'האט ליידער נישט געוואוסט וואו מ'איז און וואס צו טון, מ'איז נאר אנגעקומען וואו ס'האט זיך בפרשת דרכים וואו ס'איז געווען געשטעלט באריקאדן, האט מען געזאגט די עלטערע מענטשן און פרויען זאלן גיין אין איין זייט מיט קינדער, און די מענער זאלן זיך שטעלן אין דער אנדערע זייט, און אויפגיין שנעל, פשוט נאר זענען אנגעפאלן צו שלאגן אונז. אזוי בין איך געבליבן אין איין זייט און מיין מאמע מיט דער שוועסטער אין אנדערע זייט, און כ'האב מיך שוין דערפרייט, כ'האב געזען מיין ברודער, און מיין ברודער איז געבליבן אן זיין ווייב מיט די קינדער, און מען גייט פאר. מען געקומען ווייטער אויף א פרשת דרכים אזוי אויף א און דארטן שטייט א געסטאפא מען אן אוניפארם, מען האט געזאגט שפעטער אז דאס איז געווען דאקטער מענגעלע ווי מען האט אים אנגערופן דער מלאך פונעם טויט. ער האט געוויזן מיטן שטעקעלע רעכטס און לינקס, רעכטס און לינקס, געשווינד, ס'הייסט ראש, פעסט. מיר האט ער געהייסן, מיר האט אנגעזאגט איינער פון די וואס זענען געווען אין די סטרייפ קליידער, האט מיך א פרעג געטון, זאג נאר, דו רעדסט אידיש? זאג איך, אוודאי רעד איך אידיש, דו זאלסט דיך שטעלן אויף די פינגער און זאלסט דיך מאכן הויעך, כדי אז דו זאלסט גיין מיט די מענער, זאלסט דיך האלטן מיט די מענער צו דער ארבעט, וועסטו באקומען גוט עסן און מ'וועט דיך טריטן גוט. האב איך אזוי געטון, כ'האב פארשטאנען אז איך דארף אזוי טון, אז מ'איז געקומען פאר דעם סעלעקשאן, פאר דעם מענגעלע, בין איך געגאנגען אויף די שפיץ פינגער, ווייל אליין בין איך געווען נישט קיין הויעכער, און בין געווען אזוי ווי א א פארמער בוי, רויטע באקן, ברייטע פלייצעס, און אזוי ארום בין איך אונטערגעגאנגען אז איך קען נאך זיין פאר עפעס נוץ, און האט מיר געהייסן גיין אויף רעכטס צו מיין ברודער אויף רעכטס, און אונזערע חברים שכנים נעבעך אויף לינקס, ביז ווילאנג מ'האמיר זיך דערזעהן א גרופע פון מענטשן, ארבעטספעאיגע מענטשן, נישטא מער קיין אלטע מענטשן אין אונז. מ'האט זיי אוועקגעשיקט אויף לינקס אלע און אונז אויף רעכטס, האמיר זיך געפרייט אבי מ'מוז גיין אויף ארבעט. פון דארטן האט מען אנגעהויבן ווייטער צו טרייבן, ביז ווילאנג זיי זענען דעם גאנצן טראנספארט אונזערן דורכגעגאנגען, מ'האט, ווי זאגט מען, מ'האט איבערגעזיפט דאס מעל און די סולת, דאס דאס גוטע מעל האט מען אוועק געשיקט אויף רעכטס און מען גייט ווייטער, וואוהין גייט מען? מען קומט צו א גרויסן באראק ווי א ווי א עראפלאן הענגער באראק, מען גייט אריין אין דעם באראק, מען זעהן מיר דארטן ווי ס'זיצן מענטשן בארבערס, און די בארבערס זאגן לעטס גאו, אויפגיין, אויפגיין, אבער. דארטן שטייען מיליטער, און דאס מערסטע זענען געוועזן ציווילע פאלאקן, וואס האבן געהייסן אז מען זאל זיך שנעל אויסטון און מען זאל די קליידער אריבערווארפן אריבער די פענס, מיטנעמען זאל מען מיט זיך נאר די שיך און מער גארנישט. איך האב געהאט א היטל, א לעדערן היטל, פערצופאל האב איך דאס היטל גענומען ביי אונז אין ארעסניצע זענען געוועזן עטליכע סטארס וואס האבן פארקויפט מענער קליידער, אזוי ווי ס'איז געקומען נעבעך דער אומגליק און מענטשן האבן געדארפט פארלאזן די היימען, האבן זיך געבעטן די בעלי בתים, ס'שטייט ביי מיר א מאגאזין, דאס הייסט א ווערהאוז, איך עפן עס, גייטס נעמטס אידן וואס איר דארפט, וואס דארף א יונגל? איך האב דערזען א שיין לעדערן היטל וואס מען קען אראפלאזן איבער די אויערן, דאס האב איך גענומען, דאס היטל האט מיך געקאסט צוויי גרויסע שטעקנס איבערן רוקן, די ערשטע קלעפ, די ערשטע מכה וואס איך האב באקומען, האב איך באקומען איבער דעם היטל, ווייל איך האב דאס היטל נישט אריבערגעווארפן, ס'איז ביי מיר געווערן א יקר המציאות, כ'האב עס געוואלט האבן. און א פאלאק איז צוגעשפרינגען צו מיר מיט א שטעקן און האט מיר געגעבן צוויי שמיס, שמייס אריבער! נו, כ'האב עס שוין אריבערגעווארפן און בין אים געגאנגען איינגעבויגן אין צווייען. און ווייטער זענען די בארבערס וואס זיי שערן יעדן איינעם שערן זיי, אבער די שערן איז געגאנגען אזוי שנעל, מ'האט נישט געשוירן ווי מ'שערט אפ, אריין אזוי און אריין אריבער און ווייטער אויפגיין, דאס הייסט גיין פאראויס. זעמער נאר ארויס פון דעם באראק זעמער אנגעקומען צו א באסיין. אפאר טרעפ אראפ, סטעפס אראפ אין א באסיין, מען דארף דורכגיין דעם באסיין, מיט די שיך אין די הענט בין איך דורך דעם באסיין, דער באסיין איז געווען א דיסאינפעקשאן וואסער וואס דאס האט געבראטן די הויט, געגעסן אזוי ווי ס'זאל זיין עפעס סאלפאר עפעס פייער. פון דארטן זעמער ארויס געשטאנען אינדערויסן ביז ווילאנג די גאנצע גרופע געווארן באשוירן און דיזענפעקטירט און אנגעטוהן און דאס איז נאכט געווארן אונז זעמער אנגעקומען ארום צען אינדערפרי אויף די פלאטפארם פאר די סעלעקשאן און דאס איז שוין געווען אויף דער נאכט דערשראקן הונגעריג און מען טרייבט ווייטער. מען טרייבט, מען גיימיר דורך אין א שמאלן וועג צווישן צוויי בארבי ווייערס פענסעס, און די אנדערע זייט בארבי ווייערס זענען פרויען, זיי שרייען נעבעך געוואלד, איז דארטן דא דער, איז דארטן דא דער, יעדער האט געזוכט נעבעך א טאטע, א ברודער. ווער האט געקענט פעיען אטענשאן אבער פארשטיין די מיידלעך די ווייבערס מיט איינעם ווארט מ'איז אנגעקומען דורכגעגאנגען די גאסן מ'איז אנגעקומען צו א באראק און מ'האט געזאגט אין דעם באראק דארפט איר אלע אריינגיין אין דעם איינעם באראק כ'ווייס 1200 1500 מענטשן יעדער זאל נעמען א פלאץ. מ'איז אריינגעגאנגען מ'האט געזען אז ס'איז דא שעלפס דריי צו פיר סטאריס שעלפס, איך האב מיך שנעל א שפרינג געטון ארויף אויפן אויבערשטן איך זאל נישט דארפן הינטן זיין, איך בין געווען גענוג אזוי שנעל געשיקט, און אנדערע מענטשן האבן זיך באזעצט, עפעס האט געדויערט א גאנצע נאכט ווילאנג יעדער נעבעך האט זיך באזעצט לעם א לעם א ברודער לעם א טאטע. לעם א שכן, לעם א פרענד, און דא לויפט מען ארום אין דעם באראק דא עלטסטע, זיי הייסן די בלאק עלטעסטע, אבער אנישט הייסן דארטן די העלפערס הייסן שטאבע-דינסטן, זיי שרייען געוואלד, זיי סטראשען אז זיי שלאגן אז אז מ'וועט מאכן א גרידער, יעדער זאל זיך אראפלייגן ווייל ס'איז שוין באלד פארטאג. מ'האט נישט געהאט קיין צייט אביסל זיך מייאש צו זיין, ווי בין איך? שוין אלעס ארויס אויפן אפעל פלאץ אין דעם הויף, א גרויסער הויף, שטעלט זיך אויס צען מענטשן אין א רייע, די ערשטע רייע און נאכדעם צען נאך אים, יעדער דארף זיך אויסשטעלן און מען לערנט אונז וויאזוי צו באגריסן דעם ציילער. איז געווען א עס עס מאן אין א יוניפארם מיטן טויטן קאפ אויף זיין הוט, מיט פאפיר מיט א מיט א פעד, און ער איז געגאנגען אזוי צען צוואנציג דרייסיג איינס צוויי דריי אפגעצייכנט דא דא אזויפיל אין דעם באראק. אזוי איז ער געלאפן צום אנדערן באראק און צום אנדערן באראק. נאכדעם האט מען אונז געהייסן מיר זאל מיר גיין שטעלן זיך אין די רייע מ'עט געבן קאפע, שווארצע קאפעי האט מען געגעבן יעדן איין, יא, מען האט אונז געגעבן שנעל א רויט שיסעלע, אזא א פלעיט, רעד פלעיטעד דיש. אין דעם רעד פלעיטעד דיש האט מען געגעבן איינמאל אין טאג צו עסן און מען האט געגעבן קאווע אויך. געגעסן האט מען מיט די פינגער און געטרינקען האט מען אזוי וויאזוי מען האט געקענט. מיר איז אלעס אנגעקומען גרינג, איך האב נישט געמאכט קיין שיעורים אין דעם, אבער עס איז געוועזן מענטשן פון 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 בעל-בתישע הייזער וואס האבן געדארפט האבן א גאפל און א מעסער און א לעפל. די נעבעך האבן אנגעהויבן צו שפעקולירן און וויאזוי וועל איך טרינקען די קאווע, איך האב נישט קיין שעלכל, כ'האב נישט קיין קאפ. ביי מיר איז דאס נישט געווען דער פראבלעם, ביי מיר איז געווען ווי נאר איך זאל קענען באקומען מער. דארטן זענען מיר אפגעוועזן פיר וואכן, דריי אבער פיר וואכן. ביי אונז אין אונזער אפטיילונג אין דעם זעלבן שעלפס בלאק האט זיך באזעצט א ווינער שוסטער, אזוי האט ער געהייסן, דער ווינער שוסטער, פארוואס האט ער געהייסן אזוי? ווייל אין אכט און דרייסיגער יאר ווען היטלער האט געמאכט דעם איינשלוס און האט איבערגענומען עסטרייך איז ער אנטלאפן פון ווין אלס שוסטער צוריק אהיים צו זיינע משפחה, ער האט געשטאמט פון מיין דארף נערעסניצע און ער האט געוואוינט ביי אונז אין נערעסניצע און ער איז געווארן דעפארטירט פון די היים צוזאמען מיט מיר און ער איז דורך דעם סעלעקשאן אויכעט מיט מיר און האט זיך באזעצט אין דעם בלאק מיט מיר און האט אונז געזאגט, יונגלעך, איר זאלט אייך האלטן לעם מיר, איך וועל אלעס פארשטיין וואס ס'גייט פאר, איך וועל אייך אינפארמירן. ער איז פשוט געווען א טאטע. דער ווינער שוסטער איז געווען מיר אז קען איך זאגן ווי א טאטע. אל אוו א סאדן דעם צווייטן טאג האט ער אויסגעקליבן זעקס יונגלעך, זאגט ער איר וועט גיין מיט מיר און צו מיר גיין באקומען די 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 פעסלעך מיטן עסן, מען דארף גיין צו א קאך ווי די קאך צוטיילט פאר יעדן בלאק וויפיל מענטשן ס'דא, זעמער געגאנגען מיט אים, און מ'האמער שווער טאקע געטראגן, אבער מ'האמער פאר דעם באקומען דאפלט פארשען, האמער זיך שוין געפרייט, אין דרך גיין האמער געדארפט דורך גיין איין גאס איין סטריט, די מיידלעך'ס לאגער, די וואמענס לאגער, אדורך גייענדיג זעהן מיר ווי אין איינגעהילט א מיידל. שטייט פאר איר בלאק און צוגעדעקט מיט א בלענקעט, און זי פרעגט פשוט צו ס'איז נישטא דא קיין רעסניצער. זאג איך איך בין א רעסניצער, ווער ביסטו? מ'איז געווען משנה צורה, זאג איך איך בין איציק דוד לייביערס, אוי איך בין רחל יחיאל'ס. זאג איך רחל ווי איז מיין שוועסטער? זי איז ביי מיר אין באראק. זאג איך זאג איר אזוי מארגן זאל זי מיך ווארטן דא, אונז דארף מיר שנעל אוועק גיין מיר טאר מיר זיך נישט אפשטעלן, און זאל צוגרייטן איר שיסעלע. אזוי האב איך איר יעדן טאג איבערגעלאזט א שיסעלע מיט זופ. כ'האב טאקע בא'גנב'ערט מיינע מענטשן אבער אין אזא צייט האט מען זיך נישט גערעכנט מיט די זאכן, מען האט זיך גערעכנט אז עימיצער זאל מיך נישט זען, און אזוי זעמער געווען דארט אין אוישוויץ דריי פיר וואכן, און א שיינעם אויף דער נאכט זאגט דער ווינער שוסטער, ס'ארגאניזירט זיך א גרופ פון 250 מענטשן אויף אן ארבעט, איר זאלט זיין לעבן מיר ווייל איך גיב אייך אריין אין די אין די ליסט. נו, די ליסט וואס האט געהייסן די ליסט? נישט דוד הערשקאוויטש, 56267, דאס איז געוועזן מיין מיין נומער אויף מיינע קליידער. ווייל טעטואירט בין איך נישט געווארן, זיי האבן נישט אוספעיט, די צייט האט נישט ערלויבט פאר פאר די טראנספארטן אז מען זאל קענען יעדן העפטלינג טעטואירן, זענען מיר אוועק נאר די קליידער האבן באקומען דאס, שוין, מ'האמיר זיך געהאלטן לעבן דעם ווינער שוסטער און א שיינעם טאג האט ער אונז אויסגעשטעלט אין הויף און מ'האט אונז געהייסן מארש, מ'גייט! מ'האט אונז ארויסגעפירט אויף די שטאציאן ווי די טרעינס גייען, און מ'האט אונז געגעבן דאבל פארשען מיט ברויט, כ'וועל קיינמאל נישט פארגעסן, מ'האמיר זיך דערפרייט זייער, מ'האט אונז געגעבן א שטיק הארטע מארמאלעיד, אזוי אזוי ווי אזוי ווי לאמיר זאגן א שטיק טשיז נאר מארמאלעיד, און מען האט אריינגעלייגט אין וואגאן אן אמפער מיט וואסער, א פעיל מיט וואסער, און מען האט אונז געהייסן מען זאל מען זיך אריינזעצן וויפיל ס'גייט אריין, מען זאל צושפרייטן די פיס, און מען האט זיך געזעצט איינער אזוי ווי אזוי ווי די הערינג קריפס, קיינמאל נישט פארגעסן, איך האב נעבעך נישט געקענט אויפשטיין נאכדעם, זעמער געפארן צוויי טאג צו דריי טאג, ביז זעמער אנגעקומען צו א בוכנוואלד לאגער אין בוכנוואלד, געווען מער ארגאניזירט, מער זויבער, ווייל אין דעם אוישוויץ איז געווען אלעס מאט, וואסער, קאנאלן און און פארעסט אלל אראונד, דא איז אויך געווען פארעסט אבער עס איז געווען ווי אין א בארג, טרוקן, מ'האמיר זיך דערפרייט קודם אבי מיר זעמיר שוין אנגעקומען מ'קען די פיס אויסשטרעקן. וועסט מיר מוחל זיין, מען האט אפילו נישט געקענט אויפשטיין און גיין טוהן די הצטרכות וואס מען וואס א מענטש דארף טוהן. מיר זעמער אנגעקומען אין דעם בוכנוואלד, האט מען אונז נישט געבאדערט, אפאר טאג זעמער געווען אן ארבעט, מען האט אונז געגעבן איינמאל אין טאג צו עסן זופ, מען האט אונז געגעבן א פארשען ברויט, א שטיקל מארדזשערין צו דעם. ביז ווילאנג ס'גרייט זיך א גרופ ערגעץ אויף א אינדוסטרי אויף אן ארבעט דער ווינער שוסטער ארגאניזירט ער געווען א א שארטי זייער א א קליין געוואוקסיגער מענטש אבער זייער אן עקטיוו מענטש און ער האט גערעדט הויך דייטש, ער האט געוואוינט אין ווין. פון דארטן זעמער אוועק געפארן מיט אויטאמאבילן, גרויסע לאסט אויטאס, צוגעדעקט מיט טענט, מיליטערישע, נישט זיכער מיט אונז איז מיטגעפארן צוויי סאלדאטן אין יעדן. אויטאמאביל זעמער אנגעקומען נאך איך געדענק נישט ווי לאנג מיר זעמער געפארן, מיר זעמער אנגעקומען אין א פלאץ, אויסגעשטיגן אויף די פלאץ, מיר זעמער אנגעקומען אין זייער קליינע שטיבעלעך, און דאס איז געוועזן א לאגער, ס'האט געהייסן טריגליץ ריימסדארף. דער טריגליץ ריימסדארף איז באקאנט ביי די חסידים אין די סאקמערער קהילות, ווייל דער סאקמערער רבי ר' משה'לע, דער סיגוטער רב וואס ער איז געוועזן קודם אין בארא פארק און נאכדעם האט מען אים געקרוינט סאקמערער רבי, ער איז געקומען פון די. קויס פון די יוגאסלאווישע געגנט, דארטן איז ער געווען רב. איך בין מיט אים געווען אינאיינעם אין לאגער. ער איז געקומען מיט מיין טראנספארט צו דעם טריגליץ ריימסדארף, און אזוי ווי די חסידים האבן באשריבן זיין לעבן אין טריגליץ ריימסדארף, איז דער ריימסדארף א באוויסטע נאמען פון דעם לאגער. נישט וואס איך וואס איך בלעים די שרייבערס, ווייל די שרייבערס דערציילט שרייבן נאר דאס וואס מען דערציילט זיי, זיי זענען דארט נישט געווען. אבער אסאך זאכן איז לא היה ולא נברא מעולם, זיי באשרייבן ניסים וואס די רבי האט באוויזן דארט, און איך באשרייב עס מיטן דרך הטבע וויאזוי איך האב דורכגעלעבט און דער סאקמער רבי אויך. מ'האט מיר דעליווערט, איך בין געוואר געווארן שפעטער אז ס'איז דא א ספר'ל, האב איך מיך געווענדעט איך וויל האבן א קאפי אזוי ווי איך בין געוועזן א נח לצרה פאר סאקמערע רבי, וויל איך האבן מיין באשרייבונג ווי איך בין געווען, האט מען מיר עס געברענגט און איך בין עס דורכגעגאנגען בעיון פעידזש ביי פעידזש און כ'האב אין יעדן פעידזש צוגעשריבן קאמענטאריע, איך האב עס אויסגעבעסערט אז דער עולם מיט יארן שפעטער ווען ס'וועט שוין נישט זיין ביי וועמען צו פרעגן זאלן פארשטיין דעם ענין וואס זיי האבן נישט דערשריבן. כ'וועל דיר באלד ווייזן מיין ווארט, איך דארף עס אריינשיקן צום פאבלישער און איך דארף בעטן אים אזוי ווי ער וועט ארויסלאזן דעם צווייטן צו דעם דריטן שוין פרינט זאל ער זען צו מתקן צו זיין די מיסטעיקס וואס די האבן געשריבן די מעשה'לעך וואס זיי האבן געהערט אבער איך דערצייל דא די מעשה וואס איז געווען וואס איך האב געזען און וואס איך האב דורך געלעבט אין דעם טריגליץ ריימסדארף האבן מיר געארבעט אין א פאבריק אין א כעמישע פאבריק וואס האט געהייסן בראבאק צייץ דער בראבאק איז ראשי תיבות אבריוויעישאן בענזין קוילן געזעלשאפט אקטיוויסט וואס הייסט בענזין? ס'איז געוועזן א פאבריק וואס איז געוועזן פיר קילאמעטער אויף פיר קילאמעטער א שטח, אויף גרויסע טעריטארי, פארבויעט מיט גרויסע טשימניס, גרויסע אינדוסטרי, רעילראודס וואס זענען געקומען אריין עטליכע מאל אין טאג אריין און ארויס, אריין האט מען געברענגט רוישטאף, וואס איז געווען די רוישטאף? קוילן און מאט פון קוילן, ארויספירן האט מען ארויסגעפירט אויל, גריס, שוועבל, און נאך אזוינע זאכן וואס דאס מיליטער האט געדארפט האבן צום באדינונג. געווענטליך אזא פאבריק האט נישט געהאט אריכות ימים ווייל די עלייס האבן געוואוסט דערפון און זיי פלעגן ווען ס'האט אנגעהויבן צו ארבעטן די פאבריק נאכאמאל נאך א באמבארדירונג פלעגן זיי קומען און פאטאגראפירן איבערלאזן א א נעפל. א צייכן אין די סקיי, און אין א טאג צוויי טאג ארום זענען זיי שוין געקומען און זיי האבן דארטן געווארפן די באמבעס, און אונז זעמיר געווען די קרבנות, ווייל דארטן האבן געארבעט פערציג טויזענט העפטלינגען אין דער פאבריק, און אלעס איז געלאפן און אנטלאפן אין די צייט ווען די סירען האבן געוויינט אז זיי קומען, די טארגעטס קומט, אונז האט מען געלאזט אויפן לעצטן, ווען אונז זעמיר שוין געוועזן אויף די טויערן, מען האט אונז נאך געדארפט ציילן אויכעט, אבער שוין האט שוין די ערד געציטערט און די פאבריק האט שוין געברענט, און דאס פייער פון די אלע בענזינען האט אונז שוין געבראטן פון הינטן. און אסאך פון אונז זענען נעבעך אומגעקומען אין די צייט נאכעט, ווייל דער באמבארדירער דארף זיך אויסלאדענען זיין זיין מאטעריאל, זיינע באמבעס, צו ער ווארפט עס פונקטליך אין דעם פלאץ צו אין יענעם פלאץ גייט נישט אן, ער דארף זיך אויסלאדענען און זיך אומקערן אנטלויפן, ווייל ער איז געהאנטעד ביי ביי די דייטשישע עירפלאט. אונז זעמיר דארט געווען ביז פסח, נאך פסח, אין פיר און פינף און פערציגע יאר נאך פסח, איך געדענק פסח איז געווען אן אקציע פון עטליכע אידן וואס האבן נעבעך פרובירט אז מען זאל זיי פאר זייער ברויט זאל מען זיי געבן דארט די צוגאבע, די צוגאבע קען זיין א שטיקל מארגערין, א שטיקל איך ווייס וואס, א שטיקל טשיז, א שטיקל, זיי זאלן נישט חלילה עסן קיין חמץ, אבער זופ אפילו. אזוי אז ס'איז געווען נאך פסח, אפאר טאג נאך פסח, האט מען אין א ביינאכט אויפגעוועקט דעם גאנצן לאגער, און מ'האט אונז ארויסגעשיקט צו די טרעין, און מ'האט אונז אנגעהויבן אוועקצושיקן ווייטער, וואוהין? מ'ווייסט נישט. זעמיר געפארן אזוי עטליכע טעג, עטליכע טעג, זייער בצמצום איז געפארן דער צוג, ער האט זיך אפגעשטעלט נאך יעדע צען צוואנציג מיילס, אפגעשטעלט זיך און אפגעשטאנען שעה'נווייז עסן בין נמצא, קיינער באדערט נישט, מענטשן אין די וואגאנען, אין אפענע וואגאנען זעמיר געפארן, שוין נישט צוגעמאכטע וואגאנען, אין אפענע, מענטשן נעבעך גוסס'ן פאר הונגער און פאר אביסל וואסער, און דער טויט נעבעך פון הונגער איז אזוי ביטערליך. אז מען שטארבט א טאג צוויי טאג האלט מען אין איין שטארבן מען גוסס'ן, דער מענטש איז שוין פארגליווערט ער איז שוין די אברים רירן זיך נישט אבער דאס מויל עפנט זיך נעבעך אויף און ס'שטייט אפן און נאכדעם מאכט זיך עס צו, אונז האמיר עס נעבעך צוגעקוקט און אזוי מיר זעמיר געקומען אין א וואלד. דער צוג האט זיך אפגעשטעלט און מען האט אונז געגעבן א קאמאנדע מען זאל ארויסטראגן די טויטע. איך ווייס נישט צו דאס איז געווען טויט, צו איז נאר האלב טויט געווען, צו האט ער געגוסס'ט. איך פארשטיי ווען מען גיבט אים נעבעך אביסל ווארעם וואסער וואלט ער לעבעדיג געווארן, אזוי האט מען דאס אראפגעווארפן אין א הויפן אין וואלד און דער צוג איז ווייטער געפארן. אזוי האט מען צוויי פלעצער אזוי אונז צוגעשטעלט און איבערגעלאזט אלס די טויטע, עד כדי כך אז דער צוג איז אנגעקומען אין א שטאציאן און איך געדענק ס'איז געווען אנגעשריבן מארים געביט. מארים געביט. ווי דאס איז כ'ווייס נישט. מיטאיינמאל זענען געקומען צו פליען עטליכע עראפלאנען איבערן צוג און זיי האבן באשאסן דעם לאקאמאטיוו. די לאקאמאטיוו האט געברעיקט, די צוג איז שטיין געבליבן, יעדער די סאלדאטן וואס האבן אונז באגלייט זענען אנטלאפן אונטערן אונטער די וואגאנען, און אונז ווער ס'האט נאר געהאט כח זיך ארויסצודראפען און ארויסקריכן האט פרובירט אנטלויפן, אזוי בין איך אנטלאפן מיט נאך א חבר וואס ער געהייסן יעקב מאיר. מעכלאוויטש זעמער אנטלאפן אריין אין די טערמינעל, און פונעם טערמינעל האבן מיר נישט געזען קיינעם, זעמער ארויסגעלאפן אין די אנדערע זייט טערמינעל וואו ס'איז געווען קליינע הייזער, און מ'האמיר אנגעהויבן צו לויפן אין די הייזער, און מ'האמיר געפונען דארטן עלטערע פרויען מיט קינדער, און זיי האבן נעבעך זיך געבעטן ביי אונז, אויף דייטש גערעדט, מיר זענען נישט שולדיג, אונז זעמיר אונז נישט שולדיג, איז מ'זאל מיר זיי נישט רירן, און אונז האמיר גארנישט געדארפט, נאר גיב אונז עסן, גיב אונז עפעס עסן, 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 זיי האבן נישט גארנישט, האמיר באלד אויפגעמאכט די קיטשען, די קיטשען קלאזעטס, און וואס מ'האמיר געטראפן? מיין מעכלאוויטש האט געטראפן א בעג מיט צוקער, גענומען דעם בעג מיט צוקער, איך האב גארנישט געקענט טרעפן, האב איך בין איך געלאפן ווייטער צו אן אנדערן הויז, גארנישט געטראפן, אין הויף האב איך געזען א קעידזש מיט ראביטס, באני ראביטס, קלער איך מיר כ'וועל כאטש נעמען א באני ראביט, גענומען א באני ראביטס ביי די אויערן, כ'האב מיטן א שאקל געטון, געהארגעט, גענומען. וואס זאל איך מיט אים טון? איך ווייס נישט. אונז זעמיר דאך נישט געוועזן מער בר דעת, חסר דעה נעבעך זעמיר שוין געווען. כ'האב עס באהאלטן קודם אין מיין דזשעקעטל אריינגערוקט, כ'וועל שוין עפעס טון מיט אים אז ס'וועט מיר קומען. און מ'האט אנגעהויבן ווייטער צו גיין, האבן מיר זיך דערזען ארומגערינגלט מיט יונגע שקצימ'לעך, פערצן, זעכצן, אכצן יעריגע שקצימ'לעך מיט געווער ארום, און מ'האט אונז געסטראשעט אז מ'זאל מיר גיין צום טערמינאל שנעל, ווייל זיי שיסן אונז באלד. נו, זעמיר שוין געוואוינט דערצו, מ'גיימיר ווייטער אינאיינעם, זיי האבן צונויפגעטריבן אלע אנטלאפענע, און דארטן איז אויפגעשטאנען איינער אן אפיציר און האט געזאגט, איר זאלט וויסן, דער צוג קען ווייטער נישט פארן, אונז דארף מען נישט ווייט גיין, נאר נישט ווייט גיין, און מיר דארפן גיין צופיס, ווער ס'קען נישט גיין אבער עס טויג נישט, זאל אראפבלייבן וועט ער קומען צו פארן מיט אויטאס. זאגט אונז דער ווינער שוסטער, ניין, נישט אראפבלייבן, גיין וועלן מיר גיין אבער נישט אראפבלייבן. די וואס זענען אראפגעבליבן זענען נעבעך געווארן קרבנות, מען האט זיי אלע אויסגעקוילעט, ווייל מ'האמיר באקומען די אינפארמעישאן פון די וואס האבן זיי נאכדעם מקבר געווען, זיי האבן זיי ארויסגעטראגן פון די וואגאנען און זיי האבן זיי נעבעך צוגעשיט מיט ליים, און נאכדעם האט מען זיי געטריבן אז זיי זאלן נאכלויפן נאך די בריגאדע. אונז זעמיר געגאן, ס'האט געהייסן דער טויטן מארש, דער טויטן מארש, זעמיר געגאן א צוויי טאג צופיס, מ'האט פון אונז אויסגעקוילעט נעבעך אפשר א דריטל מענטשן, דער ערשטער הורג איז געווען ווען מיר זעמיר ארויס נאר ארויס אויסן שטעטל, אויסן אט דער שטאציאן פון דעם טערמינאל, האב איך געזען פאר מיר אז מיינע ראיות טוען זיך ווי פרשת דרכים, בין איך אויך געגאנגען האב איך געזען אז ס'ליגט איינער אן עלטערער מענטש, א שווערער מענטש, אן אונגארישער, ער רעדט אונגאריש, א איד אוודאי, פון אונזערע אידן, פון אונזער טראנספארט, און ער בעט נעבעך די צוויי זין אז זיי זאלן אים לאזן, ווייל לעם אים שטייט שוין די מחבל'ניק מיטן געווער, מיטן גאן, און ער זאגט טאמער גייט איר נישט אוועק, שיס איך קודם אייך און נאכדעם אייער טאטע, און זיי נעבעך אפוקאם אפוקאם טאטע, און ער זאגט זיי גייטס אוועק, איך איך וועל שוין זיין דער קרבן, כ'האב עס אליין געזען, ער האט אים אוועקגעשאסן, די קינדער נעבעך זענען אנטלאפן מיט געוויין, און נאכדעם ווי מענטשן האבן געזען וואס האט פאסירט, האבן מיר אלע באקומען אראפגעלאזטע ווינגס מיט פחד, און מיר האבן מורא געהאט אז מ'וועט אונז אויסשיסן, ס'איז טאקע אזוי געווען ווייל דער הונגער האט אונז געשטופט אז מיר זאל מיר ארויסגיין אויס די ליין. און מען זאל נעמען אביסל גרין גראז איז שוין געווען ביי די ראודס, האבן מיר געוואלט אביסל גרין גראז נעמען, און ווער ס'האט נישט געקענט שנעל צוריק אריינקומען האט מען אים געשאסן. דאס האט געהייסן דער טויטער מארש. מ'איז אנגעקומען אין א פלאץ אין אן אויפדערנאכט, מען שטייט, מען גייט נישט ווייטער. די לעצטע צוויי טעג האט מען נישט געזען קיין עס עס. ס'האט אונז עפעס איבערגענומען עלטערע מענטשן מיט געלע באנדן, ס'איז געווען אנגעשריבן אורג-טויט. וואס דאס מיינט ווייס איך נישט אויפן היינטיגן טאג. זענען געווען ווי עפעסערע ווי א ווערמאכט ווי א ציווילישע מאביליזירטע וואך. און דא שטייט מען אויף די נאכט איך הער פרויען גייען ארויף און אראפ און זיי רעדן טשעכיש. אוי וויי זאג איך אונז זעמער ערגעץ דא צווישן טשעכן. וכן הוה. דאס איז געווען די אמת. די טשעכישע אנדערגראונד האט מאביליזירט יונגע פרויען און מיט געווער און זיי זענען איבערגענומען די אלע קראנקע העפטלינגען די האליקאוסטניקעס האבן זיי איבערגענומען און זיי האבן אוועקגעשיקט אבער ארעסטירט די וואך און זיי א מאן איז ארויסגעקומען האט ער געזאגט קיינער זאל אין ערגעץ נישט אוועקגיין איר זענט באפרייט איר זענט אין די טשעכישע רעפובליק איר זענט היינט אונטער ליבערעץ איר וועט באקומען עסן באלד נאר איר זאלט האלטן אינאיינעם, גייטס נישט ארויס אין ערגעץ פון די רייע, אוי, פשוט די די משיח איז שוין געקומען, מ'האמיר דערלעבט די גאולה, ס'איז אזוי געווען, מ'האט ארויסגעברענגט, מ'האט ארויסגעברענגט. פערד און וואגן פלאטפארמען גרויסע פול מיט קעסעלעך מיט ווארעמע קאפעי מיט ברויט און מען האט יעדן איינעם געהייסן שטיין אין א ליין יעדער האט באקומען, נאר ווי ער האט געגלייבט, דער הינטערשטער האט מורא געהאט אז פאר אים וועט שוין נישט אנקומען, האט מען געמאכט נעבעך א ראיאט, און מ'האט דאס אלעס אויסגעגאסן, ס'איז געבליבן נעבעך א חורבן אויף דעם אויף דעם פלאץ, וואס זיי בעטן אונז, איר וועט באקומען יעדער, אונז האמיר גענוג פאר אייך. מען האט מיט אונז נישט געקענט רעדן א לשון ווי נארמאלע מענטשן, און מען האט אונז געגעבן צו עסן, און איבער נאכט אינדערפרי האט מען אונז אנגעהויבן צו פירן ווייטער שטילערהייט, נישט אונטער וואך, ציווילע פרויען און יונגע מענטשן האבן אונז באגלייט און מען האט אונז געפירט צו א גרויסן טונעל, און דארטן האט מען געזאגט איר דורכגיין דעם טונעל און דארטן וועט איר וואוינען. זעמער דורך דעם טונעל זעמער מיר זעמער אין טערעזענשטאט. אין טערעזענשטאט האמיר דערזען א נייע וועלט. שיינע מיליטערישע באראקן, מיליטערישע קאסערנס, ווייל אמאליגע צייטן ביי די טשעכן פלעגן אלע סאלדאטן וואס זענען געוועזן דרעפטעד אין מיליטער פלעגן דארפן דורך גיין דארט די טרעינינג אין דעם טערעזענשטאט, און דאס איז געווען שיין ווי אין א פארק מיט שיינע טראטוארן, שיינע סיידוואקס, שיינע ראודס, נאר מען האט אונז אנגעזאגט יעדער זאל זיך האלטן פינף אין א רייע, קיינער טאר נישט ארויסגיין אויס די רייע, ווייל אונז האמיר זעהן מענטשן וואס זיי שטייען אויפן סיידוואק און זיי זענען געמאכט א טשעין, די מענטשן און אונז נישט לאזן אוועקלויפן אין ערגעץ ווייל אונז מוז מיר גיין צו באראקן ווי ס'וועט זיין א קאראנטין אונז זעמיר קראנק מ'עט אונז דארפן היילן און מ'עט אונז דארפן געבן ספעשל פוד מ'זאל מיר געזונט ווערן. אונז האמיר געזען דארט עלטערע מענטשן, קינדער, פרויען, מענער, ווער זענען געווען די מענטשן? אייכמאן ימח שמו האט נישט געקענט צושטעלן אזויפיל וואגאנען און טרעינס פאר די אידן וואס זענען געווען פון מאקאווע און פון פון איך ווייס פון נאך די געגנטן וואס זענען געווען די שבעה קהילות האט מען זיי אריינגעפירט קיין טערעזיענשטאט זיי האבן אפילו מיטגענומען אהין די טעזנס מיט שמאלץ און מיט גריוון מיט די פסח'דיגע. מען האט אונז אריינגעפירט אין קאסערנס און דארט איז געווען שיינע בעטלעך און מען האט אונז געהייסן מען זאל מיר זיך צוגרייטן מען מיר דורך גיין א באד און מען האט אונז דארטן באוואשן און אנגעטון אין פיזשאמעס און מען האט אונז דארט אראפגעלייגט דעם אנדערן טאג ס'קומט דער יעקב מאיר וואס כ'האב געזאגט מעכלאוויטש זאגט ער מיר דו ווייסט דיין קוזינקע איז אונטערן פענסטער אונז זעמער געווען אויפן צווייטן צו אויפן דריטן פלאר זי שרייט צו ס'איז נישטא דא איציק דוד פון ארץ ניצא זאגט זי דיין קוזינקע וואס דו האסט געוואלט זיך מיט איר טרעפן זי וויל דיך זען גיי איך צו צום פענסטער יא, זאגט איך האב דיר געברענגט עפעס צו עסן, וויאזוי ברענגט מען עס, זי קען נישט אריינקומען דורכן טויער ווייל ס'איז א קאראנטין, אונזערע בלאקס, די גאנצע סטריט איז ארומגעגאסן מיט כלארעקס, ס'ציפט די אויגן, כלארעקס איבעראל, כלארעקס זאל דער טייפוס זאל נישט אוועקגיין. איך האב אראפגעלאזט א בלענקעט, צוגעבינדען נאך א בלענקעט, און זי האט מיר צוגעבינדען איר דיש, ארויפגעשלעפט, אוי אוי אוי, זי האט מיר געברענגט א פארינא, געפרעגלטע פארינא מיט הינער און שמאלץ, און זי האט מיר געזאגט איך זאל שטאט עסן, און מארגן וועט זי מיר ווייטער ברענגען. אויף מארגן האב איך שוין נישט געטויגט צוקומען צום פענסטער, דער מיין חבר דער יעקב מאיר מעכלעוויטש האט שוין מיך געדינט, ווייל איך האב נישט געקענט אויפהייבן דעם קאפ, איך האב באקומען א טיפוס, א קאפ טיפוס, אז כ'האב געוואלט מיך אראפזעצן בין איך געפאלן. פשוט געפאלן. אבער די חייקל, מיין פעטער משה'ס טאכטער, איז געווען א יתומה אינדערהיים. דעם פאטער און מוטער האט מען נעבעך אוועקגעשיקט איין און פערציגער יאהר אויף גאליציע. דער שמעון פעטעני וואס כ'האב פריער דערציילט, האט נעבעך די קינדער וואס האבן נישט געהאט, האט ער לאקירט אין זיינע געגנטן אין דונאי סערדאהעל אין פאפא און אין מאקאווא זיי זאלן גיין זיין דארט העלפערס פאר מאמעס מיט קינדער, זי איז אוועק דארט און איר איז גוט געווען דארט און זי געבליבן לעבן צוזאמען מיט יענע אידן איז אנגעקומען קיין טערעזענשטאט. ווי געפעלט דיר די מעשה? גארנישט פאסירט נישט אל ושטן, אויף אלעמען קען מען זאגן אז ס'איז דא סייעתא דשמיא, אז זי האט געדארפט אנקומען נעבעך ווי א יתומה צו דינען ערגעץ ביי א באלעבאסטע זי זאל בלייבן לעבן, און זי האט געדארפט מיך דערכאפן ביים לעבן נאך אויכעט. דאס הייסט א סייעתא דשמיא. ס'איז נישט אל ושטן ווי מ'זאגט זיך אין אמעריקע, ס'האט נאר אזוי אויסגעארבעט, ס'האט נישט אזוי אויסגעארבעט. עימיצער האט געדרייווט די קאר עפעס א געסטירט דעם סטירינג וויל אז ס'זאל נאך בלייבן א זכר אויכעט פון מיין טאטע'ס משפחה. מיין טאטע עליו השלום איז געוועזן א איד א צדיק, ער איז געווען א איד נישט נאר שבת שבת'דיג אפילו אין די וואכן שבת'דיג. ער האט נישט פארפעלט קיין איין טאג ער זאל נישט דאווענען מיט מנין אין וויזשניצער קלויז, געטראגן א לבוש א שבת'דיגן און א שטריימל, אוודאי די שטריימל איז נישט געווען די אמעריקאנער שטריימלעך די היינטיגע, איך רוף אן די שטריימלעך א דאס איז א צירונג נישט קיין שטריימל, מיין טאטע'ס שטריימל האט געהאט נעבעך זיבן וויידעלעך וואס האבן געהאנגען אראפ, איך ווייס נישט קען זיין דאס איז געוועזן א ירושה פונעם זיידע אברהם נאך, ווייל איך ווייס אז ער האט געהאט א טלית וואס ער האט זייער געאנערט, ס'איז געווען א ירושה פונעם פאטער פונעם זיינעם, פונעם זיידע אברהם, אן אלטער טלית וואס ער האט געהאט פעטשעס אויף פעטשעס צוגענייט אלס די לעכער וואס איז זיך צופאלן, אבער ס'איז ביי אים געווען א יקר המציאות, איז אפשר כ'האב באשריבן א חלום זיין דארטן לעם סיגוט'ער רבי, לעם סאקמערער רבי, אין דעם זעלבן באראק, האב איך דערציילט וואס האב איך דערציילט אין מיינע מעמוארן וואס ס'הייסט אמונה שלימה. און וויאזוי א מענטש דארף זיך האלטן און קיינמאל נישט זאגן אז דאס איז די ענדע, וויסן אז ס'איז דא א בורא עולם און ס'איז דא א טשענס נאך אז ער האט נישט פארגעסן אן מיר אויך. האב איך באשריבן א חלום פון מיין טאטע עליו השלום, דער חלום איז ווערט צו טרעפן א פלאץ ווי אים צו דערציילן. ביי אונז איז געוועזן ווי איך האב דערציילט מיין טאטע'ס ארבעט, ער האט געארבעט ביים שטאטליכע ארבעט, צו רעגולירן די וואסערן וואס האבן חרוב געמאכט פונעם לאנד און זיי פלעגן זיך אויסגיסן איבער די דערפער. חלומ'ט זיך מיר אז ס'איז א גרויסע געוויסער, מענטשן אנטלויפן איבער די בריק, ס'איז געווען א האלצערנע בריק, און נאך דעם בריק איז געווען א בארג מיט א וואלד, א פארעסט, מען פלעגט גיין אהין שבת נאכמיטאג שפאצירן. אויף דער פרישער לופט, זייער געוועזן הויעכע לופט, חלומ'ט זיך מיר אז איך זוך גאר מיין טאטע, אז דאס וואסער קומט צו אזוי גרויס אז ס'שווימט שוין אריין אין די פענסטער ווייל די הייזער זענען געווען נידריג, און יעדער אנטלויפט מיט די בהמות איבער דער בריק, און איך זעה איך קען נישט טרעפן דעם טאטע, לויף איך. לויפנדיג אויף די בריק זעה איך ווי ס'קומט א גרויסע אייז שטיק מיט א גרויסע באלקן פון האלץ שפארט זיך אן אין דער בריק און ס'ציטערט מיט דער בריק און איך דערזעה אז מיין פאטער עליו השלום איז אין יענער זייט די בריק אויפן בערגל און ער שרייעט איציק דוד שנעל שנעל ווייל די בריק הייבט זיך און איך בין קוים דערקלאפן צו די עק מיין פאטער עליו השלום האט מיך א כאפ געטון און האט מיך א שלעפ געטון אריבער און דאס וואסער האט אנגעהויבן צו ראלן די בריק אוועק. איך בין אויפגעשטאנען און איך האב זייער געוויינט. געווען לעבן מיר איז געוועזן אלטער דעם שוחט'ס א בחור'ל, זייער א פרומער, מיר האמיר געלעבט ווי ברידערס, מיר האמיר געשלאפן איינס לעבן ס'אנדערע. זאגט ער וואס האט פאסירט וואס וויינסטו? כליפענדיג האב איך נישט געקענט רעדן, ער האט מיך בארואיגט, זאג איך כ'האב געהאט זאג איך זייער א שרעקליכן חלום, איך האב אנגעהויבן צו דערציילן דעם חלום, האט ער מיך ארומגעכאפט קישן, זאגט ער איך זאג דיר צו אז דו ביסט שוין געראטעוועט, דו וועסט נאך זען זאג איך אמאל א וועלט. דיין טאטע וועט דיך נישט פארלאזן. דאס איז געווען א חלום און דאס האט מיר געגעבן כח. כ'האב מיך נישט געלאזט, דער עלטערער ברודער מיינער פלעגט קומען יעדן טאג פון די. פון דער ארבעט און דערציילן מעשות פאר די חברים אז די רוסן זענען שוין נישט ווייט און מ'מיר היינט מארגן ווערן אויסגעלייזט, און דאס האט געדויערט ביז פאר פורים. פאר פורים האט ער נעבעך נישט געטויגט גיין אהיים האט מען אים זייער געשלאגן. ער איז אהיים געקומען האט ער געזאגט ער טויג נעבעך שוין נישט גיין אויף דער ארבעט, מען האט אים אזוי געשלאגן. איז ער אוועק זיך מעלדן אין רעוויר, רעוויר האט געהייסן דער אמבולאנס, האבן געבעטן שמואל זאנוויל לאז מיך נישט אליין, גיי נישט אוועק, דו ווייסט דאך וואס וואס מען טוט מיט דעם אמבולאנס. כ'טראכט טויג שוין נישט גיין, ער האט אויפגעגעבן נעבעך זיין זיין האפענונג, פארדעם איז ער אוועק אין אמבולאנס, און איך האב מיך געשטארקט, נישט געלאזט, נישט געלאזט, און דאס הייסט שלימה. מילא, אונז זעמיר נאר געווען דארטן אין א קאראנטין, זעט אויס פיר פינף וואכן, אסאך פון אונז נעבעך האבן געשטארבן אין טערעזענשטאט פון טיפוס. דער בחור'ל וואס ער האט גענומען דעם משה דוד די צוקער, ער האט געגאנגען מיט אונז זעמיר געגאנגען אין א גרופע פון 200 מענטשן צופיס און נאכדעם נאך 200 איז ער געגאנגען מיט מיר אין די 200 איך פלעג קומען צו אים און אים בעטן משה דוד האב רחמנות גיב מיר נאך אביסעלע צוקער פלעג ער מיר נעבעך געבן נאך אביסל און נאך אביסל אבער אזוי ווי איך האב געוויסט אז ער האט א זעקל האב איך אים נישט געלאזט לעבן איז ער אוועק אום אנדערן טאג גיין מיט אן אנדערער גרופ 200 איך זאל אים נישט באדערן. אליין האט ער עס נעבעך געטראגן פארדעקט אז מען זאל נישט זען ווייל מ'וועט אים איבערפאלן און מ'וועט אים חלילה באראבעווען. דער משה דוד האט געהערט אין טערעזענשטאט אז פאר יונגע קינדער גיט מען רייז מיט מילך. נאר מען דארף זיך רעגיסטרירן דארט צו גיין אין אן אנדערן באראק, איז ער אוועק אהין, איך האב נישט געטויגט גיין, ער איז געווען אין טיפוס, ער איז דארט קראנק געווארן און דארט געשטארבן, מיט די רייז מיט מילך און מיטן צוקער. אזוי האבן מיר אויסגעזעהן נעבעך נאכן באפרייאונג נאך דעם שוין נאכן ניינטן מאי שוין נאכן צוואנציגסטן מאי איז ער נעבעך געבליבן אין טערעזענשטאט א קרבן. איך בין פון טערעזענשטאט מיט דעם יעקב מאיר'ן זיך געהאלטן אזוי ווי ברידער, כ'האב דאך נישט געהאט מער קיינעם. אונז האבן מיר אריינגעזעצט אין אן אויטאמאביל וואס ער האט געלאדנט אסאך פורניטשער פונעם פון דער טערעזענשטאט האט ער געלאדנט פורניטשער און געפירט קיין פראגא, זאגט מיר דער יעקב מאיר די קאר פארט ארויס ארויס טערעזענשטאט, אונז קען מיר דאך נישט ארויסגיין, אונז זעמער אין א קאראנטין, לאמיר זיך באהאלטן אין די פורניטשער דארטן, זיי גייען אלץ אריין ברינגען א פיס אוו פורניטשער, און אונז זעמער אריין אין די קוזוו און האמיר זיך באהאלטן דארט אין א אונטער א שאפע. מ'האט צוגעמאכט דעם אויטא, מ'איז אוועקגעפארן, דער אויטא איז געפארן א שעה צייט, זעכציג קילאמעטער ווייט פון פראגע איז טערעזענשטאט. זיך אפגעשטעלט אנגעהויבן האט געעפנט די טיר אנגעהויבן צו רירן ארויס צו לאדענען און דא גייען ארויס צוויי יונגלעך אנגעטון אין די נו מ'האמיר שוין געהאט אנדערע קליידער ווייל פארוואס ווייל מ'האט אונז געגעבן אנדערע קליידער אנצוטון מ'האמיר שוין געהאט אנדערע קליידער אונז קומען ארויס פרעגן זיי wow איר בעט מיר די שאפיר דארט ער זאל נישט אויסזאגן, און מיר זעמער אוועק אין די זייט, און מיר זעמער אוועק געוואקט, וואקנדיג ווי גייט מען, פראג האט זייער אסאך בריקן, דארטן גייט דורך א ריווער וואס הייסט די וולטאווא, זייער א שיינע ריווער, און ביידע זייטן פון דעם ריווער זענען פארקן, ביוריפול, איין בארג. וואס ס'הייסט די הראדטשאני, די הראדטשאני איז די מיניסטעריום ווי די ווייט האוז, די אנדערע איז די שטאט, אונז וואקט מיר איבער דער בריק אזוי שטאטעלעך און מען קוקט מיר אין דעם שיינעם וואסער, מען פריי מיר זיך אזוי, מען זעמער פריי, מען זעמער נישט מער קיין דייטשן, קומט צו אונז צו א פרוי און זי רעדט צו אונז טשעכיש, צו מען רעד מיר טשעכיש יא, וואוהין אונז גיימער זאג מיר אונז ווייס מיר אליין נישט וואוהין, זאגט צו מען וויל מיר קומען מיט איר, זי ווייסט א גוט פלאץ ווי מ'עט אונז גיין צו עסן, האט זי אונז אריינגעפירט אין א נורסינג האום ווי ס'איז דא די הייליגע שוועסטערס, די הייליגע שוועסטערס וואס זיי טראגן קליידונג ביז צו דער ערד מיט ווייסע ארפן שירצלעך, און זי האט אונז געזאגט אז דא וועט איר באקומען אלעס וכן הוה, מען האט זיך באלד אנגעהויבן מיט אונז צו פארנעמען, צוויי יונגע פרויען האבן אונז גענומען און מען האט אונז אריינגעפירט אין א באדע צימער, לוקסוסירטע באדע צימער, מען האט אונז געהייסן אויסטון זיך, און די פרויען האבן אונז באוואשן פון קאפ ביז פיס, אנגעטון אונז פרישע מלבישים און אנדערווער, און נייע פיזשאמעס, און אונז געברענגט צו עסן, אונז זעמער געווען די גליקליכסטע אויף דער וועלט, ס'נישט דורכגעגאנגען אפאר שעה צייט, סאלדאטן טשעכישע קומען אריין אין אונזער אפטיילונג אין רום, זיי האבן געהערט אז ס'איז דא דא יונגלעך צוויי ווילן זיי וויסן פון ווי אונז זעמער, זאג איך, רעדן צו אונז אידיש אזוי ווי איך רעד מיט דיר, אזוי ווי איך געזאגט איך בין פון ערעסניצע, וויאזוי הייסטו האב איך געזאגט הערשקאוויטש, רופט ער זיך אן פארן אנדערן פאר זיין אנדערן סאלדאט זאגט ער דו ווייסט ווער ער איז? ער איז שלמה'ס כלה'ס ברודער. זייער אפיצער האט געהייסן שלמה בערקאוויטש שלמה מיין שוועסטער איז געוועזן פאר פאר ווי זאגט מען פאר קאנצערט נאך אינדערהיים אין די מלחמה צייט נאר אזוי ווי ער איז אוועק אין מיליטער האבן זיי קיינמאל נישט חתונה געהאט, און מיין שוועסטער פלעגט שיקן אים אין מיליטער, אין אונגאריש מיליטער פלעגט זי אים שיקן אלעס וואס נאר זי האט אים געקענט העלפן, ביז ווילאנג ער איז אריינגעפאלן אין געפענקעניש צו די רוסן. אז ער איז אריינגעפאלן אין געפענקעניש צו רוסן איז געקומען א שיין אז ער איז געפאלן אויפן פראנט, ער איז נישטא, שוין, עס איז נעבעך געבליבן א כלה נעבעך אן א חתן, און דא איז ער געקומען צוריק מיט די ארמעי מיט די טשעכישע לעגיאן איז ער געקומען וואס זיי האבן געקעמפט איבער די קארפאטן, ער האט באקומען זיינע אויסצייכעניש, געווארן אן אפיציר, און דא זענען געווען אויכעט יונגלעך וואס זענען געווען אריינגעפאלן אין רוסלאנד געפענגענשאפט, נאר אזוי ווי א טשעכישער גענעראל וואס ער האט געהייסן גענעראל סוואבאדא, ער איז געווען אן אנטלאפענער ווען די טשעכישע רעפובליק האט האט באנקראטירט, איז ער אנטלאפן קיין ענגלאנד, און פון ענגלאנד איז ער אוועק אויף רוסלאנד ער זאל ארגאניזירן אן ארמעי צו גייסן די דריטער פראנט אין די טשעכישע לעגיאן, און ער איז געגאנגען אין די תפיסות ווי זענען נעבעך געזעסן ווי קריגס פארברעכערס ווי שפיאנען, די רוסן האבן זיי איינגעזעצט ווי שפיאנען, און האט אלע זיי רעדימט און האט געמאכט פון זיי אן ארמעי. און ער האט מיט זיי געקעמפט, ער האט געהאלפן די רוסן קעמפן אויף אן אנדערן פראנט, דאס זענען געווען די סאלדאטן. שור ענאף, איינער איז אוועק שנעל לאזן וויסן דעם זייער אפיצער אז ער האט דא עפעס א קרוב, ער איז באלד געקומען צו פארן און האט מיך אוועק גענומען פון דארטן צו זיך. וואס זאל איך גיין? עס איז מיר דא אזוי גוט. זאגט ער, ניין, זאגט ער, איך וויל דיר זאגן גוטע נייעס, דיין שוועסטער לעבט, זי וואוינט אין בודאפעסט. זאג איך, דעמאלטס וויל איך פארן אהיים, וויל איך פארן אויף בודאפעסט. ער האט מיך ארויסגעפירט אויף די טרעין און האט מיר און האט מיך באזעצט אין א וואגאן ווייל ס'איז געווען זייער שווער אריינצוקומען אין צוג, אלעס איז געווען געקראודעד, אפילו פון דרויבן זענען געפארן נאר מיליטערישע מענטשן, ווער ס'איז געווען אין אן אוניפארעם האט געקענט פארן אין וואגאן. ער ווי א טשעכישער לעגיאנער האט געמאכט פלאץ פאר די צוויי יונגלעך. און אונז זעמיר אנגעקומען קיין בודאפעסט, און אין בודאפעסט האמיר דעם זעלבן נס געזען וואס אין פראג, צוגעקומען צו אונז אן עלטערער מאן און האט אונז געפרעגט אויף אונגאריש, יונגלעך, איר קומט פונעם לאגער? זאגן מיר, יא. וואוהין גייט איר? אפשר קענט איר דערקענען דיע פיקטשערס? און אויף דעם קומט צו נאך א פרוי מיט פיל פיקטשערס הענגט ער אויף די פראנט, אפשר האט איר געזעהן דעם, אפשר דעם, זאג איך קינדערלעך, אפשר האבן מיר געוועזן און געשלאפן איינס לעבן ס'אנדערע, אבער דא זעהן זיי אויס ווי מענטשן, אונז זעהן מיר נאך אויס ווי חיות, ווי האבן מיר אונז געקענט קענען? מ'האט אונז גענומען שנעל אויף די טראלי. אונז אפגעפירט צו א פארק וואס האט געהייסן אויף אונגאריש זשידא היטקעשעיק, א זשידא היטקעשעיק דאס איז געוועזן א אידישע צענטער וואס יעדער האליקאוסט סורווייווער איז געקומען אהין זיך רעגיסטרירן, און דארט איז געווען אויף די ווענט געשריבן נעמען, דערקען די נעמען צו די ווער ס'איז דא, ווער ס'איז לעבעדיג, און שרייב אריין דיין נאמען. שור אינאף, איך האב מיך רעגיסטרירט, די רעגיסטראט טוט א קוק אויף די אלע זאכן, זאגט ער, דו האסט, זאגט ער, א שוועסטער וואס זי וואוינט דא, זי איז דא יעדן צווייטן טאג איז זי דא און קוקט נאך צו ס'איז נישטא עימיצער פון די משפחה, און שיקט מיר שנעל ארויס א מעסעדזשער און דו'סט באלד זען. אזוי איז געווען. זיי האבן ארויסגעשיקט א מעסעדזשער, קודם האט מען מיר געגעבן צו עסן, ס'איז דארטן געוועזן א גאסט הויז, טישן געגרייט פון אלעם פון כל טוב, און איך און דער יעקב מאיר זעמער ארויסגעגאנגען אין גארטן אין פארק, ס'איז געוועזן דזשון, ס'איז שוין געווען דזשוליי, שיין גרין, מ'האמיר זיך אראפגעלייגט דארטן לעם א קבר, לעם א רוסישן קבר וואס איז געווען דער דער אייזערנער היטל ארויפגעלייגט פון דרויבן, אנגעשריבן ווער ס'ליגט דארטן, און מ'האמיר געכאפט א שלאף נאך אזא גוטן מיעל, נאך אזא מידיקייט געפארן עטליכע מעת לעת פון פראג, און אזוי טו איך מיך א וועק דרך און איך זע ווי צוויי יונגע פרויען מיידלעך גייען דורך, און איך האב דערקענט אז דאס איז מיין שוועסטער מיט מיין ביידע שוועסטער, די יונגערע רבקה, און זיי זענען מיך דורך, זיי האבן מיך נישט דערקענט, און איך האב באלד אויפן קול א רוף געטון, יענטע! האבן זיך אויסגעדרייט, אוי קוק נאר דאס איז אונזער ברודער! אזוי בין איך געווארן פאראייניגט מיט מיין צוויי שוועסטער און זעמיר באלד געגעבן א בשורה טובה אז אונזער ברודער אברהם געפינט זיך אין גונסקירכן אין עסטרייך, ער קען נישט איבערלאזן דארטן איינעם בומי הויך, דער בומי הויך איז טויג נישט פארן און ער וויל אים נישט איבערלאזן, ער איז א קרוב אונזערער. שוין, האב איך שוין געהאט געזען, כ'האב שוין צוויי שוועסטער, כ'האב א לעבעדיגן ברודער, כ'האב שוין עפעס, בעסער ווי גארנישט. מיט איינעם ווארט, ווארטנדיג ביי מיין אויף מיין ברודער, האבן מיר דערהערט אז דער ברודער איז שוין אוועקגעפארן גראד אויף די קארפאטן אהיים קיין נערעסניצע, ווייל זיין כלה. וואס ער האט געהאט פארקנס'עט אין די מלחמה צייט ווען ער איז אוועק אין מיליטער איז און ער איז נישט צו לעבעדיג און ער איז נישט אינטערעסירט אפילו צו קומען קיין בודאפעסט צו זעהן די שוועסטער, ערשטנס פארט ער זעהן זיין כלה. אז ער איז אוועקגעפארן אהין, זאג איך פאר מיינע שוועסטער, פאר איך אויך, איך וויל זען דעם ברודער. איך בין געקומען צו פארהאנען אויף די קארפאטן, צווישן אונגארן און קארפאטן רוסלאנד, איז דא א שטעטל וואס ס'הייסט טשאפ. דער טשאפ איז א גרעניץ, מען טוט דארטן טשעקן די וויזע, די פאספארט, אלעס געשטימט, איך קום פונעם קאנצענטרעישאן קעמפ, כ'האב פון טשעכיי האב איך באקומען פון דעם האום האב איך באקומען אלע איי די'ס, פון די בודאפעסט פון זשידא הוטקעשעג, בעטלעם גאבור טער האט עס געהייסן דאס פלאץ בעטלעם האב איך אויכעט באקומען, אן igazolvány הייסט עס א צייגעניס, מ'האט מיך געלאזט אהיים. אונזערע גוים האבן מיך דערקענט וואס זענען געפארן אין די צוג. אהיים בין איך געקומען, כ'האב געטראפן מיין ברודער געזונט, ס'איז געוועזן ששון ושמחה, יום טוב, אלעס. איך פריי מיך מיט דעם וואס איך האב, און איך דאנק גאט פארן פאר וואס ער האט מיט מיר געטון אזויפיל חסד און ניסים. אין אנו מספיקים להודות לך עד השם אלקינו על אחת אלף אלפי אלפים ורבבות שעשית עם אבותינו ועמנו מחרב הצלתנו. דאס איז מיין דערקלערונג פארן היינטיגן טאג. כ'טאר נישט זיין אויפגערעגט, אבער ווי וויאזוי איך וויל נישט רעדן, רעדט עס אויס מיר. איך ווייס נישט אסאך צייט וועט דורכגיין, ס'וועט נישט זיין די טייפ אויף מענטשן זאלן נאך קענען דערציילן וואס זיי האבן דורכגעלעבט און וואס זיי האבן אליין געזען מיט די אויגן, וואס זיי האבן געזען דעם חורבן און זיי האבן געזען דעם אויפבלי פון עם ישראל חי, וויפיל איז דאס ווערט? אבער ליידער האב איך זייער א גרויסע פרייז באצאלט פאר דעם ביסל נחת. די וועלט האט געקענט געוועזן עקזיסטירן ווען זעקס מיליאן מענטשן זענען נאך דא אידן, און וויפיל גאונים וואלט מיר געהאט, וויפיל דזשיניוסן אויף מענטשן אונז האמיר געקענט פראדוסירן פאר די יוניווערס. ליידער ליידער. ס'איז דא אויף דעם אסאך פראגעס נאר מיר האבן איין ענטפער, די גמרא לשון זאגט תיקו, פרעג נישט קיין קשיות, ס'וועט אמאל ווערן פארענטפערט. איך דאנק דיר זייער הערשעלע וואס דו האסט מיך געגעבן די אפארטוניטי, די געלעגנהייט אז איך זאל קענען דיר דערציילן אביסל פון מיין פארגאנגן לעבן, לעם דעם אלעמען וויל איך נאך לעבן, איך וויל נאך נחת זען. ענד די מאוסט אימפארטענט, איך דארף לעבן כדי איך זאל קענען האלטן ביים לעבן מיין טייער ווייב וואס איז געווען אזוי אזוי דעוואוטעד, אזוי דזשענערעס, נישט צו מיר נאר צו מענטשן אין די קינגס הייוועי אין אונזער אין אונזער געגנט אין אונזער ענווייראמענט. האט יעדער געקענט די לעידי, מ'האט זי גערופן טאקע העידי די ביזנעס לעידי, קלוג, שרודי, דורכגעטריבן, צניעות'דיג, באשיידן, אן אפענע האנט, זי האט געטשאלענדזשט. ביי די פארקויפן די מצוות ביי מיר אין שול האט זי געוואלט אלעמאל האבן די אויבערהאנט און זי זאל העכערן די פרייז פאר א נר למאור צו פאר אנדערע הוצאות אויפן בית המדרש, קיינער האט זי נישט געקענט ביטן עז אוו טודעי, נאך אויפן היינטיגן טאג, זי איז שוין 12 יאר נעבעך קראנק, איך האב א חזקה, ביי מיר אין שול ווייסט מען א נר למאור וואס ס'קאסט באצאל איך, ווייל דאס איז נאך אלץ מיין כבוד פון מיין ווייב און מיין שוויגער. זאל דער פון אויבן געבן איר געזונט און נאך אביסל יאר צו לעבן, ווייל דאס איז נאך ביי מיר וואס ס'האלט מיך א לעבן, און ווייטער בין איך דאך ביי גאט אין די הענט, אזוי דער פון אויבן וועט פירן אזוי וועט עס זיין במילא. אין חכם ונבון, קיינער קען נישט וויסן וואס וועט זיין מארגנדיגן טאג. כ'האף איין זאך, אז די נייע דור וואס ס'קומט און ס'וועט נאך קומען, וועט קיינמאל נישט וויסן פון קיין האליקאוסט און פון אזא חורבן. די! דיינו! גענוג געוועזן! א שיעור איז דאך דא פאר יעדע זאך, וויפיל נאך קען אידיש פאלק סאפערן און מיטמאכן אזאלכע צרות? מיר דארפן זיך רעכענען אז דער חורבן איז געווען דער לעצטער חורבן פון עם ישראל, און מען מוז שוין דערלעבן אם ירצה השם מיט גאט'ס הילף צו א לעכטיג לעבן, צו א שלום און צו א ליבשאפט צווישן די פעלקער, מען זאל אונז נישט יאגן און טרייבן און דיסקרימינירן און פארשעמען אזוי ווי מיר זענען געוועזן ביז היינטיגעס טאג, און ס'וועט זיין א לעכטיגע צוקונפט פאר עם ישראל און פאר די דור דורות להבא. איך דאנק דיר זייער וואס דו האסט מיך ביז איצטערט אויסגעהערט. איך וועל דיר זאגן, איך האב נישט קיין צייט קיינמאל, ווי דו זעסט מיך, איך בין שוין היינט א איד אין די דריי און ניינציגער יאר, אבער אז דער פון אויבן האט מיר נאך געגעבן א חוש הראיה און א חוש הדעת, און איך דערקען מיך נאך אין שפיגל אז איך בין איך, און אז איך האב האב אזאלעכע פאטריאטישע יונגעלייט ווי דו ביסט, וואס זיי ווילן אוועקגיין צייט כדי אז ס'זאל בלייבן א זכר פון אן אלטער וועלט, איז ווי קען איך מעיז פנים זיין און נישט געבן מיין צייט אויף אזא צוועק? ס'איז דאך א התחייבות בכל דור ודור איז דאך יעדער איינער א איד דארף ער דערציילן די נס פון יציאת מצרים און די נס פון וואס איך האב דורכגעלעבט וואס מען האט דאך אונז נישט מען האט דאך אונז געטרידעט ווי אן אינסעקט אן ארנטליכער מענטש. הארץ וועט אפילו נישט ארויפטרעטן אויף אן אינסעקט, ער זאגט ס'איז א באשעפעניש. און וואס האבן מיר געזען? מיר האבן געזען נעבעך ווי א ווי א חיה, א דייטש נעמט א קינד אן אינפענט ביי די פיס און גיט מיטן א קלאפ צו א בוים און ווייזט עס פאר די מוטער אז וואס ער טוט מיט איר קינד. רבונו של עולם דיינו, גענוג געווען, איך זאג עס מיט הארץ, און איך גלייב אז ס'איז דא הונדערטער טויזענטער וואס זיי זאגן די זעלבע, כי אתה קל רחום וחנון, דערבארעם דיך נאך אויף די שארית הפליטה. כ'האב נישט מער וואס צו זאגן. דא האט עטס געהערט. ר' דוד הערץ רעדן איבער זיין געשיכטע פון די מלחמה. און יעצט גייען מיר אריבער צו ר' יששכר דוב קערן פון ווין, און הערשי האט שוין געהאט גערעדט פון אים אין אנהייב ווי אזוי ער איז אנגעקומען צו ר' יששכר דוב און די ווי שווער ס'איז געווען און ווי סאך challenges ער האט געדארפט דורכגיין, ס'איז געווען א שניי, א א א האגל רעגן, און ער האט געווארט פאר אים און ער האט אים געזאגט אז ס'גייט נאך נעמען צוויי שעה צו קומען אריבערצופארן צו ווין, האט ער געזאגט ניין ניין איך ווארט אייך דא אפ, איך וויל איך וויל איר זאלט איך וויל איר זאלט אהער קומען, ווייל ער האט געוואלט ער האט געוואוסט אז ער וויל מאכן די אינטערוויו און ער האט געוואלט ס'זאל געשען. און הערשי האט טאקע געהאט די שוועריקייטן אנצוקומען און אזוי ווי אונז האבן געהאט געשמועסט אהרל'ע גערבער האט ארלעדיגט די number פון רבי יששכר דוב און רבי יששכר דוב איז א זיס אידל און ער פארציילט די מעשה בטוב טעם ודעת. הערשי האסט עפעס נאך צוצולייגן? נישט דא וואס צוצולייגן מ'האמיר שוין גערעדט פון אים, ס'איז אנגעקומען שווער און ס'איז געווען כדאי, די שוועריקייט איז געווען כדאי ווייל ס'איז געווען א שיינע אינטערוויו און א לאנגע אינטערוויו, עטס גייטס דא זיצן א שיינע שטיק צייט אויסהערן זיין אינטערוויו, ער איז א זייער א חסידישע איד און אין ווין רעדט ער אויכעט אין בית מדרש דארטן ביי special occasions רעדט ער דארטן אין ווין און דערציילט זיין מעשות און ער וויל זייער שטארק ער וויל ער האט הנאה געהאט און ער וויל שטארק אז זיין מעשה זאל פארשפרייט ווערן, און נישט נאר זיין מעשה, און אלע אנדערע מעשות, און האט אונז געגעבן אסאך חיזוק אונז זאל מיר ווייטער אנהאלטן מיט אונזער עבודת הקודש. און נאך א זאך וואס איך וויל צולייגן איז, אז ער איז א מענטש וואס עד היום הזה ארבעט ער נאך, ער קומט אריין צום ארבעט יעדן טאג, און ער איז א גרויסע בעל צדקה, און ער זוכט אויפצוטון אויף די וועלט און אוועקגעבן פון אים פאר אנדערע אידן. ער איז א שם דבר אין די ווינער קהילה, ער איז א גרויסע טוער און א עסקן און א גרויסע בעל צדקה, יא. איז הערטס און האטס הנאה. וואס איז אייער נאמען? מיין נאמען איז יששכר דוב קערן. פון וואו זענט איר פון די היים? איך בין שוין געבוירן אין ווין. וויאזוי געהייסן אייער פאטער? שמי שלמה, און שטאמען פון קאלאמיי. פונעם זיידנס צד, און פון דער מאמע'ס צד פון רימאנאוו. איר ווייסט דאך רימאנאוו? יא. אונז זעמער, דאס הייסט איך בין, מיין באבע איז געווען א אור-אייניקל פון רבי ר' מענדעלע פון רימאנאוו. איך בין שוין דאס פיפטע אייניקל. מען קען זאגן, און דאס זאג איך טאקע פאר מיינע קינדער און פאר די אייניקלעך, פאר די אור-אייניקלעך אז זיי זאלן וויסן, אונז זעמער געגאנגען מיט אפענע אויגן און מיט אפענע אויערן אין די שחיטה, מען האט נישט געוואלט גלייבן, יענער האט עס געזאגט פון אנפאנג נישט אזוי דייטליך, אבער סוף כל סוף האט ער געזאגט עס איז געווען למספרם יענער 1939 ער האט געהאלטן א רעדע אין רייכסטאג, איר ווייסט וואס דאס איז דער רייכסטאג? דער פארלאמענט אין דייטשלאנד, האט ער געהאלטן א דרשה פאר די גאנצע וועלט. און האט געזאגט בזה הלשון אז טאמער ס'עט קומען צו א מלחמה עט ער אויסהרג'נען אלע אידן אין אייראפע. דער טאטע עליו השלום, איר קענט דאך אויס אין אנטווערפן, יא, איז ער געגאנגען מיט מיר אין די פעליקאנסטראט, דארט איז געווען די בערזע מיט דעם קרינג מיט די גאנצע זאכן, און האט אנגעפאנגען צו שרייען, אזוי ווי מרדכי היהודי איז געגאנגען אין די גאסן געוואלד געשריגן וועגן די גזירה, האט ער געשריגן, אידן אנטלויפטס, אנטלויפטס, אנטלויפטס! דער רשע האט נעכטן די דרשה געהאלטן, און די אנטווערפענע אידן געזאגט, וואס שרייסטו? ער איז דאך א משוגענער, די וועלט וועט דאס נישט צולאזן. האט דער טאטע געזאגט, איר זענט זיך טועה, אונז האמיר געזען אלעס וואס ער האט דא אין ווין, מיט אלעס, מיט כל מיני זאכן, און דאס רשעות ברענט. זיי ווילן די אידן אויסמעקן. ס'איז געווען א געפערליכע צייטונג דעמאלט, האט געהייסן דער שטירמער, יא, יוליוס שטרייכער איז געווען ימח שמו דער ארויסגעבער, און דאס האט געשיט פייער און שוועפל אויף די אידן, אויף אלע אידן. און נישט נאר דאס, דאס האט אפגעלאכטן אויך אלע אנדערע גוים אויך. אז איינער רעדט ווייטער, רעדט ווייטער, אזוי איז געווען. עשו שונא ליעקב, דאס גייט אויף אלע דורות, אויף אלע מלוכות, איבעראל. שוין. און די אידן האבן נישט געוואלט לערנען. טאטע עליו השלום געגאנגען דארט צום רב פון די מחזיקי הדת רב ראטענבערג, און אונזער קרוב איז געווען גבאי, געהייסן גוטמאן גוטווירט, ער איז געווען א גרויסער דיאמאנטער אין אנטווערפן, און האט געזאגט די אידן אויף די גאס ווילן נישט הארכן, ווייל. אבער א רב דארף האלטן א דרשה, און א רב האלט א דרשה מוזן די אידן שוין מער רעספעקטירן ווי איינער א פליכטלינג קומט צו פון די גאס און זאגט. אזוי געוועזן האט ער געהאלטן שבת א דרשה און האט אזוי און אזוי געזאגט, כ'האב דאס געהערט און דאס האבן די אידן דערציילט וואס זענען שוין אנטלאפן פון אים פון עסטרייך און פון דייטשלאנד, און ער זאגט זיי איבער די ווערטער, איך הייס ענק אויך דאס זעלבע וואס מען האט געזאגט, אנטלויפטס, אנטלויפטס. דורכגעגאנגען דער צווייטער שבת, געהאלטן ווידער א דרשה, אויך גארנישט, מען האט אים געזאגט דאס איז נאר א, די אידן זענען דערשראקן געווארן און אלעס, מילא האבן זיי דאס ווייטער. דאס דריטע מאל האט ער שוין גוזר תענית געווען א האלבן טאג, און האט געזאגט, זאלט עטס וויסן, איך בין מחויב אייך דאס יעצט צו זאגן. שוין, וואס זאלט איר טון? זיי האבן נישט געוואלט הערן, נישט זען און נישט הערן. אונז האמיר געהאט אין אנטווערפן פיר צייטונגען יעדן טאג, און עקסטרא האמיר געהאט צוויי וואכן צייטונגען, דאס האט געהייסן די היינט, דאס איז געווען דער פאריזער היינט, און דאן איז געוועזן דער ווארשאווער היינט. פארוואס וויל איך אייך דאס זאגן? איר ווילט דאך וויסן די מקור. היטלער נישט געקומען פלוצים דא און דארט. דאס איז געוועזן און די צייטונגען האבן געשריבן אלעס, און דאס גאנצע פראגראם וואס ער האט געהאט. און דער טאטע עליו השלום האט געזאגט, דאס איז געוועזן די ערשטע פרייטאג צונאכטס וואס דער רשע איז אריינגעקומען קיין ווין, דאס איז געוועזן צוויי שעה נאך קבלת שבת, זענען געוועזן שוין די רשעים איבערגעטוען מיט זייערע בגדים, מיט עס עס, מיט עס א, מיט די גאנצע זאכן, און האט אנגעפאנגען צו שרייען אין די גאסן די דייטשע לידער, heute gehört uns Deutschland און מארגן די גאנצע וועלט, און אזוי איז געוועזן, ציקע צאקע ציקע צאקע היי, וואס איז דאס? עס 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 עס, און דאס איז אריינגעגאנגען אין די גוים קאמפלעט, די וואס זענען געוועזן פארווע, נישט קיין אויסגעשפראכענע שונאים, די וואס זענען געוועזן זענען אויך געווארן איבערגעדרייט פון איין טאג צום אנדערן, און דער שטירמער האט עס געשריבן און זיי האבן עס געזינגען, און דאס איז געוועזן די גאנצע סביבה, ס'איז געווען א גיהנום. אונז האבן דאס איבערגעזאגט די אנטווערפענער אידן, און זיי האבן דאס נישט געוואלט הערן, נישט זען און נישט הערן. צייטונגען ליינט מען נישט, מען ליינט נישט די צייטונגען, די שטיצן און לאקשן און ווייס איך וואס אלעס. אונז האבן דאך שוין שוין געוויסט די גאנצע מעשה, האבן זיי געזאגט אז יעצט גרייט ער זיך צו אייננעמען די טשעכאסלאוואקיי, ניי רוסלאנד. האט געגעבן א גאראנטי ער טאר נישט א טריט מאכן פון דעם. שוין, די מענטשן זענען אדער געוועזן פאנטאזיען אדער אדער ווייס איך וואס, אדער זיי האבן געגלייבט א שטיקל פאפיר, אבער די טאטזאכן און אונז האמער געליינט אויך דעם פעלקישן בעאבאכטער, דאס איז געווען א דויטשע צייטונג, די הויפט צייטונג פון רעגירונג שטימונג, ס'איז דא מייסטנס דא איינער וואס איז נאענט צו די רעגירונג, און דארט האט ער געשריבן אלעס וואס ער גייט מאכן. נארמאל פירט זיך די דיפלאמאטיע אז יעדע מדינה וואס זי שטעלט א באטשאפט, א קאנסולאט, א באטשאפט, האט ער דארט פארשידענע גרופן, און איינער איז תמיד אויף פאליטיק געשטעלט, און איינער איז א מיליטער פאכמאן מיט די אלע זאכן. זיי האבן דאס נישט איבערגעגעבן, זיי האבן געשוויגן. זיי וואלטן געוועזן מחויב צו זאגן, זאלט איר וויסן, דאס וואס ער זאגט און דאס וואס מען זאגט ער האט נישט, ער האט יא און ער זאגט. שוין. פורים צייט נאך פורים צייט איז דער דייטש אריין קיין טשעכיי. שוין געווען. טאטע ווידער געלאפן אין די פעליקאנסן, אידן אנטלויפט, אנטלויפט, זעט דאך, ער גייט שריט ביי שריט, קודם האט ער גענומען עסטרייך, דערנאך דעם סודעטנלאנד, יעצט נעמט ער טשעכאסלאוואקיי, ניין, גארנישט, איך שפרינג אריבער חדשים און אלעס, יא, איר זאלט דאך וויסן די מקור. נאכדעם איז געוועזן נאך חופש צייט, דאס איז שוין געוועזן אב, אב, נאך פאר אלול, האט דער רשע אויפגענומען א קאנטאקט מיט זיין גרעסטן שונא דעם היטלער, דעם סטאלין, דעם גרעסטן שונא, און א קאנטאקט, ער וויל מיט אים שמועסן. די אידן האבן געזאגט דאס וועט קיינמאל נישט צושטאנד קומען, קיינמאל, דאס איז נישט מעגליך. בכלל, פלוצים האבן מיר געלעזן אין דער צייטונג און מען האט געהערט אין ראדיא אז סטאלין האט אויסגעוועקסלט דעם אויסן מיניסטער פון רוסלאנד וואס ער איז געוועזן ליטווינאוו האט ער געהייסן, איז געווען א איד. היטלער האט געזאגט מיט א איד פארהאנדלט ער נישט. האט ער געגעבן סטאלין א אולטימאטום, זאלסטו וויסן אז אונז וועמיר שמועסן קען נישט זיין קיין איד. האט סטאלין אוועקגעשטעלט דעם ליטווינאוו און האט גענומען מאלאטאוו אויסן מיניסטער. די וועלט איז שוין געווארן שאקירט, שאקירט, מען האט זיך דאס נישט געקענט פארשטעלן. טאטע עליו השלום ווידער געלאפן מיט פעליקאנסטראט און אנטלויפט, עטס זעטס דאך וואס דא גייט צו, דער רשע זאגט ער וויל האבן דאנציג און דעם קארידאר צום אסט-דויטשלאנד. צוויי וואכן שפעטער איז אריין די דייטשע קיין פוילן. די אידן האבן נאך אלץ נישט געגלייבט, נאך אלץ נישט געגלייבט. און וואס איז געווען מיט ענגלאנד און פראנקרייך? זיי האבן געזאגט, איך האב דיר שוין געגעבן, איך האב דיר שוין. גארנישט געמאכט, גארנישט געמאכט. זענען געגאנגען דארט אין פראנקרייך האבן זיי געמאכט אביסל א קליינע מלחמה, שטייעדיג, גארנישט, נאר די פנים. סוף כל סוף די צייט רוקט זיך דאך ווייטער, האט מען געזען דער דייטש איז אריין קיין דענעמארק, קיין נארוועגן, ער איז שוין וואס אמאל נענטער געקומען ארום און ארום אויראפע, און עט ער מיך פרעגן, די אידן האבן דאך אויך געפרעגט אונז, פארוואס אנטלויפט עטץ נישט? אונז האמיר נישט געקענט אנטלויפן וועגן, איר זאלט מיר מוחל זיין, וועגן די אמעריקאנישע רשעים, ווייל זיי האבן געזאגט עס זענען דא קוואטן וואס מען קען ארייננעמען, דאס וואס איז געוועזן ביז אהער, די זעלבע סומע קען ווידער ארויסקומען, און די וואס זענען א אנדערע קוואטע איז שוין. איז געוועזן די מייסטע גאליציאנער אידן זענען געווען געבוירן אין פוילן האבן זיי געהאט פוילישע קוואטע. די פוילישע קוואטע איז געווארן געשפערט אויף דריי יאר, אמעריקע האט נישט אריינגעלאזט. דא איז נאך געגאנגען מיין טאטע עליו השלום אין די באטשאפט, די אמעריקאנישע באטשאפט האט געזאגט, אונז זעמיר דאך אין א לעבנס געפאר, אונז זעמיר דאך אין א סכנה, און דו דארפסט זען מען זאל אונז געבן די ערלויבעניש ארויסצופארן קיין אמעריקע, זאגט ער ניין דאס איז א געזעץ, רוזעוועלט האט דאס געמאכט און דא קען מען גארנישט טון, האט דער טאטע עליו השלום געזאגט, אונז זעמער דאך היזיגע בירגער, זעמער עסטרייכישע בירגער, און דאס איז נישט קיין פוילישע בירגער, דו גייסט דאך נאר וועגן פוילישע, זאגט ער ניין אונז גיימער לויט געבורטס ארט. דארט ווי מ'איז געבוירן, נישט וואס מ'איז יעצט אינצווישן, האט אים געזאגט דער טאטע, דעמאלט ווי איך בין געבוירן געווארן אין אונזער משפחה איז געווען עסטרייך, ס'איז נישט געווען פוילן, איז דער געווארן אין כעס, דער באטשאפטער געווארן אין כעס און האט זיך אויפגעשטעלט און האט אים געזאגט, דו ווילסט מיר לערנען געאגראפיע? זאגט דער טאטע, ניין דו האסט נאר געזאגט דו גייסט נאכן געבורטסטאג, איז דעמאלט נישט געווען פוילן, ס'איז געווען עסטרייך, האט ער געזאגט די אודיענץ איז בעענדעט, האט אים ארויסגעווארפן, דאס איז געווען די אמעריקאנישע באטשאפט, האט זי נישט פון זיך אליין געזאגט, נאר דאס איז געווען די, און דורכדעם. זענען דא אפשר 150 טויזענט גאליציאנער אידן האבן נישט געקענט פארן קיין אמעריקע און מ'איז זיך אנטלאפן קיין בעלגיען, קיין האלאנד, קיין איטאליע און ווייס איך וואס. סוף כל סוף איז דאך דער רשע דאן נאך דענעמארק און נאך נארוועגן איז אריינגעקומען קיין האלאנד בעלגיע און לוקסעמבורג און דארט זענען מיר ווידער געווען 1940 למספרם די צענטע מאי, כ'וויל אייך זאגן פונקטליך ווייל עס זאל שטימען די מעשה. שוין. צענטן מאי. ערב שבת, זעקס אזייגער פארטאגס זענען געפאלן די באמבן אויף אנטווערפן, און אונז האמיר געהאט דעם קרוב גוטמאן גוטווירט, ער איז געוועזן זייער באקאנט מיט די רעגירונג שטעלונג און אלעס, געווען א גרויסער גביר עושר, האט ער באקומען א אויטא וואס מען קען זיך אריינזעצן און פארן צום ים. שוין, דאס האט אונז א טובה געטון. שוין, האט זיך אנגעפאנגען צו פארן צום ים, און נאך הונדערט קילאמעטער איז געווארן א סטאפ. די גאנצע באפעלקערונג, נישט נאר אידן, די גאנצע באפעלקערונג איז אנטלאפן. ווייל זיי האבן מורא געהאט נאך פון די ערשטע מלחמה, ס'איז געווען זייער מיאוס, זענען זיי אנטלאפן, האט מען געמוזט צופיס ווייטער גיין ביז צום ים, איז מען אנגעקומען ביז קיין אסטענדע, אלעס געווען פול, איז מען געגאנגען אזוי ווי עס הייסט ויתהלכו מגוי אל גוי מממלכה לממלכה פון איין דינג צום אנדערן, אלע די שטעטלעך פונעם גאנצן ים זענען געגאנגען, נערגעץ נישט געקענט אריין, אלע האטעלן, אלע שולן, אלע באנהויפער, אלעס געווען פול, אזוי איז מען געקומען ביז קיין דונקירכן. דונקירכן איז א באגריף? יא. דארט איז געוועזן דער גאנצער ריקצוג פונעם ענגלישן מיליטער, זיי האבן געהאט דארט בערך מער ווי א פערטל מיליאן סאלדאטן, און זיי האבן געזען די פראנצויזן האבן קאפיטולירט, אלעס און האט געזען מען זאל זיי אנטלויפן, געקומען די ענגלישע קריג שיפן אריבערנעמען דאס גאנצע ענגלישע מיליטער, אונז האבן זיך אויך געשטעלט דארט אהין און ווי מיר מיט זיי האבן געזאגט נאר מיליטער גארנישט. סוף כל סוף אונז זעמער געבליבן דאס איז געוועזן אונז זעמער אנטלאפן קיין אנטווערפן און דעמאלט האב איך געדארפט האבן בר מצוה און אונז האמער געוואוינט אין די וואן ספאנגען סטראט איך ווייס איר קענט זיך אביסעלע אויס יא דאס איז ממש דאס לעצטע הויז פאר די באן. יא, דארט איז געווען דאס בית מדרש חברה קדישא, און אונז האמער געוואוינט דאס נעבן הויז, קוים קוים וואס אונז האמער געקענט צוזאמען שטעלן א מנין, פארוואס אויף אלע גאסן ארום און ארום איז געווען פול מיליטער אויף די גאסן, ווייל זיי האבן זיך געגרייט ענגלאנד צו עראבערן, זענען זיי געפארן מיט די באן ביז צו די סוף ים, און אלע אויטאס, אלע אויטאס און אלע מאשינען זענען געפארן פון אנטווערפן ביז צום ים, געווען פול מיליטער, און דעמאלט איין טאג פאר מיין בר מצוה האט מען געשאסן דארט אויפן פלאץ א הויכן דייטשן אפיציר, און זענען ארום געפארן מיט לאודשפרעכער מיט רמקול אדער ווי דאס הייסט יא, און ווער וואס ווייסט ווער עס האט געשאסן דעם דייטשן אפיציר, איז געווען אונטערן גענעראל איז ער געוועזן, ער האט ארגאניזירט די גאנצע טראנספארטן דארט, אז נישט עט מען נעמט מען צען גייזל, צווישן די צען גייזל זענען געווען דריי אידן, און בינען 24 שעה אז מ'עט נישט טרעפן דער וואס האט געשאסן ווערן די צען שטאנדרעכטליך זאפארט דערשאסן, און מ'האט זיי אויפגעשטעלט דארט פאר די באן ביי די וואנט, און דאס איז געווען אונטערן בית מדרש פון די מחזיקי הדת, דארט האב איך געדארפט האבן בר מצוה, די מענטשן האבן געזאגט ס'האט מורא צו קומען, טאטע האט געזאגט ווייסטו וואס, אונז עמיר זיך שטעלן א שעה פריער. דאווענען ווי נארמאל, און דאס שוין דאווענען שוין, אבער די אידן האבן מורא געהאט אין די גאסן צו גיין אין בית מדרש, איז מען געגאנגען פון די הויפן פון הינטן, איז געוועזן יעדע הייזל האט געהאט א קליינען הויף, און אזוי איז מען ארויף געגאנגען אין בית מדרש, און מען האט שוין געהערט אויף די גאס קאמאנדאס. ביז יעצט האט זיך נימאנט געמעלדעט. עקזעקוציאנס קאמאנדא אויפשטעלן. שוין טאטע עליו השלום האט געזאגט, אונז פאנג מיר אן שוין בברכי, פאנג מיר שוין אן בברכי, ווייל עס איז א סכנה, עס איז א סכנה. שוין א קליינע יא. און מען נעמט ארויס די ספר תורה און האט געזאגט עס גייט נאר אויף צען מינוט, רופט מיך אויף במקום כהן, און אזוי מען רופט מיך אויף במקום כהן האבן זיי געשריגן עקזעקוציאנס קאמאנדא צום שוץ פריי! פייער! און מ'האט די צען דערשאסן, און איך בין געשטאנען ביים ספר תורה און האב שנעל געמאכט די ברכה, מ'האט שנעל געליינט איין פרשה ביז ביז שני, טאטע עליו השלום געמאכט ברוך שפטרני, און איצט זעמער אנטלאפן, דאס איז געווען מיין בר מצוה, כ'האב עס נאר געוואלט דערמאנען ווייל דאס קער אביסעלע צו צו די לעצטע צו די פאריגע וואך. שוין. דערנאכדעם האט מען געמאכט אנטווערפן יודנריין. מען שיקט אלע אידן קיין אסטן, מזרח. מען האט נישט געזאגט ווי, וואס, ווען, אסטן. אונז האבן געהאט קרובים, אסאך קרובים אין האלאנד, אין שעווענינגען, אין אמסטערדאם, אין ראטערדאם, און דארט איז געווען די זעלבע מעשה. דאס איז געוועזן למספרם מאי 1942. די קרובים פון האלאנד זענען געקומען אנטלאפן צו אונז קיין אנטווערפן, זיי האבן געוואלט ווייטער גיין קיין פראנקרייך אין נישט באזעצטן. זיך ארויסראטעווען פון די דייטשע באזאצונג. שוין, א כלל, זיי זענען געפארן און זיי האבן געזאגט זיי וועלן אונז שיקן א שליח, דער וואס האט זיי אריבערגעפירט וועלן זיי אונז שיקן. סוף כל סוף זיי זענען אנגעקומען און זיי האבן געשיקט דעם שליח, אבער דעם שליח דער איז נישט אנגעקומען, מען האט אים געכאפט. שוין זענען מיר געווען ווידער למאי, האט מען געזוכט א נייעם, סוף כל סוף מען האט געטראפן א נייעם, און זעמער אנטלאפן פון אנטווערפן אין אנבאזעצטן פראנקרייך אריין. אזוי זעמער אנטלאפן מיט אונזערע משפחה פון אנטווערפן אויך. סוף כל סוף פון מאי ביז אוגוסט איז דאך א לאנגע צייט, אינצווישן זענען מיר אנטלאפן טאקע אזוי ווי איך האב געזאגט ויתהלכו מגוי אל גוי ומממלכה לממלכה, פון איין שטעטל צום אנדערן, ביז מען האט געטראפן איינעם א שמוגלער וואס מ'וועט אונז פירן, און דערמיט האט מען געכאפט דעם שמוגלער. און האט איבערגעגעבן פאר א אנדער נאך פריער, און האט אונז אריינגעפירט אין א וואלד, און דער שמוגלער האט געזאגט, דאס וואס האט ער יענעם געצאלט, דאס גייט אים נישט אן, ער פארלאנגט דאס נייע. שוין, א קאנינע. נאכדעם האט מען געזען דאס איז א מעשה אן א עק, איז איינער פון אונז געגאנגען און האט אים אוועקגעלייגט, ס'איז געווען ביינאכט, און האט אים אוועקגעלייגט, אינגאנצן האט אים פארטיג געמאכט, ס'איז דאך געווען א סכנה, אבער אונז זעמיר געבליבן אין וואלד אן א שמוגלער, סוף כל סוף די פארטיזאנען זענען געווען ארום און ארום און זיי האבן אונז גענומען, אבער דאס איז א מסכתא פאר זיך, דאס וויל איך נישט דערציילן, ביז אונז זעמיר געקומען אין אנבאזעצטן פראנקרייך, זעמיר געקומען קיין מארסיי, און מ'האט אונז געזאגט ס'איז דא א שמוגלער שיף וואס זי פארט קיין נארט אפריקא, קיין קאסאבלאנקא, דארט קען מען זיך אריבערכאפן. שוין, אקעי, וואס פארלאנגסטו? הונדערט דאלער פאר א קאפ. דעמאלטס איז געווען אסאך געלט, יא. זעמיר געווען א גאנצע גרופע. שוין, סוף כל סוף זעמיר געגאנגען אויפן שיף, און זעמיר געפארן אפשר פינף מייל אדער זעקס מייל, קומען איטאליענישע קריגשיפע און טון אים בלינקן, סטאפן, און ער האט טראצדעם נאך ווייטער געפארן, האבן זיי אנגעפאנגען צו שיסן, זאגט ער יעצט מוז ער צוריק, ער קען שוין נישט אנדערש, שוין זעמיר צוריק, און פון מארסיי זעמיר אנטלאפן קיין ליאן. ליאן איז די נאענט צו דער שווייצער גרענעץ, האט מען געזאגט מען קען זיך אריבערכאפן, מענטשן האבן זיך שוין אריבערגעכאפט, נו שוין, אויף א שטרוי האט מען זיך דאך געהאנגען, זעמיר געפארן קיין ליאן, און זעמיר דריי מאל געגאנגען צו די שווייצער גרענעץ, דאס דריטע מאל זעמיר שוין געווען אין די שווייץ. און די רשעים האבן אונז צוריק געשיקט, אונז האבן זיך געבעטן ביי דעם, אונז גיב מיר ענק דאס גאנצע געלט וואס אונז האבן, די גאנצע שמוק, אונז גיב מיר אין דעפאט, דו ברויכסט אונז נישט אויסהאלטן, דו קענסט פון דעם אונז אימער באקעסטיגן, ניין, און פון דארט האט מען אונז געשיקט קיין אוישוויץ, דאס איז געוועזן למספרם דעם פירטן סעפטעמבער 1942 ס'איז געוועזן סליחות טעג, זונטאג האט אנגעפאנגען צו זאגן סליחות, אונזער גרופע איז געוועזן וואס מ'האט אונז אין ליאן פארהאפטעט, 4500 אידן, און פון די 4500 אידן וואס מען האט געשיקט צוריק קיין פאריז און פון פאריז קיין אוישוויץ האבן איבערגעלעבט 16. דאס הייסט דאס וויל איך זאגן איר זאלט וויסן ווער וואס ווען. שוין, וואס אוישוויץ איז געוועזן דאס ווייס יעדער איינער, דאס ברויך מען אונז נישט דערציילן. אפאר ווערטער. וויאזוי איז מען געפארן קיין אוישוויץ? פון פאריז, אלזא פון ליאן, האט מען אונז גענומען אין די סירעטע, סירעטע דאס הייסט די הויפט פאליציי פון די שטאט, יא מאך שטיל אביסל, יא קענסט צוריק דרייען אויף לינקס, יא, און דארט האט מען אונז גענומען מיט 45 אויטאבוסן פון די שטאט חוץ לעיר. חוץ לעיר האבן געווארט 45 לאסט אויטאס, קאמיאנס אדער יא, און מ'האט אונז איבערגעטוישט און אריינגעפירט קיין פאריז. דאס איז געוועזן בערך איין א האלב טאג. אינדערמיט האבן מיר גענעכטיגט אין א פראנצויזישע אונטערירדישע פעסטונג פונעם ערשטן קריג, אונז זאל מען נישט קענען אנטלויפן. שוין, און דעמאלט זעמיר געקומען קיין דראנסי, דאס איז געוועזן פון פאריז די מקור צו שיקן קיין אוישוויץ, דראנסי. דאס איז געוועזן דעם ערשטן סעפטעמבער, און דערנאכדעם איז איין טאג נישט געקומען די לאקאמאטיוו, איז געקומען די צווייטע, ערשטע, צווייטע און דריטע זעמער געפארן אין פי וואגאן, דו ווייסט וואס זענען די פי וואגאן? די בהמות. מען רופט עס קעטל. יא יא. וויאזוי? פי וואגאן, פי וואגאן, בהמות וואגאנען הייסט דאס, אין יעדן וואגאן איז געווען הונדערט אידן, פון די הונדערט אידן זענען געווען מענער מיט פרויען מיט קינדער, פון זיידעס ביז בעיביס, אלעס אלעס דארט געוועזן, און אזוי זענען געפארן פיר גרופן, יעדן טאג איז געפארן טויזנט איין צוג, און די פיר אהאלב טויזנט זענען אנגעקומען אין איין וואך קיין אוישוויץ, און פון דארט האט מען אנגעפאנגען צו טיילן. דאס ערשטע איז געוועזן א קאמאנדא, אלע מענער פון זעכצן ביז זעכציק ארויס זאפארט פונעם וואגאן און אנידערשטעלן אויף דער זייט, ווייל אונז זעמער נאך נישט אריינגעפארן קיין אוישוויץ אינעווענדיג, ווייל דארט איז נאך געוועזן אלעס פול, זעמער געווען דרויסן אויפן פעלד. און דערנאכדעם איז געווען דאס צווייטע קאמאנדא, אלע פרויען פון זעכצן ביז זעכציק, די צווייטע זייט, און איך בין דעמאלט געוועזן פופצן יאר, און און דאס איז געגאנגען אלעס שנעל, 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 און האפ האפ און ווייס איך וואס. און דער טאטע עליו השלום האט גערעדט מיט די מאמע וואס מען זאל טוען מיט מיר, איך בין נישט קיין זעכצן, איך געהער נישט נישט צו די מענער, איך געהער נישט צו די פרויען. האט דער טאטע מחליט געוועזן, איך נעם אים צו מיר, איך מאך אים עלטער מיט א יאר, און מיר זען צו עס גייט אדורך. אזוי איז געוועזן. קומט מען דארט, מען שטייט אין א לאנגע שורה דארט פאר דעם מלאך המוות, 1944 ביי די אונגארישע טראנספארטן איז געווען איינער מענגעלע, דעמאלט אין מיין צייט איז נאכנישט געווען דער מענגעלע, עס איז געווען שטורמבאנפירער לינדנער, דער זעלבער רשע. דער זעלבער רשע שטורמבאנפירער לינדנער און טיילט אויס אזוי און אזוי. איך דעמאלט, מען קען זיך דאס נישט פארשטעלן, אוממעגליך. כ'וועל צוריקגיין מיט איין מינוט. יא. אויף די וואגאן, וויאזוי איז געווען די נסיעה אויף די וואגאן? דאס פרעגסט מיך נישט, דאס קען מען נישט באשרייבן, דאס קען מען נישט באשרייבן. ס'איז געווען סכנת נפשות, ס'איז געוועזן צוויי גרויסע פעסער, א פאס מיט וואסער און א ליידיג פאס דארף ארויסגיין, און דארט זענען געוועזן בלעכענע טעפעלעך. מ'זאל קענען שעפן דאס וואסער און יעדער טרינקען, און דאס איינע פאס איז געוועזן אויף דריי טאג און דריי נעכט, און ווען דער צוג האט זיך געשטעלט און מען האט געפארן האט זיך עס געשאקלט און די העלפט וואסער איז סייווי ארויסגעפארן. שוין דערנאכדעם מען איז געשטאנען, הונדערט מענטשן האבן נישט געהאט אפילו וואו צו זיצן נישט גארנישט. געשטאנען אויפן ארט, און פארשטייט זיך מענטשן האבן געדארפט ארויסגיין, און מען האט נישט געקענט אדורכגיין ביז מען קומט צו צו דעם איינעם פאס, און מענטשן האבן געבראכן, מען האט עס נישט אויסגעהאלטן, און קליינע קינדער האבן געשריגן און געוויינט אביסל וואסער, אזוי איז מען געפארן דריי טאג און דריי נעכט. מען קען עס נישט דערציילן, אבער מיט דעם געשטאנק קען מען זיך פארשטעלן וואס עס איז געוועזן. יא, ביי יעדע שטאציאן וואס מען איז אדורכגעפארן, ס'איז געוועזן קליינטשיגע פענסטערלעך מיט גיטער, מיט אייזן גיטער, האט מען געשריגן ארויס אויף וואסער, נאר וואסער, נישט אויף עסן, נאר וואסער, נאר וואסער. אפאר זענען געוועזן, אפאר גוים זענען געוועזן און האבן יא געגעבן, אבער דאן איז געגאנגען די עס עס און האט עס פארבאטן, זיי טארן נישט צוגיין צו די וואגאנס. דאס איז געווען די נסיעה. פון דעם קען מען שמועסן אפאר עמודות. אבער אונז זעמיר געשטאנען דארט ביי דעם רשע און ער טיילט איין, און מען קען זיך נישט פארשטעלן די מינוטן ווי מען איז געגאנגען נענטער און נענטער און נענטער, און מען זעט ער שיקט דא און ער שיקט דארט, און אונז האט מען געזאגט עטס פארטס אלע אין טויט אריין. יא, דאס וויל איך אייך נאך זאגן, דאס איז א וויכטיג ענין, ווי אונז זעמער שוין געגאנגען צום וואגאן, איז געשטאנען א גלח, א קאטוילישער גלח, האט געהייסן אבא גלאסבערג, און ער האט געהאט דארט בערך פינף און צוואנציג דרייסיג קליינע קינדער, און איז צוגעגאנגען צום טאטן עליו השלום, האט געזאגט, לאזן זי מיך אירן קינד רעטן, איך האב די באוויליגונג פון דער עס עס, קינדער ביז פופצען יארע קאן איך דא אריינגעבן, און די אלע זינט שוין דא, און די דער טאטע האט געהאט גערעדט מיט דעם הייצער וואס ער הייצט די קוילן פאר די לאקאמאטיווע, און האט אים געפרעגט ווי פארן מיר דא, האט ער געזאגט אלעס אין אסטן, זאגט אבער ווי אהין, האט ער געמאכט אזוי, אז אונז האמיר געוויסט שוין. דאס וואס איר האט יעצט געזאגט וואס מיט דעם גלח. יא. קודם כל וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען דארטן? איך בין געווען א בן יחיד. איך בין געווען א בן יחיד. סאו דער גלח, דאס איז געווען פאר מ'איז געגאנגען אויפן וואגאן? אויף פארן וואגאן. און די גלח האט געוואלט נעמען אייך? יא. מיט זיך, און דער טאטע האט אים נישט געגעבן. דער טאטע, איך בין געגאנגען איין זייט די האנט מיטן טאטן, צווייטע זייט מיט די מאמע, און דער טאטע האט מיך ארויסגעלאזט פון די האנט און איז געגאנגען און האט געשאקלט מיטן קאפ אויף ניין, אבער ער האט מיך ארויסגעלאזט, ער האט עס געלאזט אויף מיר. מען קען זיך נישט פארשטעלן די סיטואציע דעמאלט. די מאמע האט מיך נאך געהאלטן און האט געזאגט, ווען דו ווילסט גיי מיט אים, אבער בתנאי זה, ביי די ערשטע רגע ווי דו קענסט אנטלויפן, זאלסטו פון דעם גלח אנטלויפן. און האט מיך ארויסגעלאזט פון די האנט, און איך האב געזאגט, ניין, איך גיי מיט אים ביידע צוזאמען. שוין, און שטיי מיר פאר די מלאך המוות, איז מיר אזא איינגעפאלן א קינדערישע זאך, ווען אונז זעמער אמאל געפארן ל' ד' מספר לימי ישראל, ספירה צייט, איז געווען די יארצייט פון רבי ר' מענדעלע מרימנוב. פלעגט מען אונז דערציילן אויך מעשות פון רבי ר' מענדעלע און די גאנצע מעשה, האט מען אונז איינמאל דערציילט ווי דער ר' מענדעלע זיצט צוזאמען מיט דער רבי ר' מיילעך ביי א טיש, און זיצן דארט ביי א סעודה, און דער רבי ר' מיילעך גיט נעמט א טעלער מיט זופ און גיסט אויס. דער רבי מענדעלע האט זיך זייער דערשראקן, זאגט ער, ער איז געוועזן במחשבה מיט די מחשבה פון רבי ר' מיילעך, וועט אונז דאך אלע דא איינזעצן, זאגט ער, ניין, ברוך השם שוין נאך די גזירה. האב איך מיר אזוי געטראכט, הייליגער באשעפער, אונז קומען דא צו דעם רשע, דער שטייט מיטן שטעקן אזוי און אזוי, אפשר די זכות פון רבי ר' מענדעלע זאל ביישטיין, ער זאל אים שטופן די שטעקן אין די אנדערע זייט. און איך קום דא צו דעם רשע, און ער קוקט מיך אן, ממש א מלאך המוות, און צו אים שטייט א העלפער דערצו, און גיט מיר א געשריי אן, קוקט מיך אן, ווי אלט ביסטו? איך בין דעמאלט געווען פופצן יאר, כ'האב אויסגעזען נישט אמאל אזוי ווי פערצן. איך בין געוועזן פאר שרעק אזוי געלעמט, כ'האב נישט געקענט ענטפערן. טאטע עליו השלום האט געזאגט, ער איז זעכצן יארע. גיט ער א קוק אן דעם טאטן און מיך, און די אנדערע רשע וואס זי שטייט נעבן אים, זאגט ער, ער קאן דאך נימאלס זעכצען יארע זיין, דער קאן דאך איבערהאפט נישט ארבייטן. גיט ער צו צו מיר, קאנסטו ארבייטן? האב איך געשריגן יאוואל! האט ער מיר געגעבן א קאפע און איך בין געגאנגען אין די אנדערע זייט. אבער מען קען דאס, דאס קען מען זיך נישט פארשטעלן, דאס קען מען נישט פארשטעלן. און אזוי געוועזן האט מען געטיילט לינקס און און ווי איז געגאנגען רעכטס. די מאמע? דאס ווייסט מען שוין נישט, ווייל אונז זעמיר שוין געוועזן אוועק פון די אנדערע זייט, און זיי זענען נאך געשטאנען. אבער איך האב געוואויר געווארן מ'האט זי נאך גענומען אין די רעכטע זייט, אבער זי האט נעבעך נישט לאנג, אפאר חדשים האט זי געהאלטן. שוין. ווען מ'האט אייך אפגעטיילט פון די מאמע, וויאזוי איז געווען די אפטיילונג? מ'האט געשריגן מענער פון זעכצן ביז זעכציג אין איין זייט, און דערנאכדעם ווי אלע מענער זענען ארויס האט מען געגעבן א קאמאנדא אלע פרויען פון זעכצן ביז זעכציג אין די צווייטע זייט, אונז האבן זיך נאך געזען, אבער מען האט זיך געזעגנט אין וואגאן און אלעס, מען האט זיך אנגעווינטשן. וואס האט מען זיך געזעגנט? מען האט זיך געזעגנט, דער אייבערשטער זאל אונז אפהיטן פון אלעם בייז, מען זאל מען זאל אפגעראטעט ווערן פון. פון דעם וואס זיי ווילן מאכן. אונז האבן מיר גערעכנט מען גייט אריין אין טויט אריין, אבער מען האט דאך געזען עפעס איז דא עפעס א חילוק, שוין, שוין, און דאס האט מען זיך אנגעהויבן, שוין. און פרייטאג צונאכטס מיט לאסט אויטאס זענען מיר איינגעטיילט געווארן צו די ארבייטס קאמאנדאס, און אין די בלאקן ווי מען איז ווי מען האט גענעכטיגט, דאס איז געווען צו לכה דודי, פרייטאג צונאכטס זענען מיר דארט אריינגעטרעטן, איז שוין געשטאנען א גאנצע עולם, פונקט ביים דאווענען האבן זיי געהאלטן ביי לכה דודי, דאס איז געווען דער אנפאנג, זונטאג אינדערפרי איז געווען סליחות. איר זענט אריינגעקומען אין די בלאקן און מען האט געהאלטן ביי לכה דודי? יא. אבער ביז איר זענט אנגעקומען אין די בלאקן איז דאך קודם געווען מען האט געמאכט מען האט געדארפט אויסטון די קליידער. ניין דאס האט מען נאכנישט, דאס האט מען נאכנישט, דאס וועל איך אייך דאן שפעטער זאגן, אונזערע בגדים, און דערנאכדעם איז געווען דעם ערשטן זונטאג איז געווען ערשטן טאג סליחות, מען לערנט אונז אויס די דינים פון אוישוויץ, ווי אזוי ווי מען דארף מארשירן און ווי מען דארף יא לינקס און רעכטס און ווייסעך און און לויפן און גייען און שטייען און די אלע מעשות. שוין. דערנאכדעם האט מען אונז גענומען ביי די בגדים וואס אונז האבן געהאט אנגעטוען. האט מען גענומען א שערל און מ'האט אויסגעשניטן אין די לינקע זייט פון פארנט און די רעכטע זייט פון די פלייצע א מגן דוד, און דאס אויסגעשניטענע האט מען אנגעפארבט דאס אינערע פון הינטן אנגעפארבט מיט געלבע אויל פארבע, א אויל פארבע, דאס וואס מען קען נישט אויסמעקן, יא, דאס איז געוועזן די אנפאנג, פארשטייט? און אזוי זענען מיר איינגעטיילט געווארן אויף קאמאנדאס, שווער, די שווערסטע ארבעט, די שווערסטע ארבעט, און ס'איז געוועזן אידישע קאפאס, אונז האמיר געהאט דאס חסד אז א קאפא איז געוועזן א שטיקל א ערליכער בעל רחמנות און האט אונז געהאלפן ווי ער האט געקענט, ער האט נישט געקענט אסאך אבער דארט ווי ער האט געקענט האט ער געהאלפן. ס'איז געוועזן אין די געטאס זענען געוועזן אר די אידישע ארדנונגס פאליציי, זיי זענען געווען רשעים, זיי האבן אונז דאן דערציילט אלעס, אבער דאס איז געווען, שוין, פארשטייט, דאס איז געווען די מעשה, שווערסטע זאכן, כ'וויל אייך זאגן למשל, מ'האט געדארפט בויען, און ביי אונז האט מען געמאכט פון קוילן בענזין. און דאס איז געווען א כעמישע רעאקציאן אויף איבער הונדערט פארשידענע באושטעלן, אין אין די גרויסע באושטעלע דארט האבן געארבעט פערציג טויזנט מענטשן האבן געארבעט דארט, און אונז האבן געארבעט דארט 4500 אידן, און ווען אונז האבן געמוזט אויפבויען צו שיצן די רערן פון די פראסט און פון די אלע זאכן, האט מען אונז געמוזט נעמען ציגל פון די באן צו די באושטעלע, האבן מיר געמוזט טראגן צען ציגלען. א דייטשער ציגל איז געווען צוויי א האלב קילא, דאס איז געווען 25 קילא. אזוי האט מען געמוזט גיין א גאנצן טאג. מיינס א קאפא האט מיר אראפגענומען דריי ציגלען, מיט דעם האט ער מיך דערהאלטן ביים לעבן, ביים לעבן דערהאלטן. און אנדערע ווידער, מען האט געמוזט נעמען בעטאן פון דער מיש-מאשין צו שמירן די ציגלען און אויפבויען צוויי וויאדרעס מוטל ליים, יא, יעדער האט געוואויגן 12 קילא, מיט דעם האט מען געמוזט גיין א גאנצן טאג, א גאנצן טאג, אהין און אהער, און. איך בין שוין געווען כמעט ביים צוזאמענברעכן, האט דער קאפא מיך גענומען צו א אנדער קאמאנדא אפרוען זיך. אזוי איז געוועזן פון איין פלאץ צום אנדערן, מ'איז געראטעוועט געווארן פשוט פון איינעם צום אנדערן, און אזוי איז געגאנגען כסדר. אבער נישט נאר די שווערסטע ארבעט, יעדן טאג סכנות נפשות, יעדן טאג א סכנה פאר פאלטער, איר ווייסט וואס הייסט פאלטער? יסורים, אבער שווערע יסורים, וואס מען קען אידן האבן נישט געקענט איבערלעבן טאג טעגליך, און איינס פון די גרעסטע זאכן אויך איז געווען דער געוואלדיגע הונגער, מען קען זיך נישט פארשטעלן דעם הונגער קען מען זיך נישט פארשטעלן, כדי איר זאלט קענען פארשטעלן וואס הייסט הונגער, אז מען האט געטראפן אפאר קארטאפליעס אדער אנדער ברויט וואס איז נישט פון אונזער בעקעריי נאר פון די ארבייטער פון דארט, ווי מען האט עס געטראפן האט מען איינעם געגעבן אדער צען מכות אדער פופצן אדער צוואנציג אדער פינף און צוואנציג, פינף און צוואנציג האבן זיי שוין נישט אויסגעהאלטן, און טראצדעם האט מען גענומען, מען האט אפילו געמאכט א חשבון אפילו אויף דיזע מכות און מען האט עס גענומען. אנדערע מכה איז געוועזן, מען האט איינעם אויפגעהענגט, געבינדן די הענט. אויף די פלייצעס און אויף די פלייצעס ארויפגעצויגן אויף א באלקן, מיט די הענט אויפגעהאנגען, אזוי מען איז געשטאנען א פערטל מעטער אין די הויעך, און מען האט עס נישט אויסגעהאלטן, מאנכע מענטשן האבן גע'חלש'ט צום טויט און נאכדעם האט מען זיי געהארגעט, ס'איז אוממעגליך, אזוי האט מען געמוזט שטיין א שעה, א שעה, דאס איז געווען, און טראצדעם האט מען גענומען דאס ברויט און די קארטאפליעס. דערנאכדעם איז געווען נאך ארגער, א שטראף שפארט, אז טאמער איז איינער אנטלאפן אדער פונעם בלאק וואס מען האט גענעכטיגט ביינאכט, אדער ביי ארבייטס קאמאנדא ווי מען האט געארבעט, איינער איז אנטלאפן האט מען גענומען פון דעם בלאק אדער פון דעם ארבייטס קאמאנדא צעהן אידן, מען האט זיי געשאסן. דערנאך האבן זיי געזען דאס העלפט נישט, האבן זיי געמאכט א שטראף שפארט. איך ווייס נישט ווי אין אמעריקא די שולן זענען די קינדער מען לערנט טורנען אדער גימנאסטיק אדער יא יא שוין האבן זיי מיט אונז געמאכט דארט גימנאסטיק קודם האט מען געמוזט א שעה ארום לויפן אין קרייז שעה ביז מען האט שוין האלב משוגע געווארן נאכדעם נידער און מען האט געמוזט איינער איבערן אנדערן אריבערשפרינגען אזוי ווי מען האט געמאכט אויך ביי אין א קינדער קעמפ אין א גימנאסטיק. און דערנאכדעם נידער און אויף און נידער און אויף, ווער ס'האט נישט מער געקענט אויפשטיין האבן זיי צעטרעטן מיט די שטיוול אויף טויט, דאס איז געוועזן ביי יעדע שטראף שפארט בערך צוואנציג דרייסיג אידן געהארגעט געווארן, דאס איז געווען די שטראף שפארט, און ביי די ארבעט ווען ס'איז זיי נישט שנעל גענוג געגאנגען האבן זיי געהאט בייטשן, שרעקליכע בייטשן, און נישט נאר בייטשן, ס'איז געוועזן איינע אזא געפערליכע זאך, ס'האט געהייסן א אקסן צימער, וואס מ'האט די אקסן, א גאנצע א גאר געפערליכע זאך, און אז טאמער מ'האט נישט פונקטליך געארבעט האבן זיי אנגעפאנגען צו שלאגן מיטן אין די ארבעט. דאס איז געווען אוישוויץ. פארשטייסט? אז ס'איז געקומען צענע, האלבע עלפע פארמיטאג, עלף אזייגער, האב איך שוין אנגעפאנגען צו שרייען, דאס אבי נימאל קיינער איז געגאנגען ביים שטראף שפארט כסדר, יעדער האט געשריגן אבי נימאל קיינער. שמע קולנו חוס ורחם עלינו, אונז זעמיר דאך קינדער פון אברהם יצחק ויעקב האב רחמנות כרחם אב על בנים, און דאס איז געווען כסדר די מעשה. אבער זאג מיר למשל אל תשליכני לעת זקנה ככלות כוחני אל תעזבני, דאס איז געווען יעדן טאג נאך צענע האלב עלף עלף, מ'האט שוין נישט געהאט קיין כח, נישט קיין כח, און דאס איז געווען אוישוויץ יעדן טאג. פארשטייט דאס קען איך אייך דערציילן, דאס דאס ווייסט יעדער איינער, דאס איז נישט קיין. נעמט עס נישט פאר גרענטעד ווי מען זאגט אין ענגליש, מען ווייסט, מיר ווילן עס הערן. איך האב דא ניטל ביינאכט. איז געווען דא אידן און קהל חסידים וואס האבן געזאגט דאס היינטיגע דור ווייסן גארנישט, זיי ווייסן גארנישט, און דאס וואס די עלטערן האבן דערציילט אדער די זיידעס האבן דערציילט, ס'קען נישט זיין, ס'קען נישט זיין, ס'קען נישט זיין. הכלל האבן זיי מיך אזוי געקוועטשט און געגאנגען צום רב, איך בין מחויב ניטל נאכט צו זאגן גוט, האב איך מיך געשטעלט אכט אזייגער, צוועלף אזייגער ביינאכט שטופט מיך מיין זון שלומי, זאגט ער טאטי דו מוזט אויפהערן ס'איז שוין פיר שעה, שוין פיר שעה, און איך האב נאך אלץ נישט ווייס איך וואס געזאגט. הכלל האט מען גע'פסק'נט מאכן א צווייטע מאל נאכאמאל פיר שעה, אזוי איז געוועזן, האב איך צו דערציילט איינמאל פיר שעה און נאכאמאל פיר שעה. שוין, און ס'איז געווען אפאר אנדערע מענטשן האבן געזאגט, מען קען דאס נישט גלייבן, מען קען דאס נישט גלייבן, ווען מען וואלט זיך וואלט דער וואלט נישט געוועזן דער מען האט נישט געהאט די נומער, וואלט מען דאס נישט געקענט גלייבן. אה, די נומער וויל איך אייך אויך זאגן. ווי אונז זעמיר שוין געקומען מיט די נארמאלע בגדים וואס מען האט געמאכט מיט פארב די מגן דוד, דאס איז אבער דאס איז געווען אייערע יא, בגדים. און נאכדעם האט מען אויסגעטוישט די בלוי-ווייסע געשטרייפטע בגדים. איידער מען איז געקומען דארט איז מען געקומען פון איין לאגער אין אנדערן און אזוי ווייטער, האבן זיי מורא געהאט פאר עפידעמיע האט מען זיך געמוזט טובל'ן אין א גרויסע אזא שטיקל כלי אזוי ווי א מקווה'לע, און דאס איז געווען שארף, מורא'דיג שארף, אז טאמער האט געהאט וואונדן אדער ווייס האט עס געברענט אן א שיעור, דאס איז נישט געווען מעגליך אויסצוהאלטן, שוין, אבער מען איז געגאנגען, מען האט געשטופט, און די אנדערע עס עס מאן האט נאך איינעם אונטערגעשטופט, מיט אונטערן קאפ און אלעס. שוין איז מען ארויסגעקומען איז מען געשטאנען אין א שורה נעמען די נומער אין די בגדים איז מען דאך געשטאנען קודם נאקעט פון די טבילה שוין איז מען געגאנגען קודם צו איינעם איז ער געשטאנען מען האט געמוזט געבן די לינקע האנט אויף א ברעט און ער האט געשמירט מיט זייף מיט אזא שוים זייף. דערנאכדעם מיט דער שוים זייף האט מען געמוזט גיין צו א אנדערן טיש, און דארט איז ער געשטאנען מיט א מעסער, מיט א ראזיר מעסער, און האט אפראזירט די האר. נאכדעם איז מען געקומען צו דעם וואס ער מאכט די נומער. כ'בין געקומען צו דעם געמאכט די נומער, קוקט ער מיך אן, זאגט ער ווי אזוי ביסטו דא אדורך געקומען, דא איז דאך נאר פון זעכצן ביז זעכציג, האב איך געזאגט אזוי איז דאס, זאגט ער דו מוזט וויסן איין זאך, דו מוזט האבן אזא קאפא וואס זאל דיך קענען ראטעווען, ווייל נארמאל קענסטו דא נישט זיין. בכלל, בכלל, אונז אליין האלט מען נישט מער ווי דריי פיר פינף זעקס חדשים, מער האלט מען נישט אויס. זאגט ער, שוין, אבער איך וועל דיר געבן די נומער, דאס איז דאס ערשטע וואס דו ביסט אריינגעקומען צום לעבן, דאס ערשטע. האט ער גענומען די נומער, און האט זיינע טרערן האבן זיך אויסגעמישט מיט מיין בלוט. און האט איך גיב דיר א ברכה דו זאלסט איבערלעבן און זאלסט מיך געדענקען, דו זאלסט נישט מיינען איך בין דא נאר מיט די בגדים, איך בין געוועזן מיט שמונה בגדים בין איך געוועזן אינדערהיים, איך געווען א קראקעווער איד מיט שטריימל און בעקישע און א חשוב'ער איד, א חשוב'ער איד. זאלסט מיך געדענקען, זאגט ער, זאלסטו וויסן איין זאך, די דייטשן זינגען אויף א טויזנט יעריגע רייך, זיי האבן געהאט א חשבון, די נאצי רעגירונג, דער היטלער, אויף טויזנט יאר. זאגט ער, איך מאך דיר דא די נומער זאלסטו געדענקען ווען דו לייגסט תפילין זאלסטו דאס געדענקען, און שבת ווען מען לייגט נישט קיין תפילין, מען זאגט ושמרו, זאגט מען דריי מאל ושמרו, איינמאל פרייטאג צו נאכטס, איינמאל ביי שחרית, און איינמאל ביי קידוש. זאלסטו געדענקען דאן ווען דו לייגסט נישט קיין תפילין, און איך זאג דיר יעצט ווי איך מאך דיר די נומער, והיה לאות על ידך, דאס זאלסטו געדענקען ביים תפילין לייגן, און שבת ווען מען זאגט ושמרו, זאלסטו זאגן ווען מען האלט ביני ובינך אות היא לעולם. יא? שמרו בני ישראל, ווייל שבת איז א אות, און דאס זאלסטו געדענקען סיי ביי תפילין לייגן און סיי ביי ושמרו. ביני ובין בני ישראל. אות היא לעולם. אה, 56, 86. אבער דא קען איך אייך זאגן איין מינוט א זאך פון די נומער. מ'האט אונז געשיקט אויף א קאמאנדא, ס'איז געוועזן א ריזיגע באושטעלע מיט דריי ריזיגע קוימענעס, די קוימענעס זענען געוועזן דאס עלעקטריציטעטס-ווערק פאר די גאנצע פאבריק, דאס איז געווען דער מקור, דאס הארץ. און די אמעריקאנער באמבארדירער זענען געקומען פון איטאליען, האבן זיי שוין געהאט א נאנטן וועג צו אונז צו אוישוויץ, זענען כסדר געקומען באמבארדירן, און די קוימענעס זענען געשטאנען, מען האט געמאכט א קינסטליכן נעבל, א נעבל, יא, איר ווייסט וואס א נעבל איז? א פארע, אזא, אין ווינטער איז דא זייער אסאך פארע, מען זעט נישט, מען זעט נישט, א נעפל, יא, און די נעפל איז געשטאנען נאר אכציג מעטער הויעך פון דר'ערד, און פערציג מעטער איז דער קוימען געשטאנען, מען האט עס געזען, האט מען גענומען א קאמאנדא פון דרייסיג אידן, צען אידן אויף איין קאמאנדא, מען מוז אין יעדן קוימען קערצער מאכן, כדי ווען עס קומט די אלארם זאל מען נישט זען. שוין, און אזוי געוועזן, תמיד געוועזן פאר אלארם, דערנאך דעם מיטל אלארם און דערנאך דעם אלארם. אזוי ווי עס איז געקומען פאר אלארם, האט אידן שוין געמוזט מאכן דעם נעבל אונטן, און מען האט שוין געמוזט אראפפארן פונעם קוימען, מיט אויפצוג איז מען אראפגעפארן. שוין. און איינמאל איז געוועזן וואס זענען געפארן באמבארדירן, און זיי האבן געהאט לופט שטרעקן, יא, און זיי האבן שוין געוויסט ווען עס פארט אזוי גייט די אנדערע שטאט מאכן אלארם, אינדערצווישן זענען זיי געגאנגען האבן געהאט אין די לופט א קאמאנדא, און זיי האבן זיך געמוזט אויסדרייען און האלב צוריק פארן, און זענען געקומען צו אונז, און ס'איז שוין געווען די אלארם, אן א פאר אלארם, יעצט פאר פחד וואס איז שוין געווען די אלארם, האט דער איד וואס האט געדארפט אנצינדן אויבן אויפן קוימען די נעפל מאשין, איז פאר שרעק איז שוין געגאנגען אין אויפצוג, איז אראפגעפארן מיט אונז אלע, שוין, און עס קומען די אמעריקאנישע באמבער, און מען ווארפט אפ באמבן, און מען זעהט די קוימענעס נישט קיין נעפל, און דאס הייסט סאבאטאזש, אויף דעם ווערט מען זאפארט געשאסן. הכלל אהין אהער האט מען גענומען אפאר אידן און געזאגט עימיצער מוז ראטעווען די דרייסיג אידן, דריי קאמאנדאס, דריי קוימענעס צו צען אידן, עימיצער מוז ארויפגיין, מוז ארויפגיין, ווייל ביי אלארם איז נישט געגאנגען קיין אויפצוג, איז נאר געוועזן די די טרעפעלעך, ביי יעדן קוימען איז פון אויסן געגאנגען טרעפעלעך, יעדער געזאגט קען נישט גיין, קען נישט, עס איז נישט מעגליך, איבער הונדערט מעטער ארויף, א נארמאלע מענטש קען דאס נישט מאכן, איינער וואס ארבעט ביי א קוימען אפשר יא, הכלל אהין און אהער, ס'איז נישט פארהאנען איינער מוז אונז ראטעווען, עס מוז גיין, אז נישט גייען מיר דאך אונז אלע אלס אלס קרבן, איינער מוז עס גיין, הכלל קומט מען צו מיר, דו ביסט דער יונגסטע, דו קענסט דיך ארויפדראפען, זאג איך, איך קען נישט, איך בין שווינדליג. איך וועל זאפארט אראפפאלן. ביי אונז איז געוועזן איינער, דאס איז געוועזן, מען האט אים גערופן דער גארליצער רב, א צאנזער קינד, א אייניקל פון צאנזער רב, דער גארליצער רב, רופט ער מיך צו, זאגט ער, דו הערסט דאך וואס די אידן זאגן, זאגט ער, איך וועל דיר געבן א ברכה דו זאלסט צוריק ארויף קענען און צוריק אראפ קומען, דו מוזט דאך, נאכדעם קוקט ער מיך אן, דא איז געווען די נומער, זאגט ער, דאס איז פארשמוצט, דאס איז פארשמוצט, ווייז מיר די נומער. אויף די האנט. דאן נעמט ער די נומער די האנט און פאנגט אן צו ציילן, איינס און פינף איז זעקס, און זעקס איז צוועלף, און אכט איז צוואנציג, און זעקס איז 26. און בגימטריא שם הוויה, דו גייסט ארויף, דו גייסט ארויף און דו קומסט צוריק אראפ. און אזוי איז געוועזן, כ'בין ארויף געקומען, כ'האב אויפגעדרייט שנעל דעם נעפל, און ברוך השם צוריק, און האט מיר געזאגט, נאר קוקן אויפן קוימען, נאר אויפן קוימען, נישט לינקס און נישט רעכטס, נאר אויפן קוימען, וועסטו ארויפקומען און וועסט אראפקומען. אזוי געוועזן. דאס געווען א ווייל ער האט געוואלט האבן די נומער. אזוי קען מען דערציילן פארשידענע זאכן. יא, און דערנאכדעם האט ער מיר געזאגט, איך בין שוין געווען אונטן, און דו וועסט זען ווען א עס עס מאן אדער א מייסטער קומט דיך וועלן שלאגן, זאלסטו האלטן די האנט אזוי, און זאלסט אינזין האבן, משה רבינו האט געהארגעט דעם מצרי מיטן שם הוויה. מיטן שם המפורש, און דאס וועט זיין מיטן שם הוויה, און זאלסט אינזין האבן משה רבינו האט געהארגעט דעם מצרי מיטן שם המפורש. אזוי געוועזן, שוין, דאס איז געווען אלס, יא, אבער דא קען מען דערציילן נאכאמאל. שוין, דערנאכדעם זענען געקומען צום טויטעס מארש. די רוסן זענען געקומען מיט א אפענסיווע ווינטער ווינטער צייט, דאס איז געווען למספרם יענער 1945, און זענען שוין געשטאנען ממש פאר אוישוויץ, האבן זיי אנגעפאנגען צו עוואקואירן גרויסע גרופן פון אוישוויץ קיין דאכאו, קיין בוכנוואלד, קיין איבעראל, קיין מאוטהאוזן, די אלע מעגליכע. הכלל איז געוועזן אזוי, מ'האט צוזאמען גענומען 5000 אידן אין א גרופע, דערנאכדעם האט זיך נאך צוגעטשעפעט נאך א גרופע פון גלייוויץ אויסן קאמאנדא, זענען געווען בערך פינף אהאלב ביז 6000 אידן, זענען מיר געגאנגען צו פיס דריי וואכן מיט דריי פייקעס ברויט מיט אן וואסער, און די פראסט איז געוועזן 28 גראד פראסט, היגע גראד, נישט אמעריקאנישע, היגע גראד פראסט. און אונז זעמער געגאנגען מיט האלצערנע שיך און אן זאקן, און פון די פינף אהאלב טויזנט אידן זענען אנגעקומען 800 קיין בוכנוואלד. אלעס אונטערוועגס. דערציילט מיר, געבסט מיר פרטים אויף די אידן נעבעך וואס זענען געבליבן אונטערוועגס און וויאזוי זיי זענען געבליבן אונטערוועגס. מ'האט זיי געשאסן, די וואס האט נישט געקענט ווייטער גיין האט מען זאפארט געשאסן, זאפארט געשאסן. ווי איז די טאטע געווען די גאנצע צייט? טאטע איז געוועזן מיט מיר צוזאמען, אונז זעמיר געגאנגען צוזאמען, און איך האב דערציילט וועגן די האלצערנע שיך, די בענדלעך האבן זיך כסדר געעפנט, ווייל ס'איז דאך נישט געווען לעדער, ס'איז נישט געווען באוועגליך, און איך געגאנגען, איך האב מיך געבוקט, כ'האב געוואלט צושנירן די שעצן, איז געשטאנען א עס עס מאן, נעמט דעם רעוואלווער, צו לאדן, און וויל מיך גיין שיסן, ער האט געמיינט איך בין שוין געפאלן, איך האב שוין נישט געקענט ווייטער, זאגט אים דער טאטע, די שו-בענדער זענט אפן, מאכט ער, ניין, ער ווערט יעצט ערשאסן, האט זיך דער טאטע געשטעלט פאר מיר, און דאס איז דאס געוועזן, און דאס איז דאס געוועזן, און איך בין געשטאנען דערביי. איר האט אויסגעלאזט די האלב, געטס מיר די גאנצע מעשה. דער טאטע האט געזאגט אז ס'איז א שיך בענדל. יא. האט ער געזאגט ניין. ניין. נו. ניין. נאכדעם האט געזאגט רב שווארץ אויף די צווייטע זייט פון די מצבה, דאס איז די מצבה געווען דראן פון מיין זיידן, ס'איז געקומען א טעלעגראם פונעם קאמאנדאנט פון בוכנוואלד מ'האט אים געהארגעט. און פון די צווייטע זייט פון די מצבה האט ער געמאכט די נוסח. איר זאלט מיר טאקע אנטשולדיגן, איך ווייס אז ס'איז שווער, ס'איז מיר אויך שווער, אבער דאס וואס איר האט מיר יעצט דערציילט מיט די שיך בענדל, איר מוזט עס ארויסגעבן אין פרטים, איך וויל עס פון אייך, איך וויל עס האבן רעקארדירט אין פרטים, איר האט זיך אראפגעבויגן און ער האט אייך געוואלט שיסן. יא. איך האב נישט געזען, זאנדערן איך בין געלעגן אזוי האלב אויף דר'ערד, און מ'האט צוגעמאכט, איך האב נאר געהערט יעצט גייט מען שיסן, און דער טאטע עליו השלום האט געזאגט ער מאכט זיך די שו-בענדער, ניין ער ווערט יעצט ערשאסן, און דער טאטע האט זיך געשטעלט פאר מיר. און? מ'האט אים געשאסן. די גאנצע צייט האט איר מיטגעלעבט די שוועריגקייטן מיט די טאטע? יא. יא. און דא ביים טויט מארש? יא. יא. האט מען געשאסן אייער פאטער? יא. מ'קען זיך דאס נישט פארשטעלן. זענען געוועזן צוויי טייערע אידן נעבן מיר, זיי האבן דאס געזען, און מ'האט גערופן דעם סאניטעטער, מ'האט נישט געטארט זאגן דאקטער, נאר סאניטעטער, זאל קומען קוקן צו מען קען עפעס ראטעווען, עס האט געבלוטיגט, כלל איז ער ביז ער איז געקומען איז געוועזן אפשר צוואנציג דרייסיג רגעס, נישט קיין האלבע מינוט, איז געגאנגען האט אויפגעריסן דאס מלבוש און האט געזאגט, זאגט ער קען מען גארנישט טוען, קען מען גארנישט טוען, און ווערנד ער זאגט דאס קומט ארויס דאס בלוט פון מויל פונעם טאטן, איך איך קען נאך נישט זאגן וואס דאס איז געוועזן, און נאכדעם צוויי אידן נעבן מיר האבן געזאגט, אונז האמער דא אין טיפן שניי, אונז האמער ארויפווארפן אביסל שניי צו זיין צורת הקבר. און זאג שנעל קדיש. האט איר געזאגט קדיש דארט אין טויט מארש? יא. מען קען זיך נישט פארשטעלן. ס'נישט מעגליך. און דערנאכדעם האבן זיי מיר געזאגט, דו מוזט זען איבערצולעבן און נקמה צו נעמען. דו ביסט מחיוב נקמה צו נעמען, און מיט דעם כח, נישט מיט מיט אנדערע כח, מיט מיט נאך קארטאפלעס, מיט נאך א שטיקל ברויט, נאר מיט דעם עסטו איבערלעבן. אזוי געווען, אזוי געווען. און ביסט ווייטער געגאנגען? ביסט ווייטער געגאנגען, נאך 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 25 טאג נאך. און איבערגעלאזט דארט דעם פאטער? ניין, שוין נישט מער, דאס איז געווען די ערשטע דריי טאג. ס'ווערט איבערגעלאזט דארט די פאטער? יא, אלע אידן זענען געבליבן, אלע אידן זענען געבליבן אונטערוועגס, אלע. און וואס איז געבליבן מיט זיי? מ'האט זיי דאן, איך בין דאן געפארן, מיין זון האט געזאגט, די משפחה פון מיר, די ווילן אלע וויסן, אה ניין, דאס איז דער פאקס, יא, וויל. זען דעם פלאץ ווי אונז זעמער געוועזן, א קלאמער צוזאמענגעשטעלט א חלק פון אונזער משפחה און זעמער געפארן אויף אלע פלעצער ארום און ארום, און די גוים האבן אונז אלעס דערציילט, נאכדעם וואס מען איז ארויסגעגאנגען פון דעם דערפל און אנדערע, האט מען צוזאמענגענומען פון יעדן פלאץ די טויטע און מען האט זיי אריינגעווארפן אין א גרויסן גריב. געשווימען. אין יעדע ארטשאפט איז געוועזן פערציג, פופציג, זעכציג, הונדערט אידן וואס מען האט אריינגעווארפן אין א גרוב. דאס האבן אונז די גויים דערציילט. און זיי האבן אונז געפירט אפילו אויף א פלאץ וואו ס'איז געוועזן. וואו ס'איז געווען אייער טויט מארש. יא, יא. און זענט איר יעצט ווייטער געגאנגען אין טויט מארש? טויט מארש איז ווייטער געגאנגען. קיין בוכנוואלד. ס'איז געווען עקסטרא א שרעקליכע, האט געהערט פון בוכנוואלד. שוין. און פון דארט האט מען אנגעפאנגען אויך נעמען טראנספארטן ווייטער, ווייל די עס עס האט געארבעט שטארק אויף די אטאם, און זיי זענען אנגעבליך שוין געשטאנען אזוי נאענט צו די אטאם באמבע, און דאס איז געוועזן אנגעפאנגען פון למספרם. פעבער ביז אפריל האבן זיי געשיקט בויען ווייטער אטאם באמבן, אלזא נישט נישט אונז האבן נישט געבויט די אטאם באמבן זאנדערן אונז האבן געמאכט די טונעלס ווייל זיי האבן דאך געארבעט אונטערערדיש אונטער די ערד, און די עס עס האט געהאט זייער ליד. דאס וואס זיי האבן געזינגען פון 1938, heute געהערט אונז דויטשלאנד, מארגן די גאנצע וועלט, האבן זיי דאן נאך צוגענומען, ווייל דעמאלט האט מען נאך נישט גערעכנט פון אטאם, מען האט נאך אפילו נישט געוויסט דערפון, יעצט ערשט 45, און מיט אונזערע וואונדערוואפן עראבערן מיר די וועלט, דאן איז אונזער פירער אדאלף היטלער קייזער דער וועלט. דאס איז געווען דאס ליד פון די עס עס. סאו האבן זיי דעם גאנצן וועג וואס אונז זעמיר געגאנגען צו די ארבעט און אלעס האבן זיי דאס געזינגען. אזוי נאנט זענען זיי געשטאנען. יא, דאס איז דאס. איר האט געזאגט אז אין בוכנוואלד ווען איר זענט אנגעקומען איז געווען געפערליך. דערציילט מיר וואס איז געווען אין בוכנוואלד. גיטס א קוק. אונז זעמער אנגעקומען זענען דארט געווען די בלאקס אלע פול. אלעס פול פול מיט מענטשן. ווייל בוכנוואלד איז געוועזן אויסגערעכנט אויף צירקע זעכציג טויזנט געפאנגענע. א רגע, ווארשיינליך מיין פרוי. האלא? יא, פארשטייט? איז דאך געוועזן פול. יעצט האט מען גענומען א באראק וואס איז געוועזן אויף 250 מענטשן און מען האט אריינגעשטעלט 2000 און דאס האט מען גענומען אויף דריי עטאזשן, אזוי איז מען געלעגן אויף האלבן מעטער פלאץ, ווען איינער האט זיך אויסגעדרייט האט זיך געמוזט אלע דריי, אלע צען מוזן אויסדרייען. אזוי האט מען געדאנקען. שוין. און דארט האט מען געארבעט ווידער אויפן שטיינברוך מיט די גאנצע מעשה געשעפטן. פון בוכנוואלד און ווייטער? נו דאס איז שוין געוועזן דערנאכדעם. כ'וויל נאר צוריקגיין אפאר פראגעס וואס איך האב. ווען איר האט געזאגט אז מ'האט געוואלט גיין צו קיין שווייץ, מען איז געווען ביי די שווייצער גרעניץ, מען האט ענק נישט אריינגעלאזט, און פון דארט האט מען ענק געפירט קיין. צוריק קיין שווייץ, צוריק קיין ליאן. און ווער האט אייך גענומען פון דארט? דעמאלטס איז שוין געקומען די עס עס האבן זיי אייך פון דארט גענומען? ניין, די ווישי פאליציי. ווער איז דאס געווען? די פראנצויזער. יא, די פראנצויזישע. האבן אייך גענומען וואו אהין? קיין ליאן ווידער. און ווען האבן אייך גענומען די עס עס לייט, די דייטשע? דאס האט מען אונז געשיקט די 45 לאסט אויטאס האבן אונז געפירט קיין פאריז, קיין דראנסי, דארט איז געוועזן שוין די עס עס, דארט איז שוין געווען די עס עס. איר האט זיך געשמוגלט צום גרעניץ פון שווייץ? יא. מיט א שמוגלער. און איר זענט אנגעקומען דארטן, האט מען אייך די שווייצער איבערגעגעבן פאר די ווישי פאליציי? יא, אבער קודם זעמער אריינגעגאנגען אין וואלד, נישט ביים ביי די צאל, ביי די צאלדינג, זאנדערן הינטערוויילעכץ איז מען געגאנגען, און ס'איז געוועזן כסדר פאטרולן, שווייצער פאטרולן, גרענץ פאטרולן, יעדע צען מינוט איז אדורך געפארן א שווייצער פאטרולע, און זיי האבן אונז געכאפט, האבן זיי אונז געשטעלט, און זאפארט געפירט צו דעם צאל הויז, דאס איז אפיציעל די איבערגאנג, און איבערגעגעבן פאר די ווישי פאליציי, און די ווישי פאליציי האט אונז געזאגט צוריק קיין ליאן דריי מאל, איינמאל זענען מיר שוין געוועזן ווייל מ'האט אונז געזאגט ווען מ'איז שוין צען צוועלף פופצן קילאמעטער אין די שווייץ שיקן זיי נישט צוריק, האבן מיר אונז גענומען ביציקלעך, וועלאס, דו ווייסט פאררעדער. יא, מיט דעם זעמער אריינגעפארן שנעל, אבער זעמער נאך נישט געווען 12 קילאמעטער, אבער זעמער שוין געווען אין די שווייץ. שרעקליכע רשעים, שרעקליכע רשעים. די שווייצער. יא. יעצט וויל איך אייך נאך זאגן איין זאך, מען האט מיך גערופן פאר צוויי וואכן אין פארלאמענט דא, זיי האבן געמאכט א גאנצן טראסק צו געדענקן באפרייאונג פון אוישוויץ, גאנצע מעשות, האבן זיי געזוכט דער וואס האט איבערגעלעבט פון 38 ביז אוישוויץ ביז די גאנצע זאכן, האבן זיי געטראפן אינגאנצן דריי אידן, האבן זיי מיר געשריבן איך בין מחויב דארטהין צו גיין און צו דערציילן. הכלל, אבער דא איז געוועזן די קהילה אין ווין, זיי האבן געזאגט זיי בויקאטירן דאס ווייל די עסטערייכישע ווילן נאר ווייזן דאס כשר חזיר פיסל, ווען גארנישט ווילן ברענגען דארט צוויי דריי מענטשן און ווייזן דאס און דאס און דאס, זאגט ער אונז גיימער נישט אהין, אונז גיימער נישט אהין, בין איך נישט געגאנגען, און דארט האב איך אנגעשריבן די פרטים וואס איך האב אייך דא געזאגט, 12 פרטים, איך האב געזאגט איך בין געקומען דא אהער צום פארלאמענט אויף צו גיין, איך טאר נישט אריינגיין, אבער איך גיב עס ענק איבער מיט רשות און מיט א אויפטראג אז עטס מוזט עס פארליינען. עטס מוזט נישט זאגן מיין נאמען, אבער פון א צייטצויגן דער וואס איז געוועזן דערביי. און פון די 12 פרטים ברויכט עטס נאר זאגן פון יעדע זאך צוויי מינוט. מער ברויכט עטס נישט, אבער דאס איז דאס מינימום וואס עטס מוזט מאכן. שוין. און דארט האב איך אויך אריינגעשריבן, וואס איך האב אייך נאכנישט געזאגט, וואס די שווייצער פון אנפאנג אן, למספרם 1938, האבן פארלאנגט פון היטלער, ווייל א דייטשער פאס איז געווען א גוטער פאס, זייער א גוטער פאס, אבער אידן האבן דאך נישט באקומען, נאר ווען מען האט געצאלט רייכספלוכטשטייער און אלעס. אידישע דייטשע פעסער מוזן האבן א גרויסן רויטן יאט פון אנפאנג. אין דעם מאמענט ווי מען האט געזען אלע מדינות פון אייראפע און איבעראל, אויך פון איבערזעע, האבן געזען דאס רויטע יאט, האבן מער נישט אריינגעלאזט קיין איד. דאס זענען געווען די שווייצער, נישט די דייטשן, די שווייצער. איר האט פריער געזאגט ביי די באן. יא. אייער פאטער האט געפרעגט פון דעם הייצער. וואס הייצט. יא. ווי איז דאס געווען? דאס איז געווען אויף די שינע, ביי דעם צוג. יא, אבער ווי איז דאס געווען? וועלכע פלאץ? דראנסי. דראנסי. האט דער פאטער געפרעגט פון דעם וואס הייצט? יא, יא. ווי פאר מיר? ווי פאר מיר? זאגט ער, וואס איז שווער? איך פאר שוין די גאנצע פאר וואכן, קומט קיינער נישט צו מיר. וואס איז ער געווען? וואס איז געווען זיין nationality? א פראנצויז. א פראנצויז. א פראנצויז. אבער ס'איז געוועזן מאנכע זענען געוועזן מ'קען זאגן פון די קאמוניסטן אויך. וואס איז וואס איז געווען די פאטער'ס reaction נאכדעם וואס ער האט דאס געוויזן פארן פאטער? און די טאטע עליו השלום האט געזאגט, ער זאגט דעם אמת וואס מ'האט אונז דערציילט. אז עטס פארטס אלע אין טויט אריין, זאגט ער, און דער גאט זאגט פונקט דאס זעלבע וואס אלע אנדערן זאגן האבן שוין געזאגט, די אידן האבן נישט געגלייבט, מען האט נישט געגלייבט, מען פארט צו די ארבעט. ווען איר האט איר האט אנגעהויבן דא אז איר זענט געבוירן געווארן אין ווין. יא. און וויאזוי זענט איר נאכדעם געווען אין אנטווערפן? פארוואס זענט איר געווען אין אנטווערפן? זענען מיר פון דא אנטלאפן נאכן צענטן נאוועמבער. איך האב אייך נישט אלעס דערציילט די גאנצע וועלט, עס שטייט דאך אמור מעט ועשה הרבה. איך האב נאר די פאר פראגעס וואס איך וויל עס קלארשטעלן. מ'איז פון דא אנטלאפן מיט די משפחה זענט איר אנטלאפן קיין אנטווערפן, פארדעם זענט איר געווען דארט. איז די פאטער איז ארום געלאפן זאגן אידן אנטלויפט. יא יא. פארוואס אנטלויפט איר נישט? דאס האט מען אונז אויך געפרעגט, האבן מיר געזאגט, די אמעריקאנער האבן אונז געמאכט פוילישע קוואטן און האבן אונז נישט אריינגעלאזט, אונז האבן מיר געמוזט ווארטן דריי יאר. אבער ערגעץ אנדערש, מען האט נישט געקענט אנטלויפן קיין בראזיל אדער צו אנדערע לענדער? צוביסלעך צוביסלעך, אבער דאס איז געווען שווער, דורכדעם איז עס געוועזן פארבינדן מיט שמד, מען זאל נישט וויסן דערפון. די די זיד אמעריקאנישע שטאטן זענען געווען שטארקע קאטאליקן מיט די דעות האבן געזאגט מען מוז האבן א באשטעטיגונג פון א טומאה אז מען האט זיך געשמד'ט דעמאלט קען מען אריינגיין. און צו אזיע, צו כינע אדער יענע לענדער? אפאר זענען אנטלאפן קיין רוסלאנד, אפאר זענען אנטלאפן קיין רוסלאנד, און דאן שפעטער האבן זיך אביסל געראטעוועט קיין כינע, טשיינע, יא, קיין שאנגהיי האט עס געהייסן, און דארט איז געווען נאך א שטיקל ישיבה, די מירער, די מירער ישיבה, יא, אבער דאס איז געווען געציילטע מענטשן. איצט ווען אייער טאטע האט געזאגט פאר אידן אנטלויפטס, יא. וואס האט ער געמיינט? וואו זאלן זיי לויפן? זיי האבן דאך נישט געהאט א רויטן יאט, זיי האבן געקענט פארן, זעץ זיך אין די באן און פאר. וואו אהין? עגאל וואו, אחוץ ווי מען זאגט אייראפע, קיין ענגלאנד, קיין אמעריקע, איבעראל, זיי האבן איבעראל געקענט פארן, אונז האבן געהאט דאס רויטע יאט. יא. פארוואס, נאכאמאל, איך ווייס איר האט עס געזאגט, באט ריפרעש מיי מעמארי, פארוואס האט איר געהאט דעם רויטן יאט? ווייל די שווייץ האבן פארלאנגט פון דייטשלאנד אלע דייטשע פעסער וואס זענען פאר אידן מוזן האבן א רויטע י. און עקסטרע נאך א צונאמען איזרעאל, אז איינער האט געהייסן פעטער אדער האט געהייסן מאריץ אדער ווייס איך, האט ער געמוזט הייסן איזרעאל פעטער, און די פרויען האבן געמוזט הייסן אנשטאט ווייס איך עגאל ווי ראזא אדער ווייס איך ווי ווי די דייטשע נעמען, שרה, אלזא דאס יאט. און שרה און איזראעל. מיט דעם איז געוועזן ערלעדיגט. ווי אלט זענט איר געווען דא אין ווין ווען מיט די משפחה איז מען אנטלאפן קיין אנטווערפן? ווי דער ימח שמו איז אריינגעקומען, דאס איז געוועזן למספרם יעצט דעם עלפטן מערץ 38, געוועזן פרשת זכור, און דעמאלט בין איך אלט געווען צען יאר, נאכן צענטן נאוועמבער בין איך שוין אלט געווען עלף יאר, מיט עלף יאר בין איך געפארן קיין אנטווערפן, געשמוגלט, אלעס געשמוגלט. וויאזוי איז מען געפארן קיין אנטווערפן? דאס איז א גאנצע מעשה, דאס דאס גייט שוין נישט מער. אין אפאר ווערטער, אין קורצן, קענט איר מיך אריינכאפן? מ'האט זיך געשמוגלט, גענומען א שמוגלער, און מ'איז געפארן צו דער גרעניץ. אין אן אויטא? אין א אויטא, אין א אויטא, און בערך צוואנציג צוואנציג מינוט פאר די גרעניץ, יא דאס ערשטע מאל איז מען נאך געפארן מיט די באן ביז ביז די לעצטע שטאציאן ביז אאכן, דאס איז נישט וויכטיג, אבער דאס אנדערע אויטא איז שוין געפארן צוואנציג מינוט פאר די גרעניץ, און האט אונז געזאגט יעצט מוזט עטס גיין, און דאס דריטע מאל איז געווען נאך ארגער, ס'איז געווען הויכע שניי און אלעס, און זעמיר אריין אין א וואלד, און דער שמוגלער האט געזאגט ער קען נישט ווייטער גיין ווייל עס קומען הינט, די דייטשע גרענץ פאליציי האט געהאט צו זיך הינט, און די הינט האבן אנגעפאנגען צו האוקען, איז דער גוי אנטלאפן, האט געזאגט ער גייט נישט מער ווייטער, און אונז זעמער אריינגעלאפן אין וואלד, אין טיפן שניי און אלעס, און האבן זיי געהאט א לאודשפרעכער, א רמקול, און האבן געזאגט, מיר פארמוטן היר פלויכטלינגע, זיי זאלן זיך מעלדן, די פראוען און קינדער קענען ווידער נאך האוזע, אבער די מענער קומען אין קאנצענטראציאנס-לאגער נאך דאכאו און בוכנוואלד. און יעצט זעמער ווייטער געגאנגען, ווייטער געגאנגען, און איינער איז געוועזן פון מיין משפחה אויך, א געשוועסטער קינד, ער איז שוין געוועזן איבער זעכצן יאהר, און ער האט געוואוסט אז מען גיט זיך אונטער קומט ער שוין אין קאנצענטראציאנס לאגער אין דאכאו אדער בוכנוואלד, און דאס וועט ער נישט איבערלעבן, האט ער גענומען א גאנץ שאכטעלעך די שלאף פילן, יא. און איז נידערגעפאלן, האט נישט געקענט ווייטער. אונז האבן געזאגט, וואס איז געשען? זאגט ער, איך האב גענומען, איך קען נישט ווייטער, איך קען נישט ווייטער, מען וועט דא בלייבן, מען וועט דערפרוירן ווערן און אלעס. קלאר, מען האט אים געמינטערט, מען האט אים געקוועטשט ער זאל אויסברעכן די האנט אין מויל אריין, ער האט געבראכן און מען האט אים ווידער געשלעפט. גוט, ער איז אנגעקומען קיין, און דער האט זיך געראטעוועט קיין אמעריקע. פארוואס? ווייל ער איז געבוירן אין ווין. געבוירן אין ווין האט נישט געהאט די פוילישע קוואטע, און ער האט געזאלט אריבערנעמען זיינע עלטערן. און מיר האט דער טאטע עליו השלום געמאכט א קאנטא אין ניו יארק, אין די טשעיס מאנהעטן באנק. יא, גיבטס דארט היינט אויך נאך, טשעיס מאנהעטן באנק, 2000 דאלער האט ער געמאכט, דאס איז געווען דעמאלט א פארמעגן, א פארמעגן, און האט געזאגט איך זאל מיט אים מיטפארן, האב איך געזאגט עס קומט נישט אין פראגע, כ'פאר נישט, כ'פאר נישט, אלעס פערטיג, און מיך אויך געוואלט שיקן, ווייל איך האב געווען געבוירן אין ווין. געהאט עסטרייכישע קוואטעס, געקענט פארן. וואס האט די טאטע געטון פאר פרנסה אז ער איז געווען אזוי פארמעגליך? אונז האמיר געהאט א פאבריק דא, און ער האט מצליח געווען. אונז האמיר געהאט זעכציג באשעפטיגטע, און פון די זעכציג איז געוועזן מער ווי די העלפט איז געוועזן אידן, ווייל פאר אידן איז געווען שווער צו באקומען ארבעט, ווייל ס'איז געווען זעקס טאג ארבעט, און די גוים האבן געהאט שבת א נארמאלע טאג. און האט דער טאטע גענומען די אלע און מען האט געמאכט פינף טאג די וואך. ווי געהייסן ווי האט געהייסן דער שוועסטער קינד וואס איז געלאפן קיין אמעריקע? ער האט געהייסן הערשל סוחר, פארוואס? ווי איז ער? ווי איז ער היינט? הא. ער האט זיך געמעלדעט אזוי ווי ער האט געהערט אז מען האט די אידן אויסגעהארגעט אין אין אוישוויץ און איבעראל, האט ער זיך געמעלדעט צו די אמעריקאנישע ארמעי פרייוויליג נקמה נעמען. און וואס האבן געמאכט די אמעריקאנער? זיי האבן אים געשיקט קיין יאפאן. אבער מיר האבן געהאלפן אסאך אמעריקאנישע סאלדאטן אין בוכנוואלד, און איינער איז געוועזן וואס איך האב אים געקענט פון פאר די קריג, איז געווען א שכן פון אונז, איז אויך געווען א יונגל וואס איז געבוירן אין ווין, וואס האט געקענט פארן מיט די עסטרייכישע קוואטע, איז געוועזן אמעריקאנישע סערזשאנט, און האט זיך געמעלדעט פרייוויליג צו באפרייען בוכנוואלד, ווייל בוכנוואלד איז געוועזן אויפן בארג מיט אסאך וואלד, און אמעריקאנישע פאנצער האבן נישט געקענט פארן אין דעם וואלד. דעמאלט איז געוועזן די אמעריקאנישע גענעראל פעטן, איר האט געהערט פון פעטן? גענעראל פעטן, א פאנצער גענעראל פון די טאנקס, און ער האט געזאגט ער פארשטייט אז די אידישע סאלדאטן ווילן דאס מאכן, ער גיט צו פרייע האנט, ווער עס וויל קען ער גיין, אבער אן א טאנק, נאר מיט פשוטע געווער, מיט פאנצערפאוסט, מיט ווי און זיי זענען געקומען צו אים. דעם ערשטן וואס איך האב געזען פאר מיר פאר די אויגן, האב איך געזען, דאן שפעטער האב איך ערשט געוואוסט וואס דאס איז, א טשעפלען. כ'האב נאר געזען ביי די אוניפארם מיט די עשרת הדיברות. דאס איז געווען דאס ערשטע וואס איך האב געזען. די זיידע, איר האט אנגעהויבן דעם סעשאן מיט די זיידע, און מ'האט איינגעשפארט די זיידע, און די זיידע איז געווען מיט מיט וויפיל אידן אין די אין די פוסבאל, און וואס איז געווען פון דארט ווייטער? פון דארט האבן זיי געשיקט קיין בוכנוואלד. און וואס איז פאסירט מיט די זיידע? נאך דריי חדשים האבן פינף איבערגעלעבט פון די טויזענט פינף, און ער איז נעבעך געהארגעט געווארן. אין די זעלבע וואך צוזאמען מיטן זון פונעם קאפיטשניצער רעבן. דער קאפיטשניצער רבי, דער זון, האט אויסנווענדיג געדאווענט די ימי נוראים אין פוסבאל שטאדיאן, אויסנווענדיג. יא. ער איז געקומען צו קבר ישראל? דאס האט זיך געוויזן, האב איך דאס געזאגט, דאס קענט איר מיטנעמען, און דאס איז דאס טעלעגראם פונעם קאמאנדאנט פון בוכנוואלד, וואס ער שרייבט, ער איז היינט געהארגעט געווארן, געשטארבן, און ווען מען וויל האבן די אש זאל מען שיקן געלט, און ווען מען שיקן געלט עט מען שיקן די אש קיין ווין. און דעמאלט איז נאך געווען מיין מומע, זיין טאכטער, נאך געווען אין ווין, און זי האט געשיקט דאס געלט, האט באקומען די אש, און מען האט אים קובר געווען דא אין ווין, די אש וואס ער האט זיך נאך געהאט געקויפט באצייטנס א פלאץ, אזוי ווי מען האט זיך געפירט פריער, די פערדע פלאץ פונעם טשארטקאווער רעבן. און דארט האט מען די אש קובר געווען, און די אש פונעם זון פונעם קאפיטשניצער רעבן האט מען קובר געווען אין אוהל פונעם קאפיטשניצער רעבן. ווי? דא אין ווין. יא, און דאס איז עס. אקעי, ער קומט פון ירושלים און ער איז מיטגעקומען מיט מיר, ער האט אויך עטליכע פראגעס וואס ער וויל פרעגן. אז וואס? אויף דעם בילד איז די זיידע אן א קאפל. יא, ביי די געסטאפא. די בארד האט מען אים געלאזט און די קאפל נישט? ניין, ניין. ווייל די בארד האט מען ערשט אפגעשוירן אין בוכנוואלד. און דא איז ער נאך געוועזן מיט די בארד. אבער די קאפל האבן זיי אים אראפגענומען. קאפל האבן זיי אוועקגענומען. נישט געטארט זיין. ווען איר זענט אנגעקומען אין אוישוויץ האט עטס געהאט מיטגענומען זאכן, ווערטפולע זאכן? איינגענייט אין די מלבישים, איינגענייט. וואס? דאלאר און ברילאנטן. וואס איז פאסירט דערמיט? מען האט אויסגעטון און דאס איז עס, דאס איז עס, יא. כ'האב געפירט פראצעסן מיט ווייסעך וואס אלעס, און שוין. און דערנאכדעם האבן אונז געהאט. עס איז געוועזן 16 טויזנט ענגלישע פונט אין א שווייצער באנק, ס'איז געווען א פארמעגן, א פארמעגן, אויסגעטייטש אין דאלער איז עס דעמאלט געווען זעכציג טויזנט דאלער פאר די קריג, און די שווייצער האבן געגעבן א נומער קאנטא. און די נומער האבן אונז איינגענייט אין די מלבישים. און די ווען די מלבישים זענען פארלוירן געגאנגען איז די קאנטא פארלוירן געגאנגען? יא, יא, ווייל מ'האט נישט געקענט נאכווייזן. איך האב געפירט מיט דריי גרויסע שווייצער באנקן. זיי זאגן יא, זיי וויסן דאס איז געוועזן אן א נומער, אבער די נומער מוז איך געבן. כ'האב צען יאר געפירט א פראצעס, גרויסע רשעים, גארנישט, גארנישט. ווען ס'וואלט געווען היינט ווי. סוף כל סוף, איין באנק האט מיר געוואלט געבן יעצט פאר דרייסיג יאר פינף טויזנט דאלער, האב איך געזאגט האלט עס דיר, האלט עס דיר. זיי וואלטן אייך צוריקגעגעבן נאר זעכציג טויזנט דאלער? יא יא יא. כ'וויל שוין נישט רעדן די צינזן מיט די גאנצע זאכן. יא רשעים. די שטוב וואס עטס האטס געהאט די שטוב האט ער צוריק באקומען נאכן קריג? כמעט גארנישט, כמעט גארנישט. פארוואס? ווייל איך האב געהאט לויט דעם עסטרייכישן געזעץ. לויט די דייטשן געזעץ וואלט איך געקענט אסאך באקומען, פון די עסטרייכישן גארנישט, כמעט גארנישט, כמעט גארנישט. איר זענט געווען א בן יחיד, איר האט אליינס איבערגעלעבט. יא. נאכן באפרייאונג, נאכן בוכנוואלד, וואו זענט איר געגאנגען? איך בין געוועזן אליין אזוי ווי מען גייט אויפן מאנד, גארנישט, גארנישט, גארנישט געהאט. זענט איר צוריק געקומען קיין ווין? יא. און וואס האט איר געטראפן דא? דא האב איך געטראפן וואס איך האב געזאגט, די אידישע קהילה וואס איז נאך געוועזן דא, ס'איז נאר געבליבן הונדרעט אידן אין א שפיטאל וואס מ'האט גענומען אונגערישע אידן צו ארבעטן אויף פאנצער גרעבן, האט מען גענומען אונגערישע אידן ביי די גרעניץ מאכן קעגן פאנצער אזוינע פעסטונגען, און די וואס זענען קראנק געווארן האט מען גענומען אין ווין אין שפיטאל. יעצט גוים האבן דאס נישט געטארט באדינען, האט מען געלאזט הונדרעט אידן צו באדינען קראנקן שוועסטער און דאקטוירים און ווייס איך און דאס אלעס, און דארט איז געוועזן באהאלטן איין איד וואס איך האב אים געקענט נאך פון פאר די קריג, וואס ער האט געהייסן ר' אלטר שמחה, און ער איז געוועזן דער רבי פונעם זון פונעם קאפיטשניצער רבי'ן, וואס נאך פערציג יאהר האט ער ערשט געמעגט אנפאנגען צו לערנען קבלה, האט ער ביי דעם ר' אלטר שמחה געלערנט קבלה, און דער געוועזן באהאלטן אין ווין אין קעלער די גאנצע צייט, און די אידישע דאקטוירים יעדעס מאל ווען עס איז געקומען א קאנטראלע האט מען אוועק געשארט די קוילן אין קעלער און מען האט אים מיט זיין רעבעצן אריין געשטעלט, די קוילן ווידער צוגעשיט, אזוי האבן זיי אים געהאלטן דריי יאר. אדער מען קען שוין זאגן אפילו פיר יאר, און ווי איך בין געקומען קיין ווין צו די קולטוס געמיינדע האב איך געזאגט איך דארף האבן א מנין, איך בין אין יאר און איך דארף קדיש זאגן, זאגן זיי ס'איז נישטא, דא קומען זיך צוזאמען קוים פון די הונדרעט אידן זענען די העלפטע פרויען, מער ווי די העלפטע פרויען, און פון די זענען דא שומרי שבת אינגאנצן דריי משפחות, און צען אידן קומען זיך צוזאמען איינמאל שבת אין די אין די קאפוטע סינאגאגע. זאג איך נו גוט, זאג מיר די פאר אידן, איך וויל מיט זיי רעדן. האבן זיי מיר געזאגט ווייסטו וואס, דו פרעג דיך נאך אין אידישן שפיטאל אויף ר' אלטר שמחה, און ווען דו ביסט ביי אים וועסטו מיט אים דאס איבערשמועסן. איך וויל אייך ווייזן א רגע. נא דאס איז ר' איציקל, יא אין פאריז. וואס איז געווען צוזאמען מיט מארגארעטענער רב, ער איז געווען מיין סידור קידושין. דאס זענט איר? דאס בין איך, יא. בעלזער רב. געזאגט דער בעלזער רב, אים האב איך געפירט דא פונעם פלוגהאפן קיין באד גאסטיין. ווי דאס אנדערע, יא. דאס איז דער רבי אלטר שמחה זכרונו לברכה. ווער איז דער איד וואס שטייט? ווער? דאס איז דער טשעפלען, אמעריקאנישער טשעפלען, ער איז געקומען צו אונז צום בית מדרש, וויל איך אייך זאגן, בין איך צו אים געקומען, האב איך געזאגט, איך בין אין יאר, און דארף קדיש זאגן, זאגט ער, ווער ביסטו? האב איך אים געזאגט, זאגט ער, יא, איך האב דיך געקענט, דיין משפחה האב איך דאך געקענט און אלעס. האט ער מיך געפרעגט, אלעס אזוי ווי פרעגט דיך נאך, האט ער מיך געהאלטן א שעה, האט זיך ארום גענומען מיט מיר. און זיינע טרערן איבער זיינע ווייסע בארד איז מיר אריינגערינען, און איך האב אים געפרעגט טויזענט קשיות, טויזענט קשיות האב איך אים געפרעגט, און ער האט נישט געענטפערט גארנישט, ער האט מיך נאר געהערט אויסרעדן און אויסרעדן און אלעס, און דערנאכדעם זאגט ער, דו זאלסט וויסן איין זאך, אויף די גאנצע טויזענט קשיות קען איך דיר גארנישט זאגן, נאר עס שטייט אין די הפטורה תענית ציבור, ממחשבותיך ממחשבותי, זאלסטו וויסן און דאס איז עס, דו קענסט נישט אריינקלערן אז נישט וועסטו נישט איבערלעבן, דאס איז עס. און מיט דעם בין איך געגאנגען ווייטער. ער האט מיר צוזאמענגעשטעלט א מנין און ער האט עס אלעס געמאכט. וואס איז געווען זיין לעצטע נאמען? ר' אלטר שמחה. לעצטע נאמען? ער האט געהאט א טערקישן פאס, דעמאלט נאך נישט געווען קיין פאמיליע נעמען, ער האט געהייסן אברהם חיים, האט געהייסן אלטר יחיאל חיים שמחה. ווייל ער איז געווען אמאל קראנק האט מען אים געגעבן א צונאמען אלטער, און דאן שפעטער איז ער געזונט געווארן האט מען אים געגעבן נאכאמאל שמחה, האט מען אים גערופן אלטר שמחה, און ווייל ער האט די טערקן האבן נאך נישט געהאט קיין פאמיליע נעמען האט מען גענומען דעם צווייטן נאמען אלס פאמיליע נאמען, אלטר שמחה. ווי האט ער געלעבט? וואס? ווי האט ער שפעטער געלעבט? ער איז געווען א בן שישים, א בן תשעים, ער נאך ביז 49, פיר יאר האט ער נאך איבערגעלעבט. און ער ליגט דא אין ווין? ניין, מ'האט אים גענומען, די קינדער האבן אים איבערגענומען קיין ארץ ישראל, קיין צפת. ער איז געווען א געבוירענער אין צפת. זיין טאטע איז געוועזן א קאפיטשניצער חסיד, און האט זיך באקלאגט ביי דעם קאפיטשניצער רעבן, ער האט נישט קיין קינדער לא עלינו, און ער האט אים געזאגט דו דארפסט פארן קיין צפת, אין די אלטע צייטן נאך, דארט איז דיין טאטע געפארן קיין צפת, דארט האט געהאט קינדער, און זי, זיין רעבעצן, איז קראנק געווארן, דעמאלט האט וויען געהאט א שם אויף דאקטוירים, א גרויסן שם, איז ער דעמאלט געפארן קיין וויען און איז דארט געבליבן. דאס איז געווען. יעדע זאך האט זיך זיין, יא. וואסערע חסיד איז געווען אייער פאטער? בעלזער, אונז זעמער בעלזער. איר האט נאך אמאל ס'קומט אייך ארויף די זכרונות, איר דערמאנט זיך אדער ביינאכט ביים שלאפן? אוי, מיין פרוי זאגט, קינד זיי רואיג, אונז זעמער דא אינדערהיים, אונז זעמער נישט אין לאגער, אונז זעמער נישט אין ערגעץ, קענסט זיין, קענסט ווייטער שלאפן. אזא וויזשועל, אזא וויזשועל אז אייער פאטער האט זיך געשטעלט אייך צו באשיצן פון שיסן, און איר האט געזען ווי מען האט געשאסן די פאטער, דאס קומט אייך ארויף? יא, כסדר, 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 מען קען זיך דאס נישט פארשטעלן, דאס און דער מלאך המוות ווי ער איז געשטאנען, און דאס אלע די אלע זאכן. עס קומט אלעס אין חלום אריין. טראנספארטן און פארן, איך קען למשל נישט גיין אויף קיין עירפארט ווייל איך זעה מען גייט דא מען גייט דארט און יעדער האט געזאגט דו דארפסט דארט גיין דארט גיין און יענער די וואס זיי קומען שוין פון אוישוויץ דאס האט געהייסן קאנאדא ווי זיי האבן גענומען די מלבישים און די אלע זאכן האט מען גערופן קאנאדא און זיי האבן געזאגט זיי האבן דאך שוין געזען אלעס און געזאגט ניין עטס גייטס נישט דא עטס גייטס אויף דער זייט און געזאגט דא האט מען געזאגט דא גייט מען צו די ארבעט זאגט זי ווייסער אזוי זה אשר להשם צדיקים יבואו בו האט ער געוויזן אויף די קוימענעס ווי ס'גייט די רויך דאס האבן אונז אלע שוין געוויסט אז מ'גייט. איר האט געשמעקט די רייך? יא יא אוודאי אוודאי. איר האט געוויסט וואס די שמעק איז? זיסלעך האט עס געשפראכן, אזוי ווי זיסע זאכן, יא. מ'קען אנפאנגען צו דערציילן. ווי האלט ווי האלט איר מיט אייער בוך? איר ווילט ארויסשרייבן א בוך? דאס איז די מעשה אזוי, אונז האמיר געדאווענט פאר די קריג אין די בעלזער קלויז, און נעבן די בעלזער קלויז, די גאס דערנעבן, איז געווען די סאדיגערער רבי, און ווען מען איז שמחת תורה פערטיג געווארן ביי אונז מיט די הקפות, איז דער עולם נאך געגאנגען צום סאדיגערער אין שכנות, זיי האבן געהאלטן ערשט די פערדע הקפה, שוין, און דארט איז געוועזן דער גבאי און האט געזאגט די אלע קינדער וואס זענען דארט, ווען דער רבי וועט געבן א געשריי צאן קדשים, זאלט עטס אלע אנפאנגען צו שרייען מע! און אזוי איז געוועזן ביי יעדע הקפה און מען איז געגאנגען און איך בין געשטאנען נעבן זון פונעם קאפיטשניצער פונעם סאדיגערער רעבן און נאך די מלחמה איז ער איינמאל געקומען קיין ווין מיטן טאטן און האט מיך געטראפן. געווען א גרויסע שמחה, אה, ער קען זיך דערמאנען אין מיר און אלעס, דערנאכדעם איז ער נאכאמאל געוועזן פאר אומגעפער פאר א יובל, האט ער מיך אויך צוגערופן, און ער האט מיר זייער אסאך צוגעהאלפן דא פארשידענע זאכן אויפצובויען, און פאר זעקס יאר צוריק איז ער שוין געווען א זקן, איז ער ווידער געקומען קיין ווין פאר זעקס יאר, און האט געזאגט ער וואלט געוואלט גיין אין זייער קלויז ווי זיי האבן געוואוינט, צו מען קען דאס מאכן, ער וויל איינמאל זיין דארט אין דער דירה. איך האב געזען, איך האב אים דאס ערלעדיגט, און ער האט געזאגט, ער איז זיך שוין געפארן אין א וועגעלע. האט נישט געקענט שווער גיין, האט ער געזאגט איך זאל אים פירן אין די גאנצע דירה, און ווי איך זאל עס אים פירן, און אזוי איז געוועזן, דערנאכדעם האט ער זיך דערמאנט אז זיין טאטע וואס ער איז געווען זיין יד ימין, האט מיר צוגעהאלפן צו בויען די תלמוד תורה אין ווין, ער וויל יעצט זיין אין דער תלמוד תורה וואס אונז האמיר דעמאלט צוזאמען צוזאמענגערופן אלע קינדער פון די תלמוד תורה, אלע מלמדים האבן געפירט אין די תלמוד תורה, האט ער געזאגט, האט מען געמאכט א גרויסן אויבן אן, איך זאל זיצן נעבן אים. זאגט דאס קען איך נישט, קען איך נישט, קען איך נישט, דאס איז נישט. האט ער געמאכט א פשרה, ער האט געזעצט זיין גבאי נעבן מיר, אבער איך מוז זיין ביי מיר. דאס איז געווען. און ער האט מיר געזאגט, דו מוזט ארויסגעבן א ביכל, דו מוזט ארויס אלעס אפשרייבן. און האב איך געזאגט, איך רעד פאר אייניקלעך, פאר איר אייניקלעך. זאגט ער, גוט, דו רעדסט, אבער דו קענסט זאגן, דאס ביכל איז פאר דיינע קינדער, פאר דיינע אייניקלעך, אבער ס'זאל זיין א ביכל. דאס האט ער געזאגט. און יעצט האלט מען דערביי, יעצט האלט מען דערביי. סאו די יארצייט פון די טאטע, איר ווייסט דעם דאטום ווען דאס איז געווען? י' שבט. י' שבט. כאטש דאס האט איר. איך ווייס נאך מער. מיר איז נעבעך געפאלן און די צוויי אידן האבן מיך גענומען קדיש זאגן און ס'האט געהייסן מ'גייט ווייטער אין ערשטע רגע בין איך געגאנגען איך האב געקוקט אויף דעם פייל אויף דעם אויף די וועגווייזער דאס שטעטל און דאס האב איך געדענקט טעשענאו דארט איז דאס געוועזן יעצט זעמער געפארן אלע זעמער אדורך געפארן דעם פלאץ ווי מען האט דעם טאטן געשאסן. ס'איז דא א מצבה דארט? ניין ניין. ס'איז דא א קבר אחים? ס'איז דא יא, אבער נישט נאר פון דעם, ס'זענען אנדערע אידן אויך אדורך געפארן, האט מען אלע דארט, אלע דארט, אויף יעדן פלאץ ווי מען איז געהארגעט געווארן האבן זיי צוזאמען. אבער ס'איז דא א קבר אחים וואס איר זעט? ס'איז דא א א מען זעט גארנישט, מען זעט גארנישט, עס וואקסן ביימער, אבער דער גוי האט געזאגט, דא אין דעם שטיק ווי עס וואקסט יעצט דער וואלד, דא ליגן די קרבנות וואס מען האט געהארגעט. האט אונז צוגעפירט צו דעם פלאץ. נו, קענט איר נישט היינט ערלעדיגן מ'זאל מאכן דארטן א מצבה? האבן מיר פרובירט, די פאלאקן זענען עקסטרע רשעים, עקסטרע רשעים, אה, נישטא מיט וועמען צו רעדן. דער איינער איז געווען נאך א גלח, האט ער געזאגט ער וועט פרובירן, האב איך מיר געטראכט, א גלח צו זיין דער שליח? איר האט דאך שוין געהאט דארט ביים גיין אויף די באנען האט איר שוין געהאט א גלח וואס האט געוואלט יא, דער גלח האט געוואלט אבער ראטעווען. דו ווייסט וואס? דער וואס שרייבט דאס ביכל, א גערער חסיד, עס האט אים נישט געלאזט קיין רו, איז ער נאכגעגאנגען פארשן ווי אזוי האט געקענט זיין דארט א גלח ביי די ביי די באנען ביי די וואגאנען, ער האט נאכגעפארשט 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 האט געטראפן דעם נאמען און האט געטראפן אז ער האט אסאך אידן געראטעוועט. און אנגעבליך שטאמט ער עפעס פון אידן, מען האט עס געוואלט נעמען אין יד ושם אדער ווייס איך עס איז געווען פארשידענע זאכן, מען האט אים געטראפן. און למעשה די אידן די קינדער וואס ער האט געראטעוועט ביים אוועקנעמען, זענען זיי אמאל צוריק געקומען? ווייס איך נישט, ווייס איך נישט. ער האט זיי אפשר געראטעוועט בגוף, אבער נישט בנפש. דאס איז די פראגע. ער האט יעצט ארויסגעפונען ער האט זיי טאקע געראטעוועט נישט צו שמד'ן. דאס האט ער יעצט ארויסגענומען. ער האט זיי צוריק געגעבן נאכדעם. ס'איז נישט געווען צו וועם צוריק צו געבן, אבער ער האט זיי געראטעוועט. איר האט נישט דערמאנט דא, אפשר איז מען שנעל אריבערגעגאנגען, אבער ס'איז דאך געווען אפאר ימים טובים, ס'איז געווען שבתים, איז געווען מצוות אדער שבת האלטן, דאווענען. דאס איז געווען אזוי, אנגעפאנגען האט זיך דער טאג, טאגוואכע, דאס איז געווען נאך פינסטער אינדרויסן, איז מען זיך געגאנגען אין די וואש באראק וואשן, מען האט באקומען הייסע קאווע, דאס איז נישט געווען קאווע, זאנדערן פון פון ריבן וואס זי וואקסט אין דער ערד האט מען גערעסטעט אדער ווייס איך וואס, דאס האט געהייסן קאווע. און דאס האט מען באקומען א טעפל קאווע און אויפשטעלן פאר די בלאקן, יעדע ביי די בלאקן האט מען געמוזט זיך אויפשטעלן, און דאס האט געהייסן אפעל, ס'איז געווען צווייערליי אפעל, אפעל צו די ארבעט, און א צייל אפעל פונעם בלאק, צו ס'איז נישט עימיצער אנטלאפן אדער האט זיך ערגעץ באהאלטן אדער ווייס איך וואס, איז מען געשטאנען פון, מען קען זאגן פון פינף אזייגער ביז זיבן, צוויי שעה. אין יעדן וועטער, אין קאלט, אין די פראסט, אין רעגן, און ווי מען איז געשטאנען האט דער טאטע עליו השלום זיך צוזאמען גענומען בערך צען צוועלף אידן וואס מען האט זיך צוזאמען זיך צוזאמען געשטעלט און מען האט געדאווענט אויסנווענדיג שחרית. נאר דאס וואס מען האט געקענט אויסנווענדיג האט מען אנגעפאנגען אין די ברכות, דאס האט יעדער געקענט, און נאכדעם האט מען אנגעפאנגען הודו ביז ברוך שאמר און ווייטער ברכו קרישמע שמונה עשרה, און דערנאכדעם האט מען געמוזט צום אנפאנג און צום סוף שטעלן א שומר, ווייל די עס עס איז כסדר געקומען אדורך די גאנצע קאלאנע קוקן, ציילן, נאכאמאל, נאכאמאל ציילן, נאכאמאל ציילן. פארשטייט? דאס איז געווען, מען קען זיך דאס נישט פארשטעלן, מען קען זיך דאס נישט. איר קענט עס גלייבן אז ס'האט פאסירט? איך האב עס ליידער געזען, איך האב עס ליידער געזען. איר גלייבט אבער אז איר האט דאס געזען? יא. איך וויל אייך פרעגן עפעס אנדערש, איר זאגט ווי קאלט ס'איז געווען, איך גיי מיט אים ארויס דא אינדרויסן, אונז האמער א מאנטל, אונז האמער א שאל, אונז האמער א היטל, און ס'איז נאך אלץ קאלט, וויאזוי האט איר געקענט זיין אין די. מען האט נישט געקענט, מען איז געפאלן, מען איז געפאלן און זיי האבן געשאסן, געפאלן און געשאסן, געפאלן און געשאסן. גאנצן וועג. איינער האב איך געטראפן איז ער געווען א יודן עלטעסטער פון פון א פריערן קאמאנדא, האט ער מיר געבעטן די געשטרעקט די האנט. איך זאל אים העלפן אויפשטיין אז נישט וויל מען אים שיסן, און איך האב אוועקגענומען מיין האנט. איך קען דאס ביז היינט נישט פארגעסן. פארוואס? ווייל ער האט געהייסן איינמאל מיין טאטן שלאגן, ווייל ס'איז געוועזן ביי אונז פון אנפאנג אן דער בענדינער רב, ס'איז נישט געווען דער בענדינער רב, זאנדערן ער איז געוועזן א דיין אין בית דין פונעם רבי'ן פון בענדינער רב, האט מען אים שוין גערופן בענדינער רב, מ'האט אים געפרעגט די אוישוויץ שאלות, האט ער האט ער געזאגט מען טאר נישט טוישן מיט ציגערעטל צופיל, אדער ווייל ווען נישט נעמט מען אים דאס חיות אוועק, אקעי. און אז נישט האט מען געפרעגט וועגן שבת, זאגט ער זאלט עטס וויסן, דא אין אוישוויץ איז אלעס פיקוח נפש, דא זאלט עטס נישט פרעגן קיין שום שאלות, פיקוח נפש, נאר איין זאך, עטס טארטס נישט יענעם אוועק נעמען דאס ברויט פאר ציגערעטלעך, מען נעמט אים אוועק דאס חיות, און מען טאר נישט חלילה איינער דעם אנדערן מסר'ן, אפילו מען ווערט געפייניגט, זאגט ער, דאס מוז זיך איינער אליין פאר זיך אויסמאכן, ער קען נישט זאגן אזוי אדער אזוי, אבער ס'איז נישטא קיין דין אויף דעם, און דא איז אלעס פיקוח נפש. און דער טאטע עליו השלום האט געזען וואס מען גיט אונז צו עסן, איז געוועזן א שיסל מיט קרויט, מיט מיט קארטאפליעס, און עס זענען ארום געשווימען גאנץ שמאלע שטיקלעך פלייש. האט דער טאטע עליו השלום געזאגט, דאס קען מען אונז נישט עסן, דאס קען מען אונז נישט עסן. נו וואס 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 טוט מען דערמיט? טוישן מיט ברויט טאר מען נישט נאר די העלפט, אבער דאך קען מען דאך נישט איבערלעבן. הכלל האט מען אזוי געמאכט, מ'וועט עס טוישן מיט רוי קרויט פון די די וואס ביי די קעך, אנשטאט צו עס קאכן געביסן מער רוי אריין, שוין, אזוי איז געוועזן. און איינער האט עס עפעס געזען אהין אהער, ער האט נישט געוואוסט פון דעם מקח, האט ער געזאגט דעם יודן עלטעסטע אז אונז האמיר גע'גנב'עט ס'רויע קרויט. הכלל, און דאס האט אנגעפאנגען צו הערן עס עס און די זאמען, און אויף דעם איז שוין געוועזן סאבאטאזש, מ'האט גע'גנב'עט עסן פון פון די קעך. הכלל אהין אהער, מ'האט גע'פסק'נט פאר'ן טאטן תליה. הכלל, מ'איז געגאנגען דארט צו דעם קאפא און בעטן און דאס בעטן צום יודן עלטעסטן פרעגן, זאגט ער דער עס עס מאן האט עס געהערט, נישט איך האב אים, איך קען נאר פרובירן מיט דעם צו רעדן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, הכלל ער האט גע'פועל'ט, דער יודן עלטעסטער האט גע'פועל'ט ביי דעם לאגער פירער. הויכע עס עס מאן אז מען זאל אים מאכן א שטראף שפארט, ער האט מוזן ארומלויפן אויפן אפעלפלאץ דא, און יעדער צענטע עס עס מאן און יעדער צענטע קאפא באקומט א שטעקן, און יעדער וועט אים ביים ארומלויפן שלאגן. דאס איז מער ווי תליה, דאס איז מער ווי תליה. שוין א קליינער הער נעמט מען דעם טאטן און ער האט געמוזט קריכן אויף אלע פיר מיט הענט און פיס, ארומלויפן אביסל, יעדער האט אים געשלאגן, און דער יודן עלטעסטער האט געשריגן, שלאג צום שטערקער, שלאג צום שטערקער, זאו דאס זיי וויסן זאלן hier הערשט eine Ordnung און אזוי ווייטער און דאס איז מיר אריינגעגאנגען אין הארץ. איר האט דאס געזען? יא. און מ'האט דעם טאטן נעבעך אזוי געשלאגן, ס'איז געווען פול מיט בלוט, פול מיט בלוט, און מענטשן האבן מיך געהאלטן ביי די האנט, איך האב שוין געוואלט ארויסלויפן, און זיי האבן מיך אזוי געהאלטן, דאס איז געווארן גאנץ בלוטיג, אזוי פעסט האבן זיי מיך געהאלטן. שוין, און ווי איז געווען ביים טויטעס-מארש, און די יודן עלטעסטע איז דארט שוין געליגן, אפאר האב איך שוין גענומען. אויך האבן זיי אויפגעהאלפן און דערנאך האב איך געזען דאס איז די יודנעלטעסטע, האט געהייסן טאטן שלאגן, געוואלדיג שלאגן, בין איך געגאנגען געלאפן צום טאטן, ס'איז געווען צען צוועלף שורות ווייטער פארנט, און געזאגט ווייסטו ווער ס'איז אנידערגעפאלן קען נישט ווייטער גיין, דאס איז געווען דער יודנעלטעסטע האלבן שטאק, און האט מיר געבעטן די האנט און איך האב נישט, האט ער געזאגט גיי צוריק נעם אים ביי די האנט, און איך גיי צוריק. האט ער שוין געהאט אין קאפ א קויל, מיט דעם מוז איך לעבן. פארשטייט? מען קען דאס נישט פארשטיין, ס'איז נישט מעגליך. נאכנישט פערטיג, אונז זעמיר אין בוכנוואלד, איז געוועזן זיין שטעלפארטרעטער, יודנעלטעסטער שטעלפארטרעטער, רייך האט ער געהייסן, האט ער געזאגט, טאטע, האט ער געהערט מען האט אים געשאסן? זאג איך, יא. זאגט ער, דעמאלט איז דאך געווען אלעס אומזיסט וואס דער יודנעלטעסטער, דער האלבנשטאק, האט אים דעמאלט געראטעוועט פון דער תפיסה, פון דער תליה, דעמאלט האב איך ערשט געהערט אז ער האט אים געראטעוועט פון דער תליה, דאס האב איך גארנישט געוואוסט. אה, דא קען מען דערציילן מעשיות נאך און נאך. האט איר געהאט מסירות נפש פאר א מצה איז געווען מ'האט עפעס א מצוה א שופר עפעס איז געווען ימים טובים מ'האט געוואוסט? יא אוודאי האט מען געוואוסט ווייל ס'איז דאך כסדר געקומען טראנספארטן, כסדר געקומען טראנספארטן האבן זיי אונז געזאגט יעצט איז נא תפילין לייגן איז א קאפיטל פאר זיך דא ווערט מען נישט פערטיג, איין יונגל איז געווען מיט אכצן יאהר און ער האט איך ווייס נישט ווי אזוי ער האט אירגענדוואו זיך געקענט כאפן צו די בגדים וואס מען האט צוגענומען, און צווישן די בגדים האט ער געטראפן א תפילין זעקל, און איז געגאנגען מיט א צווייטן, האט געזאגט אונז מיר זען דאס צו גנב'נען. זאגט אים די אנדערע, חצר שלי חצר שלך, איך וויל אויך האבן, איך ווייס דאך נישט צו עס וועט געלונגען, איך וויל האבן אויך די זעלבע חלק, שוין, ס'איז נאר געלונגען א של יד, נאר א של יד, און דאס האט מען באהאלטן אין דאך פון די באראק. מען האט אויסגעגראבן א שטיקל האלץ, אויסגעשניטן, מען האט עס אריינגעלייגט, דאס האלץ האט מען צוריק אריין, און דאס האט מען נאר געקענט איינמאל אין די וואך זונטאג, ווייל דעמאלט איז מען נישט געגאנגען צו די ארבעט, מען האט געארבעט און האבן זיך צוזאמען געשטעלט בשתיקה, דעמאלט ווייס איך צען צוואנציג דרייסיג פארשידענע אידן זענען געגאנגען אמאל אמאל. שנעל לייגן תפילין מאכן די ברכה דעם קריאת שמע געליינט און שוין קומען די אנדערע אבער דאס איז געווען בסוד סודות דאס איז געוועזן איז געווען א אידן זעלטענע זאך. איז געווען אידן וואס האבן געזאגט ווער ברויך תפילין ווער. נאך ארגער ס'איז געווען נאך ארגער געווען ארגער וואס זענען נעבעך אפגעפאלן ממש פון די פון די ווען מ'האט עס צוגעקוקט. און ווי מ'האט געזען ווי מ'שלעפט ארויס די געטאס, מ'שיסט ארויס אלע, די גאנצע משפחה, מ'נעמט נאר די מענער צו די ארבעט, געווען טויזנט מיליאנען קשיות וואס מ'האט די קליינע קינדער געשאסן און אלע זענען געפארן אין א. מענטשן האלטן דאס נישט אויס, מענטשן האלטן דאס נישט אויס. דער טאטע עליו השלום האט געזאגט, אונז האבן שוין מיטגעמאכט אסאך גלות'ן, מען דערמאנט נאר פורים איז דאס געוועזן און דאס איז געוועזן, דערנאכדעם איז געוועזן די גזירה פון שפאניען, פון פארטוגאל, דערנאכדעם איז געווען די גזירות פון די קרייצריטער, ערשטע קרייצריטער, די צווייטע, די דריטע, ס'איז געגאנגען ביז קיין ענגלאנד, ס'איז געגאנגען ביז פראנקרייך, אין די צייט פון רש"י איז דאך אויך געווען פונקט די די קרייצריטער. זאגט ער נאר וואס דען, ס'איז דאך טויזענט יאר, טויזענט יאר, אבער ס'איז געווען, ס'איז געווען, און די אידן האבן דאס מיטגעמאכט, און אונז זעמיר יעצט דא, אבער יעדער קען דאס נישט, יא, נאיא, דאס איז עס. ווי האט מען, ווי האט איר געהאט די קוראזש צו טון אזא זאך? ווען מען וואלט אייך געכאפט מיט די תפילין וואלט איר באקומען א הארבן שטראף. יא, זענען געשטאנען שומרים. זענען געשטאנען שומרים. האט איר געהאט די קוראזש צו טון א זאך וואס איר ווייסט אז די גאנצע סיבה וואס איר זענט געווען אין אוישוויץ איז ווייל איר זענט א איד? יא. זענט איר געגאנגען און ווייטער געטון מצוות? יא. יא. ווי האט איר געהאט? הוי הוי זאל יא טרויבן תופס ביי דער נעכל, דאס איז יעדן טאג, דריי מאל אין טאג זאגט מען ביי קרישמע ליין, מען זאגט עס כסדר. ווי האט איר געהאט די פעלזן פעסטע אמונה צו קענען ביישטיין? בסייעתא דשמיא. נישטא קיין. היינט איז דא מענטשן וואס ליידער זיי פרעגן ווי איז געווען גאט? יא יא. און זיי און זיי האבן א שווערע נסיון אין אמונה, און איר זענט דארטן געווען און דארט האט איר געהאט די אמונה, ווי קענט איר דאס ערקלערן? קען מען נישט ערקלערן, נאר דער טאטע עליו השלום האט געזאגט די אידן מאכן עס מיט 2000 יאר, נאר וואס דען, ס'איז טויזענטער יאר, חורבן בית המקדש, ס'איז געוועזן דאן די קרייצריטער ס'איז געוועזן סכנת נפשות אויסגעהארגעט אלע אידן דארט, און ס'איז געווען די פאגראמען, די טומאה'דיגע פאגראמען, טומאה'דיגע פאגראמען, געוואלדיגע, וואס זיי האבן פארברענט אלע גמרות, אלע נאך איידער מ'האט געדרוקט געשריבענע און אלעס ספרי תורה שוין געוועזן, ס'איז נישט געווען אזוי מאשינעל, ס'איז נישט געווען אזוי ארגאניזירט, נאר ווי ביים רוסישן צאר זענען דאך די אידן אויסגעהארגעט געווארן, אויסגעהארגעט געווארן, די ערשטע רוסישע אידן וואס זענען אנטלאפן זענען דעמאלט אין ארץ ישראל געוועזן. זענען געווען די רוסישע אידן. יא. נאיא, אזוי איז דאס. איר זענט אנגעקומען אהער, איר האט געהאט דעם אידישן שטאלץ נאכן קריג? יא. יא. איר האט געוואוסט אז מען האט דאס אלעס מיטגעמאכט ווייל מען איז א איד? נישט נאר דאס, יא. יא. נאר ווייל דו ביסט א איד. נאר ווייל דו ביסט א איד. יא. און א יאר שפעטער. איך האב נאר געלעבט מיט נקמה נעמען, איך האב געזען די אלע גוים דא אין ווין וואס זענען וואס האבן גערודפ'ט די אידן, און כ'האב געהאט א קאנטאקט מיט א רוסישן פולקאווניק, ער שטייט אונטער א גענעראל, א פולקאווניק, א אבערסט, כ'ווייס נישט ווי דאס הייסט אין ענגליש ווייס איך נישט. עגאל. א גרויסע, א גרויסע מאכער, א איד, האט געהייסן מייזעלעס, און ער איז געוועזן אין סביבה פון אונז, נישט ווייט פון אונז, און האט געהערט. אז אונז באקומען פון אמעריקע מצות און כשר'ע פארשידענע זאכן, דאס האט באקומען די אמעריקאנישע ארמעי, אבער זיי האבן עס געקענט אויך טיילן פאר אונז אידן, און ער האט דאס געוואויר געווארן, און האט אים געזאגט ער וויל מיט עימיצן רעדן, דער וואס האט א שייכות מיט דיזע שטעלע האב איך געהאט פון בוכנוואלד א גרויסן מאכער, דער וואס איז געווען דאן שפעטער דא א הויכער פריץ, און ער איז געוועזן מיט אים יד אחת, האט ער געזאגט איך וועל דיר עימיצן צושטעלן, און האט מיך צו אים צוגעשטעלט, קום ארויף צו אים. האט ער מיט מיר גערעדט אידיש און האט ער געזאגט, זאלסטו וויסן, א גאנץ יאר ווי עס איז, אונז קען מען זיך נישט קיין עצה געבן מיט כשרות מיט גארנישט, גארנישט, אבער פסח, פסח איסור כרת מיט ווייסער מיט די גאנצע זאכן, איך וויל דא האלטן פסח כדת וכדין. זע מיר צו פארזארגן וואס דו קענסט, לעבנסמיטל, מצות, מיט אלע זאכן ארום און ארום, און אפילו כלים, איך וועל נעמען נייע כלים, מיט דעם האב איך מיר געמאכט מיט אים א קאנטאקט, און ער האט מיר געזאגט, ווען דו וועסט וויסן גוים אדער ווייס איך רשעים, ברענג ארויף צו מיר, און איך שיק זיי אלע קיין סיביר. קיינער נישט צוריק געקומען, דא האב איך אמת'דיג נקמה גענומען מיטן גאנצן הארץ, מיטן אלעם, אלעם ב. איר האט אים איבערגעגעבן ווינער צו עסטרייכישע יא, יא, יא. וויפיל גוים? אההה, איבער דרייסיג, איבער דרייסיג, וואס איך האב זיי אליין געקענט, יא. און איר האט געוואוסט אז זיי האבן געהאט א טייל? יא, יא, איך האב זיי געזען שלאגן און הרג'ענען און נעמען אין תפיסות און אלעס. נאך ווען איר האט דא געוואוינט? יא, פון 38, פון מערץ ביז ביז צענטן נאוועמבער. נעמען? נעמען, אלעס, און איך האב געדארפט וויסן וואו זיי וואוינען, בין איך געגאנגען צו דער פאליציי, דארט האב איך אויך עמיצן געהאט, איך האב אים געזאגט איך ברויך דעם און דעם פארשוין וואו ער וואוינט, און די אדרעסע האט מיר געגעבן דעם פולקאווניק, און ער האט גענומען א דזשיפ מיט א זעלנער מיט א שאפער און אהינגעפארן, און ער דארף מיט אים מאכן א שמועס. מער נישט צוריק געקומען. געווען א לאנגע שמועס. יא יא. אזוי איז דאס. און זי האט נקמה גענומען. יא. ווי עס דארף צו זיין. יא. נקום לא יענני נקמת דם עבדיך השופך געגאנגען און מיט ווערטער און געשיקט אין סיביר און אזוי ווייטער. און אזוי האט איר געהאט דעם אידישן שטאלץ. יא. און זענט אהער געקומען נאכן קריג. יא. און סיי ער האט נקמה גענומען פון די וואס זענען פריער געווען שטארק. יא. און סיי ער האט צוריק אויפגעבויט. יא. א משפחה. יא. ווי האט איר געהאט די מוט צו לעבן און צוריק אנצוהייבן נאכן אדורכגיין ס'איז נישט געווען לייכט. ס'איז געווען זייער שווער. זייער שווער. א בחור, יונגע בחור. אליין אין דער וועלט. אליין אין דער וועלט. יא. און? בסייעתא דשמיא. דא איז ער אבער שוין געוויזן דאקומענטע, דאס איז פון בוכנוואלד. דאס איז מיין נאמען, יא. איר האט נאך דעם סערטיפיקאט? יא. ניטל, ניטל ביינאכט. פון וואו שטאמט די נאמען קרן? ווי דאס איז געווען דאן די צווייטע נאכט, דאס איז געווען די צווייטע נאכט דאן, אויך איבער אוישוויץ, יא. און דאס איז שוין א אלט בילד, דאס איז שוין פאר צען יאהר, מער ווי צען יאהר, פון די טאכטער אין לאנדאן. ברוך השם האבן ערליכע אייניקלעך, ערליכע מחותנים, אלעס פיינע מחותנים, אלעס, דאס איז שוין צען יאהר אלט. היינט איז זיכער דא מער. אה, בלי עין הרע. די פרוי איז אויך א קריגס איבערלעבער? מיין פרוי איז געוועזן פון די סאנזער ענגלענדערס, האט איר געהערט? די כהנים. זיי זענען געוועזן וואס די דברי חיים האט זיך מיט זיי געציילט האט ער געהאט עקסטערע זיין שטיבלעך מיט כהנים, און זיי האבן יא געגלייבט, זיי זענען געווען אין לעמבערג, און זיי האבן יא געגלייבט וואס אידן האבן געזאגט מען דארף אנטלויפן, זענען אנטלאפן און מען האט זיי געכאפט און מען האט זיי געשיקט קיין סיביר, און דארט אין סיביר האבן זיי ברוך השם איבערגעלעבט, אבער אויך נאר אחד מאלף, נישט אלע, נישט אלע. ס'איז דורך א לאנגע טאג און מען האלט יעצט ביים אויספאסטן. ס'איז. ס'איז געווען שווער אויסצוהערן די אלע אינטערוויוס, די אלע זאכן וואס די מלחמה לעבערס זענען אריבער, און ס'איז מיך געקומען טרערן ביי א חלק פון די אינטערוויוס, איך האב ארויסגענומען אסאך דערפון, איך קען זאגן איך בין געווארן אויפגעקלערט פון וואס איז געווען ביי די מלחמה וואס איך האב ממש נישט געוואוסט פארדעם, איך האב געוואוסט, איך האב געהערט, באט סאך מער וואס איך האב געוואוסט האב איך דא געהערט, און אז מען האלט דא זאל דער אייבערשטער העלפן ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, און דער אייבערשטער זאל טאקע העלפן אונז זאלן זוכה זיין צוריק אויפצובויען די דריטע בית המקדש און צוריק גיין קיין ירושלים, און לאמיר האפן אז די אינטערוויוס און די פראדזשעקט זאל האבן אויפגעטון אסאך פאר כלל ישראל, און יעצט אז מען האלט ביי די ענדונג וויל איך געבן א גרויסע שכח נאכאמאל פאר דער וואס האט מיך ארויסגעהאלפן סיי א שכוח פאר הערשי מיט זיין זון יאסי וואס האבן געעפנט די יזכור פאונדעישן און זיך אוועקגעגעבן אזוי סאך צייט, כח און מי, געלט, און איך קען זאגן זיי האבן זיך אוועקגעגעבן זייער לעבן פאר די אינטערוויוס און פאר די פראדזשעקט פאר די יזכור פאונדעישן, און ווען מען טראכט אז א מענטש וואקט אין גאס, אזוי ווי הערשי געזאגט פריער, ער ער געוואקט אויף טערטינט עוועניו, האט ער ער וואקט אויף טערטינט עוועניו, ער זעט א עלטערע איד, גלייך וויל ער כאפן א אינטערוויו מיט אזא מענטש, איז וויל איך דיך באדאנקן פאר אלעס וואס דו טוסט, און אז דו האסט מיך געגעבן די אפערטונעטי ארויסצוגעבן די אינטערוויוס די ערשטע מאל, ס'איז נאך קיינמאל נישט ארויסגעקומען, איך האב געהאט אין לעיטעסט טאלקס איך געהאט די אפערטונעטי ארויסצוגעבן אזא זאך, קען עס נישט זיין חשוב'ער ווי דעם. וויל איך דיך באדאנקען, דיין זון יאסי, און איך וויל באדאנקען מיין חבר שלומי קרויס פארן מיך העלפן פון אנהייב די פראדזשעקט ביז יעצט, אוועקגעגעבן טעג און נעכט און אריינגעלייגט אסאך שעות אז די פראדזשעקט זאל קומען צו א סוקסעס, און אויך וויל איך באדאנקען שלומי קליין פון לעיטעסט שמחות פארן מאכן אזא פלאטפארם אז אונז זאלן קענען האבן לעיטעסט טאלקס אויף דעם און ארויסגעבן אונזער פאדקעסט יעדע וואך און ספעציעל יעצט די פראדזשעקט פון די תשעה באב פראדזשעקט פון די יזכור פאונדעישאן. די פראדזשעקט האט נאר געקענט קומען וועגן ער איז געווען וויליג צו טון די אלע זאכן פאר לעיטעסט טאלקס און לייגן אויף זיין פלאטפארם און איך וויל נאכאמאל באדאנקן חמיה ערבס פארן פארשאפן אזא פלאץ, ס'איז נישט אנגעקומען גרינג, און אויך וויל איך באדאנקן מענדי מערץ פון דאבל עם פראדאקשענס פארן אונז העלפן פילמען דאס, און כ'האף ס'וועט אויפטון וואס ס'דארף איך האב נאר איין אויפצוטון. זאך וואס צו זאגן, דיך צו באדאנקען. דו זאלסט וויסן אז טויזענטער טויזענטער מענטשן גייען דיך טרעפן, גייען דיר שיקן מעסעדזשעס וואס דו האסט אויפגעטון, ווייל ס'איז דאס ערשטע מאל אין היסטערי דאס קומט אזוי ארויס אין אזא פארנעם. בי פריפעירד, דו וועסט האבן טויזענטער נייע חברים, טויזענטער נייע מענטשן וואס גייען דיך ווי מ'זאגט קאנגרעטולירן. סאו אסאך קרעדיט קומט זיך פאר דיר. שכוח, און זאל די אייבערשטער טאקע העלפן מען זאל אויפבויען די בית השלישי און צוריק זען אינאיינעם אין ירושלים עיר הקודש. לשנה הבאה בירושלים. איך ווייס אז נאך די געלונגענע פראדזשעקט גייט קומען פארלאנגען פון טויזענטער מענטשן אז מען זאל נאכאמאל ארויסגעבן אזא פראדזשעקט, און כ'וועל ענק זאגן, איך בין זיכער גרייט, און איך האף אז דו ביסט אויך גרייט, און די גאנצע שטאב וואס האט געארבעט אויף דעם איז גרייט, און מען וועט ארויסגעבן נאך אזא נאך אזא א ריזיגע פראדזשעקט. און אויך וואלט געווען כדאי דא מפרסם צו זיין, אזוי ווי עטס ווייסטס אז מען זוכט און מען וויל טרעפן נאך סורווייווערס, און מען וויל טרעפן נאך מענטשן וואס זענען וויליג צו געבן אן אינטערוויו, אז עטס ווייסטס איינעם, א פעטער, א מומע, א שכן, א באבע, א זיידע, וואס איז גרייט ווייטער צו געבן די מעשה, מען זאל עס קענען אזוי ווי יעצט מפרסם זיין ברבים, זייער גערן, עטס קענטס מיך אנרופן, מיין נאמען איז הערשל רובינשטיין. מיין טעלעפאן נומבער איז זיין אויף די סקרין, מען קען מיך קאלן עני טיים, און איך בין זייער גערן. צו גרייט און צו גיין אינטערוויוען כאטש וועמען, און די סיבה דערפאר איז אזוי ווי עטס זעטס, מ'זאל עס מפרסם זיין. מיר האפן איר האט הנאה געהאט פון אונזער אינטערוויוס. די פרעזענטעישאן וואס איז אזוי שיין אהערגעשטעלט געווארן איז פאר אונז א געוואלדיגע זכות צו קענען מיטטיילן מיטן עולם, צו קענען הערן און לערנען. פאר דעם וויל איך מיך באדאנקען פארן רבונו של עולם איך זע עס אלס אלס אן עבודת הקודש, ס'איז א געוואלדיגע זכות, און ער האט אונז געגעבן די כוחות און די פארשטאנד דאס צו טון, און האפנטליך עט עס זיין לתועלת הרבים. צווייטנס וויל איך זיך באדאנקן פאר מיין חשוב'ע טאטע זיין געזונט. אין די פארלאפענע פאר יאר האט ער צוגעלייגט צו אונזער ארכיוו הונדערטע אינטערוויוס וואס ער האט אזוי ערליך בנאמנות געגאנגען פון איינעם צום צווייטן און אפגעכאפט זייער געשיכטעס אז זאל בלייבן פאר די פיוטשער דזשענערעישאנס. נאכדעם וויל איך זיך באדאנקן צו די טאלאנטפולע ר' פנחס רב וואס האט אזוי מייסטערהאפטיג אוועקגעשטעלט די יעצטיגע פראגראם, אן אים וואלט עס נישט געשען. ער האט גענומען אינטערוויוס וואס זיצן שוין יארן און ער האט עס צוזאמגעשטעלט און אריינגעלייגט שעות על גבי שעות ס'זאל ארויסקומען א שיינע פראגראם. שיין אז מען זאל זיך קענען לערנען דערפון, ס'איז הלוואי צו קענען מאכן שענערע זאכן, און די אייבערשטער טאקע העלפן אין די פיוטשער זאל מען נאר קענען רעדן פון דעם אלס היסטערי און זאל זיך חס ושלום נישט איבערחזר'ן אזעלכע זאכן, און נאך אביסל זאל מען זוכה זיין צו תחית המתים מ'וועט קענען זען די אידן אליינס, די אידן וואס אונז רעדן איבער זיי, פארשטייט זיך מען זאל קענען טראגן קרבנות צו די בית המקדש במהרה בימינו אמן.